Зейнилиэр кулун тутар үс күнэ. Бастаан утаа Мунисия биһиги атын сиргэ көһөр сурахпытын истэн туох да наһаа үөрбүтэ. Оттон бэҕэһээ кыыһым киһи дэбигис өйдүү охсубатын курдук санаа-оноо бөҕө куустарбыт этэ. Сотору-сотору санааҕа ылларан биир сири көрбүтүнэн дөйөн олороро. Ону-маны ыйыталастахха болҕомтото суох хардарара. Мунисия, баҕар эн миигинниин барсыаххын баҕарбатыҥ буолаарай, оччоҕо хаалыаххын сөп диэбитим. Аллаах оннук эрэ гымматына абыладжи кыысчаан өрө мөхсө түспүтэ. Хаалыам кэриэтин холуодьаска ыстаммытым быдан ордук. Бииргэ төрөөбүттэргин кытта арахсаргыттан хомойбоккун дуо? Суох абыладжим. Оттон эн аҕаҕын ахтыаҥ дии. Аҕабын аһынабын, ол эрэн кинини олус наһаа таптаабаппын, абыладжим. Чэ сөп буоллун даҕаны, чоччоҕо тоҕо санаарҕаатыҥ? Мунуси умса көрөн кэбиһээт тугу да саҥарбатаҕа, сорунан туран ыйыталаһа сатаабытым да кыысчааным оҥоро сатыы-сатыы сымыйанан күлэрэ уонна кууспахтыыра. Мин ити аҕала сатаан көрдөөх буолан көстө сатааны итэҕэйбэтэҕим. Ама кыысчааным дьиҥнээхтик дуу сымыйанан дуу үөрбүтэ-көппүтэ буоларын билбэт бэйэлээх буолуом этэ дуо? Кини сырдык харахтара мунчаары муҥунан саба бүрүллүбүт этилэр. Кинилиин аһаҕастык кэпсэтэ сатаабытым да хайдах да сатамматаҕа. Бүгүн түбэһиэх түгэн оҕо сүрэҕин түгэҕэр илдьэ сылдьыбыт кистэлэҥин билэрбэр көмөлөспүтэ. Ыкса киэһэ буолуута Муниси төһө эмэ миэхэ айаҥҥа тэринэн хомунарбар көмөлөһүөхтээҕин билэ-билэ эмискэччи ханна эрэ элэс гынан хаалбыта. Хас да төгүл төхтөрүйэн ыҥыран көрбүтүм да хардарбатаҕа, бадаҕа кыысчаан саакка тахсыбыт быһыылааҕа. Мин түннүгү арыйан хаһыытаабытым: «Мунисе! Мунисе!» Ыраахтан Зейни баба хараллан сытар сирин диэкиттэн синньигэс куолас хардарбыта: «Мин манна баарбын! Баран иһэбин!» Мунисе тиийэн кэлбитин кэннэ ити суох-соҕотоҕун кылабаһыһаҕа тугу гынар буоларын ыйыталаспытым. Кыысчаан муох-мах буолбута. Киһи өйдөөбөтүн курдук ону-маны туойбута. Кини миигин албынныы сатаабыта. Кыысчааным сирэйин болҕомтолоохтук одууласпытым, харахтара кып-кыһыллара кубарыйан хаалбыт иэдэстэригэр соторутааҕыта аҕай ытаабыта суруллан, харах уутун суола өссө да сүтэ илигэ. Мин аймана санаабытым. Мунисияны илиититтэн ыламмын уҥуох таһыгар тугу гыммытын, тоҕо ытаабытын дьаныардаахтык ыйыталаспытым. Кыысчаан түҥнэри хайаара сирэйин кистии туттара, уоһа ибигириирэ. Туох да буолтун иһин Мунисия хайаан да билиннэҕинэ сатанара. Ол иһин маннык кистээн тугу да эппэт эҥин буоллаҕына кинини илдьэ барбатым, манна хаалларарым туһунан эппитим. Онуоха кыысчааным тулуйбатаҕа, туох эрэ бэйэлээх сууйуллубат аньыыны-хараны оҥорбут киһи курдук төбөтүн умса туттан кэбиспитэ уонна бэрт симиктик ботугураабыта. Миигин ийэм көрсүһэ кэлэ сырытта. Мантан барыахтаахпын билбит кыһыыма абыладжим. Мин кини баттаҕа сирэйигэр түспүтүн көннөрбүтүм, иэдэһин сэрэнэн имэрийбитим, сымнаҕас уонна холку куоласпынан эппитим: «Эн туохтан куттана санаабыккыный? Тоҕо ытаатыҥ? Эн төрөппүт ийэҥ эбээт. Биллэн турар, кинилиин эн хайаан да быраһаайдаһыахтаах этиҥ». Эрэйдээх истибитин бэйэтэ да итэҕэйбэтэҕэ быһыылаах. Кини куттаммыт курдук мин диэки көрөн ылара уонна ити бары абааһы көрөр кырыыр дьахтардарын таптаабатын туһунан оҕолуу кэнэнник көлбөрүтүнэн киһи күлүөн да ытыан да курдук миигин итэҕэтэ сатаан баллыгырыыра. Оттон мин кини ийэтин хайдах курдук күүскэ таптыырын көрөрүм эбээт. Оҕом хыысчаанаа диэбитим. Эн бэйэҥ төрөппүт ийэҕин таптаабат буоллаххына, ол аата олус куһаҕан. Ол онтон саатыах тустааххын. Ама ийэни таптаабат киһи диэн баар үһү дуо? Бар, тэбин, ийэҕин сылгылаа, миигин көрсүөн баҕарар диэн хайаан да эт, сотору мэҥэ таас аттыгар тиийиэҕим. Мунисия тобуктарбын кууһа сөһүргэстии түспүтэ, былааччыйам тэллэҕин уураан ылбыта уонна ойон тураат саатка тэбиммитэ. Дьиҥэ сэрэҕэ суох быһыыламмыппын билэрим. Өскөтүн ити дьахтардын көрсүбүппүн олохтоохтор биллэхтэринэ, мин туспунан олус куһаҕаннык саныахтарын ааһан өссө кырыахтарын да сөп. Чэ буолуох буоллун. Мин Зейни баба уҥуоҕун аттынааҕы аларга өр күүтэрбэр тиийбитим. Дьоло суох ийэ эрэйдээх ыраата баран хаалбыт быһыылааҕа бадаҕа кыысчаан кинини төннөрөөрү иһирик ойуур курдук үүммүт хомуос от быыһынан, хомус от быыһынан курдары тэбиннэҕэ. Кэмниэ кэнэҕэс ийэни уонна кыыһы көрө түспүтүм. Айыым таҥарам хайдах курдук киһи көрө-көрө санааргыа хомойуох курдук хартыынатай. Кинилэр бииргэ буолбакка бэйэ-бэйэлэриттэн сааппыт киһи курдук тэйиччи батысыһан иһэллэрэ. Бадарааҥҥа батылла-батылла нэһиилэ кэлэн иһэр курдук туттан, соруйан буппутааннык хаамаллара. Мин бу дьахтарга итии-истиҥ иһирэх тылы-өһү эйэҕэстик этэргэ бэлэмнэммитим. Ол гынан баран сирэй-сирэйгэ көрсөөт, хайабыт да тылбытыттан маппыппыт, туох туһунан саҥарыахпытын билбэтэхпит. Бу эргэрэн-урбайан абырах өлүү буолан хаалбыт чаршафтаах, үрдүк көнө уҥуохтаах дьахтар этэ. Сирэйэ чаадыранан сабыллыбакка, чэрэниилэ күөх өҥнөөх былаатынан тууна бааныллыбыт этэ. Атаҕар хобулуга туллубут, курдары сиигирбит, эргэрэн илдьи кэһиллибит түүппэлэлээҕэ. Мин көрдөхпүнэ кини кимтэн эрэ куттанар курдук салыбырыыра. Төһө кыалларынан долгуйбат буола сатыы-сатыы холкутук эппитим: «Сирэйгин көрдөр». Дьахтар кыратык саарыыр курдук туттубута, ол эрэн былаатын кэтэҕэр сыҕайбыта. Кини сырдык баттахтааҕа, олус эдэр да кырдьаҕас да көрүҥэ суоҕа, саба быраҕан көрүүгэ 30-35 саастаах курдук көстөрө, сирэйэ наһаа сылайбыт, муҥнаммыт таҥнаммыт көрүҥнээҕэ. Мин маннык дьахталлар дьабаччы кырааскаланаллара буолуо дии саныырым, онтум баара кини сирэйигэр кырааска сылдьыбыт да суолун булан көрбөтөҕө. Саамай соһуйа көрбүтүм ийэ уонна кыыс иккиэн бэйэ-бэйэлэригэр олус майгыннаһаллар этэ. Кыл түгэнигэр миэхэ хайдах эрэ бу Мунисия эмискэ улаатан сиппит-хоппут дьахтар буолан хаалбытын курдук көстөргө дылы гыммыта. Онтон, онтон Тоҕо эрэ кыысчааны санныттан харбаан ылбытым бэйэбэр сыһыары таппытым, түөһүм долгуйарым бэрдиттэн эппэппэҥнэс буолбута, хараҕым уунан-хаарынан туолбута. Субу түгэҥҥэ бэйэбэр сүҥкэн улахан эппиэтинэһи ылынан эрэрбин өйдөөбүтүм. Туох да диэбит иһин мин хайаан да Мунисеяны сиэрдээх дьахтар гына иитиэм уонна ол бу олохпор Ол бу олохпор санаабын чэпчэтинэр, көнньүөрдэр, эрэх-турах сананар саамай улахан ситиһиим буолуоҕа диэн бэйэм бэйэбэр мэктиэ тылбын биэрбитим. Дьахтар эмиэ сити курдук саныы турара буолуо диэн эрэнэммин эппитим. Күндү ханым, дьылҕа хаан ыйааҕынан эн бэйэҥ бу кыракый кыысчааҥҥын иитэр-харайар дьолу билбэтэххин. Хайыаҥ баарай? Олох аата олох. Мин эйиэхэ Этиэхпин баҕарабын, эн сүрэҕиҥ нус-хас буоллун, долгуйбатын, Мунисияны харайа ылбытым уонна кинини бэйэм кыысчааным курдук көрөн-истэн иитиэм, кини этэҥҥэ буоларын туһугар туохпун да харыстыам суоҕа. Бадаҕа этиэппит тылларым дьахтар санаатын көтөхпүттэрэ быһыылааҕа. Үчүгэйкээн баарыһына барытын билэбин, диэбитэ кини. Мунисия эппитэ, арыт ардыгар мин бу эргин кэлэ сырыттахпына кинини көрсө кэлэ сылдьааччыбын, Аллаах үтүөҕүн умнубатын. Ол аата эн Мунисейлиин көрсүһэр этигит дуо? Миигин кууһан турбут Мунисей илиилэрин сыысчааннара титирэстии түспүттэрин билбитим. Эмиэ биир кистэлэҥэ арыллыбыта. Ол аата кыысчаан ийэтин кытта кистээн көрсүһэр эбит буоллаҕа. Бу манна саамай киһи санаата түһэр түгэнэ баар ээ. Кыысчаан көрсүһэрин миигиттэн кистиирин ийэтигэр эппэт эбит ээ. Эрэйдээх саатан эрдэҕэ. Өскөтүн биһиги ханна да барбакка манна хааларбыт буоллар эн туох да туурайдаһыыта суох мэлдьи Мунисияны көрсүөх көрүөххүн сөп этэ диэбитим. Ол эрэн сарсын биһиги Б-га бардыбыт. Ол онтон хайа диэки салгыы айанныахпын айанныахпыт биллибэт. Күндү хааным, эн сүрэҕин долгуйбатын. Эйигин солбуйуоҕум диэн эрэннэрэр кыаҕым суох, ийэни ким да солбуйар кыаҕа суох. Ол эрэн киниэхэ кыһаллыгас-мүһэллигэс эдьиий буоларга кыһаныам. Ким эрэ аллараа диэки хомус от иһиригин быыһынан хаамара иһиллибитэ. Сэрэйдэххэ ити үөрэнээччим Джеф, Джафер ага аҕата буолуохтаах. Кини өтөр буола-буола бадарааҥҥа кустуур идэлээх. Эмискэ дьахтар дьиксинэн киирэн барбыта. Күндү ханыым, мин барыыһыкпын, эйигин кытта турарбын ким да көрбөтөҕүнэ сатанар. Ити этиллибит тыллары кини киһиэхэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһарын көрдөрөллөрө. Чахчы оннук киһи буоларын кини Кини дьүһүнэ-бодото да, тутта-хапта да сылдьара өссө төгүл бигэргэтэрэ. Мунисия дьоло суох ийэтэ эрэйдээхтэн дьүһүнүн да, үтүө санаалаах амарах дууһатын да утумнаабыт, удьуордаабыт эбит. Дьахтар эрэйдээх хоптон-сиптэн харыстыы сатыыра миигин долгуппута. Кини сүрэҕэр мин туспунан сылаас иэйии уйаланыан наһаа баҕарбытым. Оннук-маннык хоп-сип ончу да долгуппатын бигэргэтэрдии туох да буолбатаҕын курдук туттубутум уонна эппитим: «Тоҕо наһаа ыксыыгыный, өссө кыратык тохтуу түс. Ийэ эрэйдээх миндигэ сүрдээхтик махтаммыттыы көрбүтэ. Кини туох да наһаа мин илиибин ууруон баҕарарын, ол эрэн хан миигин таарыйан да салларын торуттарын сэрэйэ санаабытым. Биһиги бу соторутааҕыта буолан ааспыт бурҕаа охторбут тирэҕин синньигэс умнаһыгар икки ардыбытыгар Мунисияны уктан сэргэстэһэ олорбуппут. Кыыһым ийэтэ кэмчиэрийбитэ ааһан саҥардар саҥаран кэпсээн киирэн барбыта. Эрэйдээх долгуйара, ыксыыра, бэйэтин олоҕун туһунан кэпсээтэҕинэ, ким да санаата-оноото чэпчии түһүөхтээҕин билэр курдуга. Кини Стамбул төрүт олохтоохторун курдук саҥарара. Мин сүрдээх судургу гынан баран санаарҕабыллаах кэпсээни истибитим. Кини Стамбулга Румели Кавак оройуонугар кыра чыыннаах чунуобунньук дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт сотору буолаат аҕата онтон ийэтэ өлбүттэр. Тулаайах кыыһы Бакыр Кеяҕа олохтоох баай дьон иитэ ылбыттар. Кыыһы атын оҕолору кытта тэҥҥэ тутан баарыһынаҕа сыһыаннаһар курдук ииппиттэр. Кини 15 16 сааһын туолбутун кэннэ кыахтаах дьиэ кэргэттэр суорумньулара суорумньулары ыытар буолбуттар. Ол эрэн кыыс араас төрүөтүнэн сылтаҕыран барыларыгар аккаастаан испит. Кыыс сүрэҕэ хайа сах тапталлаан булбут буолан атыттар диэки көрбөт эбит. Кини уоһун үрдүнэн бытыга саҥа бытыгыраан эрэр эдэркээн киһини, кинини иитэ ылбыт ыал. Кыра уолларын таптаабыт эдэр киһи байыаннай оскуолаҕа үөрэнэрэ үһү. Дьиҥэ кыыс туох да эрэл санаата суоҕун бу дьиэ кэргэҥҥэ иитийэх оҕо эрэ буоларын бэркэ өйдүүр эбит. Ол эрэн нэдиэлэ устата саатар биирдэ эрэ тапталлаан сирэйин көрөр, куолаһын истэр хайдахтаах курдук сүҥкэн дьол этэй. Эмискэччи баҕайы дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын Б.Г. Дифтердарынан олохтоох дьаһалта үбүн салаатын сэбиэдиссэйэн анаабыттар. Көһөллөрүгэр тиийбиттэр Стамбулга кыра уол эрэ үөрэнэр буолан хаалбыт. Кыыс тапталлааҕын түөрт ый устата көрбөтөҕө түөрт сыл устатын курдук унньуктаах уһун кэм буолан уһаан көстүбүт. Кини санааргыырыттан кыл мүччү өйүнэн моһуогура сыспыт. Кэмниэ кэнэҕэс уол сайыҥҥы сынньалаҥҥа дьиэтигэр кэлбит. Ол онно барыта биллэн-көстөн хаалбыт. Бей Эфенди, Ханым Эфенди уонна кинилэр кыргыттара бары бииргэ дьоло суох тулаайах кыыс эрэйдээх утары туруммуттар, бэйэлэрин кытта дьиэлэригэр илдьэ олоруохтарын баҕарбатахтар, онон чугастааҕы дэриэбинэҕэ ханнык эрэ дьахтарга олордо ыыппыттар. Ол онно кэлин түөрт сааһыгар дифтерииттээн ыалдьан өлбүт Мунисей иннинээҕи кыыс оҕо төрөөбүт. Оҕо көтөҕүүлээх туга да суох турар бэйэтэ дьахтары ким кэргэн ылыаҕай? Кини тылга киллэрбит тылга киллэрбиттэригэр аккаастыыр кыаҕа суох буолан күһэллэн кэмниэ кэнэҕэс ылынарыгар тиийбит уонна ойуур хаһаайыстыбатын чунуобунньугар эргэ тахсыбыт. Бастаан утаа дьылҕатын кытта сөбүлэһэн аналын чааһын кытта эйэлэспит курдук буолбут, онтон эрин Зейнилэр дэриэбинэтигэр үлэҕэ анаабыттарыгар ааспат-арахпат санааҕа-онооҕо хам куустарбыт. Кини хараҥа ыыһана тордоҕурбут балаҕан дьиэҕэ хаайыллан олорон өйүнэн моһуогура сыһан күнтэн күн иинэн-хатан барбыт, ону тэҥэ бырда быстан эрэрин билэрэ, өйдүүрэ үһү. Эрэйдээх олоҕун ити кэмин туһунан кэпсииригэр бэйэтин эмиэ ол саҕанааҕы ынырык дириҥ көҥүс түгэҕэр сылдьар курдук санаммыта быһыылааҕа, кини сирэйигэр сылайыы, сындалыйыы күлүгэ түспүтэ. Санна холбойон этэ-сиинэ бүтүннүү сымнаан ньалбайан хаалбыта. Дьахтар салгыы кэпсии олорбута. Ол саҕана биирдэ ороспуонньуктары ир суолларын ирдии сылдьар жандармнар этэрээттэрэ маннааҕы дэриэбинэҕэ кэлэн тохтообут саллааттар хомус от иһиригин аттыгар балаакканан сыппыттар. Этэрээт хамандыыра эдэр хапытаан кинини көссүү гынаары ыйы быһа эккирэтиспит. Ол түмүгэр дьахтар быстах санааҕа баһыйтаран угуйууга киирэн биэрбит эрин, оҕотун бырахпыт уонна били көссүүтүн кытта күрээбит. Тоҕотун билбэтим, бу уустуга суох судургу кэпсээн миигин уйадыппыта, долгуппута. Борук-сорук буолбута, мин ийэлээх кыыһы бэйэлэрин эрэ хаалларан оскуолаҕа барбытым. Биллэн турар, баҕар уонна хаһан да көрсүһүөхтэрэ биллибэт бу икки киһи букатыннаахтык арахсыахтарын иннинэ бэйэ-бэйэлэригэр этэллэрэ-тыыналлара элбэҕэ буолуо. Мин баарбар кинилэр холкутук куустуһар ытаһар кыахтара суоҕа. Ситэри этиллибэтэх истиҥ тыллартан иэйии эймэниитин уоскуппатах хомолтоттон үйэлэрин тухары сүрэхтэригэр ааһан-араҕан быстыбат ыарыы кэриэтэ ыар санаа уйа туттуо буоллаҕа дии. Мэҥэлэр таастарын аттыларынан оскуолаҕа баран иһэммин толкуй бөҕө түспүтүм. Мунисия эйигин соҕус-соҕотох дии санааммын таптыырым. Мин кырачаан тулаайа мэлдьи аһынарым. Субу кэмҥэ эйигин күнүүлүү саныырым, ийэҕэр күнүүлүүрүм. Кини дьоло суох аата суола алдьаммыт дьахтар ол эрэн кини эн төрөппүт ийэҥ буолар. Төрөөбүт сиргин-уоккун кытта арахсаргар эн бэйэҕин кытта сүрэххэр саһыаран, ийэҥ нарын харахтарын туһунан үтүө өйдөбүлү, оттон уоскар ийэҥ харахтарын уутун аһыы эрээри минньигэс амтанын илдьэ барыаҕыҥ. Б. Кулун тутар биэс күнүм. Мин бүгүн сарсыарда Мунисия өссө утуйа сыттаҕына Зейниилэртэн илдьэ кэлбит кумааҕыларбын бартыбыалбар ыга симпитим уонна үөрэҕирии салаатын тэрилтэтигэр барбытым. Үлэ күнэ саҕалана илигэ, тэрилтэлэр ааннара саҥа аһыллан эрэллэрэ, хосторго утуйар ууларыттан Кэм да ситэ уһукта илик хас да чунуобунньук олороллоро, кинилэр сүрэҕэлдьээбиттии барбах аҕай уунаҥнаһаллара, табах тардаллара, кофе иһэллэрэ. Аан бастаан бу тэрилтэҕэ үктэммит кэммэр үлэлии олорбут били кыһыл куһааттаах сэкиритээрдэри дьаһайар тойон кылаабынай сэкиритээр оннугар остуол нөҥүө хара будьурхай бытыктаах кириҥэн саһаран көстөр саҕалаах дьүдьэх көрүҥнээх эфенди суоһуран олорорун көрбүтүм. Мин ханнык эрэ чунуобунньуктан ыйыталаспыппар быһаарбытынан, сэбиэдиссэйи кытта сэргэ сэкиритээрдэри дьаһайар кылаабынай сэкиритээр эмиэ уларыйбыт эбит. Ол аата бу бытыктаах эфендигэ этэн дьыалам хаамыыта хайдах-туох буолуохтааҕын ыйыталаһыахтаах эбиппин. Киниэхэ чугаһааммын дорооболоспутум, ааппын-суолбун эппитим уонна үлэҕэ саҥа анаммыт сэбиэдиссэй дьаһалынан сабыллыбыт Зейнилэр оскуолатын докумуоннарын туттарыахтааҕым туһунан эппитим. Кылаабынай сэкирэтээр толкуйдуу түспүтэ уонна эппитэ: «Да, да, оннук сөп өйдөнөр. Көрүдүөргэ кыратык кэтэһэ түс, сэбиэдиссэй тойон сотору кэлиэҕэ». Киһи кута-сүрэ тохтуо суох намыһах өрүттээх, күлүгүрбүт. Көрүдүөргэ лоп курдук үс чаас устата көһүтэн тура-олоро сатаабытым, ааһан аалыҥнаһар дьон мин диэки дьиибэргээбиттии, сорохторо өссө күлүү гыммыттыы элэктээбиттии көрөллөрө. Түннүк анныгар алдьаммыт кирилиэс турара, мин кирилиэс туорайыгар олорбутум уонна салгыы кэтэспитим. Түннүгүнэн итэҕэл оскуолатын Көрүүтэ-харайыыта суох олбуора көстөрө. Ити оскуола ханнык эрэ халлаан күөҕэ ыстааннаах үөрэнээччитэ сиэхтэрин ньыппарынан баран бассыайыҥҥа оҕуруот үүнээйитин сууйара. Хойуу лабаалардаах чинаара мас түннүккэ диэри үтэн турар сабарайыгар барабыай чыычаахтар үөрэ-көтө сардьыгынаһаллара. Мин тоҥолохторбунан тобуктарбар өйөнөн, оттон ытыстарбынан сэҥиэбин өйөөн олорбутум. Биһиги бэҕэһээ сарсыарда бу кэмҥэ өссө да зенилэргэ баар этибит. Үөрэнээччилэрим кыратыттан улаханыгар тиийэ бука бары кэлэн, миигин таастар быыстарынан субуллар суолга диэри атаарбыттара. Мин наһаа да акаары кэмэлдьилээх киһибин, дьоҥҥо олус түргэнник убана охсобун. Текирдакка олорор эрдэхпинэ Айше саҥаһым кэргэнэ Азиз Бей миигин көтөҕөн ылара уонна этэрэ: «Эх, эн дьэ киһиттэн ааһан араҕан быстыбат кыыскын дии, бастаан утаа дьону көрө-көрө куота көтө сылдьаҕын, онтон Аны сымала диэн кэлиэ баара дуо, сыстан баран арахпаккын. Абаҕам Азиз Бей майгым ити бэлиэ өттүн сөпкө тойоннообут этэ. Зейнилэртэн араҕарбар оҕолору олус аһына санаабытым. Миэхэ кинилэр эмиэ да наһаа кырасыабайдара, эмиэ да наһаа чиччик дьүһүннээхтэрэ, эмиэ да наһаа быстыбыт ойдубут эрэйдээхтэр курдуктара. Дьылҕа, дьылҕа хаан ыйааҕынан хас олоро сылдьыбыт сирбиттэн арахсан барар кэмим кэллэҕин аайы сүрэҕим сорҕото хаалан иһэр буоллаҕына, хайдах буолуох муҥум буолла? Оҕолор эрэйдээхтэр арахсаары туран миэхэ биир-биир чугаһаан кэлэ-кэлэ илиибин уурууллара, бараан көрөөччү Мехмед уонна Зехра миэхэ хараҕа да аһылла илик коза оҕотун ыыппыттар этэ. Мин бу сып-сылаас мүчөҕү Мунисия илиитигэр туттаран кэбиспитим. Бостуук бэлэҕэ миигин хараҕым уута кэлиэр диэри долгуппута. Кэмниэ-кэнэҕэс кыракый чуораанчыкта санаарҕаабыттыы чыллырҕаспыттара. Тэлиэгэ Зенилэр дэриэбинэни кэннигэр хаалларан, ким да суох суолун устун иннин диэки үнүөхтээбитэ. Мунисия биһикки хара таастар күлүктээннэр, оҕолор төбөлөрө көстүбэт буолуохтарыгар диэри букатыннаахтык быраһаайдаан илиибитинэн далбаатаабыппыт. Биһиги тэлиэгэбит түһэр дьиэ иннигэр кэлэн тохтоотун кытары күлүүлээх түгэн тыыннаах туоһутунан буолбуппут. Хаджи Калфа оҕонньор тииһигэр быар кырбаһын ытырбытынан аанынан куоппут улахан баҕайы куосканы эккирэтэ сылдьара. Кини хараҕын үүтэ көстүбэт буолуор диэри ыга кыыһырбыт киһи марпучу, марпучунан табах тардар хамсатын буруота тахсар тирии салҕааһына. Кымньыы курдук далбаатана-далбаатана хаһыытыы-хаһыытыы биһиги кэлбит тириигэбит аттынан сүүрэн ааспыта оҕонньор Кырыыстаах куоска дьэ бэйэкэй сэрэн, тириигин сүлүөм да буоллаҕа эбээт, туттарбын эрэ диэн айманара. Мин кинини ыҥырбытым: «Хаджи Калфа!» Оҕонньор тохтуу биэрбитэ ол эрэн кинини ким ыҥырарын тута өйдүү охсубатаҕа. Сонно тута харахтарбыт ууннуутара харсыһа түспүттэрэ. Хаджи Калфа илиитин өрө ууммута уонна уулусса хабайар хаба ортотугар туран эрэ хабарҕатын муҥунан хаһыытаабыта: «Оо, күндү учуутал кыыһым барахсан!» Түһэр дьиэ кырдьаҕас үлэһитэ үөрбүтүн көрүөххүт этэ. Кини тииһигэр булумньутун ытырбытынан алдьаммыт сарай истиэнэҕэ истиэнэтигэр хатааста сатыы сылдьар куоска диэки хайыһан туран «Куот, куот, доруобуйаҥ туһугар мэҥиэһин, куттаныма, барытын бырастыы гынабын эбээт» диэн көрдөөхтүк үөгүлээбитэ уонна мин диэки ыстаммыта. Хаджи Калфа туох да наһаа үөрбүт буолан мин кэннибиттэн казатын оҕотун көтөхпүтүнэн батыһан испит Мунисени иккис этээскэ тахсан баран дьэ өйдөөн көрбүтэ. «Бай-бай, Хаджааным, оттон бу кимий? Хантан баар буолан хаалла?» оҕонньор ыйыппыта. «Хаджи Калфа бу мин кыыһым. Ама эн билбэккин дуо? Мин Зейнилэргэ олорон эргэ тахсыбытым уонна дьэ билигин кыыс оҕолоохпун». Хаджи Калфа Мунисени иэдэһиттэн имэрийбитэ. «Саҥарар киһи диэки көрүмэ, саҥарары ирдэһэр киһи диэки көр. Таҥара баҕардаҕына оннооҕор буолуох буолуоҕа, кыысчаан, үтүө, үчүгэй, чэгиэн көрүҥнээх. Дьоллоох түгэн тэбэн биэрэн били мин инники түһүүлэнэ сылдьыбыт халлаан күөх обуойдаах хоспор ким да түспэтэх эбит, үөрбүтүм даҕаны. Хаджи Галфа миигин хара күүһүнэн дьиэтигэр киэһээҥҥи аһылыкка илдьэ барбыта. Сылайдым эҥин диэн аккаастаныахпын баҕарбытым да оҕонньор истэ да сорумматаҕа. Кинини көрүҥ эрэ, сылайбыт үһү, алта ыйы да быһа сатыы хаампытыҥ буоллар эн мөссүөнүҥ кыратык да кыларыйан көрүө суоҕа. Андаҕайыам да этэ, диэбитэ. Барыта бэрт, барыта тэҥҥэ курдук, ол эрэн биир суол миигин мунчаардара. Бэҕэһээ киэһэ утуйуом иннинэ үппүн-харчыбын ааҕан көрбүтүм, ааҕааһын, суолтааһын түмүгүттэн Киһи ытыан эрэ курдуга, мэктиэтигэр итэҕэйиэхпин да баҕарбатаҕым. Иккистээн тарбаҕым көмөтүнэн аахпытым хомойуох иһин алҕас буолбатах этэ. Туох барыта хайдах эрэ курус баҕайытык түмүллүбүт курдуга. Мин идэбинэн эмиэ күлбүппүн бэйэм да өйдөөбөккө хаалбытым. Баччааҥҥа диэри үлэлээн булбут хамнаһым суотугар олоробун дии саныыр этим. Онтукам баара олох да кэмчи уурунуу үппүн матайдаабыт эбиппин. Гульмисаль Калфа эрэйдээх эн туох да улахан уурунуу харчыта суох эрээри наһаа өмүрэх курдук кый ыраах тосту туора сиргэ баран эрэҕин диэн эппитэ ээ. Кини ийэбиттэн хаалбыт бирилийээни атыылаабыта, ылбыт төлөбүрүн мөһөөччүккэ укпута, кичэйин тикпитэ уонна миэхэ биэрбитэ. Соҕотоҕун олорбутум устата элбэхтик ороскуотурбут эбиппин, эмиэ да өйдөнөр курдук, өр кэмҥэ үлэлээбэккэ олордоҕум дии. Өрө-таҥнары көһөрбөр эмиэ төлөстөҕүм. Хайа уонна баара-суоҕа быыкаайы хамнас дуомнаах тыа сирин учууталынан үлэлиэм диэн өйбөр да оҕустаран көрбөтөҕүм. Миигин тула мэлдьи аччык аҥаардаах дьоло суох оҕолор бааллар эбээт. Ол иһин төһө кыанарбынан кинилэргэ тугунан эмэ көмөлөһөр, кыратык да өйүүр иэстээх курдук сананарым. Ол эрэн дьон үксүн суобаһа суох буолааччылар. Бадаҕа үтүө санаалаах дьүһүнүм дьадаҥы дьоҥҥо эрэлли үөскэтэр быһыылааҕа кэнники кэмҥэ эрэҥкэдийбиттии уунар илиилэр ахсааннара үксээбитэ. Биллэн турар, хамнаһым төһө суумалаах хамнастаахпын баччааҥҥа диэри билэ иликпин. Бары наадыйыыбын хайдах да толуйар кыаҕа суоҕа. Икки ыйдааҕы хамнаспын төлөөбөтүлэр даҕаны. Дьэ онон ороскуот элбэх буолан хас сырыы аайы үпкэ наадыйар наадыйдарбын эрэ баар-суох хаһааспын, харчылаах мөһөөччүкпүн хасыһарбар тиийэрим. Субу билиҥҥи түгэҥҥэ мөһөөччүгүм ыйааһын олус чэпчэки, онон санаам буолан төһө суумалаах үп хаалбытын ааҕа да сорумматым. Дьиҥэ баара, төһө да биэс ый устата эрэйи эҥээрбинэн муҥу муннубунан тыырбытым иһин төрөппүт дьонум барахсаттар хаалларбыт үптэрин туттан улахан кыһалҕаны билбэккэ күн бүгүнүгэр диэри этэҥҥэ тиийэн кэллэҕим. Мин көрүдүөргэ кирилиэс туорайыгар олорон түннүгүнэн чынаары иһирдьэ киирбит сэбирдэхтэрин тарбахтарбынан мускуйа-мускуйа санааҕа-онооҕо түспүтүм. Курус санааларым көймөстөн эмиэ да ытыах-соҥуох, эмиэ да күлүөх-үөрүөх курдук тобу курдук туруктаммытым. Ол эрэн бу да сырыыга санааны сайгыах, толкуйу тобулуох өйүм-санаам сипсийбитэ. Чалыкуу-шуу, курутуйума-хомойума, кырдьык да эн үлэлээн дуоннааҕы аахсыбатыҥ. Ол эрэн эн кэм да олоҕу биллиҥ, иннигин солоно, тулуурдаах буола үөрэнниҥ, ол ама кыра аатырдаҕай, бу күнтэн-дьылтан ыла оҕотуйар кэмиҥ ааһыа уонна дьоһуннаах, үтүө майгылаах хотун дьахтар буолуоҥ. Эмискэччи кыараҕас хараҥа көрүдүөргэ түптэ түрүлүөн саҕаламмыта, кырдьаҕас сулууспалаах үлэһит аҥаар илиитигэр сон иккиһигэр торуоска тутуурдаах сэбиэдиссэй хоһугар элэгэлдьийбитэ. Аҕыйах мүнүүтэ буолаат кирилиэскэ сэбиэдиссэй тооспоҥноон или бэйэтинэн көстүбүтэ. Төбөтүн сүдү дьоһуннаахтык чыначчы туттубутунан хараҕын өстүөкүлэтин тааһа килбэҥнээбитинэн хоһун диэки ааспыта. Мин сонно тута тойон кэнниттэн киириэхпин санаабытым, ол эрэн Иннибэр субаҕай Решат Назым сонун уонна торуоскатын тутан ааспыт бытыктаах үлэһит күөрэс гына түспүтэ. Бэйи тохтоо-тохтоо ханым, кини миигин буойбута. Бэй эфенди тыын ыла түстүн, туох айылааҕы ыксалай, ийэҥ иһигэр тоҕус ый тухары хайдах тэһийэн тулуйан сылдьыбыт бэйэккэҕиний? Маннык хабааннаах тык кэпсэтэллэригэр үөрэммит киһи быһыытынан эйэ дэмнээхтик истэн эрэ кэбиспитим, хата ол оннугар сымнаҕас куоласпынан көрдөспүтүм. Күндү аҕакка, бэй эфенди кофетын иһэн бүттэҕинэ, киниэхэ били күүтүүлээх учууталын кэллэ диэн этээр эрэ. Биллэн турар сэбиэдиссэй миигин хантан кэтэһиэ этэй? Ол эрэн ити курдук эттэхпинэ тустаах үлэһит кэм да кутукунайа түһүө этэ диэммин эппитим. Хайыаҥ баарай, кыратык да албыдыйа түстэххинэ хатанар. Биэс мүнүүтэ буолаат били албыннаспыт үлэһитим ааҥҥа көстүбүтэ. Мин хара чаршафтаах буоламмын кини миигин тута булан көрө охсубатаҕа уонна мөҥүттэн киирэн барбыта. Били дьахтар ханна дьөлө түстэ? Хайаллаах, киһини ууга-уокка түһэрэн ыксатан баран ханна тэбинэн хаалара буолуой? Ээ, аҕакка кыыһырыма манна баарбын, киирэбин дуо? Киир-киир, ситиһиилээх буол. Решат Назым остуол нөҥүө төбө сыгынньах олороро, дьабалдьытыгар улахан баҕайы сыгаараны уоппут этэ. Кини кириэһилэҕэ тиэрэ түһэн олорор саастаах киһилиин кэпсэтэрэ. Сэбиэдиссэй дьоһумсуйбут, улахамсыйбыт куолаһа тутум саҕа намыһах бэйэтигэр хайдах да дьүөрэлэспэтэ. Эфендим, дьэ, дойду да дойду, кини саҥа аллайбыта. Ыһаллар, тоҕоллор, матайдыыллар аҕай тугу да харыстаабаттар уонна наадалаахха саатар ааттарын-суолларын. Кимнэрин-туохтарын чуолкайдыах айылаах анал хаартыскалара да суох. Күн устата үлэһитим нөҥүө сүүһүнэн ахсааннаах киһи миигин көрсүөхтэрин баҕаралларын илдьиттииллэр. Ону баара үлэһитим үлэһитим хас киһи аатын-суолун сөпкө этэн сырдатыа этэй, түмүгэр барыта хааһы да саламаат. Мин Петр Безумный, туурактар Петр Пиэрибэйи ити курдук ааттыыллара. Систиэмэнэн тэрилтэлэргэ киллэриэххэ диэн этээччилэри өйүүбүн. Чунуобунньуктары үлэлэрин кэмигэр эрэ буолбакка, олохторун бары эйгэтигэр эҥин киирэн, кэтиир-маныыр тоҕоостоох, тугу аһыылларын-сииллэрин, ханна-ханна сылдьалларын, хайдах таҥналларын-сапталларын барытын кэтээн көрүллүөхтээх. Кинилэр тус олохторугар дириҥник өтөн киирэн барыга бары орооһуллуохтаах. Мин манна үлэлии кэлээт да, аан бастакынан өтүктэммэтэх бүрүүкэлээх саҕата суох ырбааҕылаах сылдьар эбиитин саатар күн өрүү-өрүү бытыктарын хоруммат учууталлары үлэлэриттэн үүртэрэн кэбиһим диэн оскуолаларга дьаһал ыыппытым. Бэҕэһээ аҕай биир оскуолаҕа бэрэбиэркэлии тиийэ сырыттым, ааҥҥа учууталы көрсө түстүм. Мин кинини билбэтэҕэ буоллум уонна үөрэҕирии салаатын сэбиэдиссэйэ кэллэ диэн учууталга баран эт диэн сорустум. Онуоха киһим «Эфендим, учуутал, эн улгум үлэһитиҥ бу мин» диэн хардарда. Мин киниэхэ суох эн сэрэйдэххэ оскуола остуораһа буолуоҥ, учуутал ааттаах киһи маннык таҥнан-саптан дьаабыланан ыдьырыйан сылдьыан хайдах да сатааммат. Эн курдук таҥнан-симэнэн дьүһүлэнэн сылдьар учууталы көрсүбүтүм буоллар, саҕатыттан ылан уулуссаҕа быраҕыам этэ диибин. Чанчарык киһийдэх баара өйдөйөн хаалан баран мас төрөөн туран хаалбыта, онтон мин кини диэки көрө да соруммакка иһирдьэ ааспытым. Сарсын эмиэ ол оскуолаҕа бара сылдьыам уонна учуутал кэм даҕаны били дьаабы таҥаһын кэтэн дьүһүлэнэ сылдьар буоллаҕына, сонно тута үлэтиттэн үүрэн кэбиһим. Мин наадабын быһаарсаары сэбиэдиссэй хаһан этэн-тыынан бүтэрин кэтэспитим. Ону баара кини тохтуур уоскуйар санаата суоҕа бэйэтиттэн бэйэтэ тэбиэһирэн өссө сайдан, кута-симэ олорбута. Дьэ, оннук эфендим, бу соторутааҕыта оскуолаларга учууталлар бары хайаан да бэйэлэрин билиһиннэрэргэ аналлаах хаартыскалаах буолуохтаахтар, оннук хаартыската суохтар ханнык да тэрилтэлэргэ болҕомто ылыахтарын сатаммат диэн бирикээс ыыталаабытым. Дьэ, ону баара ким эмит киһи этэрин сөпкө өйдүө баара дуо диэт сэбиэдиссэй мин диэки эргиллэ биэрбитэ уонна кыыһыран эппитэ: «Сакалааттаһыам дэтэ, учуутал хотун мин бирикээспин эмиэ туппут буолуохтаах, ол үрдүнэн кини син биир аатын-суолун билиһиннэриэх суруктаах-бичиктээх анал хаартыската суох миэхэ наадалааҕын туһунан санаттаҕа үһү. Түмүгэр үлэһитим эмиэ биир ханыымы ыҥырбыт ханыымы ыҥырбыккыт кэлбит диэн эргэрбит ырыатын ыллаатаҕа үһү. Ханнык ханыым, туох наадалаах ханыымый, араҕас саппыкылаах Мехмед аҕа дуо? Мин дөйөн хаалбытым. Субаҕай уус тыллаах уһун, киэҥ этии, тыыныы, кыыһыран тымтыы бэйэтэ бэйэни билиһиннэрэр анал хаартыската суох киирбитим иһин миэхэ анаммыт эбит. Эһигиттэн ханнык да бирикээһи туппатаҕым диэбитим. Ол тоҕо оннугуй? Ханнык учу ханна учууталлыыгыный? Зейниилиир дэриэбинэҕэ эһиги биһиэхэ ааспыт нэдиэлэҕэ иккиэ буолан сылдьыбыккыт эн сабыҥ диэн бирикээстээбит оскуолаҥ. Сэбиэдиссэй биир хааһын өрө тэрбэс гыннарбыта кыратык толкуйдуу түспүт онтон эппитэ: «Ээ, дьэ, өйдөөтүм. Тугу дьаһайдыҥ? Ол-бу ирдэнэр кумааҕыга майыра ситтэ дуо? Эн эппитиҥ курдук барыта оҥоһулунна эфендим. Ирдэниллэр кумааҕыны барытын илдьэ кэллим. Чэ сөп, ол кумааҕыларгын кылаабынай сэкирэтээргэ биэр, көрөн-истэн баран тутун. Туттун. Дьэ били сыалаах-арыылаах курдук саҕалаах сэкирэтээр миигин икки чааһы быһа доппуруостаатаҕа үһү. Кини хас биирдии докумуону хос-хос ааҕара мин олох хайдах да кыайан өйбөр түһэрбэт, ончу да үүйбэт суолларбын ыйытан мэскэйдиирэ. Хас кыра ороскуот аайы араспыыска, эмиэ да үп-харчы ылыллыбытын туоһулуур эмиэ араспыыска, сайабылыанньалар куоппуйалара, онтон да атын дьыала кумааҕыта ханнатын ирдиирэ. Түмүгэр кини мин Зейнилиртэн илдьэ кэлбит дэриэбинэ кырдьаҕастарын сэбиэтин боротокуолун дьиҥэ суоҕунан ааҕарын эппитэ. Мин кини ыйыттаҕына, хоруйдуурбар мух-мах барарым, тэнтик-мунтук буоларым. Секретарь, ама бу учуутал дуомата ээ? диэн саҥа аллайыах айылаахтык аанньахты-батахтыы сэтэрээбиттии көрө-көрө уоһун ханньара туттара. Кини миигин баара-суоҕа гиэрбэлээх маарка сыыһа сыһыарыллыбытыттан сылтаан баайсан, уйа-хайа суох ытата сыспыта. Буолуо суохтан барытыттан иҥнэрэ. Хас эрэ сыллааҕыта оччотооҕуга үлэлии сылдьыбыт учуутал дьахтарга оскуола дьиэтин кырыыһатын өрөмүөннэтэргэ диэн анаан 205 курушаны биэрбиттэр эбит. Ол суума ылыллыбытын туһунан араспыыска суоҕунан эрийэн «Ээхпин этиттэ буоллаҕа. Түмүгэр сэкиритээр кыыһыран өрө кыынньан турбута. Өрөмүөҥҥэ ороскуотурбут суума туһунан туоһулуур дьыала кумаата ханнаный? Араспыыска эмиэ тоҕо суоҕуй? Булуоҥ суоҕа да сууттаныаҥ. Бэйи эфенди диэбитим, туох диэн эттэҥий, мин онно сыл аҥаара да үлэлээбэтим. Киһим тырыта барыах айылаахтык саҥаллайа түспүтэ. Сөп буолуо диибин, ханым эфенди. Мин Маннык дьаабы быһыыны таах хаалларбаппын, солом бэрт буолбатах, эһиги хааһы курдук дьыалаҕытыттан сылтаан киһи өйүнэн моһуогуруон сөп, диэбитэ уонна кумааҕыларбын түүрэ харбаан ылаат сэбиэдиссэй хоһугар тэбиммитэ. Хос иһигэр өссө икки секретарь олороллоро, биирэ чалмаалааҕа, иккиһэ уоһун үрдүнэн бытыга саҥа бытыгыраан үүнэн эрэр эдэр киһи. Кинилэр мин кылаабынай секретари кытта ыаһахтаһар ылахтаһар кэммэр биһиэхэ эрэ кыһаллан көрбөккө үлэлэригэр умса өктөннө түһэ олорор курдуктара. Кылаабынай секретарь кэнсэлээрийэттэн тахсан быраатын кытта били икки чунуобунньук сонуну кэнниттэн ойон тураннар сэбиэдиссэй хоһун анныгар хам сыстыахтарынан сыстан иһиллээн аҕай турбуттара. Дьиҥэ баара икки үлэһит таах даҕаны кыһаммыттара. Ситэ икки мүнүүтэ буолбакка Решит Назым кэккэлэһэ турар хоско буолуохтааҕар уулуссаҕа да иһиллиэн сөп курдук этиҥ этэрини тоҕута баран лаһыгыраабыта. Чалмаалаах сэкиритээр үөрэн эдэр киһитин саннын таптайбахтаабыта уонна эппитэ: «Аллаах улахан тойоммутун үтүө хараҕынан көрүөхтүн, ити киэбириҥсэни үчүгэй соҕустук чаҕыт чааҕытын тардан биэр эрэ, итэҕэлэ суох дууһа таҥараны билиммэт дууһаны үөрэтэ түстүн». Сэбиэдиссэй кылаабынай секретари сэмэлиирэ бу турар курдук иһиллэрэ. «Эн миигин наһаа да хал гыннын сэгэриэм, хал гыннын, туох ааттаах дьыала ис дьиҥин бэйэҥ быһаарбаккыный? Эн түүнүгүрэн бүппүт бүрүкүрээккин дьахтар сөпкө этэр ол кини былыргы үйэтээҕи араспыысканы төрөтөн биэрэр кыаҕа суох буоллаа дии эн тугу да ырыҥалаан арааран өйдүүр кыаҕа суох буоллаххына мантан бар бар ханна баҕарар барыаххын сөп бэйэҥ көҥүл өттүгүнэн барбат буоллаххына мин эйигин кэр кыйдыам чэ түргэнник уурайарыҥ туһунан сибилигин сайабылыанньата суруй суруйбатаххына эр киһи буолбатаххын мин бэйэбин хайдах эрэ наһаа табыгаһа суохтук Ырыыска быыһыгар кыбыллыбыт курдук санаммытым. Истиҥ эрэ тойоттор, били чунуобунньуктарга туһаайан эппитим. Бадаҕа мин баҕарбатарбын да улахан иирсээн төрүөтүнэн буоллум дии. Баҕар, барарым ордук буолаарай, аны кыыһырбыт секретарь миэхэ киһи үөйбэтэх мөкү тылын этиэ дии. Чалмаалаах сэкирэтээр үөрүүтүттэн үҥкүүлээн битийэ хайылааҕа кини «Суох, балтыкайыам» диэбитэ. «Эн итиннэ улаханнык санааҕын уурума, кыһаныма, киэбириҥсэ кэһэ түстүн. Өскөтүн кинитээҕэр өссө ордук сирэйэ суох бардам дууһа дэҥҥэ да буоллар ити саатар хайыыр диэни билбэт дьаабы киһийдэххэ сөптөөх соҕустук хардарбатаҕына, кэрээнэ суох ыт кэтэххэ ыттыаҕа. Аллаах эйиэхэ махтаныах Тын. Итинник дьарылыннаҕына кини аҕыйах күн уоскуйа түһээччи, бэйэтэ да сынньанар, биһигини да сынньатар. Аан нөҥүө сэбиэдиссэй саҥата иһиллибэт буолбута. Сонно тута чунуобунньуктар миэстэлэрин була охсубуттара, чалмаалаах секретарь иһиллэр соҕустук итэҕэлэ суох дууһа таҥараны билиммэт дууһаны үөрэтэ түстүн диэн наһаа да сөпкө этиллибит өс хоһооно эбээт диэн сибигинэйбитэ. Кылаабынай секретарь кэнсэлээрийэҕэ киирэн кэлбитэ. Кини тобуктара уонна бытыга биллэрдик титирэстииллэрэ. Секретарь эргиллэн көрбөккө эрэ хараҕын кырыытынан биир идэлээхтэрин диэки көрөн ылбыта. Онтон ол дьону көрсүөтүк туттан олорон кыһаллан-мүһэллэн үлэлииллэрин көрөн субаҕай көрдөөбүтүн ылбыт, дьарыллыбыт бүрүкүрээт уоскуйбута уонна муннун анныгар тугу эрэ киҥинэйэн ботугуруу-ботугуруу миэстэтигэр кэлэн олорбута. Ол эрэн кини өргө диэри кыайан уоскуйа охсубатаҕа. Аҕылаабыта-мэҕилээбитэ үөһэ-аллара тыыммыта кэмниэ кэнэҕэс чуумпутук саҥаран барбыта. Киэбириҥсэ 50 сыы сааһыгар диэри араас үрдүк дуоһунастарга олоро сылдьыбыт эрээри, оттон дьыала туһа кэллэҕинэ биһиги остуораспытынааҕар да мөлтөхтүк өйдүүр. Кини күн сарсын да мантан абааһы кыыһыгар аттаныаҕа. Оттон этиҥ, биһиги төбөбүтүгэр сааллыаҕа. Эппэтэҕэ диэйэҕит, ханнык эмит бирибииркэлиир тойон күөрэс гыныаҕа, биһиги кумааҕыбытын өҥөлдьүйүөҕэ уонна сонно тута дьэ бу эмиэ дууһалар өсүөл төбөлөр дии бу 250 куруш тутуллубутун туоһулуур аспыыска тоҕо суоҕуй маннык дьаабы быһыыны хайдах көрбөттөххүтүй диэҕэ. Биһигини барыбытын суут ыскамыайкатыгар олордотулаатаҕына да боруога суох, кини сөпкө гыныаҕа. Судаарыстыба хаанатын туһунан сокуон баар, сокуонунан оонньуу оҥостубаттар. Биһиги өбүгэлэрбитигэр букатыннаахтык да барбыппыт кэннэ 100 сыл буолан баран сиэннэрбититтэн уонна хос сиэннэрбититтэн ирдэһиэхтэрэ диэн Аллаахха да андаҕайыам этэ. Бир икки секретарь хонтуораларын кумаҕатыттан төбөлөрүн өндөппүттэрэ уонна сүрдээх ытыктабыллаахтык туттан олорон долгутуулаах тылыһы истибиттэрэ. Кылаабынай секретарь түгэни тоҕоостооҕунан ааҕан ыйыппыта: «Ити дууһа кураанаҕы дойҕохтообутун иһиттигит дуо?» Чалмаанах секретарь дьиктиргээбит соһуйбут курдук туттубута. «Туох буолла, биһиги манна биһиги ханнык эмэ саҥаны истэрин истибиппит, ол эйиэхэ сыһыаннаах этэ дуо? Сорох-сороҕо миэхэ туһааннаах, кураанах лахсыыр киһи. Хомойума, ол кини дьыала хаамыытыгар тугу өйдүүр диэтэҥи, эн манна суоҕуҥ үлэлээбэтиҥ буоллар бу тэрилтэҕэ бары барыта үс хонук иһигинэн үрэллибит буолуо этэ. Сити курдук субаҕай кини аҕа саастаах биир идэлээҕин үөҕэллэрин, түүрэйдииллэрин истэ-истэ оҕо курдук үөрбүт-көппүт чалмаанах сэкиритээр эттэҕэ үһү. Оо, айыым таҥарам, дьикти да дьон. Ол эрэн чалмаанах сэкиритээр билгэлээһинэ сөптөөх буолбута. Кылаабынай сэкиритээр дьарыллан баран биллэ-көстө сымнаабыта уонна уоскуйбута. Кини сыгаара таппыта уонна тула өттүгэр буруотун үрэн кэбиһэ-кэбиһэ эппитэ. Ээ, дьэ, судаарыстыба туһатыгар бэриниилээхтик үлэлиир-хамсыыр дьоҥҥо махтаммыт быһыыбыт буоллаҕа. Кылаабынай сэкирэтээр уонна дьэ буолартан буолбаттан иҥнэ сатаабатаҕа, көрүөх бэтэрээ өттүгэр миигиттэн дьыаланы туппута. Мин ол кэнниттэн сонно тута сэбиэдиссэй кэбиниэтигэр киирэрбэр сылайаммын атахпар нэһиилэ уйуттарым хараҕым хараҥаран ылбахтыыра. Ришат Назым атын дьыаланан дьарыктана сылдьара. Кини быһаччы дьаһалынан хамначчыттар хоһу быыллаан түбүгүрэллэрэ, тойон үлэһиттэрин мөҥөрө этэрэ истиэнэҕэ ыйанан турбут хартыыналары хос-хос өрө-таҥнары ыйатан сыымайдатара. Ол быыһыгар бэйэтэ илии иһигэр тутуллар быыкаайык сиэркилэҕэ көрүнэ охсон ылара, бүрүчүөскэтин уонна хаалтыһын көннөрүммэхтиирэ. Сэбиэдиссэй кэм даҕаны хос муннугар дьөлө түһэн олорор саастаах Эфендилиэн тыл бырахсалларыттан өйдөөтөхпүнэ, француз суруналыыһа Пьер Борбега Быга кэлбитинэн сибээстээн бу үлүгэрдээхтик ыксаан-бохсоон түптэ түрүлүөн үрдүгэр түспүттэр эбит. Решат Насым бэҕэһээ күбүрүнээтэр ыыппыт тэрээһинигэр сылдьан ол суруналыыстыын уонна кини кэргэниниин билсибит, сэбиэдиссэй этэриттэн өйдөөтөххө Пьер Фор наһаа кэрэхсэбиллээх киһи үһү. Тойон суруналыыһа аҕыйах күн күп-күөх быга диэн төбөлөөх ыстатыйаны, ыстатыйаны хайаан да суруйуо диэн эрэнэ саныыр үһү. Решит Назым бэркэ долгуйа-долгуйа кэпсээн көбүөхтэтэрэ. Кэргэнниилэр бүгүн миэхэ күнүс үс чаас кэлэ сылдьыах буолан эрэннэрбиттэрэ. Кинилэргэ хас да оскуоланы көрдөрүөм, кырдьыгынан эттэххэ биһиэхэ Европа киһитигэр киэҥ туттан көрдөрүөх айылаах оскуолабыт суох. Ол эрэн биһиги политика албастарын туттуохпут. Ханнык да түгэҥҥэ бэйэбит туһабытыгар саатар биир ыстатыйаны мүччү туттараа инибин, инньэ диэн эрэнэ саныыбын. Хата манна мин баарым олус бэрт. Инники үлэлээбит сэбиэдиссэйгит буолбута буоллар биһиги Европа дьонун хараҕар төбөбүтүттэн атахпытыгар тиийэ саакка-суукка киириэ этибит. Мин аан аттынааҕы быыс таһыгар турбутум. Ханым Эфенди өссө туох наадалааххыный диэн сэбиэдиссэй миигиттэн тиэтэйэ-саарайа ыйыппыта. Дьыаланы барытын туттардым барыта чөкөйдө Эфендим. Чэ бэрт махтанабын. Мин кинини көрөн баран турбутум. Махтанабын эн барыаххын сөп. Үлэбин-хамнаспын дьаһайыах буолбутуҥ дии. Атын үлэҕэ ананыахтаах этэбин ананыахтаахпын этэбин. Даа, оннугун оннук эрээри, билиҥҥи кэмҥэ киһитэ суох аһаҕас турар үлэ миэстэтэ суох. Хайдах эмэ гынан тугу эмит толкуйдуур, тобулар инибит, кэнсэлээрийэҕэ учуокка тур. Ити тыллары сэбиэдиссэй ыксаабыттыы уонна тэһийбэтэхтии эппитэ. Кини мин түргэнник бара охсорбун кэтэһэрэ. Киһитэ суох аһаҕас турар үлэ миэстэтэ. Бу этиини Стамбулга эрдэхпинэ үөрэҕирии министиэристибэтигэр сылдьан элбэхтик истибитим. Хомойуох иһин бу этии ис хоһоонун олус бэркэ билэрим. Сэбиэдиссэй кыйахаммыт куолаһа мин утарсыах санаабын күөртээбитэ. Тахсан барыах курдук аан диэки атыллаан иһэммин сол түгэҥҥэ түһэр дьиэҕэ биһиги кыараҕас хоспутугар быыкаайык коза оҕотун кытта оонньуу хаалбыт Мунисия барахсаммын санаан кэлбитим. Даа, туох да диэбит иһин билигин урукку Феридэ буолбатах этим. Билигин оҕо инники дьылҕатын иһин быһаччы эппиэтинэстээх ийэ буолабын. Инньэ гынаммын остуолга хос чугаһаабытым. Мин ардах самыыр кэмигэр ытыһын тоһуйан турар умнаһыт курдук төбөбүн умса туттан турбутум. Куоласпар эмиэ да куттал, эмиэ да ааттабыл иһиллэрэ. Бэй Эфенди хайдах да күүтэр кыаҕым суох, төһө да сааттарбын кыбыһыннарбын, үп өттүнэн кыһарыйтаран сылдьарбын этэрбэр тиийэбин. Өскөтүн миэхэ билигин үлэ биэрбэтэххинэ, Күөмэйим бөтө бэрдэрэн харан хаалбытым, оттон харахтарым уу, уунан-хаарынан туолбуттара сааппытым даҕаны, ону тэҥэ кыһыылаах-абалаах да этэ. Сэбиэдиссэй кэм да баарыҥҥаттан курдук кыйахаммыт, тэһийбэтэх, тулуйбатах куолаһынан хоруйдаабыта. Мин эйиэхэ хааным, иллэҥ миэстэм суох диэн эттим диэ. Дьиҥэ, чаадырлыы дэриэбинэҕэ оскуола баарын Баарын баар, баҕарар буоллаххына онно бар, ол эрэн кэлин бэйэҥ бэйэҕиттэн хоргутаар, ынырык баҕайы сирдииллэр. Бадаҕа онно оҕолор кофе иһэр дьиэҕэ дьарыктанар сурахтаахтара. Учууталга аналлаах дьиэ-уот суох, эн барарга сөбүлэһэр буоллаххына мин эйигин онно аныам, оттон кэм да үчүгэй миэстэҕэ ананыаххын баҕарар буоллаххына тулуй. Мин тугу да саҥарбатаҕым. Чэ, ханым эфенди, эн хоруйдуургун кэтэһэбин. Ити кэннэ этэр Чадырылыы диэн дэриэбинэтэ Зейнилиирэттэн хас эмэ төгүл бары өттүнэн олус хаалыылаах, түҥкэтэх сир буоларын билэр этим. Туох да буолтун иһин мин манна быга хаалан, хас эмэ ыйы-ыйдаан үбэ-аһа суох иэрэҥ-саараҥ олоруохтааҕар уонна киһи үөйбэтэҕэ таҕыстабылыгар түбэһиэх кэриэтин ыыта сатыыр сирдэригэр барбыт быдан ордук буолуохтаах. Мин төбөбүн өссө эбии ыллара санньыппытым уонна иһиллэр-иһиллибэттик саҥарбытым. Саҥарбытым диэн буолуо дуо, үлүгүнэйбитим. Чэ буоллун, сөбүлэһэрбэр тиийэбин. Ол эрэн сэбиэдиссэй өйдөөн-дьүүллээн истибэккэ хаалбыта. Эмискэ баҕайы аан тэлэллэ түспүтэ уонна «Кэллилэр!» диэн үөгүү иһиллибитэ. Ришат Назым сүр ыксалынан уһун эҥэрдээх сүртүгүн тимэхтэн охсубута уонна кабинеттан таска ойбута. Мин хайыам баарай, тугу да иһириспэккэ барарбар тиийбитим. Аан аттыгар француз тылынан кэпсэтэллэрэ иһиллибитэ. Сэбиэдиссэй «Баһаалыста киириэҥ ааһыҥ» диэбитэ. Аан боругар киэҥ-куоҥ мааны сонноох эдэр дьахтар көстүбүтэ. Мин кини сирэйин көрө түһээт соһуйбутум бэрдиттэн саҥа аллайбыппын өйдөөбөккө да хаалбытым. Мөссүйэҥҥэ үөрэнэр эрдэхпинэ эн-мин дэһэн эйэҥкэлэспит аҕай дьүөгэм Кристиана Варес били күүтүүлээх суруналыыс кэргэнэ эбит. Дьүөгэм инники өттүгэр хаһан эрэ бадаҕа үөрэх кэминээҕи сынньалаҥҥа төрөппүттэрин кытары Францияҕа барбыта, онно суруналыыс идэлээх ырааҕынан аймаҕа уолга кэргэн тахсыбыт сураҕа иһиллибитэ уонна Стамбулга төннүбэтэҕэ. Кини үөрэнэ сылдьыбыт кэмиттэн олус уларыйбыт, хотун хаан көрүҥнэммит Кристиана мин саҥа аллайбыппын истэн хайыһан көрбүтэ уонна сирэйин төһө да халыҥ чаадыранан сабылла сылдьыбытын иһин сонно тута билбитэ. «Чалыкушу!» Аны кини саҥаллайбыта. «Мин кырачаан Чалыкушум, эн манна эбиккин дуу? Эй, хайдах курдук үөрүүлээх көрсүһүүнүй!» Кристиана мэник-тэник Чалыкушуну таптыыр кыргыттартан биирдэстэрэ этэ. Кини миигин илиибиттэн харбаан ылбыта, хос ортотугар дэллэритэн киллэрбитэ, күүһүнэн кэриэтэ чаадырабын киэр сыҕайбыта уонна иэдэстэрбин олбу-солбу уураан ылбыта. Сэрэйдэххэ, мин өссө көрө-билэ илик киһим Кристиана эрэ уонна ордук чуолаан сэбиэдиссэй төһө эрэ соһуйан өмүрэн эрдилэр буолла ээ. Мин кинилэргэ көхсүбүнэн турарым хараҕым уутун ким да көрбөтүн дии санааммын сирэйбин дьүөгэм санныгар кистии анньыбытым. Эх, Чалыкушу, мин эйигиттэн тугу баҕарар кэтэһиэхпин сөбө, ол эрэн хара чаршаабынан хаххаланан харах уулаах сылдьаргын көрсүөм диэн өйгө да суоҕа. Кэмниэ кэнэҕэс кэм да уоскуйа быһыытыйбытым. Мин биллибэтинэн-көстүбэтинэн чаадырабын сирэйбэр саба тардына Сатаабытым эрээри Кристиана буолумматаҕа. Кини хара күүһүнэн миигин эрин диэки хайыһыннарбыта уонна эппитэ: «Пьер, билсэн кэбис бу Чалыкушу. Пьер Форх хараҥатыҥы саһархай баттахтаах, үрдүк уҥуохтаах үтүө дьүһүннээх киһи эбит. Кырдьыга кини миэхэ хайдах эрэ кыратык дьиибэ соҕус киһи буолан көстүбүтэ. Ол баҕар кэпсэтээри гыннахтарына хас биирдии тылларын толкуйдуу-толкуйдуу саҥарар аҥаардаах дьон ортотугар өр кэмҥэ олорбут буоламмын дьиктиргии санаабытым буолуо. Суруналыыс илиибин уураабыта уонна уруккуттан билэр киһитин көрсүбүт курдук кэпсэтэн барбыта. Мин олус дьоллоннум, мадемуазель. Дьиҥэ баара эн биһиэхэ тосту туора киһи буолбатаххын ээ. Кристиана эн тускунан үгүстүк да кэпсээбитэ. Кини бу түгэҥҥэ ончу да тугу да саҥарыа суоҕун сөптөөҕө. Онто да суох мин бэйэм Чалыкушуну билиэхпин сөбө. Биһиэхэ мөссүйүөҥҥэ үөрэнэ сылдьан иитээччилэргитин кытта бииргэ түспүт хаартыскаҕыт баара өйдүүрүҥ дуу? Эн өссө сыҥааххын Кристианы саныыр уурбут этиҥ. Мин хайдах курдук эн тускунан билэрбин көрдүн иһиттиҥ дии. Кэргэннии Фортер сэбиэдиссэй туһунан санаан да көрбөккө миигинниин тохтоло суох кэпсэтэ турбуттара. Мин соһуччу хайыһа түһээт атын сиргэ буоллар күлэн тоҕо барыах айылаах хартыынабын көрө түспүтүм. Кэлбит ыалдьыттары батыһан өссө Хас да чунуобунньук кэбиниэккэ киирбит этилэр. Кинилэр сэбиэдиссэйдэрин ортолоругар уктан, киһилэрин тулалыы соҕус бөлүөхсэн туран, мин француз тылынан саҥарарбын истэ-истэ фокус көрдөрөөччүгү көрүөхтэн дьикти эриэккэс сумсулҕаннаах дьоҕурун көрө турар тыа олохтоохторун курдук айахтарын атан, харахтарын тиэрэ көрөн тураллара. Ол аппаһан турар дьон ортотугар били Ришат Назымныын Зенилэргэ үлэлиир кэммэр кэлэ сылдьыбыт көбүөрүнэ уопсастыбаҕа туһалаах үлэтин бырабылыанньатын инсиньиэрэ. хойуоллаҥнаабыт унньугур киһи эмиэ баар эбит. Кэлин билбитим ити киһи ыалдьыттар кэллэхтэринэ бардахтарына көрсүһүүнү, майыры тэрийэн ыытар эбээһинэстээх киһи үһү. Сэрэйдэххэ, зенилэргэ сылдьан француз тылынан саҥарарга эрчиллибитин умна охсубатах буоллаҕына, кыбыста санаабыт буолуохтаах. Ол эрэн айыым таҥарам оскуола эрдэҕинээҕи дьүөгэм мин маннык быстарык балаһыанньаҕа сырыттахпына көрсүбүтэ дууһабын, сүрэхпин ыарыылаахтык хаарыйбыта. Ону хайыам баарай буолуох айылаах буолан эрдэҕэ, өссө онуоха эбии өй-санаа өттүнэн арахсытылла атарахсытылла сылдьарбын билиэ диэн сэрэхэдийэммин харса суох уонна инникигэ эрэл санаабын киллэрэммин сэргэхтик туттан-хаптан дорҕоонноохтук уонна көрдөөхтүк саҥарбытым курдук саҥара турбутум. Сэбиэдиссэй кэмниэ кэнэҕэс дьэким кэм да өйүн-төйүн булбута, кини кып-кылгас атахтарынан киһи күлүөн курдук бокулуоннаан бокулдьуйбута уонна кириэ Кириэһилэлэр диэки көрдөрөн илиитин нэлэҥнэппитэ. Көрдөһөбүн, баһаалыста олоруҥ, сынньана түһүҥ. Мин барыахпын наада этэ. Кристиана сибигинэйбитим. Э, чэ, аныгыскыга көрсүһүөххэ диэри. Ону баара Кристиана миэхэ сымала курдук сыбаммыта, туох да иһин ыытыан баҕарбатаҕа, дьүөгэм дьаныардаах быһыыта сэбиэдиссэй болҕомтотуттан төлө түспэтэҕэ. Аҕыйах мүнүүтэ анараа өттүгэр кини миигин киһинэн да аахпат быһыылааҕа, оттон билигин сүр ытыктабыллаахтык туттан умса нөрүйэн туран кириэһилэни чугаһата сыҕарыппыта. Ханым эфенди, көрдөһөбүн баһаалыста олор. Биһиги олорбуппут Кристиана билигин да хайдах маннык былыргы баҕайы кэм курдук чаршаф бүрүнэ сылдьарбын өйүгэр-санаатыгар батаран киллэрбэтэҕэ. Эх, Пьер диэбитэ кини, биһиги Фридээбит хайдах курдук интэриэһинэй кыыһын эн өссө билбэккин. Кини Стамбул биир саамай үтүө төрүттээх дьиэ кэргэниттэн силистээх-мутуктаах, онуоха эбии олус мындыр өйдөөх, дьиктилээхэй үтүө майгылаах. Мин кинини манна көрсүбүппүн олус дьиибэргии муодаргыы санаатым. Дьүөгэм уу иһэ-иһэ хайгыырын истиэххэ биир өттүнэн үчүгэй, эмиэ да кыбыстыах, саа, саата саныах курдуга. Ол олорон дөрүн-дөрүн сэбиэдиссэй диэки көрөн ыларым. Эрэйдээх кэм даҕаны дьиктиргии санаабытыттан өйүн-төйүн үчүгэйдик була илигэ. Оттон били саатары билбэт кэрээнэ суох унньуур инсиньиэр муннукка симиллэн олорон миигин тобулу одуулуура. Мин биллэн турар кини диэки көрбөт этим. Ол эрэн эһиги иэдэскит устун кыра үөн сыылан киирэн бардаҕына наһаа куһаҕаннык сананар буолуохтааххыт. Кини иҥсэлээх харахтара ити этэр кыра үөнүм сыыла сылдьарын курдук мин сирэйбин хасыһара наһаа куһаҕанын ааһан мэһэйдиир этэ. Мин Кристиана билиэн-көрүөн баҕарар санаатын ханнараары быһаара түһэргэ санаммытым. Манна киһи дьиктиргиэ туох да суох, хас биирдии киһи тугунан эмэ үлүһүйэн дьарыктанар туохха эмэ тардыһар. Мин ол курдук оскуола үлэтинэн үлүһүйдэҕим дии. Сүрэҕим этэринэн бу үлэ салаатынан дьарыктанарга тус бэйэм олохпун оҕо дьоҥҥо аныырга сананнаҕым. Бу олохпун сирбэппин туох да диэбит иһин баара-суоҕа баарыстаах тыыга олорон аан дойдуну эргийэ айаннаабытым баарай. Онно холоотоххо мин быһаарыныым эгэлгэ аатырыан сатаммат. Хайдах итинник судургу суолу эн өйдөөбөккүн дьиктиргиибин. Мессия Пьер Фор өйдөөбүт киһи быһыытынан сөҥ-сөҥнүк саҥаран санаатын эппитэ. Мин барытын өйдөөтүм. Биллэн турар, ити сүрэх чараас баҕа санаатын Кристиана эмиэ бэркэ диэн өйдүүр. Кини соһуччута бэрт буолан тута өйдүү ылына охсубата онно киһи дьиктиргиэҕэ туох да суох. Мин бу манна истибиппиттэн, көрбүппүттэн барытыттан маннык түмүккэ кэллим. Стамбулга арҕааҥҥы сайдыылаах иитиллиигэ уһуйуллубут эдэр кыргыттар уһулуччулаах бөлөхтөрө баар эбит. Кинилэр Разочарованные француз суруйааччыта Пьер Лоти таптал туһунан бөдөҥ айымньыта диэн арамаан арамааҥҥа кэпсэнэр эдэр дьон курдук туох да күн көдьүүһэ суох күнү-дьылы атааран сири бааһырда сылдьыбаттар, ончу атын саҥалыы өйдөөх-санаалаах дьон көрүҥэр киирсэллэр эбит. Кураанах ыра санаа оннугар таһаарыылаах үлэни-хамнаһы оҥоро ордороллор, кинилэр көҥүл өттүлэринэн улахан куорат дьоллоох, уун-уурал олоҕун хаалларан, ыраах Анатолия курдук түҥкэтэх сирдэргэ сайдыыны, сырдыгы аҕалаары айаҥҥа туруналлар. Бэйэни толук уурунуу хайдахтаах курдук кэрэ, хайдахтаах курдук сүдү суолталаах холобуру манна диэн эттэххэ мин ыстатыйа суруйарбар анаммыт курдук хайдахтаах үтүөкэн тиэмэни мадемуазель Фериде Чалыкушу эн көҥүллүүр буоллаххына туурак кыргыттара уһуктууларын туһунан суруйарбар эн ааккын эмиэ ахтан аһарыаҕым. Мин ыксыы долгуйа түспүтүм. Кристиана, өскөтүн эн кэргэҥҥэр мин ааппын хаһыакка таһааттардаххына эн биһикки эйэбит арахсыаҕа. Пьер Фор мин билэр-көстөр санаата суохпун бэйэтэ хайдах өйдүүрүнэн ылыммыта. Эн сэмэй быһыыҥ олус хайҕаллаах быһыы диэбитэ кини. Эн курдук кыыс баҕа санаатыгар бас бэриннэрбин бэйэм иэспинэн ааҕынабын. Дойду ханнык дьоллоох оскуолатыгар үлэлиир үлэлииргин билиэхпин сөп дуо? Мин бэйэм бэйэбэр этэн турабын, буолуох айылаах буолан эрдэҕэ. Сэбиэдиссэй диэки эргиллэммин ыйыппытым: «Эн улгум үлэһиккин анаан ыытыахтаах оскуолаҥ ханна баар диэтиҥ этэй, бадаҕа чадырлыы дэриэбинэни ааттаатыҥ быһыылааҕа». Пьер Фор тиэтэлинэн сурунар киниискэтин арыйбыта бээ-бээ кыратык күүтэ түһүҥ эрэ, ханнык дэриэбинэ диэтигитий Чагыр чагырлаа дуу, чанырдыы дуу. Мадемуазель, биһиги күбүөрүнэ устун кэрийэн айанныыр кэммитигэр түгэн эрэ көһүннэр эйигин үөрэнээччилэрин ортолоругар сылдьаргын көрөөрү, ол үчүгэйкээн дэриэбинэҕэ хайаан да таарыйан ааһыахпыт. Сэбиэдиссэй туох эрэ төбөлөөҕүнэн дьөлө астарбыт киһи курдук оннуттан ойон турбута. Мин кини диэки көрбүтүм киһим араак курдук кып-кыһыл буолбут этэ. Мадемуазель ханым эфенди хайаан да дэриэбинэҕэ үлэлии барабын диэн туруорсар, диэбитэ кини. Оттон мин тус бэйэм санаабар кини сиргэ учуутал үөрэҕэр үөрэнэр кыргыттар учуулуссаларыгар француз тылын учууталынан үлэлиирэ быдан туһалаах буолуо дии саныыбын. Мин өйдөөбөккө сэбиэдиссэй диэки дьиктиргээбиттии көрбүтүм, кини миэхэ туурак тылынан быһааран киирэн барбыта. Эн француз тылынан үөрэтэр мөссүйүөнү бүтэрбитим уонна француз тылын билэбин диэн эппэтэҕиҥ дии. Оннук буоллаҕына балаһыанньа уларыйыахтаах буоллаҕа дии. Мин билигин министиэристибэҕэ эн үлэҕэ ылылларыҥ курдук мэктиэлиэм, бирикээс кэлиэр диэри ыстааты таһынан үлэлиэҕим. Күн сарсыҥҥаттан үлэлээн киирэн бар, сөбүлэһэҕин дуо? Дьэ, мэлдьи да ити курдук ээ. Хас биирдии киһи олоҕор куһаҕан мөлтөх күн-дьыл кэнниттэн хайаан да үтүө кэрэ күн кэм үүнэр. Ол туһунан Гүлмисаль Калфа өһүн хоһооно уот харахха этэр. Ый 15 түүҥҥү кэмэ хабыс хараҥа буоллаҕына кэнники 15 түүҥҥү кэм хайаан да ый сырдыгынан сыдьаайа сырдаабыт буолар. Ол эрэн ый сырдыга кыратык да ыйдаҥардан көрдөрбөт олоҕум хараҥа кэмигэр ончу да күүппэтэх түгэммэр сырдык кэм үүнүө диэн үөйбэтэх эбиппин. Мин эмиэ Мунисеяны санаан кэлбитим. Бу сырыыга харахпар түһэр дьиэ хараҥа кыараҕас хоһугар коза оҕотун кытары оонньуу сылдьар кыракый кыыс эрэйдээх мөссүөнэ көстүбэтэҕэ. Ол оннугар Саат ортотугар турар кэрэ тутуулаах дьиэ иннигэр үүммүт сибэккилэр кирээдэлэрин тула оонньуур уобуруччу туппутунан үөрэ-көтө сүүрэкэлии сылдьар маанытык таҥныбыт кырачаан баарыһына дьүһүнэ илэ-бааччы бу баардыы көстөн кэлбитэ. Биһиги арахсар кэммит кэлбитигэр Кристиана миигин дьонтон тэйиччи илдьибитэ. Ферида, мин кини туһунан билиэхпин баҕарабын. Мин билэрбинэн эһиги илии тутус охсуспут буолуохтаах этигит. Эн тоҕо эргэ тахсыбатыҥ, тоҕо хоруйдаабаккыный, кэргэн тахсыахтаах уолуҥ ханнаный? Мин умса көрөн кэбиспитим уонна аргыый аҕай эппитим. Кини биһигиттэн ааспыт сайын букатыннаахтык күрэммитэ. Кристиана долгуйбут аҕай, кини тарбахтарбын тутан турар илиилэрэ салыбырыы түспүттэр. Ол хайдах Ферида, эн чахчы этэҕин дуу, Эх, чалыкуша эрэйдээх, ханнык тыал эйигин манна үүрэн үтүрүгэн аҕалан бырахпытын дьэ өйдөөтүм. Эн кинини олус таптыыр этиҥ буолбаат, оннук этэ дии, кистээмэ сэгэриэм. Эн билиниэххин баҕарбат этиҥ дии, ол эрэн биһиги бары билэр этибит ээ. Кристиана хаһааҥҥы эрэ өрдөөҥҥү түүлү санаан кэлбит курдук харахтарын туманнаран хаалбыттара. Эн сөпкө гынарыҥ, кини долгуйан хаалан баран салгыы саҥара турбута. Кинини киһи таптаабат буолуон хайдах да сатаммат этэ. Эйиэхэ мөссүйүөҥҥэ сотору-сотору кэлэ турара, аан бастаан көрбүппүн бу баар курдук саныыбын. Наһаа да ураты үтүө дьүһүннээх этэ дии. Ээх, олус да хомолтолоох эбит. Феридэ, эйигин олус да аһына саныыбын. Мин саныахпар, эдэр кыыска кэргэн тахсыахтаах тапталлаах уола суох буолан хаалара төһөлөөх ыарахана буолуой? Онтон ордук дьоло суох буолсу дьоло суох буолуу баар буолуоҥ хайдах да сатаммат баар буолуоҥ хайдах да сатаммат Феридэ, эйигин олус да аһына саныыбын. Мин саныахпар эдэр кыыска кэргэн тахсыахтаах тапталлаах уола суох буолан хаалара төһөлөөх ыарахана буолуой, онтон ордук дьоло суох буолуу баар буолуон хайдах да сатаммат. Кристиана, эн инньэ диэбиккэр умса көрөн кэбиспитим. Онтон харахпын саппытым уонна ботугураабытым. Оннук сөпкө этэҕин. Уонна туох диэм этэй? Ол эрэн Кристиана эйигин албыннаабытым. Сорох эдэр кыргыттар чахчы олус улахан, ааһан-араҕан быстыбат кутурҕаннаах буолаллар. Эн саныырыҥ курдук эргэ тахсыахтаах уолуҥ өлөр өлүүгэ былдьаныыта оннук айылаах ыар кутурҕан буолбатах. Туох да диэбит иһин ол кыргыттар бэйэлэрин уоскутунар, санааларын чэпчэтинэр кыахтаахтар. Ыйдар күннэр ааһыахтара, кинилэр тосту туора сиргэ дойдуга сылдьан биир эмэ түүн хараҥа тымныы хоско олорон кэргэн тахсаары тэринэ сылдьыбыт уолларын мөссүөнүн харахтарыгар оҥорон көрүөхтэрэ уонна тапталлааҕым харахтарын бүтэһик көрүүтэ мин диэки хатаммыт этэ диэн этэр кыахтаах, бырааптаах буолуохтара. Кинилэр өссө сүрэхтэрин уоһунан санааларыгар илэ баар курдук көстөр күндү киһилэрин мөссүөнүн уураан ылыахтара. Кристиана, оттон мин ханнык да оннук быраабым суох. Бу кулун тутар тоҕус күнэ. Бүгүҥҥү сарсыардаттан б га баар учуутал идэтин ылыахтаах кыргыттар үөрэнэр уулуссаларыгар уруок биэрэн киирэн барбытым. Үлэм саҥа сиригэр дөбөҥнүк үөрэнииһикпин быһыылаах, ол эрэн өскөтүн Зейнигер кэнниттэн маннааҕы олохпун үлэбин соччо-бачча сөбүлүү иликпин диэтэхпинэ, эһиги итэҕэйиэххит суоҕа. Мин бииргэ үлэлиир дьонум бадаҕа куһаҕана суох дьон быһыылаахтар. Үөрэнээччи кыргыттарым бэйэбин кытта саастыы кэриэтилэр, сорохтор өссө аҕа саастаахтар, сиппит-хоппут дьахталлар. Директор Реджеп Эфенди бэртээхэй киһи. Кини мэлдьи чалмаалаах буолар. Мин уулуссаҕа кэлээппин кытта Муавини хааным директор холбуйааччыта дьахтар. Сонно тута миигин директор кабинетыгар сирдээн илдьибитэ. Дьахтар Реджеп Эфенди үөрэҕирии салаатыгар барбыта бу сотору кэминэн кэлиэҕэ, онон маннык этэһэн эр диэбитэ. Мин чаас аҥара кэм устата түннүгүнэн саада одууласпытым уонна эркиҥҥэ ыйанан турар табылыыссалар ииччэх-бааччах бэлиэ суруктарын ааҕа сатаабытым. Кэмниэ кэнэҕэс дириэктэр кэлбитэ, аара кэлэн иһэн ыаҕастаах уунун кутар кэриэтэ ардахха баттаппыт. Кини таҥаһа ньылбы сытыйбыт этэ. Миигин көрөөт эппитэ: «Кыысчааным, кэлбиккинэн эҕэрдэ, үөрэҕирии салаатыгар сибилигин аҕай эн тускунан эппиттэрэ. Аллаах биһини барыбытын араҥаччылыы туруохтун». Дириэктэр ый курдук төп төгүрүк сирэйдээҕэ, эмиэ сирэйин быһыытын курдук төгүрүк гына лэппиллибит туус маҥан бытыктааҕа, иэдэстэрэ яблоко курдук кып-кыһыллара, оттон ыйаастыгас харахтара кылар этилэр. Кини таҥаһыттан саккырыыр самыыр таммахтарын көрөн баран хомойбуттуу «Эх, бу дьүһүлэммиппин көрүҥ эрэ, суончукпун ыларбын умнубуппун, түмүгэр маннык дьаабы быһыы буолла. Акаары төбө атаҕа эрэйдиир диэн саамай сөпкө да этиллэр. Бу сырыыга аны лятам ис таҥас таһынан кэтиллэр киэҥ сиэхтээх халаат иэдэйдэ буоллаҕа кыысчааным бырастыы гын мин кыратык инчэҕэй таҥаспын көҕүрэттэ түстэхпинэ сатаныы диэт сыгынньахтанан барбыта мин туран кэлбитим уонна эппитим эфендим эйигин аралдьытыым тохтуу түһэн баран киириэҕим Реджеф эфенди илиитинэн сапсыйан миигин олор диэбитэ сэгэриэм диэбитэ кини Эмиэ туох айгыстыытай, мин эйиэхэ аҕаҥ кэриэтэ буоллаҕым дии. Дириэктэр халаатын иһинэн чэрэниилэ күөх дьүһүннээх сурааһыннардаах араҕас аталаастаан тигиллибит, эмиэ да сэлиэччик, эмиэ да ырбаахы курдук таҥастаах эбит. Ол таҥаһа сэлиэччик диэҕи саҕалаах, ырбаахы диэҕи сиэптээх. Реджеф Эфенди оһоххо устуулу чугаһата чугаһатта ат боккуобун майгынныыр кыракый тимир туттарыктарынан уонна тоһоҕолорунан саайан уллуҥнаммыт баллайбыт бачыыҥкатын куурда уурбута. Директор кыстыгы кыракый өтүйэнин тохтоло суох үлтү сынньа туралларын курдук киһи кулгааҕар хатанан хаалар наһаа чуор чаҥкынас куоластааҕа. К дорҕоону г дорҕоон курдук саҥарара кини. Гыщааныам, эн олох оҕо эбиккин дии диэбитэ. Ити мэлдьи кэриэтэ истэр тылларын миигин хал оҥорон эрэллэр. Биллэн турар, бу үлэ миэстэтэ эйиэхэ бэрт эрэһиилээхтик тиксибитин билэбин, ол эрэн саамай ирдэнэр суола диэн эн туһааннаах миэстэҕэр сөпкө анаммыккын бигэргэтэр курдук кыһаллан-мүһэллэн үлэлиэхтээххин. Мин учуутал кыргыттарым Тус бэйэм төрөппүт оҕолорум кэриэтэлэр, кинилэр хайаан да дьоһуннаах, дуоспуруннаах буолуохтаахтар. Биирдэ манна биир учуутал кыыһым акаарытыйан турардаах сатана кыыһа кэлэппитэ аҕай, мин кыыһыраммын оннооҕор үөрэҕирии салаатын сэбиэдиссэйин кытта сүбэлэһэ санаабатаҕа сатаабатаҕым. Пааспарын биэрбитим уонна икки харахпар көстүмэ диэн үүрбүтүм. Шехназе хааным оннук этэ буолбат дуо? Эн сымыһаххын тоҕо быһа ыстаатыҥ? Айаххын атыа суох буолан тылгын биэрбитиҥ дуу? Муэвине хааным ыарыһах көрүҥнээх орто аһаастаах күн-ый курдары көстүбүт дьахтар эбит. Кини тугу эмэ этээри гыннаҕына өр баҕайы сөтөллөн хахсайара. Дьахтар дьиҥэ баарыҥҥаттан кэпсэтиигэ кыттыһыан баҕарарын бэлиэтии көрбүтүм. Оннук-оннук хаһан эрэ оннук түгэн баара диэн дириэктэргэ кыыһырбыт курдук хардарбыта уонна сонно тута аны салгыы саҥардыахтара суоҕа диэн тутуу былдьаһар киһи курдук төлүтэ биэрбитэ. Хамааллар таһаҕаһы өрө таҥнары аҕалар илдьэр илии-атах үлэһиттэр икки меджидиеттэн көмүс манньыат итэҕэскэ сөбүлэспэттэр ону хайыыбытый Реджеф Эфенди уокка сыраллан паар тахса турар боккуол боккуоптаммыт бачыыҥкатын тилэҕэ умайан тахсыбытын курдук олоппостон ойон турбута көрүҥ эрэ ол аккаарылары дьаабаллары көрөҕүөт көрбөккүөт бэйэм сүгэн көтөҕөн малы-салы таһарбар тиийэбин мин иирээки киһибин Дьэ оннук гыныам даҕаны, баран инньэ диэн этээр, онтон эмиэ мин диэки эргиллибитэ. Эн мин кылар харахтарбын көрөҕүн дуо? Аллаанынан даҕайабын, маннык харахтарбын тыһыынча да дииргэ солкуобай диэн суолталаах атыылыам суоҕа. Баһылаан-көһүлээн илдьэ сылдьар дьоммум бу харахтарбынан куһаҕан аҕайдык көрдөхпүнэ кинилэр куттанан кутуйах хороонун кэҥэппитинэн бараллар. Биир тылынан эттэххэ, кыыс өйдөөх-төйдөөх, үтүө сиэрдээх, сөптөөх иитиллиилээх буолуохтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Кини бэйэтин тус эбээһинэһин толороругар лоп-бааччы онтон үлэ тас өттүгэр син майгылаах буолуохтаах. Шехназа хааным дьарыктаныыны саҕалыыр кэм буолла диигин дуу? Оннук эфендим, үөрэнээччилэр хайы-сах кылаастарыгар киирбиттэрэ. Кыысчааны эмчи эрэ барыахха дуу, мин билигин эйигин үөрэнээччилэргин кытары билиһиннэриэм. Ол эрэн бастаан суунар сиргэ бараҥҥын сирэйгин кичэйэн үчүгэйдик суунан кэл. Реджеф эфенди бүтэһик тылларын кыратык кыбыста саныы-саныы куолаһын намтата-намтата бэрт дьиктитик эппитэ. Мин өмүттэн хаалбытым уонна дьиктиргээбитим. Ама сирэйим кирдээх дуо? Шехназы хааным биһикки бэйэ-бэйэбитин көрсөн кэбиспиппит, кини эмиэ мин курдук тугу да өйдөөбөтөх этэ. Тыый, ол кирдээх сирэйдээхпин дуо, эфендим? Кыысчааныам, дьахталлар ис хаан кэргэннэллэрин сөбүлүүр айылгылаахтар. Ол эрэн, учуутал ааттаах киһи кылааска кырааскалаах сирэйдээх киириэ суохтаах. Тойон директор, оттон олох да кырааскам суох ээ. Мин торутта саныы-саныы эппитим. Биирдэ да кырааскаланан көрбөтөҕүм. Реджеф Эфенди итэҕэйбэтэх курдук көрбөхтөөбүтэ: «Эс, туох диигиний? Туох-туох диэтиҥ?» Дьэ онно биирдэ өйдөөбүтүм уонна туттуммаккабын күлэн тоҕо барбытым. Тойон дириэктэр бэйэм кытта бу өҥмүн-түүбүн ахсарбаппын, ол эрэн хайыам баарай, Аллаах бэйэтинэн миэхэ наҕараада курдук бэлэхтээбит уунан сууйан сүтэрбэккин. Шахназа хааным эмиэ күлбүтэ. Реджеф Эфенди биһиги саҥа учуутал кыыспыт сирэйин дьүһүнэ айылҕаттан бэриһиннэрбит өҥө-түүтэ. Биһиги көрдөөх быһыыбыт дириэктэри кытта көҕүлээбитэ мин маннык дьиктитик күлэр киһини үйэбэр саҥа көрбүтүм. Ха-ха-ха, Реджеф Эфенди күлэн күһүгүрээбитэ. Ити ха диэни кини хайда эрэ быһыта баттаан маҥнайгы кылаас оҕолоругар алпаабыт үөрэтэн эрэр киһи курдук олус чуолкайдык саҥарара. Директор киһи чахчы да дьиктиргэ хайалаах курдук эбит дии. Аллаах бэлэхтээбит Аллаах, ол аата Аллаах биэрдэҕэ. Шехназы хааным, эн хаһан эмит маннык сөҕүмэр кырасыабай сирэйи көрбүтүҥ дуо? Кыысчааныам, эн ийэҥ баҕар оҕо эрдэххинэ эмиийин үүтүнэн буолбакка, оруоса сибэкки барыанньатынан аһаппыта буолаарай? Хай, Аллах диэбитэ. Реджеф Эфендини олус үчүгэй киһи быһыылаах диэн сыаналаабытым, мин санаам-оноом наһаа сэргэхсийбитэ. Директор өссө да баар өссө да паар тахсан буруолуу сылдьар халаатын ылан кэппитэ уонна биһиги уруок буолар хоһугар барбыппыт. Үөрэнээччилэрим буолуохтаах кыргыттары көрүдүөр түннүгүн нөҥүө көрөн баран кутталбыттан сүрэҕим тилэхпэр түһэргэ дылы гыммыта. Биһиги иһирдьэ киирбиппит. Айабыын, айыым таҥарам, эчи да элбэхтэриин, кылаас иһигэр быһа холоон биэ уонча бэйэм саастыыта кэриэтэ кыргыттар кырылаан ахан олороллоро. Мин чинчиилэрдии чинчилиирдии көрбүт-истибит, тобулу одуулаабыт хас эмэ Уонунан харах далыттан куотан сиргэ тимириэх айылааҕым. Өскөтүн Реджеп Эфенди миигин соҕотохтуу хаалларан тахсан баран хаалбыта буоллар, олус сатамньыта суох ыарахан балаһыанньаҕа түбэһиэх эбиппин. Ол курдук наһаа кыбыстыбытым уонна уолуйбутум. Хата мин дьиэбэр дьолбор, дириэктэр киһини ылыннарар курдук этэр-тыынар дьикти күүстээх дьоҕурдаах эбит. Чэрэ кыысчааным, бэйэҥ миэстэҕэр баран тур эрэ, диэн кини саҥата сүр улаханнык ньиргийбитэ уонна миигин батыһыннаран илдьэн үрдүк үктэллээх хороҕор остуол аттыгар туруоран кэбиспитэ. Онтон уһуннук-киэҥник саҥаран киирэн барбыта, дириэктэр тугу-тугу эппэтэҕэ баарай? Субу соторутааҕыта Европа дьоно-сэргэтэ арааптартан үрдүк таһымнаах араас үөрэх туһунан өйдөбүлү ылбыт буоллахтарына, биһиги тоҕо акаарытыйан биэрэн кинилэртэн саҥа сайдыылаах үөрэх ньымаларын ылыныа суохтаахпытый? Европа өйдөөхтөрө билиилэрин уонна мындыр өйдөрүн кылааттарын мунньар сирдэригэр өтөн киирии, кинилэр ситиһиилэрин туһаныы, бу сокуонунан көҥүллэммит халааһын-талааһын. Бу өтөн киирии саа-сэп да, тэргэн да көмөтүнэн өттөйүү буолбатах, баара-суоҕа француз тылын баһылааһынтан саҕаланар. Реджеф Эфенди дьэ дьиҥнээхтик уутугар-хаарыгар киирэн этэн-тыынан барбыта, кылаас иһинээҕилэр кулгаахтарын кулукулара хомнуор диэри суох да олус улахан куолаһынан саҥаран-иҥэрэн дойду добдугурата-добдугурата миигин тарбаҕынан ыйбыта. Бу кыракый кыысчаан аан дойду сайдыылаах дойдуларын билиилэрин-көрүүлэрин күлүүһүн илиитигэр тута сылдьар эбит. Эһиги кини тас көрүҥүн көрүмэн, ылгын чыкыйа саҕатын мыынымаҥ, иһигэр билии-көрүү бытархай күндү таастарын дьиҥ-чахчы илдьэ сылдьар. Киниттэн ыыппаттыы кытаанахтык кытаахтаһыҥ, Хабарҕатыттан ыбылы харбааҥ, айаҕыттан туох баар билиитин-көрүүтүн төлө ыһыгыннарыҥ, кыра да сүмэһин хаалбатын курдук ыган ылыҥ. Хайа сах мичээр уоспут ыттаччы тардыбыта, мин уоспун мин эмиэ били кырыыстаах күлэр ыарыым тииһигэ киирээри ыга анньан кэлбитин билбитим, куотан хаалыах курдук турукка киирбитим. Айыым, таҥарам дьэ саат-суут бөҕө буолууһу, ол онно аан бастаан кылааһым оҕолорун диэки көрөргө соруммутум. Тыый, бу тугуй бары күлэ олороллор. Үөрэтиэхтээх кыргыттарбын кытта бастакы алтыһыым ити курдук туох да кэрэх санаата суох судургу сырдык мичээриттэн саҕаламмыта. Мин саныахпар ити бэйэ-бэйэҕэ эйэҕэстик мичээрдээһиттэн мичээрдэһииттэн уонна хараара хардары-таары истиҥник көрсүһүүттэн биһиги икки ардыбытыгар биллибэтинэн-көстүбэтинэн үтүө сыһыан олохтоммута. Кылаас иһигэр күлүү-салыы күүһүрэн барбыта. Ону оннооҕор дириэктэр бэлиэтии көрбүтэ. Кини остуолу сутуругунан охсон саайбыта, бэйэтэ этэринии тыһыынча да лиитиргэ атыылаабат ынырык харахтарынан кылаас иһин үрдүнэн көрөбүн уонна хаһыытаан тоҕо барбыта. Бу тугуй? Тугуй диибин ээ, тугуй диибин буолбаат? Сибиинньэни остуолга олортоххуна, ол харамайын атаҕар атаҕа кытта остуолга буолуоҕа. Эйигин, дьахтар аймаҕы атаахтатар туохха да наадата суох. Дьэ, сэрэппэтэҕэ диэйэҕит андаҕайыам да этэ, барыгытын кэһэтэлиэм. Айаххытын саба тардыҥ, тоҕо ат курдук айаххыт муҥунан кистиигит Ол эрэн кыргыттар Реджеп Фенди мөҥүттэригэр олох да кыһамматтара, бадаҕа мин эрэ куттана санаабытым. Директор уоттаах-күөстээх тыл этиитэ уонна 5 мүнүүтэ устата салҕаммыта, өскөтүн кылааска өскөтүн кылааска күлүү-салыы күүһүрдэҕинэ, кини остуолу сутуругунан охсоро уонна кыргыттарга Эмиэ да дьээбэрэн, эмиэ да ыгырдьа-хордьук суоһурҕанара. Билигин чыпсыны аҕаларым буолуо, тиискитин тоҕо килэҥнэтэҕитий? Түмүгэр Реджав Эфени хаһыытаабыта. Киниттэн кытаанахтык кытаахтаһыҥ, киниттэн харыс да хаалымаҥ, кыра сиик да хаалбатын курдук билигин ыган ылыҥ Ылаҥ ылыҥ Кыһаныҥ, мүһэниҥ, өскөтүн кини айаҕыттан аныгы кэм үөрэҕин кистэлэҥнэрин төлө ыһыгыннарбатаххытына, эһиги төрүттэргит кырыыска бардыннар. Ийэҕит, аҕаҕыт, төрөөбүт дойдугут, норуоккут биэрбит килиэбэ дьаакка кубулуйуохтун, диэн баран Реджав Эфенди тахсан барбыта. Мин бүгүн кылааһы кытары сирэй-сирэйгэ суос-соҕотох хааларым маннык айылаах кытаанах суол буолуо диэн хаһан да толкуйдаан көрбөтөх эбиппин. Хара сарсыардаттан киэһэ буолуор диэри тохтоло суох лахсыйарым лахсыйарын таптыырым. Тыыр Хана Чалыкуушу субу түгэҥҥэ отону мээнэ-мээнэ хааланан саҥатыттан маппыт ырыа чыычаах курдук тылыттан матан, таала дөйөн турбута. Төбөҕө киһи иилэн ылыах айылаа биир да санаа суоҕа. Тугу саҥарыах муҥмунуй? Мин кэмниэ кэнэҕэс тулуйбаккабын бэрт сэмэйдик мичээрдээбитим. Хата дьолго үөрэнээччилэрим миигин өссө да дириэктэри күлүү гынар диэн толкуйдаабыттар быһыылаахтара. Кинилэр эмиэ мичээрдээбиттэрэ. Мин эмискэччи баҕайы хором харса суох санааламмытым, бэйэбин кыана туттубутум уонна эппитим: «Кыргыттаар, мин кыратык да буоллар француз тылын билэбин. Сэмэй билиим эһиэхэ туһалаатаҕына дьоллоох курдук сананыаҕым». Дьэ уонна толлубутум, торуттубутум ханна эрэ элэс гынан хаалбыта, тылым-өһүм чөллөрүйбүтэ. Үөрэнээччи кыргыттарым миигин сыр-мыр ылыммыттарын уонна эрэммиттэрин таайа санааммын холкутук саҥаран-иҥэрэн барбытым. Маннык сиппит-хоппут саастаах үөрэнээччилэрбин кыргыттарыам диэн ыҥырарым саныахха да астык этэ. Ол эрэн биир түгэн сөбүлэппэтэҕэ. Үөрэнээччилэрим сиэри таһынан күлүүктэрэ. Ону да улаханнык аахайыам суох этэ эрээри, аллаах баарына кылаас түннүгүнэн тыһыынча дииргэ да бэриллибэт Реджеф Эфенди ынырык харахтара көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Ол иһин үөрэнээччи кыргыттарбын сэрэтэргэ санаммытым. Кыргыттарыам, эһиги көргүт-наргыт түмүгэ мичээрдээһин эрэ буолуохтаах. Онтон атын көҥүллэммэт. Эһиги дириэктэргит суоһурҕаммытын курдук мин ханнык да чыпсым суох, ол эрэн кыыһырыахпын сөп. Биир тылынан эттэххэ, бастакы уруогум туох да олус бэртик ааспыта. Кылаастан тахсан истэхпинэ биир кыыс миэхэ чугаһаан тиийэн кэлбитэ уонна чыпсы диэн чыскы буоларын быһааран эппитэ. Директор мэлдьи да мээнэ-мээнэ күлэр-үөрэр үөрэнээччилэригэр «Дьэ бэйэккэйдэриэм тиискитин чыпсыынан турута тыыталыам» диэн суоһурҕанар адьынаттаах эбит. Б Кулун тутар 28 күнэ. Мин үөрэнээччи кыргыттарбын олус-олус астынабын. Кинилэр оннооҕор уруоктар икки ардыларынааҕы сынньалаҥ кэмигэр тилэс баттаһа, батыһа сылдьыахтарыгар диэри миигин сөбүлээтилэр. Оттон үлэм сүнньүнэн алтыһан ааһар табаарыстарым туһунан ахтан аһарар буоллахха, кинилэр да тустарынан туох да куһаҕаны этэр кыаҕым суох. Биллэн турар, миигиттэн тэйиччи туттааччылар, кырыы харахтарынан көрөөччүлэр бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Сэрэйдэххэ мин туспунан була сатыы-сатыы бэйэлэрин икки ардыгар буолары-буолбаты хобугунаһааччылар бааллара буолуо. Ханна барыахтарай? Манна диэн эттэххэ, оннооҕор төрүөбүт Төрөөбүт дьиэҕэр чугас аймах дьоҥҥунуун биир тылы буларыҥ уустук буолааччы. Биир идэлээхтэрим ортолоругар мин ордук Стамбултан төрүттээх икки эдэркээн ис киирбэх истиҥ дьүөгэлии учуутал кыргыттары сөбүлээбитим. Биир кыыһа Низихе, атына Васфия диэн ааттаахтара. Ол эрэн Муэвине хааным тоҕо эрэ бу кыргыттары кытта чугасаһарбын сөбүлээбэтэ, тоҕо эрэ мэлдьи буойсара. Дьэ, тоҕо оннугун соччо-бачча өйдүү иликпин. Манна үлэлии сылдьан уруккуттан билэр дьоммун көрсүбүтүм. Бастакыта били аан бастаан үлэҕэ ананан баран түбэспит түгэним кэмигэр быстахтык алтыһан ааспыт, суптурута көрбүт сытыы уоттаах, хара харахтаах, үрдүк уҥуохтаах миигин көмүскэспит дьахтарым Кини нэдиэлэҕэ биирдэ кэлэн манна уруок биэрэр эбит. Бу учуутал дьахтар Реджеп Эфенди кылар хараҕыттан куттаммат суос-соҕотох киһи. Бадаҕа төттөрүтүн директор бэйэтэ киниттэн торутта саныыр быһыылааҕа. Дьахтар туһунан кэпсэтии буоллаҕына директор бэрт дьиктитик кумуччу туттара уонна дьэ майгы да майгы киниттэн хайдах босхолонуохпун өйүм-санаам кыайан тобулбат. Оннук эрэ түгэҥҥэ холкутук тыынар кыахтаахпын диэн андаҕайыам дэтэ диирэ. Оттон иккиһим ат курдук бөдөҥ тиистээх, ачыкытын хаһан да устубат саастаах дьахтар. Мин Стамбулга олорор кэммэр дьоммунуун куорат таһыгар барар-кэлэр пуойаска олорсон бу дьахтардыын элбэхтик бииргэ айаннаабыт эбиппин. Кини ол саҕана Гүстүөпэ оройуонугар ханна эрэ учууталлыыра. Эмээхсин бадаҕа миигин билбитэ уонна хас көрүстэҕин аайы бэркэ болҕойон одуулаһара. Оо, Аллаах, Аллаах диэмэхтиирэ, дьэ киһи киһиэхэ үүт-үкчү майгынныыра дьикти да буолар эбит. Хаһан эрэ куорат таһыгар айанныыр пуойаска оскуолаҕа үөрэнэр мэник баҕайы кыыһы көрөр этим ээ. Эн ол кыыска олус да майгынныыгын, ол эрэн ол кыыс омук кыыһа, бадаҕа француз кыыһа быһыылааҕа. Кыысчаан эҥин араас дьээбэни-хообону көрдөрөрүттэн олорсон иһээччи дьон күлэн быара суох бараллара. Мин умса көрөн кэбиһэрим уонна хардарарым, майгынныахпын да сөп буолуо туоҕа, туох баҕарар буолар буоллаҕа эбээт. Уулуссаҕа хас да эр киһи учуутал үлэлиир Захид Эфенди таҥара үөрэҕин учуутала, Омербей география учуутала, хаар маан баттахтаах сулууспаттан босхоломмут полковник өссө аатын-суолун билэ илик ыраастык суруйуу учуутала уонна кэмниэ кэнэҕэс уулуссаҕа эрэ буолбакка бүтүн куорат үрдүнэн Аата-суола биллибит музыка учуутала шейх Юсуф Эфенди ааспыт өттүгэр кини кырдьык Мевлеви уордьаннаах дервиштэр, умнаһыт манаахтар баһылыктара үһү. Эрэйдээх хас да сылын анараа өттүгэр ыараханнык ыалдьыбыт, бадаҕа түбүркүлүөстээбит курдук үһү. Луохтуурдар олорор сиргин-уоккун уларыппатаххына өлүөххүн сөп диэбиттэр. Икки сыллааҕыта шейх Юсуф Эфенди огдообо балтын кытары Бы куоракка көһөн кэлбиттэр уонна бэрт бүччүм, чөкө дьиэҕэ олохсуйбуттар. Кини дьиэтигэр сылдьыбыт дьон кэпсииллэринэн дьиэтэ музыка дьиҥнээх түмэлэ үһү. Үгүс элбэх музыка инструменнарын мунньубут. Бу дойдуга шейх Юсуф Эфенди биллиилээх хампаһыытар быһыытынан аатырар. Кини сорох айымньыларын киһи хараҕын уутун тохпокко эрэ кыайан истибэт. Ол курдук ураты истиҥ иэйиилээх айымньылар. Мин кинини аан бастаан тымныы ардахтаах күн көрбүтүм. Уруоктар икки ардыларынааҕы уһун сынньалаҥ кэмигэр кылааһым кыргыттарыныын кыратык хамсыы-имсии түһэн сынньанаары саадка тахсыбыппыт, үөрэнээччилэрбин мээчигинэн оонньонор саҥа оонньууга үөрэппитим. Иһирдьэ киирэрбэр хара былаачыйам быстах кэлэн түспүт ардахтан курдары ирийбит этэ. Ээ, өстүбэһи бэйэм толкуйдаан таһаарбыт үлэҕэ аналлаах былааччыйам быһыыта-таһаата бүтүн оскуола үрдүнэн сыр-мыр кэрэхсэнэн оннооҕор үөрэнээччи кыргыттарым сэҥээрэ сэргиир буолбуттара. Арай Реджеп Эфенди өҥүн ахсарбата. Мусульманнар кыргыттара хара өҥнөөх таҥаһы кэтиэ суохтаахтар, былааччыйаҕыт от күөх өҥнөөх буолуохтаах диэбитэ. Ол эрэн биһиги от күөх өҥ киртийимтиэ, кири уйбат буолар диэн куолулааммыт дириэктэрбит сэмэлээһинин кулгаахпыт таһынан аһарбыппыт. Учууталлар хосторугар улахан баҕайы оһох оттуллара, мин таҥаспын-саппын куурдаары истиэнэ уонна оһох икки ардыгар киирэн илиибин сиэппэр уктан турбутум. Эмискэччи аан аһылла түспүтэ, 35 хас саастаах уһун уҥуохтаах хатыҥыр киһи киирэн кэлбитэ. Кини эмиэ атын учууталлар курдук таҥастааҕа-саптааҕа, ол эрэн киирбит киһи уруккуттан сурах хоту элбэхтик истибит шейх, мусульманнар итэҕэллэрин тарҕатааччылар бөлөхтөрүн салайааччыта Юсуф Эфендим буоларын сэрэйбитим. Дьонтон-сэргэттэн истибиппинэн уулуссаҕа кинини олус таптыыллара. Учууталлар сонно тута саба сүүрэн тиийэн сонун устарыгар көмөлөспүттэрэ, оттон мин оһох күлүгэр саһан туран киирбит киһини чинчийэ одуулаабытым. Бу бэрт сэмэй ис киирбэх көрүҥнээх киһи этэ. Кини туохтан да улаханнык уолуһуйуо суох сирэйэ өлөрдүү ыарытыйа сылдьар киһи сирэйин курдук курдары көстүөх айылаах кубаҕайа, убаҕас кытархай бытыга киэҥник диэриччи көрбүт халлаан күөҕэ харахтара мин били мөссүөҥҥэ баар эрдэҕинээҕи кэммин күлүгүрэ барыаран турар көрүдүөрбүтүгэр эркин аайы ыйанан турар мэлдьи санаарҕаабыттыы курустук мичээрдээбит Иисус Христос дьүһүнүн санаппыттара. Шейх Юсуф Эфенди биллэр-биллибэттик үҥсэргээбиттии саҥарар бэрт сымнаҕас саҥата ис киирбэхтик иһиллэрэ. Ити көнө көрсүө, үҥсэргээһин биир үксүн ыалдьа сытар оҕону кытта кэпсэтэр кэмҥэ иһиллээччи. Кини иирии эргийэн ыга анньан турар биир идэлээхтэригэр ардах самыыр тохтуур санаата суох күнүстэри-түүннэри суккуйа кута турарын сииктээх кэм ааһар араҕар санаата суоҕун тулалаан турар айылҕаҕа хом санаалааҕын, күн хаһан күндээрэ сырдыырын тэһийбэккэ-тулуйбакка кэтэһэрин эппитэ. Эмискэччи биһи харахтарбыт уун-утары харсыһа түспүттэрэ. Шейх Юсуф Эфенди хараҥа муннукка мин боруорар боруоран турарбын сыныйан көрөөрү симириктии көрө-көрө кыҥастаспыта. Бу ханнык баарыһынаный? Кини ыйыппыта, биһиги үөрэнээччи кыыспыт дуо? Учууталлар бары мин диэки эргиллэ түспүттэрэ. Васфия күлбүтэ уонна эппитэ, бэйэ эфенди бырастыы гын биһиги умнаммыт билиһиннэрбэккэ турар эбиппит дии. Бу француз тылын саҥа учуутала Фериде ханым. Ханым. Мин кэм даҕаны оһоҕум кэнниттэн тахсыбакка тураммын шейх Юсуф эфендигэ кэҕис гыммытым уонна эфендим биһиги уһулуччулаах хампаһыытарбытын кытта билсиһэрбиттэн олус астынабын диэбитим. Ускуустубаҕа сыһыаннаах дьон итинник хайҕаан этэри олус чугастык ылынар идэлээхтэр. Шейх Юсуф Эфенди кубаҕай иэдэстэрэ харахха улаханнык быраҕыллыбатар да, барбах тэтэрэ кыыспыттара. Кини илиитинэн Илиитин имэринэн кэбиһэ-кэбиһэ сүгүрүс гыммыта уонна эппитэ: «Эһиги бэриниилээх кулуккут хампаһыытар диэн ааттаныы хайалаахтык сүдү айымньылары айбатах курдук сананар. Өскөтүн биир эмэ кыракый айымньытыгар киһи кэм да сэргиэх айылааҕын айбыт да буоллаҕына, ол биһиги Хамид, поэт, драматург уонна Фикрет, поэт-демократ курдук улуу дьоммут айымньыларыгар иһиллэн ааһар сөҕүмэр дириҥ мунчаарыыны дууһалыын ылынан сүрэх тиин-быардыын бэринэн муусука көмөтүнэн көччөх гына көтүппүт эрэ өҥнөөҕө буолуо. Биир тылынан эттэххэ, ол күн тылы шейх Юсуф Эффендини убайым курдук таптаабытым. Б Муус устар сэттэ күнэ. Өссө биир баҕа санаам туолбута. Биһиги ыраас, үтүө көстүүлээх чөкө дьиэни булан олохсуйбуппут. Дьиэни Хаджи Калфа булан ыйан биэрбитэ оҕонньор барахсан аллаах мэлдьи да араҥаччылыы туруохтун. Бу үс хостоох кыракый эрээри сүрдээх киһи кута-сүрэ тохтуох өссө эбиитин сааттаах дьиэ Хаджи Калфа аах олорор олохторуттан аҕыйах хаамыылаах сиргэ турара. Куортамнаабыт дьиэлээхтэрбит биһиэхэ киһи киирдэ да олорон барарын курдук толору тэрээһиннээх дьиэни туттарбыттара. Ол олус табыгастаах этэ. Бэҕэһээҥҥи күн биһиги ураты үөрбүт-көппүт күммүт. Сүргэбит өрө көтөҕүллүбүтэ аҕай. Саҥа дьиэбитин уоппутун өрө тардар, малы-салы оннун-тойун булларар былааннаах этибит. Оннук буола сылдьыһы дуу, холоон ини туох да күттүөннээҕи гымматахпыт. Сылтахтаах да, сылтаҕа да суох, тохтоло суох үөрбүппүт-көппүппүт, күлбүппүт-салбыппыт, бэйэ-бэйэбитин эккирэтиспиппит, дьээбэлэспиппит. Муниси эрэйдээх олоҕо маннык тосту уларыйбытын кэм да итэҕэйбэт быһыылааҕа. Кини санаатар ханнык эрэ дыбарыаска тиксибит курдуга. Арай били Мехмед бэлэхтээбит козатын оҕото Мазлум эрэ биһигини олус куттаабыта. Мэник-мэнигийээн куукунаана аһаҕас турбутунан таһырдьа элэс гыммыта уонна хараҕа тэстэринэн саат түгэҕэр сытар минарет истиэнэлэрин курдук туруору эркиннээх дириҥ хаспахха ойон тиийбитэ. Кыратык тааһа көппүтэ буоллар төбөтүн оройунан аллараа диэки куугунуу туруо эбит. Этэргэ дылы бу харамай киһитээҕэр ордук сымса уонна сыыдам атахтаах буолан абыраабыта. Ол да үрдүнэн биһиги тутан ылыахпытыгар диэри сүрдээҕин долгуйбуппут, куттаммыппыт. Да, туох да диэбит иһин биһиги дьиэлэнэн хаалбыппытыттан олус астыммыппыт. Мунисия сүүрэн кэлэн дьиэ иннигэр тэлгэтиллибит халлаан күөх өҥнөөх лааҕынан кырааскаламмыт чараас билииккэлэр устун халтарыйа оонньуур олбуор эркинигэр уруһуйдаммыт сибэкки ойууларын ытыһынан имэрийэр. Ол эрэн биһиги киэһэ борук-сорук буолуута кыратык муҥутахсыйа түһэбит. Ыалларбытыгар илиилэригэр туох эмэ тутуурдаах аҕалара, эһэлэрэ, убайдара эбэтэр таайдара тиийэн кэлэллэр. Оттон биһиэхэ ол кэмҥэ ким даҕаны хаһан да тоҥсуйбат, мэлдьи оннук буолуоҕа. Бу дойдуга саас кэмэ олус кэрэ буолар эбит. Туох барыта от күөххэ сууланар. Биһиги саадпытыгар эҥин араас өҥнөөх сибэкки чэлгийэ үүнэр. Мин түннүгүм анныгар үүнэр кэрэ үүнээйилэр үөһээ диэки талаһаллар, оттон харахпытыгар сүүрэр сааскы уу дьиҥнээх кэрэ көстүүлээх көрүлгэн курдук тыаһыыр-ууһуур, чэчирээн аҕай турар күөх үүнээйилэр ортолоругар хаанынан оҕолор бааһы үүтү санатан маак сибэккилэр кытары кыыһаллар. Мин туох баар иллэҥ кэммин саадка атаарабын, Муниселин сасыһа Быаны көтө оонньуубут. Сылайдахпына уруһуйдуубун, кыыһым казатын оҕотун кытары күөх хонууга күөлэһийэр, кэнники кэмҥэ уруһуйдуох санаам эмиэ уһуктубута. Бу хаһыс да күммүн Мунисей мэтириэтин ууга суураллар кыраасканан уруһуйдуубун. Өскөтүн мэник-мэнигийээн көрсүөтүк олорон биэрэрэ буоллар, хайы-сах уруһуйдаан бүппүт буолуохтаах этим. Дьиҥэ, сыгынньах илиитигэр казатын оҕотун туппутунан хонуу сибэккилэриттэн иилии өрөн оҥоһуллубут кэрэ киэргэлин төбөтүгэр кэппитинэн биир сиргэ тэһийэн-тулуйан олоруохтаах этэ. Ону баара ардыгар мазлум бугуһуйан мөҕүс да мөҕүс синньигэс уһун атахтарынан тэбиэлээн да тэбиэлэн да тэбиэлэн буолар. Оччоҕо Мунусия бэлэм сылтах ойон турар уонна «Абладжим, көнөтүк көрсүөтүк олоро сатыыбын, ону баара мазлум сүгүн-саҕын буолбат, мин туох да буруйум суох, кырдьыкпын этэбин» диир уонна сүүрэн хаалар. Кыыһыраммын кыыспар тарбахпын чөчөҥнөтөн суоһурҕанабын. Уодаһыннаах кыыс баара эн кии киитэрэйдииргин билбэт, сэрэйбэт үһүбүн дуо? Казаҥ оҕотун собус-соруйан кычыгылата олороҕун дии. Оскуолатааҕы үлэм эмиэ этэҥҥэ баран иһэр. Дириэктэрим Реджеп Эфенди үлэбин-хамнаспын астынар, кырдьыгынан эттэххэ, кини арыт ардыгар миигин наһаа күлүүккүн диэн кыыһырар. Дьэ, бэйэккэй, эйиэхэ да чыпсыбын илдьэ кэлээ инибин диир. Мин куттаабыта буолан кубулҕатырабын, кубулҕатыран уоспун толлотобун уонна хардарабын. Реджеп Бей Эфенди, хайыам баарай, үөһээҥҥи уоһум олус кылгас, ол иһин эһиги көрдөххүтүнэ дуоспуруннаах да кэммэр күлэ сылдьар курдук көстөбүн. Реджиев Эфенди дьиктитэ диэн омук тылыгар тардыһыылаах эбит. Кини оннооҕор хантан эрэ эргэ баҕайы француз тылын букубаарын булан ылбыт уонна ол онно суруллубут тыллары сүһүөхтээн ааҕар. Арыт ардыгар миигиттэн сорох тыл суолтатын ыйыталаһар уонна истибитин ааҕа сылдьар кинигэтин илииһин ыраас өттүгэр харандааһынан бэлиэтиир. Мин шейх Юсуф Эфендилиин олус доҕордуубут. Бу олус эйэҕэс, курус, ыарыһах киһини сөбүлүүрүм. Кини миэхэ туох эрэ кистэлэҥ санньыар санаа саспыт ис киирбэх куолаһынан кэрэ да түгэннэри, ала-бэлиэ да суоллары кэпсиир эбээт. Уон хонуктааҕыта киһи мээнэ үөйбэтэх бэрт дьикти түгэнэ буолбута. Биһиги учуулуссабытыгар тутуллубат малы-салы туттуллубат малы-салы хаалаан симэн турар быраҕыллыбыт саалалаахпыт. Мин ол онно күнүс үөрэх табылыыссатын көрдөөммүн киирбитим, түннүк тас сабыылара сабыллан тураллара. Онон туох барыта киэһэрбит курдук боруоран көстөрө. Уҥа, хаҥас, эргим-ургум көрө сылдьан муннукка эргэ орган быылынан бүрүллэн турарын көрбүтүм. Сүрэҕим эмискэччи минньигэстик нүөлүйбүтэ, ону тэҥэ курус санаа кууспута. Оҕо сааһым дьоллоох күннэрэ орган, санньыар уонна өрө көтөҕүллүүлээх матыыбынан доҕуһуолланан ааспыттара. Мин доҕотторум көмүллүбүт сирдэригэр мунан-тэнэн сабыс-саҥа кэлбит киһи курдук инструмеҥҥа чугаһаабытым. Ол түгэҥҥэ тоҕо, туох соруктаах манна тиийэн кэлбиппин ханна да баарбын умнубутум. Бэркэ сэрэниин-сэрэнэн атахпынан педалы баттаабытым, клавишалары тарбахпынан таарыйбытым, орган баарбыт сүрэҕин түгэҕиттэн ыган-ыган таһаарар курдук бэрт ыараханнык тыаһаабыта. Ээх, бу торҕоону истибиккит буоллар даа, мин туох да туһунан толкуйдаабакка бэрт үөрүйэхтик устуулу аргааҥҥа ыга тардыбытым, олорбутум уонна чуумпутук олус уу чуумпутук тапталлаах гимнэрбиттэн биирдэстэрин оонньообутум. Орган тыаһыыра оттон мин дириҥ түлэй уутугар утуйа сытар киһи курдук сыр-мыр ханна да баарбын умнубутум. Харахпар биһиги мөссүйүммүт барык-сарык көрүдүөрдэрэ көстөн кэлбиттэрэ. Көрүдүөр устун кылгас баттахтаах, хара өҥнөөх, бэриэнньиктээх дьүөгэ кыргыттарын бөлөх-бөлөҕүнэн хаамыталаан ааһаллара. Төһө өр оннук оонньообуппун ончу билбэтим, төһө уһуннук түүл-биит курдук турукка киирэ сылдьыбыппын эмиэ өйдөөбөппүн. Эмискэччи ким эрэ кэннибэр үөһээ тыммыта. Ол онто мас сэбирдэхтэрин таарыйар-таарыйбат тыал охсуллан ааспытын курдуга. Мин соһуйан дьигис гыммытым уонна эргиллэн көрбүтүм, бүдүк-бадык сырдык нөҥүө шейх Юсуф Эфенди кубаҕай сирэйэ тунааран көстүбүтэ. Кини төбөтүн түөһүгэр түһэрэн алдьаммыт ыскаапка өйөнөн мин оонньуурбун истэн турара. Туох баар дьүһүнэ-бодото дириҥ кутурҕаҥҥа баттаппыт курдуга. Мин тохтоон хаалбыппын көрөн эппитэ: «Салгыы оонньоо, тоойуом, салгыы оонньоо, көрдөһөбүн. Мин тугу да хардарбакка эрэ органҥа өссө эбии ыга төҥкөйбүтүм уонна хараҕым уута кууруор диэри тыаһаппытым курдук тыаһата олорбутум. Кэмниэ кэнэҕэс илдьи сылайан быстан-ойдон тыын быһаҕаһынан тыынар киһи түмүктээбитим. Ферида хааным, эн олус муусукаҕа сыһыаннаахтык бэркэ да табыллан оонньуур эбиккин дии, хайдахтаах курдук кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү өйдүүр сүҥкэҥ улахан итии-истиҥ сүрэхтээххиний, сөҕөбүн-махтайабын эрэ. Ама оҕо киһи дууһата ааспат-арахпат мунчаарыыны, сүрэх кыланыытын билэн маннык дириҥник иэйэрэ-куойара буолуо дуо? Мин төһө кыалларынан аахайбатахтыы туох да кыһалҕата суох курдук туттан сэмэйдик хардарбытым. Ити итэҕэл гимнэрэ дии, эфендим. Кинилэр олус санаарҕабыллаах матыыптаахтар. Мин мин мунчаарбаппын, бэйэлэрэ итинник тыаһыыллар. Юсуф эфенди миигин итэҕэйбэтэҕэ, төбөтүн мунаахсыйбыттыы хамсаппытын уонна эппитэ: «Мин бэйэбин искусствоҕа оннук айылаах билиилээх, билиилээх киһи курдук санаммаппын. Ол эрэн ханнык баҕарар музыка айымньытын ырытарга хампаһыытар дуу, толорооччу өҥөтө буоларын дуу сыыһа сыаналааччым суох. Ырыаһыт ырыаны толорорун курдук музыканы тыаһатааччы тарбахтарыгар эмиэ киһи дэбигис билэ охсубат иэйиитэ баар буолааччы. Ону муусукаҕа туох да сыһыана суох киһи өйдүө суоҕун сөп. Оннук дириҥ иэйиини иһирэх сүрэх эрэ айан, оонньоон иһитинэриэн сөп. Эн ити оонньообут сорох гимнэриҥ ноталарын миэхэ биэриэҥ буолаарай? Мин истибиппинэн оонньоотум ээ, эфендим, хайдах ноталаахтарын хантан билиэмий? Чэ, туох буолуой, хаһан эмэ эмиэ маннык аргааҥҥа оонньоон иһитинэриэҥ буоллаҕа дии оччоҕо көҥүллэ Көҥүллээтэргин эрэ тэтэрээппэр бэлиэтэнэн ылыаҕым. Эн бэриниилээх кулутуҥ хаһан эрэ бу орто дойдуттан букатыннаахтык барбыт таҥара үлэһитэ киһиттэн орган атыыласпыттаах. Ханым эфенди мин музыка инструменнарыгар улаханнык сүгүрүйэбин. Ол органмын хоһум муннугар туруоруом уонна эн гимнэргин оонньуом этэ. Биһиги ити курдук кэпсэтэ-кэпсэтэ саалаттан тахсыбыппыт. Шейх Юсуф эфенди бараары туран миэхэ эрэннэрбитэ. Мин дууһам муҥутахсыйар кэмҥэ суруйбут айымньыларым бааллар. Ону ким да өссө истэ илик. Дьон дэбигис өйдүөхтэрэ, ылыныахтара суоҕа диэн сэрэхэдийбитим. Хаһан эмэ оонньоон иһитинэриэҕим, истиэххин баҕараҕын дуо баарыһынаам. Ити түгэн Шейх Юсуф Эфендилин доҕордоһуубун өссө эбии бөҕөргөппүтэ. Төһө да хампаһыытар эрэннэрбит айымньыларын истэ илигим иһин, ол хайаан да ураты кэрэ муусукалаах айымньылар буолуохтара диэн эрэнэ саныыбын. Ол курдук мин саныахпар бу ыарыһах, уйан дууһалаах киһи көннөрү маһы оту таарыйдаҕына да киһини уйадытыах ынчык иһиллиэх курдуга. Киниэхэ аҕыйах хонуктааҕыта биһигини кытта бииргэ үлэлиир учуутал киһи хайдаҕын-тугун чопчу билэн баран этэр сыаналарыгар атыылаһыам этэ диэн удуу музыка инструмена көрдөрө аҕала сылдьыбыта, ол онно шейх Юсуф Эфенди устурууналары барбах аҕай таарыйбыта ээ, оттон кини мин сүрэхпин таарыйбытын курдук бэрт дьикти турукка киирэн ылбыттаахпын. Б. Ыам ыйын биэс күнэ. Бэҕэһээ мин бадаҕа учуутал сиэрин майгытын кэстим быһыылаах, ол онтум биллэн хаалыа диэн дьиҥэ олус куттана саныыбын. Өйө суох быһыыламмыппын бэркэ өйдүүбүн, ол эрэн хайыам этэй, сүрэҕим сипсийбитин толордоҕум. Хас биирдии учуутал нэдиэлэҕэ биирдэ уулус, учуулуссаҕа түүн устата дьуһуурустубалыы хаалар. Бэҕэһээ мин дьуһуурустубалыыр уочаратым этэ. Шейназы хааным биһикки кыргыттар кылаастарыгар уруоктарын үөрэтэр кэмнэригэр кэрийэн көрө-билэ сылдьыбыппыт. Оннук сылдьан биир кылааска гаанан умайар ыһыырынньык аанньа умайбатын көрөммүт, ол онно киирэн кэлбиппит. Муавине хааным барыны бары сатыыр дьоҕурдааҕа. Кини ыскамыайканы истиэнэ диэки сыҕарыппыта, үөһэ аттыбыта уонна ыһыырынньык тоҕо үчүгэйдик умайбатын көрөн-истэн барбыта. Оруобуна бодьоо Бодьоон туран, ол кэмҥэ кырдьаҕас муоста сууйааччы киирэн кэлбитэ уонна бүтэһик паарта олорор Джемиле диэн ааттаах кыыска чугаһаан сурук ууммута. Эмискэ уу чуумпуга Шехназы хааным куолаһа доргуйбута: «Айше, тохтоо эрэ, ити тугу тута сылдьаҕыный?» «Суох, аан харабылыгар Джемиле ханымҥа анаан сурук хаалларбыттар, ону биэрээри гынабын» диэ. «Суругу манна аҕал эрэ, Үөрэнээччилэргэ кэлбит суругу аан бастаан мин ааҕыахтаахпын диэн төһөлөөхтүк эйиэхэ эһиэхэ этэбиний, хайа муҥун өйдөөбөккө хааллаххытый? Дьэ ол түгэҥҥэ киһи үөйбэтэх быһыыта буолбута. Джемили эмискэччи ойон турбута уонна муоста сууйааччы илиититтэн суругу сулбу тардан ылбыта. Шахназы хааным бэрт холкутук бирикээстээбитэ. Джемили, миэхэ кэлэрэ кыыс хамсаан да көрбөтөҕө. Миэхэ кэл диэн эттим дии. Джемили, тоҕо киһи тылын истибэккиний? Хатыҥыр ыарыһах көрүҥнээх Шахназы ханым сүрдээх былаастаах кулаһыттан оннооҕор мин дьик гыммытым. Кылаас иһэ иһиллээбит курдук чуумпурбута, сахсырҕа көтөр тыаһа иһиллиэх айылааҕа. Джемиле умса көрбүтүнэн биэхэ бытааннык чугаһаан кэлбитэ. Бу ис киирбэх көрүҥнээх 16 саастаах кыыс этэ. Кини бииргэ үөрэнэр дьүөгэлэриттэн мэлдьи тэйиччи туттарын, саатка ким да суох өттүгэр санааҕа ылларбытыы суос-соҕотоҕун дьаарбайа сылдьарын көрөрүм. Уруок да кэмигэр Джемиле ыһыллаҕас уонна мунчаарбыт буолара. Мин кыыһы чугастан көрөн баран наһаа да эрэйдэнэрин өйдөөбүтүм. Сирэйэ туос курдук кубаҕайа, уоһа кытта өҥө суоҕа, кини чыпчылыҥнаа да чыпчылыҥнаа буолара, харахтарын халтаһалара тохтоло суох ибигирэһэллэрэ. Джемилиэчэ эрэ суруга аҕал эрэ, Шахназа ханым кыыһыран тэһийбэккэ-тулуйбакка атаҕынан дирбийбитэ. Хайа тугу кэтэһэҕин? Ханым эфенди эйиэхэ туохха нааданый? Тоҕо? Ити суос-соҕотох тоҕо диэн кып-кылгас тылга санаа түһүүлээх бырачыас иһиллибитэ. Шахназа ханым сүр ысыл барҕатык илиитин уунан кыыс тарбахтарыттан арааран суругу былдьаан ылбыта. Дьэ, билигин миэстэҕэр баран олор. Шахназа ханым сурук аадырыһын элэс көрөн аһарбыта, хаастара биллэр-биллибэттик сабыстан ылбыттара. Кини ол да гыннар өмүттүбүтүн биллэрбэтэҕэ. Кылаас иһэ син биир иһиллээбит курдук уу чуумпу этэ. Ол эрэн кыргыттар олус долгуйбуттара биллэрэ. Сурук Сирияҕа олорор Джемиле убайгыттан кэлбит эбит, диэбитэ Шахназа ханым. Ол эрээри кини мин тылбын истэ охсубатаҕын иһин суругу сарсын биирдэ ылыаҕа. Кыргыттар эмиэ үөрэхтэригэр үөрэхтэрин кинигэтигэр төҥкөспүттэрэ. Мин хостон тахсан иһэн кистии саба кэннибин хайыһан көрбүтүм, кэнники паарталарга олорор хас да кыыс түмсэ түспүттэрэ уонна туох эрэ туһунан сибигинэспитинэн барбыттара. Оттон Джемилия паартаҕа умса түһэн санна биллэр-биллибэттик дьигиҥнии хаалбыта. Мин көрүдүөргэ тахсаат Шахназа ханымҥа эппитим, «Эн олус да наһаа кыыс эрэйдээҕи буруйдаатыҥ. Хайдах сарсыҥҥа диэри кэтэһиэй? Киниэхэ билигин төһөлөөх ыараханын уонна муҥнааҕын-сордооҕун сэрэйиэххэ эрэ сөп. Кыысчааныам, кыһаллыма, Джемиле суругу хаһан да аахпатын бэйэтэ да өйдөөтө. Шахназа ханым, ол аата хайдах? Суругу кыысчааҥҥа биэрэр санааҥ суох дуо? Убайа ыыппыт суруга дии. Кыысчааныам, биэрэр санаам суох. Ол тоҕо? Убайыттан сурук буолбатах, Шахназа ханым куолаһын намтатан салгыы саҥарбыта. Жемиле, Кэм да бэйэлэрин кыанан үрүк-түрүк олорор төрөппүттэр кыыстара. Ити кыыс быйыл эдэр лейтенант уолу таптаабыт. Ол эрэн кыыс аҕата кинилэр илии охсуһалларын туһунан истиэн да баҕарбат. Кыыс дьиэтигэр да оскуола да кытаанах кэтэбилгэ сылдьар. Лейтенаны Бандырмууга утаарбыттара. Биһиги кыыһы киниттэн сыыйа тэйитэ сатыыбыт. Ону баара эписиэр кыыс сыарҕан Сырхан бааһын хаҕылыы турар. Бу хайа сах үһүс суруга мин илиибэр түбэстэ. Биһиги Шахназы ханым кэбиниэтигэр киирбиппит кини сүр сорунуулаахтык туттан суругу кум-хам туппута уонна оһох аанын аһан онно бырахпыта. Түүн ортото этэ. Мин дьуһуунай учууталлар хосторугар олорорум уонна хайдах да уум кэлбэтэҕэ, утуйбатаҕым. Кэмниэ кэнэҕэс ыар баттык буолбут санаабын толорорго быһаарыммытым. Миигин кытта түүҥҥү дьуһуурустубаҕа хаалбыт үлэһит дьахтары ыраах сылдьарын курдук сорудах биэрэн баран, Шахназы хааным кэбиниэтигэр барбытым, онно ким да суоҕа, сабыыта суох түннүк нөҥүө ый тунаархай сырдыга тыгара. Ханнык эрэ уоруйах киһи курдук салыбырыы-салыбырыы оһох аанын аспытым уонна хайа тардыллыбыт имиллибит кумааҕылар быыстарыттан Жемили эрэйдээх суругун булан ылбытым. Мин түүҥҥү дьуһуурустуба кэмигэр бары утуйа сыттахтара кураанах көрүдүөрдэр утуйар хостор устун хаамыталыырбын олус сөбүлүүбүн. Оннук хаама сылдьан ханнык эмэ кыыс суорҕанын тэбэн кэбиспитин сабабын, түүнүн даанньа утуйбакка сөтөллөн эрэйдэнэр ыарытыйар оҕо сыттыгын көннөрөбүн, аһааҕырбыт оҕо итии сүүһүн сэрэнэн тутан көрөбүн, хоҥор дьүһүннээх баттахтаах кыыс баттаҕа сыттыкка үрэллэ сытарын, кыратык сэгэйэ сытар нарын уоһа мичээрдиирин үөрэ көрө-көрөбүн, Ханнык үөрүү, ханнык эрэл санаа маннык истиҥ иэйиини кэрэ мичээри уһугуннарбыта буолуой диэн бэйэм бэйэбиттэн ыйытабын. Мин санаабар бу хараҥа им-дьим утуйар хоһу утуйа сытар кыргыттары утуйуу ыарахан эрээри сылаас чаана бүрүйбүт курдук буолара. Бу уоскулаҥы уонна утуйа сытааччылар ууларын алдьатымаары онуоха эбии туох да күн кыһалҕата суох утуйа сыппыт бэйэккэлэрин эрдэ уһугуннаран кэбиһиэм диэн куттана санааммын атаҕым төбөтүгэр хаамабын мэктиэтигэр Сүрэҕим кытта сэрэнэн чуумпутук тэбэ сатыырга дылы буолар. Ол түүн Жемиле оронугар чугаһаабытым уонна кыыс эрэйдээх саҥардыы уоскуйа быһыытыйан утуйбутун өйдөөбүтүм. Оннооҕор кыламаннарыгар олорон хаалбыт хараҕын уута ситэ куура илигэ. Мин сэрэнэн кини үрдүгэр төҥкөйбүтүм уонна сэбигинэйбитим. Кырачаан кыыс барахсан сарсыарда бэриэнньигин сиэбиттэн тапталлааҕын ыыппыт суругун булан баран төһө үөрүөххүн, көтүөххүн ким билиэ баарай, эн букатыннаахтык сүттэ дии санаабыт күүтүүлээх күндү суруккун ханнык үтүө санаалаах, аптаах дьахтар аҕалбыта буолуой диэн таайа сатыаҕыҥ. Джемиле, ханнык да аптаах дьахтар буолбатах, баара-суоҕа дьоло-соргута суох, тус олоҕор табыллыбатах кыыс дьахтар. Кини олоҕун устата абааһы көрөр киһитэ ыытар суруктарын сэргэ бэйэтин сүрэҕэр сөҥөрдөн илдьэ сылдьар ыра санааларын кыырпахтарын уматар ыар аналлаах. Б ыам ыйын 20 күнэ. Бэҕэһээ учуулуссабытыгар үөрэх күннэрэ түмүктэннилэр, аны үс хонугунан эксээмэннэр саҕаланаллар. Бүгүн Б куорат кыргыттарга аналлаах оскуолаларын учууталлара ыам ыйын бырааһынньыгын бырааһынньыгынан сибээстээн сүбэлэһэн баран бары кыттыһан куораттан чаас кэриҥинэн хааман тиийиллэр үрэх биэрэгэр күүлэй тэрийэр буоллулар. Мин айдааннаах-уйдааннаах сүпсүлгэннээх тэрээһиннэри ахсарбат идэлээхпин, онон ханна да бара сатаабакка күммүн саатпар атаарыам дии санаабытым. Ону баара Мунисия уулусса устун ыллыы-ыллыы ааһар үөрэнээччи кыргыттары көрөн сайыһа санаан уоһа толлойон хаалбыта. Мин кинини уоскута сатаабытым, ол кэмҥэ эмискэччи олбуорбут аанын тоҥсуйбуттар онно көрбүтүм. Бииргэ үлэлиир Васфием уонна бүтэһик куурус сорох кыргыттары кэлэн тураллара. Дириэктэрим Васфияны миигин хайаан да күүлэй тэриллэр сиригэр бааргын диэн сорудахтаан ыыппыт. Эдэр дьахтар этэринэн Реджеп Эфенди олус уордайбыт үһү. Кини андаҕайыам да этэммин кимиэхэ киниэхэ амсатыам диэн анаан-минээн бараан оҕотун ыыһаппытым. Туох дьаабы быһыытай, маннык быһыы олох сатаммат сэгэрдэр, сатаммат диэбит үһү. Оттон үөрэнээччи кыргыттарбын үрдүкү куурус кыргыттара өскөтүн шелкопряд күүлэйгэ кэлбэт буоллаҕына биһиги да тэрээһинтэн баран хаалыахпыт диэн модьуйан ирдэһэн ыыппыттар. Шелкопряд бу мин саҥа хосаатым. Чалыкушу аны суох, аны шелкопряд баар. Үрдүкү куурус кыргыттара миигин уун-утары көрөн туран саҥа хос ааппынан ааттыылларыттан олох да тоттортубаттар. Кырдьыга. Баара ити хос аат мин чиэспин хаарыйар, учуутал буолар суолтабын намтатар дии саныыбын. Хос аатым оскуола тас өттүгэр иһиллибэтэ, биллибэтэ буоллар, өссө улаханнык кыһаныам суох этэ. Ону баара күн бэҕэһээ ханнык эрэ дьиэ ааттанан ааһан истэхпинэ, сураҕа солко таҥаһынан эргинэн олус байбыт, хайбыт киэҥ ыстааннаах уонна хомуһуол сонноох томороон дьүһүннээх эр киһи мин туут мас үүнэр аҕыс сааттаахпын ол сааттарым мастара маннык шелкопряд сиэртибэлэрэ буолалларын олох кэрэйэр санаам суох диэн уулуссаҕа бүтүннүүтүгэр иһиллэр курдук хаһыытаатаҕа үһү оттон мин сааппытын сааппытым кыбыстыбытым бэрдиттэн сонно тута сиргэ тимириэх курдугум ол уулуссаҕа аны хаһан даҕаны атаҕым үктэммэтэ буоллар бэрт буолуо этэ Мин икки уот икки ардыгар киирбит курдугум. Өскөтүн билигин өсөһөн туран бардахпына, барбатахпына, миигин сыанатын ыаратан кэлбэтэх диэхтэрэ, устунан элэк оҥостуохтарын сөп. Түмүгэр чаршафпын бүрүнэммин сылгылыы кэлбит кыргыттарбын батыһарбар тиийбитим. Үрэх биэрэгэ маҥан өҥнөөх сибэккинэн саба үүммүт хонууну санатара. Ол курдук алын кылаас кыргыттара бары маҥан дьүһүннээх былаачыйалаахтара. Айыым таҥарам бу куоракка кыргыттарга аналлаах оскуола элбэх да эбит. Күөх сааттар быыстарынан эрийэ-буруйа субуллар кыараҕас ыллык суол устун үөрэнээччи кыргыттар ыллыы-ыллыы бүтэр уһуга көстүө суох айылаахтык субуһаллар. Эр дьон учууталлар үрэх уҥуоргу биэрэгинээҕи арыы ойуурга бүччүм сири булбут этилэр. Биһигини кытта соҕотох Эреджеп Эфенди хаалбыта. Кини мэлдьи кэтэр халлаан күөҕэ дьоһуннаах халаатын кэппитинэн ырааһыйа устун хаамыталыыра уонна улахан баҕайы хара суончугунан далбаатанан кэбиһэ-кэбиһэ таастары чохчолоон ас-үөл буһарыллыахтаах оллоону оҥоро сатыы сылдьар асчыттары дьаһайталыыра. Учуутал дьахталлар уонна улааппыт кыргыттар чаршафтарын устан төбө сыгынньах сылдьан оонньуу-көрүлүү түһүөхтэрин баҕараллара. Кинилэр дьаныһан туран Реджеп Эфендини эр дьоҥҥо барарыгар көрдөспүттэрэ, син тиһэҕэр бары көмөлөөн мөрөйдөөн үүрэн үтүрүйэн кэриэтэ анараа дьоҥҥо утаарбыттара. Мин бүгүн тоҕо эрэ атыттары кытары тэҥҥэ иилиҥкэйдэнэн эйэҥкэлэһэр кыаҕым суох курдуга. Кыргыттар күн кыһалҕата суох көрүлүүллэрэ, үөрэллэрэ-көтөллөрө. Оттон мин сэргэхсийиэхтээҕэр төттөрүтүн курус санааҕа куустарбытым, ытыах-соҥуох туруктаммытым. Кыра кылаас кыргыттара чөмөхтөһөн туран музыка доҕуһуоллаах ыллыыллара, кинилэртэн арыый да тэйиччи соҕус эдэр кыргыттар үтүөлэһэ-үтүөлэһэ хаһыытаһа-хаһыытаһа мээчигинэн бэйэ-бэйэлэрин эпчиргэһэллэ эпчиргэлэһэллэрэ. Ол быыһыгар эмиэ да ороспуонньуктаһан оонньууллара. Онтон Салгыы өссө тэйиччи сорох үөрэнээччи кыргыттар бөлүөхсэн туран хоһоон ааҕар дуу, тыл этэр дуу дьүөгэлэригэр ытыстарын таһыналлара иһиллэрэ. Мунисия хайа сах дьон быыһыгар киирэн сүппүтэ ыраатта. Мэник-мэнигийээн мин аттыбар тоҕо да тэһийэн тулуйан олордоҕой, чугас көстөр аппа аттыгар хас даҕаны бөдөҥ мас үүнэн турара, ол онно эдэр учуутал кыргыттар уонна үрдүкү кылаастар үөрэнээччилэрэ хачыал оҥорбут этилэр, мастар хойуу лабааларын быыстарынан эҥин араас дьүһүннээх былааччыйалар тэлээрэллэрэ көстөрө, тула үөрбүт-көппүт саҥа уонна көрдөөх күлүү сатарыыра. Мин кимиэхэ да көстүбэккэ үрэх кытылыгар киирбитим уонна улахан таас күлүгэр олорунан кэбиспитим. Биэрэккэ таастар быыстарыгар буомуран хаалбыт араҕас сибэккилэр дуомнара үүнэн тураллара, ол сибэккилэри быһыта тыытан ыла-ыла атаҕым анныгар дьиримнии сытар ууга быраҕаттыы олорбутум. Өйүм-санаам мантан ханна эрэ олох ырыых-ыраах сылдьара. Эмискэччи кэннибэр ким эрэ синньигэс куолаһа аймаммыта. «Буллум, буллум! Шелкопряд манна баар. Миигин хачыаллыахпыт этэ диэн көрдөөн булан ылбыттар эбит, кыргыттар хара күүстэринэн кэриэтэ мастар диэки соспуттара. Мин хачыаллааччым суох, сатаабаппын уонна сылаарҕаатым даҕаны диэн аккаастана сатаабытым. Ону истиэх быардаах үһүлэр, биир идэлээхтэрим үөрэнээччилэрим истэ да сорумматахтара. Били Мүрүвет хааным тобулу көрбүт уоттаах хара харахтаах учуутал дьахтар хайаан да миигинниин хачыаллыахтааҕын туһунан эппитэ. Биһиги хачыал маһыгар ыттыбыппыт, ол эрэн мин хайдах да хачайданар кыаҕым суоҕа, илиилэрим сап-салыбырас буолбуттара, оттон тобуктарым бокуйан түһэ тураллара. Мүрүвет кыһанан аҕай хачайдана сатаабыта да туһа тахсыбатаҕа. Кини киһи эрэ буоллар аккаастаммыта. «Шелкопряд, сатаныа суох буолан, эн кырдьык да хачыаллыыртан куттанар эбиккин. Маҥан болотуна таҥас курдук кубарыйан хааллыҥ, аны охтон түһэҥҥин иэдээн буолуо». Күнүскү аһылык кэмигэр Реджеф Эфенди биһигини кытта баара. Кини эмиэ мин курус санааҕа ыллара сылдьарбын бэлиэтии көрө охсубут этэ, сотору-сотору миэхэ туһаайан хаһытыыра. «Эй, дьээбэ-хообо хаата, тоҕо күлбэккин-үөрбэккин? Эйигин күлүмэ диэн боптохпуна күлэн баран тохтообоккун, оттон билигин тоҕо туохтан дьэбин уоһуйан сылдьаҕыный?» Кини эбиэт да кэнниттэн миигиттэн ааһан-араҕан быстыбатаҕа, тус бэйэтинэн миэхэ чэй көөнньөрөн иһэрдээри оскуолаттан сылабаар сылгылаппыта. Ол кэмҥэ учуутал дьахталлартан биирдэстэрэ ыраахтан имнэнэн миигин ыҥыран ылбыта, киниэхэ чугаһаабыппар дьахтарым эппитэ: «Биһиги үлэһит дьахтары соруһан тамбур, музыка алта устурунуулаах инструмена аҕалтардыбыт, мантан тэйиччи барыахпыт уонна Юсуф Эфендини оонньотон истиэхпит, ол иннинэ ити кураанах лахсыыр киһиттэн босхолон. Кырдьык да маннык сонун түгэни хайдах да төлө тутуохха сатаммат. Шейх Юсуф Эфенди музыката күн-түүн миигин абылаатар абылаан иһэрэ, эрэйдээх өр кэмҥэ ыарытыйбыта, онон оскуолаҕа көстүбэтэҕэ ырааппыта. Аҕыйах хонуктааҕыта хампаһыытарбыт оронуттан турбут сураҕын истибиппит. Оттон бүгүн кини үлэһиттэри, үөрэнээччилэри кытары сааскы бастакы бырааһынньыкка кыттыыны ыларга санаммыт этэ. Биһиги учуутал кыргыттарбыт ханнык эрэ сылтаҕынан эр дьон ортотуттан шейх Юсуф Эфендини ыҥыран ылбыт этилэр. Уон хас буолан мустубуппут, кимиэхэ да биллибэккэ-көстүбэккэ үрэх устун тыргыллар кыараҕас ыллык суол устун субуруһан тэйиччи барбыппыт. Шейх Юсуф Эфенди тутта-хапта сылдьара сирэйэ-хараҕа да сэргэҕэ, күлэрэ оонньуура кинини сылайбатын дуу диэн дьиксинэн ыйытааччылары күлүү-элэк оҥосторо. Бу ыллык хаһан да бүтэр уһуга көстүбэккэ субулла туруохтун син биир сылайыам-элэйиэм суоҕа. Бүгүн мин бэйэбин күүстээх, сэниэлээх курдук сананабын диэмэхтиирэ. Биһиги хамаандабытыттан хайалара эрэ миэхэ кулгаахпар сибигинэйбититтэн өйдөөтөххө эр дьон бэйэлэрэ туспа бүгэн сытан арыгы испит буолуохтаахтар. Шейх Юсуф Эфенди эмиэ ол арыгыттан амсайдаҕа. Ол аһыы ас дьайыытыттан шейх санаата-оноото өрө көтөҕүллүбүт буолуон сөп эбит. 15 хас мүнүүтэ кэриҥинэн инники өттүгэр уу сүүрүгүн көмөтүнэн үлэлии турбут быраҕыллыбыт миэлиҥсэҕэ тиийбиппит. Бу миэстэни Күрүлгэн диэн ааттыыллар эбит. Үрэх таастаах туруору биэрэктэрэ күн уота түгэх өттүн хаһан да көрбөт дириҥ хапчаанын үөскэтэннэр эмискэччи кыарыыллара. Ол эрэн хапчааны өҥөйөн көрдөххө уу анна сарсыарда саҥа буолбутун курдук сырдаан көстөрө. Биһиги манна тосту туора дьонтон хайалара да истибэтигэр эрэллээх этибит. Кыргыттар шейх Юсуф Эфендини хойуу лабаалардаах эриэхэлээх мас анныгар олордубуттара уонна тамбуру туттаран кэбиспиттэрэ. Мин тэйиччи соҕус баран өрүс күүгэннэрэ сүүрүгүрэр уутугар сытар очуос тааска олорунан кэбиспитим. Ол эрэн бу да сырыыга бииргэ үлэлиир дьүөгэлэрим си-дьүгээр буолбатахтара. «Суох-суох, манна кэл, хайаан да кэл» диэн хаһытаспыттара. Миигин хампаһыытары утары олордубуттара, Тамбур тыаһаан саҕалаабыта, манна истибит музыкам үйэм тухары кулгаахпар иһиллиэҕэ. Учуутал кыргыттар ырааһыйаҕа өттүгэстии түһэн сыталлара туох да бэйэлээхтэн улаханнык уйулҕалара хамсыа суох айылаах кыргыттар долгуйан уостара ибигэриспиттэрэ, харахтара ууламмыттара. Мин уоспун Васфия баттаҕар даҕайаммын оргууй аҕай сибигинэйбитим. Мин шейх оонньуурун өрдөөҥҥүтэ аан бастаан мөссүйүөҥҥэ үөрэнэ сылдьан истибитим. Ол биллэн турар чахчы үчүгэй оонньооһун этэ. Ол эрэн субу билигин түгэн ордук уратытык иһирэхтик иһиллэр. Васфия курус харахтара бэрт таайтарыылаахтык ылахачыспыттара. Ээ, оннук тоҕо диэтэххэ шейх Юсуф Эфенди олоҕун устата бу билиҥҥитин курдук маннык дьоллоох, ону сэргэ дьоло суох буолбатах этэ. Тыый, тоҕо? Васфия тоҕо эрэ мин харахтарбын тонолуппакка дууласпыта, онтон төбөтүн эмиэ санныбар уурбута уонна эппитэ саҥарыма, истиэххэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Юсуф Эфенди былыргы ырыалары оонньообута уонна ыллаабыта. Бу ырыалар мин инники хаһа өттүгэр хаһан да истибэтэх айымньыларым. Хас сырыы аайы оонньоон бүттэҕинэ сүрэҕим сүр күүскэ ньүөлүйэрэ. Бүттэ. Ама өссө эбии ыллаабата буолуо дуо? Ол эрэн бииртэн биир ырыа салҕанан барара, хампаһыытар харахтарын сабыччы көрөн олороро, оттон иэдэстэрэ кубарыйбыт уонна биллэр-биллибэттик көлөһүн аллыбыт этилэр. Мин ити сабыччы көрбүт харахтартан хайдах да гынан харахтарбын кыайан араарбатаҕым. Ол олорон эмискэччи кини кимистибит иэдэстэн устун хараҕын уута сүүрэн түспүтүн көрө түспүтүм. Оо, сүрэҕим ытырбахтаабыта, ама да буолтун иһин аньыырҕаабакка ыарыһах киһини маннык турукка тиийэр диэри илиһиннэрэр сөптөөх быһыы үһү дуо? Салгыы тулуйарбын ааһан биир ырыа кэнниттэн тохтобул буолбутугар эппитим. Баҕар эн кыратык сынньаныаҥ буолаарай? Олус наһаа долгуйбут курдуккун дии. Наһаа сылайдыҥ дуо? Шейх Юсуф Эфенди миэхэ тугу да хардарбатаҕа. Арай уунан толору хаһылыйбыт оҕолуу ыраас харахтарынан мин диэки санаарҕаабыт курдук көрөн ылбыта уонна эмиэ төбөтүн тамбур сыһыары тутуллан оонньонор өттүгэр өйөөбүтэ кини саҥа ырыаны ыллаан барбыта. Мин сырдык тапталым эн миэхэ туох да диэмэ наадата суох, миигин ыллаа диэн хаһан да көрдөһүмэ, сүрэҕим үөдэн ыарыытынан толору, хаҕыс майгылаах миэхэ утары этимэ, эн мин үрдүк дьолум буолаҕын, миигин ыллаа диэн хаһан да көрдөһүмэ, сүрэҕим үөдэн ыарыытынан толору. Юсуф Эфенди ыллаан бүтээтин кытары төбөтө сэниэтэ суох таамбыр үрдүгэр төҥкөйбүтэ, бары уолуйан хаалбыттара. Мин Ити эһиги буруйдааххыт, кинини ити айылаах буолуор диэри сылатыллыа суохтаах этэ диэбитим. Кыракый былааппын ууга илитээри таастан тааска ыстаҥалаан өрүскэ ойон тиийбитим. Мин инчэҕэй былааппын туппутунан шейх Юсуф Эфендиҥҥэ тиийэн кэлиибэр кини хараҕын көрөн кэлбитэ бадаҕа наһаа сылайан дуу долгуйан дуу кыратык уҥан эбэтэр көннөрү мэйиитэ эргийэн ылбыт быһыылааҕа. Биһигини куттаатыҥ дии эфендим диэбитим. Хампыһыытар бэрт мөлтөхтүк мичээрдээбитэ уонна хоруйдаабыта туох да буолуом суоҕа итинник буолан ылааччыбын. Санаабар дуу хайдах дуу бииргэ үлэлиир дьонум бэрт дьиктитик тутталлара-хапталлара, кинилэр элбэҕи этиэх айылаахтык мин диэки көрбөхтүүллэрэ, бэйэлэрин икки ардыгар сибигинэһэн ылаллара. Биһиги хампаанньабыт кэлбит суолунан төннүбүтэ, мин Васфиялыын саамай бүтэһик кэлэн испиппит. Шейх Юсуф Эфенди хайдах эрэ буолар курдук дии, кини туохтан эрэ олус эрэйдэнэр быһыылаах диэн сэрэйэ саныыбын диэбитим. Васфия мин диэки эмиэ бэрт дьиктитик таайтарыылаах баайдык көрбүтэ уонна ыйыппыта. Фериде, эн тугу да кистээбэккэ миигинниин истинник кэпсэтэҕин дуо? Кыыһырыма хайдах да итэҕэйиэ суох курдукпун. Ама эн тугу да билбэккэ сылдьаҕын дуо? Мин олус дьиктиргии санааммын дьүөгэм сирэйин өрө мыҥаабытым. Тугу да билбэппин, хайа уонна тоҕо да кистии сатыамый? Васфия кэм даҕаны итэҕэйбэтэҕэ. Бүтүн Б куорат билэр, кэпсээн-ипсээн оҥостор сонунун туһунан хайдах билиэҥ суоҕай? Мин ити уорбалааһынтан хата күлүөх санаам кэлбитэ. Санныбын ыгдаҥалатан кэбиспитим уонна эппитим: «Эн билэҕин дии, мин бэрт чөкөтүк олоробун, кимниин да куодарыспаппын, алтыспаппын, атыттар хайдах олороллорун билэ-көрө сатаабаппын». Васфия миигин илиибиттэн харбаан ылбыта. «Феридэ, ону баара шейх Юсуф эфенди эйиигин таптыыр эбээт!» Мин көһүппэтэхпин истэн соһуйан уолуйан сирэйбин саба туттубуппун бэйэм да өйдөөбөккө хаалбытым. Өрүс биэрэр кэм даҕаны үөрүү-көтүү, көр-нар салҕанан бара турара, кыргыттар хаһыытаһаллара, айманаллара-сайманаллара, күлэллэрэ-салаллара, оттон мин ким да билбэтинэн дьонтон-сэргэттэн тэйэн, сааттар икки ардыларынан субуллар ыллык суол устун дьиэбэр төннүбүтүм. Б от ыйын 25 күнэ. Бадаҕа сайын хаһан да ааспаттыы кэлбит курдук. Итиитэ киһи тулуйуох курдук буолбатах. Куорат иһигэр көҕөрөн көстүөх айылаах биир эмэ сэбирдэх да көстүбэт. Күн суостаах уота барыны бары кубарыччы сиэн кэбиспит. Инники өттүгэр ыраахтан сырдаан көстөр көҕөрүмтүйэр булгунньахтар билигин Билиҥҥи кэмҥэ кубаҕай араҕас өҥнөммүттэр. Кинилэр күн тугу барытын кубарыччы салаан кэбиһиэх суоһуттан киһини үөрдэр-көтүтэр кэрэлэрэ сүппүт курдук буолбут. Мэктиэтигэр күл мунньуллубут олус улахан томтордорун курдук буолан көстөллөр. Чуҥкук. Киһи муомахтанан өлүөх айылаах чуҥкук. Сымыйанан эппит курдук куорат кураанах. Үөрэнээччи кыргыттар дьиэлэригэр тарҕаспыттара, учууталларбыт үксүлэрэ эмиэ сайыҥҥы сынньалаҥы туһанан арҕам-тарҕам барбыттара ыраатта. Незихе уонна Васфия Стамбултан миэхэ хам-хаадьаа сурук ыыталлар. Кинилэр кэпсииллэринэн, Стамбул хаһааҥҥытааҕар да ордук кэрэ уонна мааны үһү. Босфор, принцтэр арыыларын туһунан сөҕөн-махтайан суруйаллар, биир эмэ кыра да түгэн көһүннэр эрэ дойду киин куоратыгар хаалан үлэлиэхпит диэн эрэнэллэр эбит. Кырдьыгынан эттэххэ, мин эмиэ манна хаалыахпын баҕарбат эбиппин. Шейх Юсуф Эффенди миэхэ сыһыанын билиэхпиттэн уйабар уу киирбитэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрсүөхпүн да саатабын, саҥа үөрэх дьыла саҕаланара буолар, буоллар атын сиргэ үлэлии көһөр курдук кэпсэтиэм этэ. Саамай түҥкэтэх да сиргэ барарга бэлэммин. Баҕар онно ыарахан, кытаанах да олох күүттүн, олус сылаалаах да үлэ буоллун, тулуйуоҕум. Ким да уйулҕабын хамсаппатын, ким да дууһабын уйгуурдубатын, ким да сырҕан бааспын хаҕылаабатын. Б. Атырдьах ыйын биэс күнэ. Үөрэнээччи кыыһым эргэ сүктэрин иккис төгүлүн көрөн эрэбин. Били Зехраны бараан көрөөччү Мехмеккэ кэргэн биэрэр түгэммиттэн чыҥха атын түгэн буолла. Бу түүн Джемиле бэйэтин оронугар кыламаннарыгар чопчуласпыт куурбатах харах уулаах утуйа сатыы сыппат. Субу түгэҥҥэ, субу кэмҥэ кэрэ кыыс төбөтө тапталлаах кэргэнин түөһүгэр сыттаҕа. Эдэр дьон дьоллорун туһугар булгуруйбаттык, кимиилээхтик киирсибиттэрин түмүгэр дьэ хата төрөппүттэрэ сөбүлэннэрин биэрэллэригэр тиийбиттэрэ. Джемилени эмиэ Зехраны курдук бэйэм анаан-минээн киэргэппитим, бэрийбитим. Мин кэнники кэмҥэ ол-бу көргө-нарга араас тэрээһиннэргэ сылдьыбат. буола сатыырым, аккаастанарым. Ону баара Джемиле дьиэбэр тиийэн кэлэн илиибин ууруу-ууруу көрдөспүтэ аҕай. Били ол түүн былдьаан ылыллыбыт суругу мин ылан кини бэриэнигэр укпуппун сэрэйэ саныыра буолуо дуо? Билбит суох. Ол эрэн кыыс төрөппүттэрин тылыгар киллэрэн, бэйэтин диэки тардыбыт күнүгэр тута миэхэ тиийэн кэлэн үөрүүлээх сонунун иһитиннэрбит бастакы киһитэ буолабын. Онон сэрэйбит эбит дии саныыбын. Дьэ ол курдук мин бэйэм Джемилены симээбитим, бэйэм кимиэхэ киниэхэ дуваг төбө сабыыта иилбитим. Бу куоракка эмиэ эргэ тахсар кыыс өрүнэрин курдук эдэр кыргыттар баттахтарыгар үрүҥ көмүс сабы өрүнэллэр эбит. Ол үгэһи тутуһар буоллахха дьоллоох кэмин кэлэр диэн ааттыыллар. Мин төһө эмэ сорунуулаахтык утарса сатаабытым үрдүнэн Джемиле ийэтэ баттах пар ойоҕоһунан көстө сылдьарын курдук үрүҥ көмүс сабы иилбитэ. Хайыам баарай? Мин кыыс кэргэн тахсыбыт киһитин көрүөхпүн олус баҕарбытым. Ыал буолуохтаах эдэр дьон илии-илиилэриттэн тутуһан туралларын көрдөхпүнэ эрэ, кинилэр чахчы дьолломмуттарын итэҕэйэр санаалааҕым. Ол эрэн баҕа санаам туолбатаҕа. Сыбаайбаттан эрдэ барарбар күһэллибитим. Ол киэһэ дьахталлар мэлдьи буоларын курдук миигин кистии саба одуулаһаллара, бэйэлэрин икки ардыгар сибигинэһэллэрэ. Кинилэр шелкопряд дэһэллэрин дэһэллэрэ иһиллэн ааһара. Олохтоох дьаһалта бэрэссэдээтэлин ойоҕо эҥин араас бирилийээннээх майырдаах кыһыл көмүс киэргэллэри баһыттан атаҕар диэри иилиммит суон дьахтар миигин тобулу одуулаан олорбохтоон баран мин кытта истэрим курдук баҕар соруйан эбэтэр киэптээн киэбирэн буолара дуу кэккэлэһэ олорор дьахталларыгар эппитэ: «Бу кэпсиир шелкопрядтара чахчы да туруору сиэн түһэриэх айылаах эбит, ол да иһин эрэйдээх сордонор муҥнанар буоллаҕа». Суох, салгыы тулуйар кыах суоҕа. Джемилия ийэтиттэн бырастыы гынарыгар көрдөспүтүм, ыарытыйдым диэбитим уонна дьиэбэр барар санааламмытым. Кийиит кыыс мин бииргэ үлэлиир кэллиэгэлэрим ортолоругар турара, кыыс ийэтэ кинилэр диэки даллах гынан ыйан көрдөрбүтэ уонна эппитэ: «Джемилия учууталлара Киниэхэ бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын, баҕа санааларын этэллэр. Эн эмиэ киниэхэ аҕыйах тылы этэриҥ буоллар бэрт буолуо этэ. Мин хардары мичээрдээбитим уонна туох да хос санаата суох көрдөһүүнү толорорго сөбүлэспитим. Кыыһы дьонтон-сэргэттэн тэйиччи илдьибитим уонна эппитим: «Джимили, ийэҥ кыыспар учуутала буоларыҥ быһыытынан туох эмэ сүбэни-соргуну эт диэн көрдөстө. Дьиҥэр саамай сөптөөх сүбэни-аманы сүрэҕиҥ сүбэлээтэҕэ. Мин биири ордук чорботон эйиэхэ сүбэлиэм этэ. Тоойуом билэн истэн кэбис. Арай сибилигин эн кэргэн тахсыахтаах уолуҥ кэлэ илигинэ эйигин таһырдьа билбэт дьахтарын көрсөөрү туох эрэ кистэлэҥ быһыы туһунан кэпсэтээри кэтэһэр диэтэхтэринэ, ханнык да түгэҥҥэ ол дьахтары көрсө сатаама. Киниттэн куот, кими да истэ сатаама. Кэргэн тахсан эрэр уолуҥ күүстээх, көмүскүөх айылаах түөһүгэр төбөҕүн кистээ. Джемиле мин киһи дэбигис өйдүү охсубат тылларбын төһө эрэ дьиктиргээтэ буолла ээ. Ол сөп курдук. Бу билигин да бэйэм сөҕө саныыбын туох суолталаах тылларый диэн толкуйдуубун уонна хайдах эрэ тосту туора киһиттэн истибит курдукпун. Б. Атырдьах ыйын сүүрбэһэттэ күнэ. Бүгүн киэһэ быыкаайык сааппытыгар дьоро күн буолла. Мунисия биһикки киэһээҥҥи аһылыкпытыгар Хаджи Калфай дьиэ кэргэнин ыалдьыттата ыҥырбыппыт. Көрдөөх, күлүүлээх буоллун диэммин кумааҕыттан оҥоһуллубут кыһыл өҥнөөх хас да банаары атыылаһыннарбытым. Ол дьэрэкээн банаардарбыт остуол үрдүнэн туралларын курдук мас лабааларыгар ыйаабыппыт. Бу киэргэллэри көрөн баран Хаджи Калфа олус астыммыта. Һэй, бу көннөрү киэһээҥҥи аһааһын буолбатах, от ыйын онус күнүнээҕи өрөгөйдөөх, эргэ истиил быһыытынан Турцияҕа конституционнай монархияны ылыныллыбыт күн дьоро күн эбит дии. Мин мичээрдээн кэбиспитим уонна эппитим, бүгүҥҥү күн тус бэйэбэр эрэ анаммыт от ыйын онус күнэ. Да, бүгүҥҥү киэһээҥҥи күн мин босхолонуум бырааһынньыгын күнэ. Ровно сыл анараа өттүгэр Чалыкушу килиэккэттэн босхоломмута. Сыл 365 күн, элбэх да күн эбит. Мин киэһээҥҥи дьоро күн саҕаланыыта олус көрдөөх-нардаах этим, тохтоло суох күлэрим-үөрэрим, кэпсиирим-ипсиирим, дьээбэбин-хообобун истэ-истэ Самия Саматиаттан төрүттээх хотун Хаджи Калфа Кэргэнэ быара бысса сыһыар диэри күлбүтэ. Айкануш үөрэн-көтөн сырдаабыт мыс курдук сирэйэ тэтэрэн-наҕаран, мин банаардарым өҥнөрүгэр майгыннаабыта. Оттон Хаджи Калифа тобуктарын ытыһынан охсунан кэбиһэ-кэбиһэ тохтоло суох күлэрэ-үөрэрэ. Кини күлэн мытырыйан олорон, «Кыысчааным, эн искэр абааһы оҕото уйаланна дуу, хайдах дуу?» диэмэхтээбитэ. Биһиги ол курдук хойукка диэри саадка баллыгыраһа олорбуппут. Ыалдьыттарбын атаарарбар Айканушка уонна Мимиракка кыһыл банаардарбыттан бэлэхтээбитим. Мунисия күнү быһа мэниктээн сөп буолан биһи кэпсэтэр кэммитигэр утуктаан, аттыбар тоҥхоороҥнуу олорбута. Мин кинини утута утаарбытым, бэйэм өссө да саадка хаалбытым. Олус үтүө, дьикти үчүгэй түүн үүммүтэ. Кэккэлэһэ дьиэлэрбит уоттара умуллубуттара, сулустар кылахачыһа көстөр халлааннар нурсунугар хайа күлүгүрэн көстөр хара бөгдьөрө хара бөгдьөгөрө ынырык баҕайытык чопчуланан көстөрө. Мин саат тымныы тимир эрэһээҥкэтигэр илиибинэн уонна сүүспүнэн өйөнөн турбутум. Тула өттүм иһиллээбит курдук уу чуумпута. Арай көҥүс көҥүс аллараа өттүгэр маннык курааҥҥа да кууран уолан хаалбатах үрүйэчээн уута барбах тыккырыыра иһиллэрэ, кини уутугар сулустаах халлаан лоскуйа көстөрө. Кумааҕы банаардарга туруоруллубут чүмэчилэр умайан бүтэн эрэллэрэ, дьоро күннээҕи банаардары кытта тэҥҥэ сүрэхпэр өрүкүйбүт үөрүү умуллан эрэрин бэркэ диэн өйдүүрүм. Ону кытта тэҥҥэ дууһам дириҥ далайга, сырдык хаһан да тыкпат хараҥа эйгэтигэр эмиэ иһийиэ турдаҕа. Бу таалан тураммын өйбөр хатанан хаалбыт быйылгы төгүрүк сыл сырдык, ону тэҥэ хараҥа күннэрин сыымайдыы санаабытым. Ол хаһан эрэ өрдөөҥүтэ буолбут курдук эбээт, ырааттыы ыраатта курдук. Мин ис-хаан бөҕө-таҕа эттээхпин-сииннээхпин, ол курдук этим-сииним тымныыны, эрэйи-муҥу, араас кыһалҕаны туох да муҥатыйыыта мөҥүттүүтэ суох тулуйуон сөп, Сэрэйдэххэ 40, өссө ааһа баран 50 да сыл устата бу орто дойдуга олох олорорум буолуо. Оччотугар эмиэ сэрэйэн көрдөххө сылтан сыл аайы ити санаа түһүүлээх кыайыыбын бырааһынньыктыырбар тиийэбин. Оо, олох уһун да эбит, олоҕум суола эчи да уһун да буолсу. Баҕар ол кэмнэргэ оннооҕор мунисиэм эргэ тахсан хайаан аттыбар суох буолуон сөп, баттаҕым муус маҥан буолуо, мин эрэниэм, тулуйуом, сөп оннук да буоллун. Онно да толору сөбүлэһэбин, ол эрэн туох туһугар, тугу күүтэбиний? Бу ааспыт сыл устата мин кыайан туттуммакка хас да төгүл ытаан-соҥоон ылбытым, ол эрэн бүгүҥҥү күнүм курдук иэйэн-куойан ытаабытым суоҕа. Ол түү, бу түүн устата хараҕым уута уулларыллыбыт сибиниэс курдук иэдэс иэдэспин уотунан салаабыта, урукку өттүгэр харахтарым эрэ ытаһаллара, оттон бүгүн сүрэҕим ытаабыта. Б. Алтынньы биир күнэ. Үөрэх саҕаламмыта нэдиэлэ буолла. Инники өттүгэр үлэлээбит учууталларбыт бары кэриэтэ үлэлэригэр кэлбиттэрэ. Оннооҕор хайдах эмэ гынан э, ханнык эмит быыс-хайаҕас булан хайаан да Стамбулга үлэлии хааларга таласпыт Васфие кытта киин куораттан төннөн кэлбитэ. Эрэйдээҕим баара үлэ миэстэтэ кыайан булбатах, оттон Незихе табыллыбыт этэ. Кини кэпсиирин арай биир үтүө күн дьүөгэлиилэр Стамбулга сылдьар кэмнэригэр бээтиҥсэ күн кыһыл көмүс муос биэрэгэр эдэр байыаннай киһини көрсүбүттэр. Ол киһи кыргыттары Фатихха тиийэ атаарбыт. Мин дьүөгэлэрим билсибит эр дьоно мэлдьи да кэриэтэ Васфияны ордук сэргээччилэр. Бу да сырыыга Эмиэ оннук буолбут. Били байыаннай киһибит кыыспытын пааркаҕа көрсүһүүгэ ыҥырбыт. Ол эрэн соруйан гыммыт курдук ол күн Васфияҕа ыалдьыттар тиийэн кэлэннэр хайдах да көрсүһүүгэ барар кыаҕа суох буолбут. Эдэр киһитин албыннаабат туһуттан кини дьүөгэтин көрдөспүт. Күндү Низихия, мин оннубар бар эрэ, бүгүн хайдах да гынан тиийэр кыаҕым суоҕун туһунан сэрэт уонна сарсын төһөҕө көрсүһүөхпүтүн сөбүн болдьоһон кэбис. Низихия киэһэ тиийэн кэлбит уонна эдэр киһини көрсүбэтим диэбит. Ол эрэн кыыс бэрт дьикти-дьиибэ соҕус буолбута харахха быраҕыллара үһү. Хас да хонон баран умнуллубат түгэн ис дьиҥэ биллибит. Низихия сол бастакы киэһэтигэр эдэр киһиэхэ олус сөбүлэппит. Эдэр уоллаах кыыс нэдиэлэ буолаат илии охсуспуттар. Васфия ити түгэни олус ыар ыарыылаахтык ылыммыта. Тапталлаах дьүөгэтэ сирэйэ-хараҕа суох албыннаабытыттан олус хомойбута, ону тэҥэ кимэ да суох, суос-соҕотоҕун хааллым диэн санааҕа-онооҕо баттатара. Кини билиҥҥи кэмҥэ үөһээ тыынан кэбиһэ-кэбиһэ миэхэ элбэхтик этэр буолла. Эх, Ферида хааным, эн биэкки хайдахтаах курдук дьикти истиҥ дьүөгэлии буолуох этибитий, дьэ кыһыылаах, эн олус үчүгэй саҥан саҥалаах-иҥэлээх, көрдөөх-нардаах кыыскын, ол эрэн олох амтанын ончу билээхтээбэккин. Чыычаах оҕолоро сымыыттан таҕыстахтарына, уйа иһигэр көрдөөх олох саҕаланар. Оттон миэхэ оскуолам олоҕо эмиэ ити уйа курдук турукка киллэрэр буолар эбит. Аҕыйах хонуктааҕыта лиһигирээн, лаһыгыраан ааспыт чаҕылҕаннаах, күүстээх этиҥнээх ардах мин сүрдээх итии сайынтан, биир күн атын күннэртэн туох да уратыта суоҕуттан сылтаан Олохтон эрдэ сылайан-элэйэн барбыппын илии таһынан биирдэ туора садьыйан кэбиспит курдук, курулаччы куппут уутун кытта букатыннаахтык илдьэ барбыта. Мин эмиэ көтүөх курдукпун, уруккум курдук көр-күлүү көтөллөөхпүн. Б. Алтынньы 17 күнэ. Бу онус күнүн туох да олус күүстээх самыыр кутар да кутар, саас саҕаланыыта миигин кытта тэҥҥэ күҥҥэ көөчүктэнэ үөрбүт-көппүт, оттон күһүн туруулаһан тура сатаабыт бүтэһик сибэккилэр бу күннэргэ сир үрдүттэн симэлийдилэр. Бу сааскы кэмҥэ кинилэр кубаҕай умнастара сырдык диэки талаһаллара, күнтэн күн олоххо тардыһыылара күүһүрэн иһэрэ, оттон билигин ордон хаалбыт аҕыйах сибэккилэр төбөлөрүн таҥнары ыйаан, ааһан-араҕан быстыбат самыыртан тоҥон ибигирэһэ-ибигирэһэ кумуччу туттан тураахтыыллар. Кинилэр ардахха самыырга туһаайан сөп буолуо, хайа муҥун кутаҕын тохтоо диэхтэрин баҕарар курдуктар. Сэрэйдэххэ, мин Киэһэ оскуолаттан кэлэрбэр эмиэ ити курдук киһи ытыах айылаах көрүҥнээҕим буолуо. Ол курдук баспыттан атахпар диэри илийбитим, чаршаабын эппэр-сииммэр, оттон чадыраам сирэйбэр хам сыстыбыттара. Уулуссанан ааһан иһэр дьон миигин көрө-көрө күлэ саныыллара быһыылаах. Ол күн мин көрүүбэр Мунисия хайдах эрэ олус кубаҕай курдуга. Кыысчааммын тымныйдаҕа диэн куттана санааммын күүспүнэн кэриэтэ оронугар эрдэ сытыарбытым уонна липа мас сэбирдэхтэринэн чэй көөнньөрбүтүм. Кыыһым хаппырыыстыыра, кини санаатыгар буолуо суохтан куттанар үһүбүн, миигин күлүү гыммыта. Абладжим, тымныы киһиэхэ туох айылааҕы оҥоруой? Былырыын кыһын бүтүн түүн күнүс устата соломоҕо саспытым, ама умнан кэбистиҥ дуо? Мин тоҕо эрэ утуйа охсубатаҕым. Мунисияны утута сатыаран баран кинигэ ылбытым уонна киһи истэ-истэ киҥэ-наара холлоох самыыр дьиэ кырыысатын табыгыратар дьиэ үөһэтиттэн турба устун сүүрүгүрэр тыаһын иһиллии-иһиллии ороҥҥо сыппытым. Хайы-сах икки нэдиэлэ устата киһини анараа дойдуга атаарар музыка курдук маннык тыас-уус салҕанан бара турар. Төһө кэм ааспытын чопчу өйдөөбөппүн. Эмискэ баҕайы ааны күүскэ тоҥсуйар тыас иһиллибитэ. Бачча хойут хайалара кэлэн ити айылаах дирбийэн сөбө буолла. Мин ааны аһа охсуохпун куттаммытым, ол иһин көстүүнэй хоско ааспытым уонна джумба, синьиэс быаҕа мас тырыыҥкатыттан тиһиллэн оҥоһуллубут сабыылаах түннүккэ майгынныыр эрэһиҥкэлээх кыараҕас түннүк нөҥүө көрбүтүм. Аан аттыгар самыыртан хаххалана сатыы-сатыы үрдүк уҥуохтаах дьахтар турара. Кини илиитигэр үөһэ өттүнэн күрүөҥкэнэн бүрүйүллүбүт банаар тутуурдааҕа. Банаартан түһэр уот күлүгэ чалбахха көстөрө. «Бу кимҥиний?» диэн ыйыппытым. Сап-салыбырас куолас хардарбыта. «Баһаалыстаһыҥ, Феридей ханымы көрүстэхпинэ сатанар. Ааммын аһа тураммын мин ип-илигирэс Ип-илибирэс буолан хаалбытым, били үйэм да устата умнуллуо биллибэт Стамбуллааҕы иэдээннээх киэһэттэн ыла билбэт ыалдьыт дьахталларбыттан куттанар буолбутум. Өскөтүн биир эмэ билбэт дьахтарым миигин көрдүү сылдьар сураҕын иһиттэрбин эрэ, сонно тута хайаан да куһаҕан сураҕы истиэхтээҕим курдук бэйэбин бэйэм түүнэн кэбиһэрим. Дьахтар борууга тыллаан кирээт миигин сыныйан көрөөрү банаарын үөһэ туппута, ол кэмҥэ мин санаарҕаабыт харахтаах кубарыйан хаалбыт мөссүөнү көрбүтүм. Ходжаным, киирэрбин көҥүллээ. Бу көстүбүт сирэйиттэн уонна иһиллибит куоласынан хайдах эрэ уоскайа быһыытыйбытым, кэм да хорсун-хоодуот курдук санаммытым. Оннооҕор кини кимин-тугун, туох соруктаах кэлбитин ыйыппатаҕым уонна көстүүнэй хоһум аанын диэки ыйбытым. Баһаалыста, аас. Дьахтар Атаҕым суола түһүө, самыырым уута таммалыа диэн сэрэнэ-сэрэнэ хоско ааспыта, ол эрэн олоро охсорго тиэтэйбэтэҕэ. Дьэ самыыр да самыыр, мэктиэтигэр тимирэн өлүөххэ сөптөөх айылаах. Кини саҥата суох туруохтааҕар өскө өрүтүн эрэ эппитэ. Мин билбэт дьахтарбын болҕомтолоохтук одууласпытым, дьахтар билиҥҥи киһини аһыннарыах көрүҥэ самыырга ардахха баттаппатыттан буолбакка, туох эрэ атын төрүөттэн буолара сирэйин-хараҕын олоруутугар сурулла сылдьара. Кини маннык хойут миэхэ туох сыаллаах-соруктаах кэлбитин быһаарыан иннинэ кыратык да уоскуйа түһүөн баҕарарын өйдөөбүтүм, ол иһин туох да диэн ыйыталаһа хайыы сатаабатаҕым. Бастакы өйдөбүлүм сөп курдуга. Дьахтар бэрт көрсүө, номоҕон мөссүөннээҕэ. Мин олорбохтуу түспүппүн кэннэ ыйыппытым: «Ханым Эфенди кимҥиний?» Дьахтар ити ыйытыктан куттаммыт курдук төбөтүн умса туттан кэбиспитэ. Ферида хааным, эн биһикки кыратык да буоллар бэйэ-бэйэбит туһунан билэбит. Кырдьык биһиги хайабыт да бэйэ-бэйэбитин хаһан да көрбөтөхпүт, ол эрэн эн тускунан истэ-билэ сылдьабын. Дьахтар чочумча хам барбыта, онтон хайаан да эттэхпинэ сатанар диэн быһаарыныылаах санааны ылынан буолуо салгыы саҥарбыта. Мин эн учуулуссаҕа бииргэ үлэлиир табаарыһыҥ музыка учуутала Шейх Юсуф Эфенди эдьиийэбин. Үөйбэтэхпин истэммин мэктиэтигэр сүрэҕим тохтуу ыспыта. Ол эрэн хайаан да туттуна сатыахха, бэйэ ис туругун көрдөрүмүөххэ дии санаабытым. Ээ, оннук дуо, ханым эфенди, эйигинниин билсибитим олус бэрт. Эн сурдьуҥ арыый сэргэхсийдэ дуо? Биирдэ санаан көрдөххө, бачча түүн буолан эрдэҕинэ уонна маннык дьикти туруктаах кэлбит ыалдьыты кытта. Кэм да атыннык кэпсэтиллиэхтээҕэ буолуо. Дьэ ону баара кини киниэхэ туох диэм этэй? Дьахтар туох да диэн хоруйдуон билбэт быһыылааҕа саҥарбатаҕа, оттон мин кини диэки көрөр кыаҕым суох буолан умса туттан баран олорбутум. Ытаан сыҥыргыыр саҥа иһиллибитэ. Мин хайдах да гынан саба тутул тутуллубат иэдээҥҥэ бас бэринэр киһи курдук өссө эбии умса өнөрүйбүтүм. Дьахтар марылаччы ытаамаарым моонньун хам туттара. Сурдьум өлөн эрэр, бүгүн киэһэ буолуута ыарыыта олус бэргээбитэ, онтон өйүн сүтэрбитэ хайа саҕалта чаас буолла, сарсыардааҥҥа диэри хайдах да тиийэр кыаҕа суох. Мин тугу да саҥарбатаҕым туох диэн баарай? Баарыһына, дьахтар салгыы саҥарбыта, Юсуф миигиттэн баара-суоҕа үс эрэ сыл балыс, ол эрэн кинини оҕом курдук саныыбын. Биһиги ийэбит өлөрүгэр Юсуф быычыкаа этэ, мин да кыра саастааҕым, ол эрэн киниэхэ ийэтин солбуйбутум. Туох баар олохпун сурдьубар анаабытым. Эн курдук эдэркээн эрдэхпинэ кэргэним өлөн хаалбыта, иккиһин кэргэн тахсыахпын сөбө да, оннук санаа миэхэ киирбэтэҕэ. Тапталлаах сурдьум Юсуп соҕотохсуйуо диэн куттана санаабытым. Оттон билигин кини миигин соҕотох хаалларан букатыннаахтык баран эрэр. Ханым эфенди итини барытын тоҕо миэхэ кэпсиигиний диэн ыйытаары гынаҕын дуо? Бачча түүн буолан эрдэҕинэ аймаата диэн миэхэ кыыһыра санаама. Билигин этиэхтээх көрдөһүүм иһин кыыһырыма, миигин үүрэн таһаарыма. Дьахтар эмискэччи баҕайы атахтара бокус, ону сэргэ этэ-сиинэ бүтүннүү нукус гыммыта уонна муостаҕа биирдэ баар буола түспүтэ. Мин кинини аймаммыта бэрдиттэн куһаҕан буолла дии санааммын көмөлөһөн тураары гыммытым. Онтум баара дьахтар муостаҕа соһулла сылдьан атахтарбын кууспахтыыра, уураан ылара. Бэркэ сэрэнэммин дьахтары халбарыччы аспытым уонна төһө кыалларынан дьиҥэ маннык түгэҥҥэ киһи хайдах холку буолуо баарай сымнаҕастык эппитим. Ханым эфенди эн кутурҕаҥҥын олус диэн өйдүүбүн эт ээ, өскөтүн тугу эмэ көмөлөһүөх буоллахпына. Кини ытаан-ытаан дьоппоччу иһэн хаалбыт халтаһалаах болоорбут халлаан күөх харахтарыгар эрэл санаа кыымнара кылахачыспыттара. Эрэйдээх ытыырын тохтото сатаан хабарҕатын хам туппахтанара. Юсуп ыалдьыбыта уон сыл буолла диэбитэ. Мин хайдах да кыһаным иһин санаа сатаабытым иһин кырыыстаах ыарыы баара сурдьум эрэйдэ арахпаттык ааспаттык буулаабыта уонна биллэрбэккэ сылдьан күн-түүн кэбиһэн кыаҕын ылла буолла. Дьэ онтон Юсуп эйигин көрбүт этэ. Кини наһаа нарын-намчы, уйан дууһалаах киһи. Ол күнтэн ыла сурдьум барахсан иинэн-хатан санаарҕаан буорайан барбыта. Мин кыайан туттумматаҕым. Ханым эфенди андаҕайыам да этэ, эн сурдьугар туох да куһаҕаны оҥорботоҕум. Ол мин мин диэхтээн баара-суоҕа бааран сатыылаабыт көтөр кэриэтэ буоллаҕым эбээт. Юсуф эфенди эдьиийгэ Эдьиийэ эмиэ мин тобуктарбын кууһа түспүтэ. Оҕом барахсан сэгэриэм, эн баҕар эмиэ таптыы саныыр киһилээҕим буолуо, кыыһырыма дуу, эйиэхэ үҥсэргии дуу, хайыы дуу кэлбэтим, андаҕайыам дэтэ. Эн бастаан утаа көрбүтүҥ курдук мин оннук айылаах ньүдьү-балай киһи буолбатахпын, баара-суоҕа Юсупка эдьиийэ буолабын. Өр сыл устата кини муусукатын тыаһыгар бигэнэн, бодоруһан баччаҕа тиийэн кэллэҕим. Мин эйиэхэ туох да хом санаам суох, эһиги билсибиккитин туох диэн омнуолаабаппын Туох да диэн омнуолаабаппын. Юсуп букатыннаахтык сытынан кэбистэ уонна хараҕым ортотугар чүмэчи курдук уулла умайан бүтэн эрээхтиир. Ол эрэн кини дьоллоохтук санана сытан өлөн эрэрин көрөбүн, билэбин. Ханнык да үҥсэргээһин, ытааһын-соҥоһун курутуйуу суох. Ардыгар өйүн сүтэрээччи, оччоҕо харахтарын халтаһалары ибигирэһээччилэр, кубаҕай уостары мичээрдээччилэр уонна иһиллэр-иһиллибэт эн ааккын ааттааччы. Юсуф биирдэ даҕаны миэхэ дууһатын муҥун-сорун туһунан эппэтэҕэ. Бэҕэһээ, бэҕэһээ эрэ мин илиилэрбин ылан хас биирдии тарбахтарбын ууруу-ууруу оҕо курдук көрдөспүтэ абла эдьиий саатар кыл түгэнигэр кинини көрө түһэрин курдук кыһан эрэ диэхтээбитэ Юсуф ханнык баҕарар баҕа санаатын толорорго бэйэбин сиэртибэлииргэ бэлэм этим ол эрэн ити көрдөһүүтүн хайдах да толорор кыаҕым суоҕа сүрэҕим тырыта-хайыта барарга дылы гыммыта Юсуф үтүөр ойон тур оччоҕо эн кинини өссө да көрүөҕүҥ дии-диибин сүүһүн баттаҕын имэрийбитим уоскуппутум Ээх, Ферида хааным эрэ ханым эрэйдээҕим төһөлөөх хомойбутун көрүөҥ этэ, харахтарыгар төһөлөөх эрэл санаа умуллубут умуллубутай даа, төһөлөөх ыар санаарҕааһын баарый баарай даа. Кини туох да саҥата суох истиэнэ диэки түҥнэри хайыһан кэбиспитэ. Ити түгэн туһунан киһи тылынан ситэрэ этиэн хайдах да сатаммат. Оттон бүгүн киэһэ буолуута Юсуп тугу да билбэт буолла, тылыттан матта, кини уонна хаһан да өйдөммөтүн, киһи хара буолбатын өйдөөтүм. Мин кини этэҥҥэ буоларын туһугар тус олохпун анаабытым, тус дьолбуттан, соргубуттан аккаастаммытым, туох баар көрдөһүүтүн барытын толорорум, кини хомойон хоргутан хараҕын сабан кэбиспитин, сир үрдүгэр олорбутун тухары туох да олус күүскэ таптаабыт, күндүттэн күндүтүн саныыр сэгэрин кытары көрсүһүннэрэргэ кыһамматахпын санаатахпына, Фериде ханыым Юсуф эрэйин муҥун. Тылбынан хайдах да этэр кыаҕым суох, махталлаах быһыыта оҥор эрэ. Ол буорту дойдуттан бараары сытар тиһэх тыынын былдьаһар киһиэхэ хааппыла ууну биэрбиккэ тэҥнээх буолуоҕа. Дьоло суох дьахтар хайдах да салгыы саҥарар кыаҕа суоҕа. Кини харах уулаах сирэйинэн дьууппам тэллэҕэр саба түспүт уонна уйа-хайа суох марылаччы ытаабыта. Бу түүн күүтүллүбэтэх түгэнэ ыарахан түүл курдук үйэм тухары өйбөр-санаабар хатанан хаалар буолуохтаах. Мин иһиттээх ууну түҥнэри тутар курдук курулаччы кутар самыыр аннынан барбах симириҥниир банаар кэнниттэн ханнык эрэ кыараҕас, хараҥа уулуссалар устун баран испитим. Биир бэйэм куҥ курдугум өйбөр туох да санаа киирбэтэ уу сүүрүгэ илдьэ баран иһэр сэбирдэҕин курдук эппиттэрин хоту саллаҥныырым. Дьиэҕэ кэлбиппэр үрдүк өһүөлээх киэҥ күлүгүрбүт хоско киллэрбиттэрэ, хос эркиннэригэр тамбурдар, уудалар, кырыымпалар ыйанан тураллара, оттон долбуурдарга флейталар сыталлара. Хампаһыытар кэтит тимир ороҥҥо өлөөрү сытара. Мин эдьиийин атахпыт төбөтүнэн дугунан киниэхэ чугаһаан кэлбиппит шейх убарыйбыт мөссүөнэ өлөр өлүүнү кытары көрсүһээри уоскуйбут, налыйбыт, оттон харахтара хайы-сах иһирдьэ түһэн чөнөрүйэн хаалбыттар этэ. Арай туус маҥан тиистэрин көрдөрөн сэгэйэ сытар уоһугар олох бүтэһик тыына биллэрэ. Чаас аҥаарын анараа эрэ өттүгэр кутурҕантан хомойон хаҕа эрэ хаалбыт курдук дьахтар өлөөрү сытар сурдьун тиһэх көрдөһүүтүн толорон баран киһи сөҕүөн курдук уоскуйан хаалбыт этэ. Айыым таҥарам таптал диэн иэйии дьиктитин дьиибэҕин даҕаны. Ийэ оскуолаҕа барыахтаах уолун уһугуннара сатыырын курдук дьахтар илиитин сурдьун сүүһүгэр уурбут уун эппитэ Юсуф, таайым, көр эрэ, оскуолатааҕы табаарыһыҥ Ферида ханым эйигин көрсүһэ кэллэ. Ыарыһах тугу да истэр, тугу да билэр кыаҕа суох этэ. Дьахтар олус куттаммыта. Ама сурдьа хараҕын уонна хаһан да аспакка эрэ өлөн хаалыа дуо? Кини бу аҕай иннинэ туттуна сылдьыбыта уурайбыта. Хараҕын уутугар чэчэйэ сыһа-сыһа ытаан тоҕо барбыта. Юсуф, оҕом сыыһа саатар биирдэ эрэ кыратык даҕаны көрө түһүү. Өскөтүн эн кинини көрбөккө эрэ өлөн хааллаххына мин олоҕум хаалбыт кэмин устата эрэйдэниэм, муҥнаныам дии. Мин хайаларын да аһынарым бэрдиттэн сүрэҕим тохтуох курдуга. Атахтарым бэйэбин уйбат курдук буолбуттара. Ыарыһах төбөтүн аттыгар турар ханнык эрэ малга тоҥолохпунан тайаммытым. Бастаан утаа ону хараҥа буолан өйдөөн көрбөккөбүн остуол дии санаабытым. Онтум баара орган этэ. Мин уҥуох уҥуоҕум босхо барбыта, туох эрэ ураты түгэн, Киһи үөйбэтэх дьикти түгэн эрэ өлөн эрэр киһи хараҕын бүтэһиктээхтик аһыан сөбө. Ол кэмҥэ мин төбөбөр киирэн кэлбит санаабар бас бэринэн улахан буруйу дуу, оннооҕор өссө аньыылаах быһыыны дуу оҥорорбун билбэтэҕим. Ханнык баҕарар киһи дириҥ көҥүһү таҥнары нөрүйэн көрдөҕүнэ, ол дириҥ далай түгэҕэ көстүбэт маҥалайыгар ыйыстан кэбиһиэх айылаах биллибэт күүһүнэн угуйарын курдук бу аргаан миигин бэйэтигэр ыҥыран ылбыта. Атахпынан педалы баттаабытым уонна тарбахтарбынан клавишалары таарыйбытым. Орган бааһырбыт сүрэх курдук киһи аһыныах айылаахтык ынчыктаан ылбыта хос хараҥа муннуктарыгар эркиҥҥэ уһаан унньуйан көстөр күлүктээх Саастар, тамбурдар, кырыымпалар бары илигирэһэ түспүттэрэ уонна дьикти санаарҕабыллаах тыаһы таһаарбыттара. Хараҕым уутугар мунан кыайан чопчу көрбөтөрбүн да баҕар санаабар буолара дуу, ыарыһах кыл түгэнигэр халлаан күөҕэ харахтарын аһан ылбыт курдуга. Эдьиийэ сурдьун оронугар төбөтүн бүк онньон баран ытаан муҥнана сыппыта. Мин бу орто дойдуттан күрэммит киһи үрдүгэр нөрүйэн өссө да олох бүтэһик сылааһын ыһыкта илик ыга симэ сытар харахтарын халтаһаларын уоспунан даҕайан ылбытым, ама да буолтун иһин олохпор бастакы уурааһыным өлөн эрэр киһи өспүт харахтарын уураан ыларга анаммыта буолуо дуо? Бу сэтинньи икки күнэ. Бу киэһэ бу куоракка бүтэһик киэһэ. Сарсын сарсыарда биһиги олус эрдэ айаҥҥа туруохтаахпыт. Шейх Юсуф Эфенди өлбүтүн кэннэ манна хаалар кыаҕым суох. Куорат олохтоохторо мин эрэ туспунан кэпсэтэллэр. Учуулуссаҕа үлэлии баран эбэтэр дьиэбэр төннөн иһэн хаһыс да төгүлүн кэннибиттэн батыһан иһээччилэри көрбүтүм. Суолбар тоһуйан икки хос чаадыралааҕым үрдүнэн сирэйбин көрө сатаабыттара эмиэ хаһыс да төгүлүн дьон куоластарын намтата да сатаабакка саҥа аллайалларын истибитим. Ээ, били кэпсиир шелкопрядтара дии, шейх эрэйдээх. Мин биир да дьүөгэбин кытта алтыспат буолбутум. Кылааска киирэн баран араак курдук кып-кыһыл буолан эрэрбин сэрэйэрим. Маннык дьаабы быһыы майгы салҕаланара салҕаланара сатаммат этэ. Түмүгэр үөрэҕирии салаатын сэбиэдиссэйигэр тиийэммин, маннааҕы салгын уу-хаар доруобуйабар сөп түбэспэт диэммин атын сиргэ үлэҕэ аныыргытыгар көрдө. аныырыгар көрдөспүтүм. Бадаҕа Решит Назым куорат хобун сибин истэн билэн олорор быһыылааҕа, кини мин баҕа санаабар утарса сатаабатаҕа, ол эрэн атын сиргэ үлэни булар судургу буолбатах күчүмэҕэй диэбитэ. Мин хайдах эмэ гынан Б куораттан ыраах баран ханнык баҕарар оскуолаҕа кыра да хамнаска үлэлииргэ сөбүлэһэбин диэн хоруйдаабытым. Хата икки хонугунан бирикээһим тиийэн кэлбитэ. Ч куорат Рушдиятыгар орто оскуола начальнай кылаастарын бөлөҕө үлэҕэ анаммыт этим. Чалыкушу эрэйдээх, тыал хаба тардан ылан көтүппүт күһүҥҥү сэбирдэҕин курдук. Үһүс чааһа. Ч Муус устар 23 күнэ. Бүгүн Хызыр Ильяс сайыҥҥы бастакы күн бырааһынньыга күнэ. Дьиэбэр соҕотохпун, өссө дьиэбэр эрэ буолбатаҕа буолуо, бүтүн куорат төрдүнэн дьиэҕэ олорооччу мин эрэ буолуом. Уулуссалар кураанахсыйбыттар, лааппылар сабыллыбыттар. Куорат олохтоохторо ас-үөл угуллубут талахтан өрүллэн оҥоһуллубут чарт иһиттэрин тута-тута бырааһынньыкка анаан бараан этиттэн астаммыт астары амсайаары хара сарсыардаттан куорат тас өттүгэр сытар үөт Хойуутук үүммүт чараҥар мустубуттара. Биһиги олбуорбут муннугар мэлдьи охсор охсубут умнаһыт киһитэ олорор буолара, оннооҕор кини бүгүҥҥү күн көрүттэн нарыттан матыан баҕарбатах этэ. Умнаһыт сүрдээх дьоһуннаах көрүҥнэнэн кибииккэ олбоҕоро олорбут курдук сананан хамал, кыаммат дьону малы-салы, таһаҕаһы манньа иһин таһар киһи көхсүгэр сүктэрэн атыттары батыһан барбыта. Ол эрэн мин саамай ыттар быһыыларын-майгыларын сөҕө санаабытым. Киитирэй түөкүттэр бааллара ас-үөл тахсаары гынна диэн билэ охсубуттар этэ. Дьон-сэргэ бөлөхтөһө-бөлөхтөһө чарт иһиттэригэр угуллубут эбэтэр өрбөххө суулуу баайыллыбыт ыһыктарын туппутунан баран истэхтэринэ, кэннилэриттэн хайаан да ыттар батыһан иһэр буолаллара. Мунисени ыаллыы олорор Хафиз Курбан Эфенди кэргэнин кытта тэрийэн ыыппытым. Кыыһым бастаан утаа хаппырыыстаан миигинэ суох барыан баҕарбатаҕа. Онуоха төбөбүн былаатынан бааммытым уонна эппитим: «Мин хайдах эрэ ыарытыйбыт курдукпун, арыый аҕай буоллахпына хойутуу соҕус тиийиэҕим». Дьиҥэ баара Мунисияны албыннаабытым. Бүгүн олус өрө көтөҕүллүбүт туруктаахпын. Биир тылынан эттэххэ этэҥҥэбин. Тоҕо, туохтан сылтаан дьиэбиттэн тэйбэтим диир буоллахха биричиинэтэ биир. Дууһам элбэх киһилээх, айдааннаах-куйдааннаах көрү-нары ылыммат. Бары Барааттан кытары төбөбүн бааммыт былааппын туура тардан ылан киэр илиппитим уонна муннум анныгар киҥинэйэн ыллыы-ыллыы дьиэтээҕи түбүктэрбин үмүрүтэн саҕалаабытым. Ардыгар эр киһи үлэтин курдук ыарахан оскуолатааҕы үлэни дьиэтээҕи түбүгүнэн солбуйар олус тастык ээ. Киһи дууһалыын сынньанар. Дьиэтээҕи түбүктэрбин үмүрүтээт, аны иитийэх Көтөрдөрбүн кытта бодьуустаспытым, килиэккэлэрин ыраастаабытым, иһэр ууларын уларыппытым, көтөрдөрү бэйэлэрин күҥҥэ көччүйэ түстүннэр диэн таска ыыталаабытым. Быттан көһөрбүтүгэр Мазлуму Хаджи Калфа уолугар көрдөрө биэрбитим. Мунисия казатын оҕотун аһыйан ытаабыта, соҥообута аҕай, ол иһин манна кэлээт да ити алта-сэттэ көтөрү атыыласпытым. Кэлиҥҥи кэмҥэ бэйэм да көтөрдөрбүн көрөрбүн, харайарбын олус сөбүлүүбүн. Арай ыалбыт кугас куоската Кынаттаах харамайдарбытын сүгүн көрбөтө куһаҕан. Мин килиэккэлэри саарка таһаарыам эрэ кэрэх, куоскам сонно тута баар буола түһэр, туох да олус көрсүө көрүҥнэнэн, от күөҕэ өҥнөөх харахтарынан барбах сэгэччи аһан утары олорор буолар. Кини мэктиэтигэр көтөрдөрбүт диэки бэрт сымнаҕастык эйэҕэстик көрөр-истэр уонна көхсө бөгдьөйөн олорон кырачаан доҕотторбутугар тугу эрэ кэпсиир курдук курдьугунуур. Бүгүн биир көтөрбүн килиэккэттэн ороон ыламмын куоска муннугар чугаһаппытым. Мин дьэ хайдах туох быһыы-майгы буолар эбитий дии санаабытым, хара санаалаах харамай, куоска көхсүн кугас өҥнөөх түүтэ тыал үрбүтүн курдук долгуннурбута, от күөх харахтара уоттаммыттара сымнаҕас баппаҕайдарыттан сытыы тыҥырахтара тахсан кэлбиттэрэ кыылым саба түһэргэ бэлэмнэммитэ. Көтөрүм эрэйдээх куттанан ибигирии-ибигирии ытыһым иһигэр кумуйуоҕунан кумуйбута. Мин босхо илиибинэн куосканы кэтэҕин аһыттан харбаан ылбытым уонна эппитим: Эн от күөҕэ өҥнөөх таҥнарыахсыт харахтаргын симириҥнэтэ-симириҥнэтэ хайдах курдук минньигэстик көрөргүн-истэргин көрө-көрө халлааҥҥа олорор аанньаллары түһээн көрөр быһыылаах дуу диэн толкуйдуохха сөп. Ону баара эн өйгөр биир эрэ санаа баар. Бу эрэйдээҕи тырыта тыытар баҕа санаа. Оннук буолбатах дуо? Дьэ эрэ күл мыны, хайа баҕа санааҥ туолла дуо? диэт тарбахтарбын босхо ыытан ытыспын нэлэччи туттубутум. Быыкаайы чыычаа дьиһигийэн ылбыта уонна босхоломмутун итэҕэйбэтэхтии таалан хаалбыта. Дьэ онтон барбах аҕай чыбыгырыы түспүтэ уонна көтөн хаалбыта. Мин сирэйбэр куоска тыркынайан хаалбыт чыычааҕы итэҕэйбэтэхтии хомойбуттуу батыһа көрбүт от күөх харахтардаах сирэйин чугаһаппытым уонна кинини элэктээммин күлэн тоҕо барбытым. Хайа, араҕас түүлээх дьаабал быыкаайык эрэйдээҕи баҕаҥ хоту тырыта тыыттыҥ доо? Сүрэҕим өрөгөйдөөбүттүү сүр күүскэ тэбиэлээбитэ. Мин ити араҕас куоскаттан эрэ буолбакка, кини кыракый көтөрдөрү атаҕастыыр от күөх харахтаах туох баар хаан уруу аймахтарыттан барыларыттан иэстэспит курдук санаммытым. Ол эрэн быстах үөрүүм атын хаалбыт көтөрдөр аһын аһыннарбыттыы чыбыыраспыттарыттан хаҥнан хаалбыта. Мин саныахпар кинилэр кырдьык-хордьук биһигини эмиэ дьүөгэбитин ыыппытын курдук тоҕо көҥүлгэ көччүгэ көччүтэ босхо ыыппаккыный, дьоллообоккунуй диир курдуктара. Сүрэҕим сипсийбитин истэммин хайдах да буолбутун иһин хайаан да толорон тэйиэхтээх баҕа санаабар баһыйтаран көтөрдөрү барыларын көҥүлгэ ыытар босхолуур санаалаах килиэккэҕэ чугаһаан кэлбитим. Онтон тэһэ астарбыт курдук мунисиэни саныы түспүтүм. Иэдэспинэн бэттэх турар килиэккэ синньигэс тимир боробулуохатыгар сыстан туран, чэ буоллун даҕаны, эһигини ыыталаан кэбиһиэхпин сөп. Дьэ ол кэнниттэн өссө биир араҕас баттахтаах муҥур хотуммутугар туох диэхпиний, кырачааннар хайабыытый, биһиги төһө да кыһаммыппыт иһин үйэбит да тухары уот кугас түүлээх өҥнөөх талбытынан дьаһайар хотунтан тойонтон босхолонор кыахпыт суох эбит диэбитим. Көтөрдөр дьаһаллан бүппүттэрин кэннэ аны бэйэбин көрүнэ түһэр кэмим кэлбитэ. Күннээх сылаас кэм эрэ буоллар баттахпын тымныы уунан суунар уонна манньыйа-манньыйа күн уотун сылааһыгар куурдар идэлээхпин. Бүгүн эмиэ оннук гынар санааламмытым. Олбуорум иһигэр турар маска үөһэ хатаастан тахсыбытым уонна инчэҕэй баттахтаах төбөбүн барбах илгиэр сааскы тыалга тоһуйбутум. Мин баттаҕым кэм да үүммүтэ уонна курданарбар тиийэн эрэрэ. Бу куораттааҕы дьүөгэлэрбэр тоҕо кылгас кыргыылаах баттахтаахпын кэпсээбэтэҕим. Кинилэр дьахтар кылгас баттахтааҕын сирэллэрэ, сиилииллэрэ, атыннык эттэххэ улахан итэҕэһинэн ааҕаллара. Мин анаан-минээн киһиттэн бары, оннооҕор Хаджи Калфаттан кытта баттаҕы бөҕөргөтөр эҥин араас эми-тому булуммутум. Ол дьонум кэлин хойуу куударалаах баттахпын көрө-көрө дьоҥҥо туоһу гынан кэпсии-ипсии хас биирдиилэрэ хайаан да кини биэрбит эмэ-томо туһалаабыт буолуохтааҕын курдук өҥө тутталлара. Ыттан олорор маһым алларааҥҥы мутуга көтөрдөр килиэккэлэрэ ууруллан турар икки сэтээһим түннүгүнэн түннүгүн сэҥийэтин кытары биир таһымҥа турара. Көтөрдөрүм кылабачыгас хоруоҥка курдук төп-төгүрүк харахтарынан күн диэки көрөн олорон араас куолаһынан ыллаан дьырылаталлара. Мин кинилэри дьээбэлэнэн иһиирэрим уонна хачыалга олорор курдук синньигэс лабааҕа олорон эрэ хачайданарым. Ол олорон ким эрэ Имнэммиттии курдук эмискэччи кэккэлэһэ олорор ыалым түннүгүн диэки көрө түспүтүм уонна тугу көрбүтүм буолуо дии саныыгыт? Биһиги ыалбыт полк маллаата Хафиз Курбан Эфенди аһаҕас түннүгүнэн мин диэки көрөн аҕай турар эбит. Малаҕар кэтит сирэйигэр ириҥэлээх төп-төгүрүк кыараҕас харахтара мечеть мусульманнар таҥараларын дьиэтэ лампадаларын курдук кылахачыһаллара. Мин төһөлөөх соһуйбуппун, куттаммыппын тылынан этэр кыаҕым суох. Саатар кэм да сэмэйдик көстөр курдук таҥна сылдьыбытым буоллар син дэтэ. Ону баара сыгынньах атахтаах, киэҥ уолуктаах маҥан ырбаахылаах. Бэйэм да билбэппинэн баттаҕым хойуу сүмэхтэринэн саба туттаат, аллараа диэки төкөнүс гынан хаалбытым. Хата мин дьолбор Маһым наһаа үрдүк буолбатах буолан абыраммытым. Ыалым киһи «Амаан, айыым таҥарам, эй, баах!» диэн саҥа, саҥа аллайара иһиллибитэ. Мин охтубутум уонна быһа түспүтүм ыарыйдаҕа дии, оттон ай, айкалаан хаһыытааччы Хафиз Курбан Эфенди этэ. Аатын ааттыырбар кытта хайдах да күлбэккэ эрэ гыммат ыалым 50 саастаах киһи этэ. Кини мэлдьи баайынан-дуолунан өҥнөн тахсара. Мин кини кэргэнин кытта үчүгэйдии сыһыаннаах этибит. Бу киһи кэргэнэ 30 сааһын туола илик, көнө уҥуохтаах, хара харахтаах, кэрэ дьүһүннээх черкес кыыһа этэ. Ити кини бүгүн Мунисиэни бэйэтин кытта күүлэйгэ илдьэ барбыта. Ыалларбыт оҕото суох дьон этилэр. Ол иһин буолуо дьахтар мин мэник-мэнигийээммэр наһаа убаммыта уонна төрөппүт оҕотун курдук таптаабыта. Бүгүҥҥү түрүлүөн санаабын түһэрэн кэбиспитэ. Эх, барыта соруйан гыммыт курдук буолла дии. Саастаах киһи билигин мин туспунан туох дии саныыра биллибэт. Субу суруйа олороммун саап Бытым бэрдиттэн иэдэстэрим уоттуу умайаллар, баттаҕым саҕатыгар диэри кып-кыһыл буоллум быһыылаах. Эх, учуутал ааттаахпын дьэ уонна өйдөммөтүм, дьоһуннамматым сүрэ бэрт. Баччааҥҥа диэри киһи өйүгэр батан киирбэттик дьаабылана сылдьабын. Учуулуссам дириэктэрэ Реджеп Эфенди дэлэҕэ да биллэн турар Аллаах оннук эрэ гымматын, ол эрэн эйиэхэ эмиэ хаһан эрэ өлөр өлүү тиийэн кэлиэ буоллаҕа, көмөөрү сырыттахтарына эн көмүү мэлийбэтин ааҕа сатыы турар имамы таҥара үлэһитэ. кытта күллэрэр кыахтааххын диэ дуо, ээ? Дьиҥэ, бүгүн күнүскү аһылык кэнниттэн күннүкпэр бу ааспыт сыл аҥардааҕы олоҕум туһунан ымпыктаан-чымпыктаан суруйуом дии санаабытым. Күннүгүм эрэйдээх манна көһөн кэлиэхпиттэн ыла биирдэ да бартыбыалбыттан хостоммото буоллаҕа. Мин түннүккэ чугаһаабытым, мантан муора силбэһиитэ уонна байыаннайдар биэрэккэ оҥорбут бөҕөргөтүүлэрэ бэркэ көстөр. Биһиги бу дьиэттэн муора көстөрүн олус сөбүлүү санааммыт манна олохсуйбуппут, дьэ уонна дьиэбитигэр онтон атын туох да киһи сэргиэҕэ суох. Б куораттан суһаллык көһө охсорго тиэтэйэммин бастакынан этиллибит үлэ миэстэтигэр сөбүлэһэ охсубутум. Ол саҕана Ч миэхэ сөбүлэтэригэр сөбүлэппэтигэр хамнаһым намыһах буоларыгар буолбатыгар болҕойо да сатаабатаҕым, ол туһунан өйгө да оҕустаран көрбөтөҕүм. Хата мин дьолбор саҥа кэлбит миэстэм бэртээхэй миэстэ буолан үөрдүбүтэ. Байыаннайдар олорор сирдээх чуумпу, чөкө куораттара манна олорор ханнык баҕарар эр киһи холобур аҕа, абаҕа, убай, таай, уол, күтүөт туһунан ыйыталастаххына, ол киһи хайаан да саллаат эбэтэр чыыннаах-хааннаах биир тылынан байыаннай киһи диэн этиэхтэрэ. Оннооҕор оскуолаҕа үлэлиир үгүс учуутал эр дьон полкаҕа молла эбэтэр муфтия, таҥара үрдүк дуоһунастаах үлэһитэ буолар этилэр. Онон маннааҕы дьон-сэргэ хайаан да армияҕа туох эрэ сыһыаннаахтара. Биһиги ыалбыт Хафиз Курбан Эфенди дэҥҥэ байыаннай таҥаһын сэргэ төбөтүгэр чалмаа кэтэ сылдьар буолар силигин ситэрин ойоҕоһугар саабыла иилинэр. Мин чы дьахталларын олус сөбүлүүбүн. Үлэһит, судургу сэмэй дьахталлар бэйэлэрэ олорор олохторун сирбэттэр-талбаттар, олоххо сүрдээх тардыһыылаахтар уонна түгэн көһүннэр эрэ көртөн-нартан аккаастамматтар. Хас нэдиэлэ аайы манна сыбаайба ыытыллар, ханнык баҕарар сыбаайба буолуон иннинэ бүтүн нэдиэлэ устата хас күн аайы киһи үөйбэтэх араас таһымнаах, солунтан солун хайысхалаах дьоро киэһэлэр тэриллэллэр. Онон дьахталлар хас киэһэ аайы кэриэтэ дьүөгэлэриниин көрүлүүр-нарылыыр кыахтаахтар эбит. Мин бастаан утаа бу үлүгэрдээх элбэх өрөгөйдөөх күннэргэ таҥныллар таҥас-сап төһөлөөх суумаҕа турара буолуой диэммин соччо-бачча өйдүү охсубатаҕым. Онтум баара ис-иһигэр киирдэххэ бэрт судургу эбит. Холобур, ханнык баҕарар дьахтар бэйэтин сыбаайбатыгар кэппит мааны былаачыйатын 10-15 сыл да устата атын дьоро күннэргэ кэтэн кэлэр, өссө ааһа баран ол былаачыйатын кыыһыгар бэлэхтиэн сөп. Ол курдук мааны таҥастарын олус харыстаан илдьэ сылдьаллар. Аны көрдөрөн ардара диэн эмиэ сүрдээх судургу буолар эбит. Ханнык эмэ сааһыра барбыт армян дьахтара хормуоскаҕа оонньуур, дьоро киэһэ бүтүүтэ дьиэлээхтэр киниэхэ былааччыйа тиктэригэр миэтэрэлээх боростуой таҥас уонна сэмэй суумалаах харчы оҕото биэрдэхтэринэ дьахтар сүрдээҕин астынар. Да, туох да диэбитин иһин чы дьахталларын көрдөрөн ардара олус истиҥ уонна сэмэй. Кинилэр ол онтон олус астыналлар, дуоһуйаллар эбит. Олус да үчүгэй. Эх, бу куоракка төрөөбүтүм буоллар ньии, биир үтүө күн хурма мэлдьи күөх турар мас өҥнөөх кынаанан тыҥырахтарбын уонна ытыстарбын кырааскаланарым наһаа да бэрт буолуо этэ. Ээ чэ буолуох буоллаҕа, билигин атын сонуммун иттиһиэм. Мин дьиктиргиэм иһин ыалларым миигин сөбүлээтилэр, ол эрэн кинилэр миигинниин дэҥҥэ көрсөбүт уонна биһиги көрбүтүгэр-нарбытыгар аанньа кыттыспакка кын диэн сэмэлииллэр. Миигин улахамсык, бэрдимсик дии саныахтара диэн сэрэхэдийэ санааммын дьахталларга бэйэлэригэр да, оскуолаҕа үөрэнэр кыргыттарыгар да төһө күүһүм, кыаҕым баарынан көмөлөһө, өҥөлөһө сатыыбын. Чы куоракка саамай кэрэхсиир сирим-уотум Үөт Алар диэн ааттанар өрүс үрдүнээҕи ой тыа. Ол сирбэр бырааһынньык күннэргэ сылдьа сатааччым суох, Мунисия биһиги сололоох киэһэбитигэр үлэбитин-хамнаспытын үмүрүтээт аларбытыгар киирэн күүлэйдээччибит. Онно үөттэр эрэ үүммэттэр, чинаралар эмиэ бааллар, хас үйэ устата үүнэн туралларын ким билиэ баарай. Чинаралар анарааҥҥы лабаалар, алларааҥҥы лабаалара быһыллыбыттар, ол иһин төрдүлэрин өттө сабыдыал, оттон чыпчаалларын диэки сабарайдара олус хойуу буолар. Киэһэ барык-сарык буолуута Оннук мас анныгар туран үөһэ хантайан көрдөххүнэ, уһуга көстүбэт урусхалламмыт куупал анныгар турар курдук сананаҕын. Киирэн эрэр күн сардаҥаларын сырдыгар кыһарыйан көрдөххүнэ, алар мастара быыһа суох баҕаналар кэккэлээн туралларын курдук көстөллөр. Өрүс нөҥүө өттүгэр хатыйыы күрүөлээх сааттар утум-ситим салҕанан бара тураллар, сааттар икки ардыларынан күлүктээх кыараҕас ыллыктар эрийэ-буруйа субуллаллар. Баҕарбатаргын да ити ыллыктары ыраахтан көрө-көрө кинилэри кинилэр киһи ымыы санаа гынан илдьэ сылдьар ыра санаата туолар кыахтаах ким да билбэт да, сэрэйэн да көрбөт атын сиригэр-уотугар тиэрдиэхтэрин сөп ээ дии саныыгын. Олохтоох баайдар дьиэлэрэ хастаалар Тепеси, ыарыһах дьон булгунньахтара, хайатыгар тутуллан тураллар. Бу миэстэ аата-суола төһө да курустук иһилиннэр, манна саамай дьоллоох уонна көрдөөх дьон олороллор. Биһиги манна бастаан утаа көһөн кэлбиппитигэр биир үтүө тутуулаах чөкө дьиэни куортамнаһарга этэ сылдьыбыттара, аккаастаабытым. Бу куоракка олорбуппут курдук үп-харчы өттүнэн кыахтаах буолбатахпыт, биһиги бэрт сэмэйдик олордохпутуна сатанар. Дьиҥинэн биһиги да кыракый дьиэбит куһаҕана суох сиргэ турар, тулабыт олус сэргэх, аттыбытыгар кофе иһэр сир, араас табаардар, лааппылар, болуоссат бааллар. Холобур, бүгүн сарсыарда чэй олохтоохторо биһиги түннүкпүт аннынан үөт аларга ааспыттара бу билигин күн-дьыл өссө да эрдэлик буоллар да тоҕо эрэ төннүтэлээн эрэллэр. Субаҕай байыаннайдар бөлөхтөрө ааһан эрэрэ, кинилэр ыксаан аҕай утары кэлэн иһэр эдэр эписиэри тохтоппуттара. Тоҕо эрдэ баҕайы төннөн иһэҕит диэн ол көрсүбүт киһилэрэ ыйыппыта. Оттон мин дьуһуурустубабыттан босхолономмун саҥа баран иһэбин дии. Уулуссаҕа үгүстүк көрөр киһим мэлдьи нэлэккэйдэммит мундирдаах сылдьар саастаах суон Кологасым Арассыыйаҕа ыраахтааҕы былааһын саҕанааҕы армияҕа хапытаан чыыныгар тэҥнэһэр чыыннаах байыаннай киһи хоруйдаабыта. Эрэйдэнимэ, төннүөххүн сөп, бүгүн үөт аларга киһи сэргиэҕэ, сэҥээриэҕэ туох да суох, биһиги алары биир гына сыымайдаан, өрө-таҥнары хаамыталаатыбыт да туһа суох. Гюльбишекери оруоса сибэкки эминньэхтэриттэн оҥоһуллубут барыанньа көрбөтүбүт. Мин саныахпар бу куорат олохтоохторо киһи сөҕүөн курдук минньигэһимсэхтэр. Оҕолуун, уруулуун, улаханныын-кыралыын бары Гюльбишекер туһунан кэпсэтэн тахсаллар. Байыаннайдар миигин олус сөхтөрдүлэр дии. Хызыр Ильяс күнүгэр анаммыт Күүлэй күнүгэр үөт аларга оруоса сибэкки өҥнөөх барыанньаны көрдүүллэр уонна булбакка хомойоллор. Айыым таҥарам, оҕо курдук дьүһүлэнии дии. Уулуссаҕа бара-кэлэ сылдьаммын Гүлбишекер диэн тылы оҕолор да, улахан да дьон саҥаралларын элбэхтик истээччибин. Биирдэ киэһэ хойутуу соҕус оскуолабыттан төннөн испитим, иннибэр хас даҕаны дьадаҥытык таҥныбыт-саптыбыт эдэр уолаттар баран иһэллэрэ. Биир уолларыгар тугу эрэ бэрсэн күндүлээбиттэрэ, кини аккаастанара: «Кырдьык этэбин ээ, кыайан сиир кыаҕым суох, субу аҕай аһаабытым ээ, айахпар туох да киириэ суох курдук». Атын уол атаһын санныттан таптайа-таптайа ыйыппыта: «Ол аата туох баар аһылыктан барытыттан аккаастанаҕын дуо? Баҕар, Гульбишекертан кытта аккаастанарыҥ буолаарай?» Уол сонно тута манньыйан хаалбыта мичээрдээбитэ быһыылаах. «Ээ, Гульбишекер миэхэ анала суох буоллаҕа эбээт. Өссө биирдэ кофе иһэ кэлбит эр дьон ыскамыайка оҥостон олорон дьадаҥы гынан баран сүрдээх көрдөөх-нардаах уонна эйэҕэс майгылаах уу таһан кэм даҕаны айаҕын ииттэр уолчааны күлүө-элэк оҥостоллорун истибэт истибиттээхпин. Эй, Сулейман, эт эрэ, эн сыбаайбаҕар хаһан сылдьаммыт сыа сиибитий? Хаһан баҕарар сылдьыаххытын сөп, мин мэлдьи бэлэммин. Ол хаһааҥҥыттан кыаҕырбыккыный? Эн быстар дьадаҥы буолбатах этиҥ дуо, Сулейман? Ээ, туох буолуой, хайдах эмэ кураанах килиэби Гульбишекергэ оймоон ыла-ыла сиэн буоллаҕа дии. Итинник хабааннаах көр-күлүү күн аайы кэриэтэ иһиллэр. Үс хонуктааҕыта ыалбыт Хафиз Курбан Эфенди миигин дьиктиргэппитэ аҕай. Кини олбуорун анныгар олбуорун ааныгар Мунисияны тутан ылан хара күүһүнэн кэриэтэ иэдэһиттэн уураан ылбыта уонна эппитэ: «Ээх, эн Гульбишекер кэриэтэ сыттааххын дии. Уулуссаҕа дьон-сэргэ ап-аалыҥнас буолла, ити аата үөт аларга күүлэй түмүктэммит эбит. Мин хатаннык күлэр саҥаны истэбин, ити кырачааным тиийэн кэллэ. Мэник мэнигийээммин 4 чаас буолбакка, 4 сыл устата көрбөтөх курдук ахта охсубуппун. Муус устар 23 күнэ, 2 чаас буолан баран. Гульбишекер диэн ким туох буоларын дьэ биллим. Мунисия күүлэй кэмигэр мин бииргэ үлэлиир учуутал кыргыттарбын көрсүбүт уонна миигин ыарытыйар диэн кэпсээбит. Ол сураҕы истэн кыргыттарым долгуйбуттар уонна төннөн иһэн миэхэ киирэ сылдьарга хайдах туох туруктаахпын билэргэ санаммыттар. Кыргыттарбын кыргыттарбын кыргыттарым кыргыттарбын дьиэҕэ киирэ сылдьалларыгар ыҥырбытым. Дьээбэлии таарыйа биир кыыстан ыйыппытым: «Хайа, эһиги эмиэ Гульбишекери булбатыгыт дуу, дьиэбит аттынан бааһынайдар ааһан иһэн булбатыбыт дии-дии муҥатыйар этилэр дии» Ыйыппыт кыыһым күлбүтэ. Биһиги эмиэ булбатыбыт, оннук дуоһуйуттан маппыппыт туһунан бэйэм бэркэ билэн олордоҕуҥ дии. Туох диэн эттэҥий? Тоҕо диэтэххэ эн биһигини кытта суох этиҥ дии. Мин өбүттэн хаалан кыыһым сирэйин көрө-көрө мичээрдии сатаабытым. Ол аата хайдах? Ыалдьыт кыргыттарым күлэн тоҕо барбыттара. Били эдэр кыыһым өйдөөбөтөхтүү мин диэки көрбүтэ уонна ыйыппыта. Эн чахчы билбэт этиҥ дуо? Аллаах аатынан да андаҕайыахпын сөп. Оо, Фериде эрэйдээҕим сыа, киһи сөҕүөн да, бэккиһиэн да курдук кэнэҥҥин даҕаны дии, Гүлбишекер диэн эн аатыҥ эбээт. Чэ, эр дьоно сирэйиҥ ураты өҥүн иһин итинник кэрэ ааты иҥэрбиттэр. Мин уолуйбутум бэрдиттэн мэктиэтигэр кэлэҕэйдээн киирэн барбытым. Хайдах? Мин Миигин дуо? Ол аата миигин Гульбишекер дииллэр дуо? Уолаттар килиэптэригэр Гульбишекеры сыбаан сиэхпит диэн мин туспунан кэпсэтэллэр эбит буолбаат? Сааппыттан Сааппытын бэрдиттэн сирэйбин саба туттубутун куорат дьоно мин туспунан кэпсэтэллэр эбит дии. Оо, бу сааты сууту. Эдэр учуутал дьахтар хара күүһүнэн сирэйбиттэн илиибин араарбыта уонна эмиэ да кырдьык-хордьук, эмиэ да оонньуу-күлүү курдук эппитэ. Киһи саа тыаҕа кыбыстыаҕа манна туох баарый? Эйигин куорат эр дьоҥҥо эр дьону бары кэрэхсииллэр, дьахтар итинник чиэскэ чиэскэ дэҥҥэ тиксэр. Эх, эр дьон наһаа да мөкү куһаҕан харамайдар ээ, кинилэр манна эмиэ миигин сүгүн-саҕын көрүө суохтар. Айыым таҥара, мантан салгыы дьон-сэргэ ортотугар хайдах сылдьыам бэйэккэбиний, ханнык сирэйбинэн-харахпынан ыалларбын утары көрүөхпүнүй Чы ыам ыйын бастакы күнэ. Мин дьиэбэр үөһээҥҥи этээскэ олорорум уонна үөрэнээччилэрим тэтэрээттэрин бэрэбиэркэлиирим. Олбуор аанын тоҥсуйбуттара Мунисия алларааттан хаһыытаабыта: «Абыладьыым, биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр!» Тааһынан тэлгэтиллибит олбуорум устун хара чаршафтаах дьахтар хаамыталыы сылдьара. Дьахтар сирэйэ сабыылааҕа, онон кинини хайдах да билэр кыаҕым суоҕа. «Ханым эфенди кимҥиний?» Мин саарыы-саарыы ыйыппытым. Күлүү иһиллибитэ, дьахтарым куоска курдук моонньубар хатааста түспүтэ. Кэм даҕаны Мунисеем дьээбэлэнэ сылдьара. Мэник мэнигийээним биирбиттэн харбаан ылбыта уонна олбуор устун эргичитэн кулахачыппыта. Ол быыһыгар сирэйбин моонньубун тохтоло суох уураа да уураа буолбута. Чаршаф кыысчааммын сиппит-хоппут кыыс гынан көрдөрбүт этэ. Бу икки сыл иһигэр Мунисия олус түргэнник улаатта уонна көнө уҥуохтаах, үтүө быһыылаах-таһаалаах үчүгэйимсик баарыһынаҕа кубулуйда. Кини тыллан эрэр сибэкки курдук күн-түүн өссө кэрэ бэйэлээх буолан тупсан иһэрэ. Миигин уҥуоҕунан ситэн эрэрэ, киһи дьиибэтэ диэн бииргэ кэккэлэһэ сылдьан туох ханнык уларыйыы буолбутун болҕойбот идэлээх. Дьиҥинэн кыыһым маннык таҥныбытын көрөн үөрүөхпүн сөбө, онтон мин төттөрүтүн хомойбутум. Мунусия ону өйдөөн көрө охсубута. Абыладжиим, туох буоллуҥ? Ити баара-суоҕа дьээбэлэнии дии, мин эйигин хомоттум дуо? Эрэйдээҕим сыыһа туох эрэ улахан буруйу бырастыы гыннара сатыыр курдук мунчаарбыттыы сирэйбин кыҥастаһара. Мунусия диэбитим, мин эйигин үйэм тухары бэйэм аттыбар тутар кыаҕым суох. Эн тэһийэн-тулуйан сылдьыаҥ суоҕа, ону бэркэ өйдүүбүн. Эн сибилигиҥҥиттэн ким эмит сыбаайбатыгар сырыттаххына баттаххар үрүҥ көмүс сап утахтарын өрүнэргиттэн үөрэҕин көтөҕүн. Кыысчааныам, эн хайаан да кийиит кыыс оҕо буолуоххун баҕараргын уонна миигин соҕотохтуу хаалларыаххын сөбүн олус диэн билэбин. Соҕотох хааларбын санааммын сүрэҕим хам туппута, харахтарым ууламмыттара. Мин дьигэ Мунисиэни испэр ааттыы саныы турбутум саатар суос-соҕотох тыл этэҥҥин миигин уоскутууй ону баара кыыһым уоһун толлоччу туттан баран эппитэ абаладжим хайыам баарай оннук үгэс буоллаҕа дии ол аата эн миигин соҕотохтуу хаалларан билбэт эр киһи бэрт ойох тахсаҕын дуо Мунисия тугу да саҥарбатаҕа мичээрдээбит эрэ кинини көрүөххүт этэ аһыныгаһа суох кыыс кыыһым сибилиҥҥэттэн миигиннээҕэр ол киһини ордук таптыыр эбээт онуоха мин кэпсэтиини атын хайысхаҕа салайбытым Сөп чэ буоллун, эн кийиит кыыс буол даҕаны, ол эрэн 20 сааскын туолуоҥ ыраах ээ. 20 сааста, Абладжим, олус элбэх саас буолбатах дуо? Чэ 19 саас, баҕар 18 саас да буоллун, эн тугу да саҥарбаккын дуу, күлэҕин дуу? Эн элэк гыммыттыы мичээриҥ мин барытын бэйэм билэбин дииргэ дылы дии. Дьэ ол эрэн эппэтэҕэ диэйэҕин, 18 сааскын туоллаххына эрэ биирдэ көҥүллүөҕүм. Мэник минигийээним күлэн тоҕо барбыта, бу хардары-таары торгуйдаһыы киниэхэ көр-күлүү курдук көстөрө, оттон мин хомойбутум, хоргуппутум. Хара күүспүнэн нэһиилэ туттунан турбатын турбатым буоллар, ытаан тоҕо барбыт буолуом этэ. Уот кугас баттахтаахтар эрэбилэ суохтар, кинилэртэн киһи мэлдьи да хомойор эрэ курдук эбээт. Чы, ыам ыйын алта күнэ. Биһиги оскуолабытыгар Надиде диэн ааттаах баай Паша Османскай империяҕа генералга тэҥнээх саамай үрдүкү байыаннай чыын кыыһа үөрэнэр. Хараара сиэнэн хаалбыт тиистээх, намыһах уҥуохтаах, хап-хатыҥыр уонна олус бэрдимсик 12 саастаах кыыс. Мин хас да төгүл кинини оонньуу-күлүү курдук Надиде ханым эфенди диэн ыҥырбытым. Онтон ыла ити ханым эфенди киниэхэ хос аат курдук иҥэн хаалбыта. Надиде хасталар Тэписиигэ саамай кырасыабай дьиэҕэ олорор. Бу кыыс күн аайы оскуолатыгар чэпчэки тэлиэгэҕэ олорон айаннаан бараан, муоһугар майгынныыр уһун бытыктаах эписиэр арыалдьыттаах кэлэр идэлээх. Ол эписиэр дьиҥэ кыыс аҕатыгар сорук боллур киһи киһи үһү. Мин саныахпар, бу кыра саастаах баарыһына оскуолаҕа үөрэнэ буолбакка, бииргэ үөрэнэр дьадаҥы оҕолорун уонна үөрэтэр учууталларын иннигэр үчүгэмсийээри эрэ кэлэр курдук. Кини дьүөгэлэрин таптаабытынан дьаһайар, хамначчыттарыгар курдук сыһыаннаһар. Оттон учууталлар Надидиэ эҥин араас буолан кыймаҥныырын, хаппырыыстыырын тулуйалларын улахан чиэс-бочуот курдук саныыллар быһыылаах. Өссө эбиитин тугу санаабытын толорон иһэллэр. Паша ойоҕо арыт ардыгар кыыһын учууталларын ыалдьыттата ыҥырар, күндүлүүр, маанылыыр. Мин бииргэ үлэлиир биир идэлээхтэрим эрэйдээхтэр куоталаспыт курдук Паша дьиэтэ-уота хайдах курдук киэҥин оҥоһуута-тутуута сиэдэрэйин, баайа-дуола дэлэйин, оттон ойоҕун таҥаһа-саба маанытын, күндүлээбит астара-үөллэрэ астыгын омуннура түһэ-түһэ кэпсээн-ипсээн үллэҥнэтэллэр. Ити сөҕүүнү-махтайыыны истэ-истэ күлүөх уонна ону сэргэ сиргэниэх санаам кэлэр. Бу Абдюррахим Паша дьиэ кэргэнэ харсаах, бэрдимсик майгылаах дьон бөлөҕө сэрэйдэххэ үгүөрү баайдарынан, улахамсык майгыларынан киэптээн-киэбирэн, көнө майгылаах өс киирбэх судургу дьон харахтарын толорон эрдэхтэрэ. Хас да төгүл дьүөгэлэрим миигин кучуйан Паша дьиэтигэр илдьэ бара сатаабыттара. Ол онно кыыһыра уонна өһүргэнэ санаабытым. Мин үөрэнээччи кыргыттарым атахтарын таҥастарын быата сөллөн хааллаҕына баайан, киртийэн хаалбыт былаачыйаларын тэбээн биэрэр кэммэр хаһан да сиргэнэ санаабаппын. Туох да диэбит иһин кыракый бэрдимсик ханым эфенди миэхэ олох сөбүлэппэт. Арыт ардыгар уруок ыытар кэммэр кинини үлтү мөҕөн этэн биэрэбин, кыһалҕатын оҥорон кыыс миэхэ ньып-ньылаҥнас сыбанан баран сылдьар, үөрэх кэмин устата харыс да хаалбат. Бүгүн күн ортото биһиги дьиэбит таһыгар бобуоска кэлэн тохтообута, мин Абдурахмин Паша бобуоската буоларын көрөн билбитим. Уоһун үрдүнэн уһун бытыктаах арыалдьыт киһи олбуор аанын аспыта, Надида ыраахтааҕы кыыһын курдук туттан-хаптан билиэн-көрүөн баҕалаах уулусса уолаттарын батыһыннарбытынан киирэн кэлбитэ. Бүтүн уулусса аймаммыта, ыалларым дьахталларын төбөлөрө түннүк аайы кэчигирэспиттэрэ. Надида ханым миэхэ эдьиийим аатыттан сурук аҕалбыт этэ. Эдьиийин: «Муаллимия ханым, учуутал хотун, биһиги аҕабыт Паша Эфенди биһиги ийэбит уонна эн истигэн кулутуҥ эйигин бүгүн биһиэхэ кэлэ сырыт, ыалдьыттаа диэн көрдөһөбүт. Эн айаннаан кэлэргэр бараргар санаабыккынан дьаһайаргар анаан чэпчэки тэлиэгэбитин ыыттыбыт. Мин бу баай дьон туох санаалаах бэйэлэригэр ыҥырбыттарын сонно тута сэрэйбитим. Атын учууталларга курдук миэхэ эмиэ баайдарын-дуолларын, кыахтарын өҥнөн харахпын баайарга сананнахтара. Бастаан утаа маннык үрдүк чиэскэ тиксэрэн ыалдьыттата ыҥырбыттарыгар тоҥсуйдук махтанан баран, кыра хотону арыалдьытын уонна чэпчэки тэлиэгэлэрин төттөрү ыытыахпын баҕарбытым, онтон ол санаабын уларыппытым. Мин бу бэрдимсик дьонтон барыларыттан үөһэ турар курдук сананар ордук хоһу бырааптаах уопсастыба үрдүгэ араҥатабыт диэн түөстэригэр силлэнэр дьону үчүгэй соҕустук үөрэтэ түһүөхпүн баҕарбытым. Стамбулга олорор эрдэхпинэ кинилэрдээҕэр буолуох үрдүк сололоох дьоһун пашалары көрбүтүм, алтыһан ааспытым. Чалыкуша эмиэ уруккутун курдук бу улуутумсуйан сүрдээх баҕайытык хантаҥнаһар, барбах аҕай көнчөҥнөһөр дьон албын сымыйа сирэйдэрин саралыан, нэгэй быһыыларын уонна туохха да туһата суох олохторун ис дьиҥин тиэрэ тардан таһаарыан күн баҕалаах. Хайыам баарай, маннык айылгыланан төрөөтөҕүм эбээт. Мин оннук айылаах куһаҕан киһи буолбатахпын уонна судургу көнө сүрүннээх өс киирбэх дьону сөбүлүүбүн. Ол эрэн, Ким эмэ баайынан-дуолунан киэптиир үтүө төрүттээҕинэн өҥнөр, ачыыһырар, дархаһыйар буоллаҕына, ол киһидээҕи мэлдьи да кэриэтэ кэһэтэр идэлээхпин. Мин кэнники икки сыл устата сүрдээх сэмэйдик уонна чуумпутук олорбут буоллахпына, бүгүн кыратык эмэ көрүлүү түһэр толору бырааптаахпын дии саныыбын. Бу сырыыга инники күннэрим курдук буолбакка судургутук гынан баран олус маанытык таҥныбытым. Абаҕам Азиз хаһан да хаһан эрэ Парижтан аҕалбыт хараҥа халлаан күөх өҥнөөх көстүүмүн кэппитим. Надиде аллараа миигин өссө да өр күүтэригэр тиийбитэ. Өссө бы куоракка олорор эрдэхпинэ Европа ханнык эрэ сурунаалыттан баттаҕын олус көстүүлээхтик оҥостуммут дьахтар мэтириэтин быһа кырыйан ылан ууруммутум. Ол хартыынабын ыламмын сиэркилэм арааматыгар иҥиннэрэн кэбиспитим. Дьэ уонна туох баар сатабылбын кыһамньыбын киллэрэн үүт-үкчү ол бүрүчүөскэ курдук оҥостубутум. Хата санаабытым хоту олус табыллыбыта. Саҥа бүрүчүөскэм наһаа муодунайдык көстөрө, ол эрэн бу оҥостубутум туттуммутум миэхэ тус бэйэбэр туох туһалаах буолуой? Бүгүн артыыс дьахтар курдук маннааҕы ньүдьү-балай кырасаабыссаларга барыларга дөбөҥнүк умнулла охсубат өйдөбүлү хаалларыахтааҕым туһунан толкуйдуохтаахпын. Таҥныам саптыам этэрэ диэммин кыра хотуну кэтэһиннэрбэтэҕим. Мин дьадаҥытык тэриллибит хараҥа хоспор сиэркилэҕэ мичээринэн сыдьаайбыт эдэр кыыс сирэйин кичэйэн көрүөхпүн баҕарбытым. Сиэркилэҕэ көстөр дьүһүммүн кыбыстыбыт дуу, мэктиэтигэр сааппыт дуу курдук туора киһини көрөр курдук одууласпытым. Бу күннүкпүн ким даҕаны хаһан даҕаны ааҕыа суоҕа. Оччоҕо тоҕо бу барытын сиһилии суруйуом суоҕай? Кыыс мин көрүүбэр олус үчүгэй дьүһүннээх буолан көстүбүтэ. Болҕомтолоохтук одууласпытым уонна дьон-сэргэ субу маннык кэрэ дьүһүнү сөҕөр-махтайар буолуохтаахтар диэн түмүктүү санаабытым. Мин диэки соччо-бачча билбэт харахтарым көрөллөрө, Стамбуллааҕы олох саҕанааҕы көрбүт урукку көрдөөх, туох да күн кыһалҕата суох чалыкуушум харахтара буолбатах этилэр. Ол саҕана кини кыһыл көмүс быыл курдары көстөр сырдыкка үҥкүүлүүрүн курдук толбоннордоох халлаан күөҕэ харахтаах этэ. Оттон субу көрө харахтарбар соҕотохсуйуу абата-сатата, ыар санаа Эмэ хоммут түүннэрэ иэрэҥ-саараҥ олохтон сылайыы-илэйии, мунчаарыы, муҥа-таҥа олохсуйбут этэ. Бу харахтар күлбэтэхтэринэ, тыыннаах сор-муҥ курдук олус киэҥ уонна дириҥ буолан көстөллөрө. Оттон күлэн-үөрэн чаҕылыҥнастахтарына, кинилэр кыараан хаалаллара, сырдыгынан сыдьаайбыт курдук буолаллара. Ол оннугар иэдэстэр устун кып-кыракый бирилийээннэр ыһыллар курдуктара. Хайдах курдук кырасыабай, нарын-намчы омоонноох сирэйий. Хартыынаҕа маннык сирэйи көрдөххүнэ, мэктиэтигэр ытыах курдук долгуйаҕын. Оннооҕор сирэй дьиэктэригэр көрүөхтэн кэрэни булан көрбүтүм. Тикардикка саҥаһым Айше кэргэнэ абаҕам Азиз бэй үгүстүк этэр буолара: «Фериде, эн хаастарын саҥарар саҥаҕар майгынныыллар, синньигэс да синньигэс, кырасыабай да кырасыабай бэйэлээхтик саҕаланаллар, онтон араттан симэлийэн хаалбыт курдуктар. Мин билигин хаастарбын кичэйэн кыҥастаабын. Токур оноҕостор чабырҕайым диэки сыыйа тардыллыбыттар, үөһээҥҥи уоһум биллэр-биллибэттик кылгас, ол иһин тиистэрим кичигирэһэн көстөллөр. Онон мэлдьи мичийэ сылдьар курдукпун. Реджеп Эфенди өлөн да баран күлэ сытарыҥ буолуо диэн дэлэҕэ да эппэтэх буолуохтаах. Мин Надидеет хобулуктарынан тоһугуруу-тоһугуруу тэһийбэккэ-тулуйбакка өрө таҥнары хаамыталыырын истэрим да, хайдах да сиэркилэттэн тэйиэх быһыым суоҕа. Миэхэ төһөлөөх эрэйи-муҥу, төһөлөөх киһи сөбүлээбэт быһыытын-майгытын хос ааттарын тиксэрдилэр. Бы куоракка шелкопряд, манна гүлш, гүлш бешшекер, оттон билигин сиик таммахтарынан саба ыһыллыбыт муус устар ыйдааҕы бастакы оруоса сибэкки курдук чэгиэн эдэркээн уонна сарсыардаан күн сардаҥатын курдук сырдык, ыраас сирэйдээх кыыһы сиэркилэттэн көрөн турар кыыһы ити этиллибит хос ааттарынан ааттыырбыттан саата санаабат этим. Хантан эмит аны көрөн тураллара буолуо диэбит курдук иннибин-кэннибин көрүнэн баран мин сиэркилэҕэ умса түспүтүм. Бэйэлээх бэйэбин, бэйэм харахтарбын иэдэстэрбин, сэҥийэбин ууруохпун баҕарбытым. Сүрэҕим тоҕо эрэ сүр күүскэ тэппитэ, сииктээх уостарым ибигирэспиттэрэ. Ол эрэн сүрүүн Сиэркилэни эмиэ эр дьон айдахтара дии, туох да бэйэлээх манньаҕа бэйэлээх бэйэҥ баттаххын, харахтаргын ууруур кыаҕыҥ суох эбит. Төһө да кыһан-мүһэн, бэйэҥ уоскуҥ эрэ даҕайар кыахтаах эбиккин. Айыым таҥарам тугу-тугу саҥарабыный, иитээччибит Алексей биһиэхэ аҕабыт эрэс эрээсэтин кэппит киһи албын аньымсах буолар диэн этэр буолара. Баҕар Таҕым муодунайдык оҥостубут дьахтар үчүгэйимсик буолан хаалар буолаарай? Туох акаары быһыытай, туох сэмэйэ суох дьаабыный? Оскуолаҕа учууталлыыр ааттаах ээ. Инники эппитим курдук икки сыллаах бэрт сэмэй олоҕум кэнниттэн бүгүн кыратык да аралдьыйа түһэр бырааптаах дии саныыбын. Ыҥырыллыбыт ыалбар тиийэн көстүүнэй хоско киирэн кэлээппин кытта онно баар дьахталлар саҥа үөрэнэн дьарыктанан эрэр артыыстар курдук хайдах эрэ сатамньыта суох олуона баҕайытык туттан-хаптан көрсүбүттэриттэн мичээрдээтэрбин да испэр күлэ санаабытым. Чэ бэйи кэтэһэ түһүҥ, билигин мин киммин-туохпун билэн иһиэххит. Дьахталлар мин инники өттүгэр ыҥырылла сылдьыбыт ыалдьыттар курдук дьиэлээх хотун уонна эдэр баарыһыналар былаачыйаларын тэллэхтэрин уураан ылбатахпыттан олус соһуйбуттара, сөхпүттэрэ сирэйдэригэр суруллубута. Ону баара бэрт судургутук тоҥхох гынан баар дьону барыларын эҕэрдэлээбитим, дьонум бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбиспиттэрэ. Бэйэтигэр барбах баҕайытык таҥныбыт-саптыбыт саастаах көрүҥнээх дьахтар сэрэйдэхпинэ бадаҕа Бейоглуттан Стамбулга үрдүк сололоохтор бүччүмнүк олорор кыбаарталлара сылдьар оҕолору иитэр-үөрэтэр дьахтар муннугар кыһыл көмүс иилээх ачыкытын иилиммитэ уонна миигин төбөбүттэн атахпар диэри таҥнары одуулаан түһэрбитэ. Мин тутта-хапта сылдьар үөрүйэҕим хамсаныым-имсэниим буолуохтаах буолуохтааҕын курдук уонна саҥарар саҥам кытта сүр эрэллээхтик иһиллэр буолан көстүүнэйгэ баар дьону чахчы-бааччы уолуппута, сорох-сорохторун түҥ-таҥ ыыталаабыта саарбаҕа суох этэ. Хос иһигэр дьиэлээхтэр кэрэни кэрэхсииллэрин туоһулуох, киһи сөҕө көрүөх айылаах харахха быраҕыллар мал суоҕа. Дьиэ хайдах эрэ чы албына түөкэйэ суох дьадаҥы дьахталларын олус сөхтөрөр, дьиктиргэтэр туһугар араас күндү малынан-салынан ыга симиллибит ол-бу таҥаһы-сабы атыылыыр лааппыга майгынныыра. Холкутук, хорсуннук туттан-хаптан чобуотук саҥаран иҥэрэн баар дьон барыларын болҕомтолорун тардан кэпсэтиини баһылаан-көһүлээн дьиэлээхтэри бэйэлэрин туохха да үөрүйэҕэ суох, туохха барытыгар мөдөөннүк сыһыаннаһар ыалдьыттар курдук көрдөрөн чахчы да санаабыппын толорон эрэрим. Маннык толоостук дьаабытык кубулҕатыра сылдьан ким даҕаны бу баара-суоҕа оонньуу ээ диэн таайбатын туһугар төһө кыайарбынан бэйэм бэйэбинэн буола сатыырым. Кини тугу да көрдөрбүттэрин эппиттэрин уонна гыммыттарын да иһин мин туох да бэйэлээҕи сөбүлүү санаабатахпын биллэрбитим. Үчүгэй соҕустук кыйаханан ньиэрбэлэригэр оонньоон төһө кыалларынан кинилэр туох да туһата суох ньүдьү-балай дууһалар буолалларын өйдүүллэрин, билинэллэрин курдук кыһаммытым. Тойон улахан кыыһа миэхэ хартыыналары көрдөртөөбүтүгэр эйэҕэстик, ол эрэн киһи өйдүүрүн курдук бу дьаба хойуулар диэн эппитим. Ол оннугар муннукка саһан турар нарыннык оҥоһуллубут кыра хартыыналары көрөммүн көстүүнэйгэ саамай көстүүлээх миэстэҕэ миэстэҕэ туруоруллуохтаах суос-соҕотох дьиҥнээх айымньы тоҕо манна кистэнэн турарын ыйыппытым. Биир тылынан көрдөрбүт малларын биири да сэргээбэтэҕим. Барытын сирэн сир-буор сирэйдэтэлээбитим. Өссө ордук аһааһын кэмигэр көрүдьүөс быһыы буолбута. Дэлэй аһылыктаах мааны остуолга олорон хас хотун хара сыспытын, хас ыалдьыт хайдах тутан-хабан туттуон билбэккэ мунаахсыйан быһаҕын бииркэтин эргичиҥнэтэ олорбутун, хас эрэйдээх сиэн баҕарбыт ымсыырбыт аһын тэриэлкэҕэ хайдах тутан-хабан уурунарын да, сиэрин да билбэккэ көрөн баран олорбутун ким билиэ баарай. Дьэ, бүгүн мин биирдэ баҕас күннээбитим, киэптээбитим, тус бэйэм туттарым-хаптарым мааны кыыс олус нарыннык намчытык туттарын санатар буолан дьахталлар бары сөҕө-махтайа да сонургуу да көрбүттэрэ уонна мин диэки кистии саба кыл түгэнэ көрө түһэн ылбахтыыллара. Мин эмиэ дөрүн-дөрүн кинилэр диэки көрөрүм. Оччоҕо эрэйдээхтэр тутан олорон бииркэлэрин төлө тута сыһаллара, илиилэрин сап-салыбырас буола түһэллэрэ. Дьиэлээхтэр да, ыҥырыылаах ыалдьыттар да хара харбатахтарыгар махтал курдуга. Ордук били Бейоглуттан төрүттээх дьахтар саакка-суукка киирбитэ. Кини бадаҕа бу тыаҕа бу туох да улахан үөрэтиини, такайыыны билбэтэх ньүдьү-балай дьахталлартан быдан үөһэ таһымнаах үөрэхтээх, иитиллиилээх курдук сананар уонна киһи күлүөн курдук француз тылынан олуттаҕастык саҥарарын киһиргиир киэбирэр быһыылааҕа. Кини мин учуутал буоларбын билэн баран биир идэлээх киһитин булбут курдук сананан тылы төһө билэринэн, көрөрүнэн төһө ыраастык саҥарарынан-иҥэрэринэн күөн көрсөргө быһаарыммыт этэ. Дьэ, мин кинини итиигэ-буһууга киллэрэн көрдөөбүтүм биэрбитим ээ, биир тылынан эттэххэ кэһэппитим. Дьахтар быыс хайаҕас буолан өрүһүнэн хатаабыта кини мин турок тылынан мөлтөхтүк саҥарабын диэбитэ. Туох буолуой, француз тылын кэпсэтиэххэ диэн хоруйдаабытым. Грек төрүттээх дьахтарым француз тылынан саҥаран киирэн барбыта дьэ онно мин кинини тутан сиэбитим. Биир тылынан эттэххэ баара-суоҕа биллибэттик бэрт сэмэйдик сылдьыбыт начальнай оскуола учуутала сүппүтэ. Мин эмиэ уруккум курдук мөссүйүөн уус тыллаах учуутал дьахталларын ытаһыахтарыгар диэри саталыыр харса-хабыра суох аһынар диэни билбэт ньоҕой майгылаах кыһыылаах тыллаах-өстөөх чалыкуушу буола түспүтүм. Иитээччи дьахтар биһикки сиэр-майгы олохсуйбут быраабылаларын туһунан мөккүспүппүт. Кини тута кэриэтэ булкуллан барбыта француз тылын дириҥник билбэт буолан тыла-өһө сымсаабыта түмүгэр миигин олох өлөрөн түһэрэр санаалаах эппитэ. Туох да диэбит иһин мин уопсастыба саамай үрдүк таһымнаах олоҕун уу харахпынан көрбүтүм, онно сылдьыбытым. Мин кини диэки элэктээбиттии көрбүтүм уонна эппитим, «Даа, ол онно сылдьыы эрэ диэн таһым суол буоллаҕа эбээт. Киһи оннук үрдүк таһымнаах олохтоох уопсастыбаҕа өрүү олорор курдук үөрүйэх буолуохтаах, буолуохтааҕын курдук сыһыанныах буолуохтаах буолуохтааҕын курдук сыһыаннаах буолуохтаах. Дьиҥэ баара, кырдьыгынан эттэххэ соччо эйэҕэһэ суох быһыы буолбута. Эрэйдээх сирэйэ уһаан хаалбыта уонна Паша биир кыракый нэһилиэнньигин кытары дьарыктаныахтааҕынан куоһурданан дьахталлартан тэйэ охсоору тиэтэйбитэ. Кэнникинэн дьиэлээх дьахтар кини кыргыттара бараан оҕолорун кэриэтэ буолбуттара бэрдимсийбит уонна улахамсыйбыт дьүһүннэрэ сүтэн-оһон симэлийэн хаалбыта. Дьахталлар бэйэлэрэ бэйэлэринэн буола түспүттэрэ манна диэн эттэххэ кинилэр оннук айылаах куһаҕан дьаабы дьон буолбатах этилэр. Мин даҕаны бэйэм бэйэбинэн буола түспүтүм бэйэтин ис дьиҥин билэр уонна билинэр учуутал судургу дьүһүнүгэр бодотугар төттөрү төннүбүтүм. Ханым Эфенди уонна эдэр баарыһыналар дьиҥ ис сүрэхтэриттэн кинилэр дьиэлэригэр мэлдьи күүтүүлээх ыалдьыт буоларбар көрдөспүттэрэ. Онуоха маннык хоруйдаабытым. Кырдьык биирдэ эмэ эһиэхэ охсуллан ааһыахпын сөп, ол эрэн дьон-сэргэ эһигиттэн тугу эрэ эрэйэн тиэстэр дии санаа санаабаттарын туһугар дэҥҥэ кэлэн барыаҕым. Ханым Эфенди кыһанан-мүһэнэн аһаҕастык кэпсиирбэр көрдөһөн төрдүбүн-ууспун ыйыталаһа сатаабыта. Мин төрөппүттэрим биллэр-көстөр удьуор дьон буолалларын, ол эрэн алдьархайдаах балаһыанньаҕа түбэспиттэрин эппитим. Ханым кыысчааныам дьиэлээх дьахтар уйадыйбыта. Эн олус кэрэ дьүһүннээххин, үтүө төрүттээххин, үчүгэй иитиллиилээххин. Эн сүрдээх үтүө төрүттээх дьиэ кэргэҥҥэ кийиит кыыс оҕо буолуоххун сөп эбит. Ханым Эфенди Баҕар, чахчы миигин кэргэн ылыан саныыр киһи баара буолуо. Ол эрэн мин бэйэм бэйэбин икки харым күүһүнэн иитинэр санаалаахпын. Онно киһи одуулуоҕа туох да суох дии саныыбын. Оттон эйигин биир сүрдээх сиэрдээх, дуоспуруннаах ыал иитэ ылыахтарын баҕаралларын туох диэн этэй? Мин биллэн турар үтүө санааҕар олус диэн махтанабын, ол эрэн сөбүлэспэппин дии саныыбын. Дьиэлээх дьахталлар дьиҥинэн баайдарын дуол, баайдарынан дуолларынан күөнтээри харахпын баайаары эрэ буолбакка, атын хос санаалаах ыалдьыттата ыҥырбыттарын кэнники буолбут түгэнтэн өйдөөбүтүм. Дьиэлээх дьахтар улахан кыыһа эмискэччи баҕайы миэхэ сааттарын көрдөрүөн баҕаран баҕарарын эппитэ. Саат бастаан утаа саба быраҕан көрүүгэ хайдах эрэ көстүүнэй хоһуһан атара, киһи үөйбэтэх сибэккилэрэ, мастара-отторо, ыарҕалара, талахтара быыһа суох үүнэн тураллара. Хас хардыы аайы иннэ-кэннэ биллибэт элбэх сибэккилэр олордуллубут көһүйэлэрэ кэчигирээбит этилэр. Дьэ, бу илиини олордуллубут кыракый ойуурга соторутааҕыта аҕай аҕалыллыбыт намыһах бэрдьигэстэр быыстарыгар Дьиҥинэн бу кэпсиир суолум өйдөнөрүн туһугар икки нэдиэлэ нөҥүө өттүгэр буолан ааспыт түгэн туһунан кэпсээтэхпинэ сатанар эбит. Биһиги оскуолабытыгар үөрэнээччи кыргыттар уруоктар икки ардыларынааҕы сынньалаҥ кэмигэр дьаарбайа сүүрэ-көтө түһэллэригэр аналлаах саадтаахпыт. Саады кытары кэккэлэһэ сүүнэ улахан диэннээх бинэгирээт үүннэриллэр сирэ нэлэһийэр. Оҕо аймах хаһааҥҥыта эрэ талаҕынан өрөн оҥоһуллубут быыс бүтэйи сүргэйэн, ыһан-тоҕон кэбиспит буоланнар саат уонна бинэгирээт үүнэр буолата силбэһэ ытар биир мэлээр сир буолбут. Буолаҕа төбөлөрүн кыһыл дьүһүннээх таҥаһынан саба бааммыт хас да батараак үлэлиирэ үлэлииллэрэ. Ол муҥнаахтары ийэ-хара көлөһүнүүн Көлөһүннэрэ саба түһэ-түһэ матыыгынан сири көбүтэллэрин сынньалаҥ кэмигэр көрөр этим. Бу кэпсиир түгэним буолар күнүгэр мин инники өттүгэр үлэлии сылдьыбыт дьону кытары үлэлэһэ сылдьар киһини өйдөөн көрөн дьиктиргии санаан болҕойон одууласпытым. Кини эмиэ атын үлэһиттэр курдук таҥныбыт-саптыбыт этэ. Ол эрэн сирэйэ даҕаны бүтүн бэйэтин дьүһүнэ-бодото да атыттартан ончу чыҥха атына. Төһө да сирэйэ күн уотуттан хараарбыт курдугун иһин үтүө төрүттээхтэр ньуурдарын санатан сирэйэ кубарыйа сырдаан көстөрө, оттон харахтара бэрт дьиктитик чаҕылыҥнаһаллара. Саамай сөҕө санаабытым кини дьахтар киэнин курдук нарын-намчы кыра илиилээх этэ. Атын үлэһиттэртэн уратыта диэн кини эдэрэ, ол иһин мин киниэхэ чугаһыы сатаабатаҕым. Ол эрэн эдэр киһи миэхэ бэйэтэ тиийэн кэлбитэ уонна утатан эрэйдэммитин эппитэ. Биир эмэ үөрэнээччи кыыспын уу ыллаттара ыытарбар көрдөспүтэ. Мин оннооҕор бөтүүктэн куоппута буолан саҥаҥнаһар дьахталлартан кэлэйэ санааччыбын. Онон эдэр киһиттэн кыбыстыбыта буолан кубааскайдамматаҕым. Туох да диэбит иһин оскуолаҕа үлэлиир учуутал буоллаҕым. Судургутук эппитим: «Сөп уолчааным, кыратык күүтэ түс, билигин бэйэм баран аҕалыам». Оттон бэйэм испэр кини туохтан эрэ сылтаан туох эрэ иэдээнигэр түбэһэн дьадайа быстарбыт үтүө төрүттээх дьиэ кэргэнтэн сыдьааннааҕа чахчы буолуохтаах дии санаабытым. Эдэр үлэһит эмиэ да кыбыстанньаҥ, эмиэ да сытыы-хотуу курдуга, миигин кытары кэпсэтэргэ кэмчиэрийбитин омунугар кэлэҕэйдээн ылара. Ол эрэн биирдэ санаан көрдөххө, кини манна олох олоруохха төһө табыгастаах сирий-уотуй, кыһын төһө тымныыный, чыы төһө дьаабылака үүнэрий диэн бэрт дьиктитик дьиибэтик ыйыталаспыта. Эдэр киһи бэйэтин кэлии киһибин диэбитэ, кини уу иһэр кэмигэр мин тоҕо эрэ эрэйдээх бадаҕа кыратык тиийиммэт быһыылаах дии санаабытым. Мин соһуйуом, өмүрүөм иһин Паша саадыгар үүнэн, дьоллонон турар ойууру санатыахтаах үрдүк чиэһи сүгэн турар намыһах бэрдьигэстэр быыстарыгар дьэ, субу аҕай ымпыктаан-чымпыктаан кэпсээбит, матыыганан үлэлээн муҥнана сылдьыбыт эдэр киһибин кытта уун-утары кэтиллэ түспүтүм. Субу түгэҥҥэ били утатан эрэйдэммит киһим буолбатах этэ. Хапытаан чыыннаах байыаннай киһи турара кини баһыттан атаҕар диэри күлүмүрдүүр курдуга саабылата, тимир тимэхтэрэ, уордьаннара муус маҥан саҕата, тиистэрэ уонна оннооҕор анал арыынан ньалҕаратыллыбыт баттаҕа. Эдэр киһи икки бэс икки ардыгар устурууна курдук чиккэйиэҕинэн чиккэйэн мэктиэтигэр атахтарыгар кэппит кылгас сотолоох халыҥ чуккулара кытта бэйэ-бэйэлэригэр хамсыстыбыт курдук чынайыаҕынан чынайан оттон сэҥийэтин киэн туттубуттуу хантаччы туттан хаартыскаҕа түһээри бэлэмнэммит киһи курдук турара. Эписиэр уоһун үрдүнэн синньигэс бытыктааҕа сэгэйбит уостарын быыһынан мап-маҥан тиистэрэ кэчигирэһэллэрэ. Уоттаах харахтара хорсуннук көрүллэрэ. Мэктиэтигэр эдэр байыаннай эдэр Байыаннай киһи сибилигин маҥан бэрчээккилээх илиитин таллах гынаат, саабылатын ойутан таһаарыах уонна көбүс көнөтүк диэн хамаандалаан бытарытыах курдуга. Ол эрэн мин сонно тута эдэр киһи көбүс көнөтүк диэн хамаандатын атыттартан ылбытын өйдөөбүтүм. Неремия ханым соһуйбута буолан кубулҕатырбыта. Ээ, Исхаалин манна баар эбиккин дуу, хантан эмискэччи баар буолан хааллыҥ? Тойон улахан кыыһа анаммыт оруолун наһаа куһаҕаннык оонньообута. Кини куолаһыгар «Айыым таҥарам, сымыйанан дьаабыра дьаабыра турарбыт илэ-бааччы көстөн турар эбээт» дии саныыра тута сэрэйиллэрэ. Дьэ, испиктээх курдук киһи күлэн быара суох барыан сөптөөх кэмиэдьийэтин ситэри оонньуохтаах этибит. Туох туһугар, тоҕо буолуой? Ону мин кэлин өйдүөҕүм. Оттон билиҥҥитэ туох да буолбатаҕын курдук холкутук уонна хорсуннук туттуллуохтааҕа. Бадаҕа тойон дьиэтигэр-уотугар киһи үөйбэтэх түгэннэрин оҥороллорун олус сөбүлүүр быһыылаахтара. Ону баара мин бүгүн бойобуой хааммын киллэрэн ханнык да бэйэлээх соһуччу түгэнтэн уолуйан куттанан чугуйар санаата суох бэлэм сылдьарым. Сэрэйдэххэ мин эмискиччи көрсүһүүттэн саатаммын кыбыстаммын сирэйбин саба туттаат куотан хаалыахтааҕым буолуо. Ону баара кыратык да кыһаллыбат курдук туттубутум. Неремия ханым эппитэ: «Феридия ханым эфенди, эн эмиэ биһиги курдук Стамбултан төрүттээххин. Мин эйигин бииргэ иитиллибит сиэн бырааппын Исхан бэйи кытта билиһиннэрэрбин, кини туох да диэн сүөргүлүө суоҕа диэммин эрэнэ саныыбын». Туох диэн эттэҥий, ханым эфенди, төттөрүтүн сөбүлүү саныы буоллаа дии. Туох да кэтэҕим кэтэмэҕэйдээһиитэ суох хардарбытым уонна киниэхэ салгыы саҥардар бокуой биэрбэккэ Феридия Низамеддин үөрэҕирии армиятын саамай кыра чыыннаах эписиэрдэриттэн биирдэстэрэ диэн бэйэм билсибитим. Эдэр киһи туох да бэйэлээххэ долгуйуо суох айылаах дьорҕооттук туттубута, ханна да суох буолан хаалбыта. Ону баара кинини туох диэн хомуруйуоххунуй, баара-суоҕа оскуола учуутала кыыс аҕыйах хонуктааҕыта боростуой үлэһит уол диэн кэпсэппит киһитин көрсө түстэҕэ. Оттон бүгүн кини иннигэр күн курдук күлүмүрдээбит устуоруйаҕа эрэ кэпсэнэ кырасыабай бэйэлээх эписиэр. Кыыс эмискэччи кинини көрө түстэ уонна соһуйан-өмүрэн өйүн сүтэрэн уһан түспэтэ. Киһи сөҕүөн-махтайыан эрэ сөп эбээт. Төттөрүтүн эписиэр тугу да гыныан, хайдах да буолуон өйө хоппот буолуор диэри өмүттүбүтэ, ыксаабыта. Бадаҕа кини эҕэрдэлэһии сиэрин-туомун ситэри үөрэппэтэх, бэйэтигэр иҥэриммэтэх быһыылааҕа. Оттон биһиги мөссүйүөҥҥэ дьарыктанар эрдэхпитинэ үөрэҕирии бары салааларын төрүт үөрүйэхтэрин эппитигэр-хааммытыгар иҥэрбиттэрин курдук эмиэ хайаан да наадалаах дии санааннар иитээччилэрбит хас эмэ сыл устата эҕэрдэлэһии бары көрүҥнэригэр кыһанан-мүһэнэн аҕай үөрэппиттэрэ. Эписиэр илиитэ байыаннайдары эҕэрдэлээһиннэрин курдук өрө күөрэйбитинэн салгыҥҥа ыйанан хаалбыта, онтон Исханбей миигинниин илии тутуһан билсэн санаабыта быһыылааҕа. Ол эрэн илиитигэр бэрчээкки кэтэ сылдьарын көрө биэрээт төттөрү сулбу тардан ылбыта. Мин бэрчээкки эрэйдээх кытары итийбит чоххо кубулуйда дуу диэн саныахпар дылы быһыы майгы буолбута. Эдэр киһилиин биэс хас мүнүүтэ устата туох да кыһалҕата суох буолары-буолбаты баллыгыраспытым. Киһим харахпын уун утары көрө түстэҕинэ сааппыт курдук атын сир диэки халты көрө охсоро. Бадаҕа били хара үлэһит таҥаһын таҥна, уу көрдөөн испитин саныыр буолуохтаах. Оттон мин тугу да билбэтэх-көрбөтөх курдук туттан, кинилиин аан бастаан кэпсэтэр киһи курдугум. Сотору соҕус буолаат, Неремия ханыымныын дьиэҕэ төннөн киирбиппит. Кини иһирдьэ киирэн иһэн мунаахсыйбыттыы дуу, саараабыттыы дуу ыйыппыта: «Феридия ханым, эн биллэн турар Исхааны биллиҥ буолбат дуо?» Көрөрүм аны, ол аата кини оскуолатааҕы саадка буолбут түбэлтэни бэркэ билэр эбит буоллаҕа. «Ээ, оннук, оннук, биллим», судургутук хардарбытым. Баҕар ити түбэлтэ эйиэхэ тугу эмэ этэрэ буолаарай, ханыым эфенди эйиэхэ дьыала ис дьиҥин быһаара түһүөхпүн баҕарабын. Исхаан доҕотторун кытары мөккүспүт этэ, эдэр саас хайыаҥ баарай буолуох буоллаҕа, мин туттумматаҕым. Ханыым эфенди ол аата туох диэри гынаҕыный? Неремей ханыым кытаран хаалбыт уонна кыбыстыбытын кистии сатаан күлэ-күлэ холкутук эппитэ. Ханыым Эфендиэн оскуолаҕыттан төннөн истэххинэ сорох эписиэрдэр уун-утары көрсөллөр, кинилэр эйигин наһаа кырасыабай диэн эппиттэрэ, биһиги Стамбултан төрүттээхпит, онон биллэн турар маннааҕы олохтоох дьон курдук маннык кэпсэтиини өһүргэтиилээх, үөҕүүлээх кэпсэтии курдук санаабыппыт. Оннук дии, кэрэ кыыһы Исхаан, мин бу учуутал кыыһы кытары кэпсэтэр сылтаҕы хайаан да булуом диэн табаарыстарыҥ кытта мөккүспүт этэ. Кини эппит тылын толороору батараак бөх-сах таҥаһын таҥнаран э, кэрэйбэтэҕэ уонна мөккүөргэ кыайыылаах тахсыбыта. Дьэ, чахчы да дьикти дии, ээ. Мин тугу да хардарбатаҕым, Неремия ханым эрэйдээх миэхэ кэпсээбит түбэлтэтин сөбүлээбэтэхпин сэрэйээхтээбитэ. Бүгүҥҥү кэмиэдьийэ бүтэһик түһүмэҕэ эмиэ үөһээҥҥи этээскэ көстүүнэй хоско тэниччи тардыллыбыта. Ол хоско биһиги тиийиэхпит иннинэ Исхан Бей биһикки билсибиппит туһунан сурах хайа сах тиийэ охсубут этэ. Ону көстүүнэйгэ баар дьон сирэйдэрэ толору туоһулуу көрсүбүттэрэ. Дьиэлээх хаһаайка кистии саба кистии саба иминээтин кытары ыалдьыттар тахсан барбыттара. Хоско кинини кытары уонна мин Неремия хааным ханым хаалбыппыт. Дьиэлээх хотун кыратык мух-тах буола түһээт миигиттэн ыйыппыта: «Кыысчааныам, Исхааны туох дии санаатыҥ?» «Туох да куһаҕана суох эдэр киһи дии санаатым. Хайа, сирэйинэн да киһиэхэ сирдэрбэт, онуоха эбии анал үөрэхтээх, кинини дуоһунаһын үрдэтиллэр, онон Бейрукка сулууспалыы барыахтаах. Олус бэрт дии, диэн хардарбытым. Чахчы да олус көстүүлээх үтүөкэн эдэр киһи, бадаҕа эһиги этэргит этэргит курдук үөрэҕэ да дьоһуннаах үөрэх буолуохтаах. Дьиэлээх дьахтар кыыһын кытары бэйэ-бэйэлэрин көрсөн ылбыттара, үөрүөхтэрин дуу, дьиктиргиэхтэрин дуу билбэккэ мунаахсыйа санаабыттара быһыылааҕа. Дьиэлээх хотун аҕала сатыы-сатыы күлбүтэ буолбута. Кыысчааныам эйигин Аллаах араҥаччылаатын, эн мин түбүкпүн Ээ, түбүкпүн чэпчэттиҥ. Исхаан ииппит оҕом, кинини төрөппүт оҕом курдук биэбэйдээн аҕай киһи хара гыммытым. Кыысчааныам, Ферида хааным эдэр кыргыттары кытары аһаҕастык көнөтүнэн кэпсэтэр сүрдээх судургута суох түбүк буолааччы. Аллаахха махтал буолуохтун. Эн сүрдээх өйдөөх уонна сэмэй кыыскын. Биллэн турар, туохха барытыгар Аллаах үтүө көҥүлэ буоллаҕа дии. Эн Исхаан кэргэнэ буолуоххун баҕарабын. Кини эйигин олус сөбүлүү санаабыт. Өскөтүн мин Кини эйиэхэ эмиэ сөбүлэппит буоллаҕына, ол аата Аллаах үтүө хараҕынан көрдөҕө. Эн кинилиин сүрдээх дьоллоох буолуоххут, кини бу күннэргэ биир ыйдаах уоппуска ылыаҕа, биһиги манна сыбаайба тэрийиэхпит, хайа хайдаҕый, туох дии саныыгын, онтон кэлин Бейрукка бииргэ барыаххыт. Мин өссө саадка сылдьар кэммэр туох сыаллаах-соруктаах бу кэмиэдьийэни тэрийбиттэрин сэрэйэ санаабытым. Туох да диэбит иһин, киһи күлүөн эрэ сөп түгэнэ, тосту-туора дойдуга миигин билбэт кэриэтэ киһибэр сыыттыыллар эбээт. Туох санааттан буолла, билбэтим, эмискэ баҕайы санааргыах, санньыйыах санаам хам туппута. Ол эрэн сонно тута өрүһүнэ охсубутум, түмүгэр ким да тугу да бэлиэтии көрбөтөҕө. Ханыым Эфенди, эн эппитиҥ миэхэ улахан чиэс-бочуот буоллаҕа. Ис сүрэхпиттэн эйиэхэ тус бэйэҕэр. Исхан бэйгэ махтанабын, ол эрэн ити олох кыаллыбат суол. Дьиэлээх хотун бөтө бэрдэрбитэ. Тоҕо кыысчааным, эн субаҕай Исхан миэхэ сөбүлэттэ, чахчы да үтүө көстүүлээх эдэр киһи диэн эппитиҥ дии. Мин мичээрдээбитим. Ханым Эфенди, сибилигин да Исхан сүрдээх көстүүлээх дьоһуннаах эдэр киһи диэн этэбин. Ол эрэн эһиги бэйэҕит да санаан көрүҥ, өскөтүн кини биһикки кэргэннии буолуохпутун сөбүн санаабар оҕустаран көрбүтүм буоллар, Кини туһунан маннык аһаҕастык этиэм, тыыныам этэ дуо? Ол эдэр кыыс олус бас-баттах барбытын туоһулуур дии саныаххыт суох этэ дуо? Ийэлээх кыыс эмиэ бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбиспиттэрэ. Саҥа-иҥэ сүппүтэ, уу чуумпу хатыылаабыта. Онтон Неремия ханым мин илиибин харбаан ылбыта. Феридия ханым туох да диэбит иһинэн хоруйгун бүтэһиктээх быһаарыныы буолбатын, Исханбей олус хомойуо буоллаҕа. Мин өссө төгүл хатылыыбын Исханбей олус үтүөкэн эдэр киһи, киниэхэ ханнык баҕарар кыыс кэргэн тахсыан сөп. Оннугун оннук ол эрэн кини эн эрэ тускунан саныыр ахтар, мин кырасаабыссам барахсан биһиги Исхан доҕотторун кытары сакалааттаспыт курдук эппиппит эрээри ис дьиҥэ олох да оннук буолбатах, уолбут эрэйдээх бу икки нэдиэлэ устата эрэйдэннэ, биир кэм хайаан да кинини кэргэн ылыахтаахпын, өлүөм да буоллар ончу аккаастаныам суоҕа диэн мээрикэлиир. Неремия ханым өссө да дьаныһан туран ааттыы ааттыыһы, тылын ылыннара сатыыһы диэн сэрэйэ санааммын эйэҕэстик ол эрэн кинилэр этиилэрэ ханнык да түгэҥҥэ туолбатын сорунуулаахтык эппитим уонна дьиэлиирбин көҥүллүүллэригэр көрдөспүтүм. Кыыс хотун ончу өлөн түспүтэ. Кини ийэтигэр уйа ийэтигэр туһаайан «Ийэккээм, сэгэриэм, эн бэйэҥ ис хааҥҥа этээр, мин тылым тахсан кыайан этиэм суоҕа. Кини Феридей хааным аккаастыа диэн түһээн да баттаппатаҕа, аккаастаппытын биллэҕинэ хайдах буолуо биллибэт диэбитэ. Эх, дьэ ити ээ, эр дьон диэн, бары итинник бэрдимсиктэр киэбириҥсэлэр. Кинилэртэн хайалара да дьахтар аймах эмиэ ыра санаа уйа туттубут тэбэр сүрэхтээхтэрэ буолуо дии санаабат быһыылаах. Паша бобуоската миигин дьиэбэр аҕалбыт кэмигэр Мунисия чугастааҕы ыалбар баара, хоһум иһэ барык-сарык этэ, истиэнэҕэ ый туналыйарын санатан, сиэркилэ ыйанан турара, Мин таҥаспын-саппын сабыдахтаныам иннинэ сиэркилэҕэ көрүнүөхпүн баҕарбытым. Сирэйим көстөр-көстүбэт курдук оттон хараҥа халлаан күөх өҥнөөх кылгас көстүүмүм алларааҥҥы уһун өттө хараҥаҕа киирэн симэлийэ сүтэн, кыайан көстүбэт хаар маҥан дьүһүннээх солко былаачыйа буолан көстүбүтэ. Хайдах курдук күлүк уонна сырдык алтыһар дьикти эриэккэ сэгэлгэ көстүүтэй. Мин сирэйбин саба туттубутум. Ол кэмҥэ хоско Мунисия сүүрэн киирбитэ, кини «Абладжиим!» диэн хаһытаабыта. Мин көмө көрдөөбүт киһи курдук кыыһым диэки илиибин ууммутум. Мунисия диэхпин баҕарбытым, ол эрэн уоспуттан атын аат төлө түспүтэ. Кыр өстөөҕүм аата, өлөрдүү абааһы көрөр киһим аата. Чы ыам ыйын 10 күнэ. Мин былдьаһыкка сылдьар киһи буолуохтаах эдэр кыыс аатырдым. Күн бэҕэһээ буолан ааспыт кэмиэдьийэттэн саҥа дьэ өйбүн-төйбүн булан эрдэхпинэ салгыы аны бүгүҥҥү түбэлтэ сүрүн дьоруой дьахтара буоллум. Ол эрэн бэҕэһээҥҥи түгэҥҥэ холоотоххо бу саҥа түгэн тыһыынча төгүл күлүүлээх уонна тыһыынча төгүл дьаабы быһыылаах майгылаах түгэн. Барытын баһыттан атаҕар диэри сиһилии суруйуум. Бу түгэн аллараа этээскэ биһиги көстүүнэй хоспутугар саҕаламмыта. Эмискэ баҕайы биһиэхэ Хафиз Курбан Эфенди хотун ойоҕо киирэн кэлбитэ. Дьиктитэ диэн кини улахан бырааһынньыктарга эрэ кэтиллэр сиэдэрэй бэйэлээх чаршафтааҕа. Моонньугар хас да төгүл хос-хос иилиллибит кыһыл көмүс манньыаттартан тиһиллэн оҥоһуллубут симэхтээҕэ. Дьахтар дьикти-дьиктитик туттара-хаптара, сирэйэ-хараҕа ытаабыт-соҥообут көрүҥнээҕэ. Кэпсэтиибит саҕаламмыта. Мин, эн бадаҕа ханна эрэ ыҥырыыга барыахтааххын дуо? Ыалдьыттыы бараар гынныҥ дуо? Кини суох, балтыкайыам, мин анаан-минээн эйиэхэ кэллим. Мин, эн бүгүн олус да мааныгын, миэхэ анаан кэргэнниҥ дуо? Кини, оннук балтыкайым, эйиэхэ анаан. Мин дьээбэриэх санаабын кыайан туттумматаҕым. Бадаҕа эн миигин сыыттыы кэлбиккин быһыылаах дии? Ыалым дьахтар туох да үөнэ-күрдьэҕэтэ суох харахтарыгар соһуйбут-өмүрбүт кэнэн баҕайы быһыы-майгы көстө түспүтэ. Ону эн хайдах билэ оҕустуҥ? Мин мах бэрдэрбитим. Хайдах, эн миигин сыыттыы кэллиҥ дуо? Ыалдьытым өрө тыыммыта. Оннук балтыкайым. Ол кимиэхэ? Тойон эрбэр, дьахтарым киһи хайдах да сөҕөр-махтайар, соһуйар-өмүрэр бэрт киһи суола буолбатаҕын курдук бэрт дьикти холкутук эппитэ. Биллэн турар, биир бэйэм бу туох да кэтэх санаата суох судургу майгылаах боростуой дьахтар кыратык да чыпчылыйан көрбөккө, маннык сатабыллаахтык дьээбэрэриттэн олус астына санаабытым. Мин күлэн быара суох барбытым, онтон ыалым дьахтар төттөрүтүн ымыр да гынан көрбөтөҕө, күлбэтэҕэ-үөрбэтэҕэ, хата ол оннугар хараҕа уу хаар баспыта. Кини «Балтыкайыам, мин эфиэндим эйигин өйдөөн-дьүүллээн көрбүт үһү уонна ойох ылаары миигиннин арахса сатыыр. Туох улахана кэлиэй, эн кинини да кэргэн ыл ээ, миигин эрэ быраҕыма, мин эһиэхэ аскытын астыам, дьиэҕитин-уоккутун көрүөм, истиэм диэн кинини ааттаан да көрдөһөн да, өйдөтөн да көрдүм туһа суох. Күндү. Кэрэ балтыкайыам миигин аһын хараһый. Оттон Курбан бэйэ эйигиттэн арахсан баран миигин хайаан да кэргэн ылыам диэн эрэнэ саныыр дуо? Дьахтарым эрэйдээх наһаа сөхпүт аҕай. Биллэн турар, ыалым туох да төтөлө суох хардарбыта кини. Ойох ылар туһуттан 50 кыһыл көмүс манньыаты биэрэргэ бэлэммин диэбитэ. Мин күндү ыалым барахсан айманыма уоскуй, мин кимиэхэ да эргэ тахсар санаам суох. Дьахтарым эрэйдээх мэлиппэ ааҕан киирэн бараахтаабыта, быс саба тардыллыбыта, кэмиэдьийэ бүппүтэ. Чы, ыам ыйын 15 күнэ. Бүгүн киэһэ оскуолатааҕы үлэ-хамнас үмүрүйүүтэ Мүдүрихааным миигин бэйэтин кэбиниэтигэр ыҥыран ылбыта, хоско киирээт да дьахтарым бэрт саппаҕырбыт сирэйдээн бэлиэтии көрбүтүм. «Фериде хааным, кыысчааныам» диэбитэ. «Мин эн дьаныардааххын уонна дьоһуннааххын олус сөбүлүүбүн. Ол эрэн биир итэҕэс өрүттээххин. Эн Кэм да Стамбулга сылдьар курдук сананаҕын, кыысчааныам, кэрэ дьүһүннэнии, дьоло суох буолуу төрүөтэ, кырдьыктаах тыллар. Эн кырасыабайгын, эдэргин, соҕотоххун, ол иһин бэйэҕин олус харыстаныахтааххын. Манна диэн эттэххэ, эн олус сэрэҕэ суох быһыыламмыт түгэннэрдээххин. Кыысчааныам, хомойума, э, Мин ити түгэннэргин наһаа ыарахан буруй диэбэппин, ээ, көннөрү сэрэҕэ суох быһыыланыы диэн этэбин. Биһиги куораппыт оннук айылаах түҥкэтэх сир уһуга буолбатах, дьахталлар манна кимнээҕэр сэргэхтик таҥналлар. Ити мин маннааҕы учуутал дьахталларбын кытары сыһыаран таарыччы этэбин. Эн атыттартан ордук хоһу сиэдэрийдик таҥныбаккын, саптыбаккын эрээри болҕомтону олус тардаҕын. Кыысчааным, эн кэрэ дьүһүнүҥ, эдэркээн сааһын утары көрсүбүт эр дьоҥҥун эргиллэн көрөллөрүгэр күһэйэр Дьыала ол онтугар сытар. Онон куорат устуна араас хоп-сип тарҕанан аҕай эрэр. Мин манна дьөлө дьуоҕаран олорон тугу да истибэт-көрбөт курдукпун, дьиҥэ барытын истэн билэн олоробун. Бүтүн куорат үрдүнэн эйигин билбэт, эн тускунан кэпсэппэт биир да эр киһи хаалбата. Хаһаарыма эписиэрдэриттэн саҕалаан кофе атыылыыр лааппыга мустар эр дьоҥҥо, оскуола үрдүкү кылаастан уолаттарыгар тиийэ эйигин эрэ ырытан тахсаллар. Өскөтүн эн миигин хантан ылбыт быраапкынан маннык майгылаахтык кэпсэтэҕин диэн ыйытар буоллаххына хоруйдуубун. Икки суол биричиинэнэн салайтарабын. Бастакытынан эн наһаа дьикти үтүө, ол эрэн олоххо туох да бэлэмэ суох кыыскын. Оттон биһиги олоҕу амсайбыт дьон дьон-сэргэ иһин таһын араарар кыахтаахпыт. Ол иһин эйиэхэ ийэҥ дуу аҕа саастаах эдьиийиҥ дуу кэриэтэ буолуохпун баҕарабын. Иккиһинэн кыысчааныам, оскуола дьоһун аата суола диэн баар. Оннук буолбат дуо? Мүдьүүрэ хааным чочумча саҥата суох хам барбыта, онтон мин диэки көрбөт буола сатыы-сатыы муҥку соҕустук салгыы саҥарбыта. Оскуола эмиэ мечеть курдук ытыктанар миэстэ буоллаҕа. Биһиги аан маҥнай кэһиллибит иэс, кэһиллибэт иэспит оскуолабытын ол-бу араас хоптон-сиптэн холуннарыыттан уонна эҥин араас киртэн-хохтон харыстааһын оннук да оннук дии. Ону баара хомойуох иһин киһи кулгааҕар хайдах да батан киирбэт хобу-сиби оскуола иһигэр эмиэ тарҕаталлар. Эн киэһэ буолуута аҕалар уонна убайдар наһаа элбэх эр дьон кыргыттарын уонна балтыларын сылгылыыр аатыран оскуолаҕа тиийэн кэлэллэрин өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүҥ дуо? Баҕар ону өйдөөн көрбөтөх да буолуоххун сөп. Ол эрэн мин барытын билэ-көрө сылдьабын. Кинилэр кыыс аймаҕа арыаллыы эрэ диэн буолбакка эйигин көрө түһэн харахтарын сымнатаары кэлэллэр. Эн хас да хонук анараа өттүгэр биир дьадаҥы кыыс баттаҕын өрөн бараҥҥын лиэнтэ иилбит этиҥ ол түгэн туһунан хайалара бүтүн куорат устун тарҕаныар диэри айахтаппытын билбэтим. Ханнык эрэ аҥала байыаннай киһи били кыыһы уулуссаҕа көрсөн харчы манньа биэрэн лиэнтэтин көрдөөн ылбыт, ол киһи лиэнтэтин мундирыгар иилбит уонна табаарыстарыгар киһиргээн эһиги миигин мантан ыла генералиссимуһунан билиниэхтээххит, мин бу уордьаны Гюльбишекертэн тус бэйэтиттэн анаппытым диэн дьаллаҥалыыр үһү. Оттон бэҕэһээ аҕай оскуолабыт боруотатын манааччы Мехмед ага кэпсииринэн түүн ортото хабаахха олорон арыгылаабыт эр дьон хампаанньата оскуолабыт аттынан ааһан испит, кинилэр олбуорбут аанын аттыгар тохтообуттар. Онно ол дьонтон биирдэстэрэ мин илэ бэйэм Гульбишекер бу истинэҕэ баар хара тааһы илиитинэн таарыйбытын уу харахпынан көрбүтүм. Дьэ эрэ бу тааһы аллаах таҥара туһугар сибэтиэй таас диэн билиниэххэйиҥ эрэ диэбит. Кыысчааныам дьэ бэйэ бэйэҥ иһиттиҥ дии, ити барыта эн да ааккын-суолгун оскуола да аатын киртитэр, хараардар. Онуоха эбии өссө аҕыйах хонуктааҕыта Абдюрахаммин Паша дьиэтигэр Исхан Бейдиин сэһэргэспиккин. Өскөтүн эн Паша кэргэнин тылын ылыммытыҥ буоллар өйдүөххэ сөп этэ. Ол онно киһи сүөргүлүөҕэ туох да суох. Ону баара эн эдэр киһилиин сэлэһэн кэпсэтэн баран итиччэ үтүө төрүттээх киһиэхэ эргэ тахсартан аккаастаммытыҥ куорат иһигэр эҥин араас саҥа-иҥэ тарҕанарыгар төрүөт буолбут. Өскөтүн Гульбише. Шекер Исхан бэйи сирбит буоллаҕына, ол аата кини атын киһини таптыыр эбит диэн хоп-сип күөдьүйбүт. Мин хамсаан да көрбөккө барытын саҥата суох истибитим. Мүдьүүрү хааным бастаан утаа миигин өһүргэниэ тыл тахсыа, барытын мэлдьэһиэ дии санаабыт быһыылааҕа, кэлин тугу да саҥарбыппыттан, хардарбаппыттан долгуйа быһыытыйбыта, кини сэрэммиттии ыйыппыта: «Феридия хааным, Оттон эн туох дии саныыгыный? Мин биллэр-биллибэттик үөһэ тыынан кэбиспитим уонна толкуйдуу-толкуйдуу бытааннык саҥарбытым. Мүдьүүрү хааным, эн эппитиҥ барыта кырдьыктаах суол, мэлдьэһэр кыах суох, ити сэһэни-сэппэни бэйэм да таайа саныыр этим. Бу дьоллоох куораты хаалларан барарым хомолтолоох суол хайыам баарай? Министиэристибэҕэ суруйуҥ, ханнык эмит сылтаҕы булуҥ уонна миигин атын сиргэ көһөрөллөрүгэр көрдөһүҥ. Ол эрэн, эн дьиҥ төрүөккэ олоҕурбакка атын биричиинэни толкуйдааҥҥын хайдах эмэ гынан уҕалдьытарыҥ буоллар сүрдээхтик махтана саныам этэ. Холобур, миигин үлэтигэр уопута суох ньүдьү-балай куһаҕан киэптээх ыһыллаҕас эҥин диэн суруйуоххун сөп. Мүдьүүрүө хааным туох баҕарар диэн суруйуоххун сөп. Мин эйиэхэ хом саныам суоҕа. Арай куорат устун хоп-сип тохтоло суох тарҕанар учуутала биһиэхэ наадата суох диэн суруйума. Мүдьүүрү хааным саҥата суох толкуйдаабыта, мин хараҕым уута халыйан кэлбитин кистээммин түннүк диэки түҥнэри хайыспытым уонна сырдык күөх өҥнөөх халлаан урсунугар өрө ытыллан тахсыбыт киэһээҥҥи туманы санатар хайалары одууласпытым. Чалыкушу хайалары көрөн турара, киниэхэ хайа сах эмиэ атын туора тосту сир-уот сыта-сымара саба биэрэр курдуга, туора дойду сыта-сымара, төрөөбүт төрүт дойдутуттан тэйэн атын сиргэ олорботох киһи өйдөөбөт уонна ылыммат өйдөбүлэ. Мин харахпар өйбөр-санаабар хайа сах атын сиргэ тиэрдэр ырыых-ыраахха диэри субуллар синньигэс лиэнтэ курдук көстөр-көстүбэт уһун да уһун сындылҕаннаах, сылаалаах чуҥкук айан суола ойууланан көстүбүтэ. Миэхэ тыа сирин олохтооҕун Тэлиэгэтин кыычыгырыыр-хаачыгырыыр санаарҕабыллаах тыаһа, чуораанчык курустук ытыыр, соҥуур ырыата иһиллэр курдуга. Бу хаһааҥҥа диэри маннык айан аргыстаныах муҥмунуй, хаһааҥҥа диэри тоҕо, туох туһугар, туох соругу билэни ситиһээри Чы, бэс ыйын биэс күнэ. Бадаҕа иитийэх көтөрдөрүм миигин кыраабыттар быһыылаах. Бу үлүгэрдээх уһун, киэҥ хас эмэ ый устата эмиэ кинилэр курдук хаайыллан олордум. Мүдүүрэ ханым этэринэн балаҕан ыйа үүнүөр диэри атын сиргэ көһөр туһунан санаан да көрүө суохтаах үһүбүн. Билиҥҥитэ миигин умуннуннар диэммин уулуссаҕа көстүбэт буола сатыыбын. Ыалларым Хата мээнэ тиэстибэт, киирбэт-тахсыбат буоллулар, сэрэйдэххэ кинилэри куорат устун тарҕаммыт хоп-сип чугутта быһыылаах. Мин ардыгар саҥаспын санатар ыаллыы олорор кырдьаҕас ыалым дьахтары кытары эрэ кэпсэтэ, сэлэһэ түһэбин. Икки кырдьаҕас дьахтар атылыы иһиллэр куоластаахтар. Бэҕэһээ кэпсэтэн баллыгыраһа олорон көрдөспүтүм. Күндү ханым эфенди, миигин аны Ходжаным диэн ааттаама, көннөрү Феридэ диэ, өскөтүн сатанар буоллаҕына. Дьахтар мин көрдөһүүбүттэн бастаан ута өмүттүбүт курдук буолбута эрээри, түмүгэр сөбүлэспитэ. Билигин кинилиин кэпсэтэр кэммэр харахпын сабабын оччоҕо санаабар уруккум курдук биһиги Кос Ятагытааҕы саатпытыгар баар курдук сананабын. Туох ааттаах акаары түгэннэри суруйарым буолла. Бадаҕа ньиэрбэм ыалдьан эрэр быһыылаах. Дууһабар туох эрэ уларыйыы баран эрэр курдук, дьикти-дьиибэ айманыы, эрэлэ суох буолуу, саарбахтааһын уйа туттубут курдук. Мин син биир уруккум курдук күлэбин-үөрэбин, Мунисээлиин бодьуустаһабын, уулусса уолаттарын курдук тустан мадьыктаһабыт көтөрдөрү дьээбэлээн иһиирэбин, ол эрэн мунчаарыым, айманар санаам ааһан, араҕан биэрбэт. Биһиги били чыга бараары борохуотунан айаннаан истэхпитинэ мин утуйан биэрбэккэ бэркэ эрэйдэммитим. Муораҕа туох да көстүбэтэ, хабыс-хараҥа этэ. Паалыбаҕа ханнык эрэ айанньыт санньыар куолаһынан ыллаан сыыйара. Мин айманар-сайманар сүрэҕим эйигин кытары. Ол ырыаны сонно тута умнан кэбиспитим. Ыйдар күннэр ааһан испиттэрэ, онтон биирдэ эмискэ баҕайы муус устар биир үтүөкэн күнүгэр бастакы сибэккилэр саҥа тыллан эрэр кэмнэригэр мин туох да төрүөтэ суох соһуччу били истибит ырыабын ыллаан киирэн барбытым. Киһи дууһата хайдах да сатаан быһаарыллыбат, таайыллыбат таабырын. Ол саҕана ончу да болҕомтобун уурбатах ырыам тылларын уонна матыыбын хайдах өйдөөн хаалбытым буолла, олохпор биирдэ эрэ истэн аһарбыт ырыам этэ ээ. Мин айманар, сайманар сүрэҕим эйигин кытары. Оттон кэнники кэмҥэ тугу да гына сылдьыым, баҕар, көтөрдөрбүн аһата сылдьар да, муораны таптыы көрөн олорор да. буолуум хайаан да муннум анныгар ырыабын кигинэйэ сылдьар буолабын. Ол эрэн дьиктитэ диэн бэҕэһээ киэһэ мин айманар-сайманар сүрэҕим эйигин кытары диэн хатылыы олороммун туох да сылтаҕа суох эмискэччи баҕайы ытаан тоҕо барбытым. Ырыа матыыбар да тылларыгар да киһи санаарҕаан иэдэйиэх айылааҕа туох да суох курдук ээ. Мин этэбин ээ, ньиэрбэ, ньиэрбэ ыарыыта. Аны хаһан да бу ырыаны ыллыам суоҕа. Чы, бэс ыйын 20 күнэ. Оскуолаҕа Назмия диэн соҕотох дьүөгэлээхпин. Бу көрдөөх-нардаах, ис киирбэх дьүһүннээх 25 саастаах учуутал кыыс. Кини наһаа ньуолбардык, ылыннарыылаахтык саҥарар-иҥэрэр дьоҕурдаах. Хас киэһэ аайы хайаан да хайаларыгар эмэ ыҥырыылаах ыалдьыт буолар. Биһиги оскуолабыт учуутал дьахталлара кинини соччо-бачча сөбүлээбэттэр. Бу кыыс туһунан дьикти соҕус хобу-сиби истэн аһарааччыбын. Мин саныахпар дьахталлар кини сиэдэрэйдик ааһа баран сиэри таһынан муоду муодунайдык таҥнарын саптарын иһин сөбүлээбэттэр быһыылаах. Баҕар ордугургууллара да буолуо, дьэ билбэтим. Назмия кэргэн тахсыахтаах хапытаан чыыннаах киһилээх, бадаҕа үчүгэй киһи быһыылаах. Киһитин көрбөтөрбүн да, дьүөгэм тылыттан билэр курдук этэбин. Ол эрэн уол төрөппүттэрэ тоҕо эрэ ыал буолалларыгар сөбүлэҥнэрин биэрбэттэр үһү. Онон эдэр дьон бэйэлэрин сыһыаннарын дьонтон-сэргэттэн кистииллэр. Бу туһунан дьүөгэм миэхэ бэркэ кистээн аайы кэпсээбитэ уонна кистэлэҥмин миэхэ да этимэ диэн көрдөспүтэ. Бэҕэһээ мин дьиэбэр туос иллэҥ буоламмын иҥэ-бата сатыы от сырыттахпына Назмия киирэн кэлбитэ. Фериде хааным эйигин сылгылыы кэллим диэбитэ. Мин Феридунум аймаҕа дьахтар бүгүн миигин бэйэтин бас билэр сиригэр дьоро киэһэ тэрийэригэр ыҥырбыта. Кини эйигинниин билсибэтэҕэ эрээри эйиэхэ эҕэрдэ ыыппыта уонна киниэхэ хайаан да ыалдьыттыы тиийэргэр көрдөспүтэ. Эс, хайдах оннугуй, олус дьиктиргээбитим. Хайдах ончу билбэт тосту-туора дьоммор ыалдьыттыы тиийиэмий? Назмия мин диэки санаарҕаабыттыы уонна хоргуппуттуу көрбүтэ. Эн баар-суох дьүөгэҥ аймаҕа дьахтары тосту-туора киһинэн ааҕаҕын дуо? Эйигин кэргэн тахсыахтаах киһибин кытта билиһиннэриэм диэн ыралана санаабытым эбээт. Аллаах баарына андаҕайыам да этэ. Эн барбат буоллаххына, мин да барбаппын. Төһө кыайарбынан араас бары сылтаа буола сатыы-сатыы сөбүлэспэт буола сатаабытым. Ол эрэн Назмия кырдьыга баара, адьас солуута суох уонна сымыйа аҥаардаах сылтахтарбын күл-көмөр оҥортообута. Дьүөгэм инники эппитин курдук сүрдээх ньуолбар тыллаах-өстөөх санаабытын толорторон баран тэйэр майгылаах-сигилилээх кыыс буолан, кими баҕарар эрбэҕин үрдүгэр эргитэр кыахтааҕа. Кини туруулаһан туран көрдөспүтэ, ааттаспыта, тылын ылыннараары эппитэ-тыыммыта аҕай. Түмүгэр кыайан тулуспат тулуспатаҕым уонна сөбүлэспитим. Ол эрэн биир быстах түгэн миигин хайдах эрэ сэрэхэдиппитэ. Мунусебин илдьэ бараары таҥыннаран киирэн барбыппар Назмия сабыччы туттубута уонна ыйыппыта: «Эн кыыскын илдьэ бараары гынныҥ дуо?» Биллэн турар, кини кинини хайдах соҕотох хаалларан барыамый? Ол тугуй? Эн сөбүлээбэккин дуо? Суох-суох, биллэн турар утарбаппын, туох буолуой, оттон эн ардыгар соҕотоҕун хаалларааччыгын дии, ол иһин. Оннугун оннук ол эрэн бүгүн киэһээни быһа сылдьар курдук хаһан да, ханна да бара иликпин. Дьиҥэ баара мин оннук айылаах тугу да өйдөөбөт, кыайан быһаарбат даҥ төрөөбүт киһи буолбатахпын. Бу ааспыт икки сыл иһигэр арааһы бары билэн, көрөн-истэн кэллэҕим. Хайдах ол күн алҕааһын Алҕаһаан акаарытыйан киирэн биэрбиппин сатаан санаабаппын. Назмия мүөттээх тыллара олооччуга олордуохтарын сөбүн сэрэйбэтэхпин билигин да дьиктиргии саныыбын. Сэрэйдэххэ тэһийбэккэ эрэйдэниим, салгыҥҥа көччүйэ түһүөх баҕа санаам дьайдахтара буолуо. Кыра бобуоска олорсон, өрүһү туораан мастар быыстарынан тыргыллар кыараҕас суол устун айаннаан испиппит. Аара уулуу сылдьар бараан үөрүн көрбүппүт. Кырдьаҕас маныыһыт холуодьастан уу баһан таһаара-таһаара тааһы хаан оҥоһуллубут хоруудаҕа уу кутара. Сип-синньигэс муостаах казах олоро уулаары хорууда аттыгар үөмэхтэһэллэрэ. Биһиги ону көрөн бэйэбит мазлууммутун санаан кэлбиппит. Бобуоскаттан ыстаҥалаһан түспүппүт биир казах оҕотун тутан ылбыппыт уонна кини уһун кулгаахтарын уу хааппылалара таммалыы сылдьар кып-кыра муннун уоһун тумнара силлаа да силлаа буолбуппут. Миэхэ төбөбөр казах оҕотун атыылаһыах санаа охсуллан ааспыт эрээри бу сотору кэминэн атын сиргэ-уокка көһөөрү сылдьарбытын саныы биэрэн Ити быстах санаабын киэр кыйдаабытым. Онто да суох кыһалҕа аҕыйах дуо, өссө биир убаныы, биир аһыы-кутуу итэҕэс дуо. Биһиги чаас аҥарынан үүнээйинэн саба үүммүт чарапчылаах эргэ дьиэҕэ тиийэн кэлбиппит. Дьиэни тула киһи хараҕа ыларынан бинигирээт үүммүт буоллата нэлэһийэрэ. Ким баҕарар таптыах сирэ-уота этэрээри чугас эргининэн дьон-сэргэ көстүбэтэ. Феридун бей аймаҕа толору эттээх-сииннээх дьахтар этэ. Кини тоҕо эрэ миэхэ тута сөбүлэппэтэҕэ. Саастаах дьахтар маннык хаһыытыы сылдьар курдук таҥнара сүөргүтүк көстөрө. Баттаҕа куп-кугас, өҥүнэн кырааскалаах хааһах хараардыллыбыт, сирэйэ кып-кыһыл гына тэтэрдиллибит, биир тылынан эттэххэ, көрүөххэ ынырык дьаабы дьүһүн бодо этэ. Кини биһигини үөһээҥҥи этээс хоһугар ыҥыран таһаарбыта, мин чаршафпын устубута, онтон сыттаан сымардаан эрэр киһи курдук иэдэспиттэн сыллаан ылбыта уонна эппитэ: «Кыысчааныам, көмүһүм оҕото эн биһикки билсибиппититтэн олус да үөрдүм. Эх, Гульбишекер, чахчы да Гульбишекер, кырдьык да мэктиэтигэр амсайан ылыах санаа күөдьүйэр буоллаҕа, боруосту уматыах айылааххын. Мин наһаа саата кыбыста санаабытым. Ол эрэн туох да буолбатаҕын курдук туттунуох баара. Маннык тугу саҥаралларын толкуйдаан да көрбөт мээнэ-мээнэ соҕус дьоһуна суох дьон баар буолааччылар. Бадаҕа Феридун бэй аймаҕа дьахтар оннук хотун быһыылааҕа. Минусы биһиккини бэйэбитин эрэ хоско өр олордубуттара. Күн киирбитэ дьиэ чарапчытын хойуу үүнээйитин нөҥүө тыган турбут киэһээҥҥи тэтэркэй сырдык аа-дьуо сүппүтэ. Мин Минуселин дьээбэлэһэрим, аралдьыйа сатыырым, ол эрэн сүрэхпэр туох эрэ биллибэт айманар санаа сыылан киирбитэ. Хайдах эрэ дьиксинии, сэрэхэдийии, тэһийэ тулуйуо суох санаа хам туппута. Сад диэкиттэн эр дьон уонна дьахтар аймах саҥата-иҥэтэ күлсүүтэ, саҥа аллайыыта тыкырыымпа устурууналарын оннуларын булара сатаан таккыйыы иһиллэрэ. Мин түннүгүнэн өҥөлдьүйбүтүм эрээри, хойуу үүнээйи нөҥүө туох да көстүөх быһыыта суоҕа. Кэмниэ кэнэҕэс кирилиэһинэн ыттан тахсан иһэр атах тыаһа иһиллибитэ. Аан аһыллыбыта, дьиэлээх дьахтар илиитигэр улахан баайы лаампаны туппутунан киирэн кэлбитэ. Кыысчааным сыыһа, көмүһүм барахсан мин эйигин собус-соруйан хараҥаҕа хаалларбытым. Күн киириитэ биһиги сааттарбыт ураты дьикти кэрэлэр, төһө баҕарар көрө-көрө астыныаххын дуоһуйуоххун сөп. Дьахтар лаампатын битиилин көннөрбүтэ уонна ыйдаҥалаах түүн сааттара хайдах курдук ырай дойдутугар кубулуйарын кэпсээн киирэн барбыта. Ол кэмҥэ хоско Назимия киирэн кэлбитэ. Аан кэннигэр байыаннай таҥастаах икки эр киһи турарын көрөн аһарбытым. Мин төбө сыгынньах этим кэнним диэки чугуруҥнаабытым уонна илиибинэн баттахпын саба туттуохпун баҕарбытым. Назимия күлбүтэ. Сигариэм туох айылаах кэнэн ньүкэн буолан хааллаххыный? Эн биллэн турар мин кэргэн тахсыахтаах уолбуттан куотан хаалар санааҥ суох ини. Илиигин ыл, Аллаах барына киһи саатыах айылаах. Дьүөгэм эмиэ да сөпкө этэр курдуга. Киһи кыбыстыах айылааҕа суоҕа. Эр дьон хайдах эрэ көнтөрүктүк туттан-хаптан хоско киирэн кэлбиттэрэ. Назимия биир киһитин кытта билиһиннэрбитэ. Фери, Феридун бей, кэргэн тахсыахтаах уолум. Феридэ хааным дьүөгэм. Мин икки күндү киһим ааттыын кытта майгынаһалларыттан наһаа да дьоллоох эбиппин. Ити көр-күлүү кутуга этиллибит тыллары истэн, эписиэр айаҕын киэҥник ырбатан мичээрдээбитэ. Мин кыра эрдэхпинэ эбэм дьикти ойуулаах бичиктээх испиискэни атыылаһара. Ол испиискэ тас өттүгэр дьаарбаҥкаҕа тэринэн кэлбит кырасыабай эр бэрдэ ойууламмыт буолара. Ол өрүөл саннын ыгдаччы туттубут уоһун үрдүнээҕи бытыга өрө эриллэн тахсыбыт будьурхай баттаҕын биир сүмэҕэ хараҕар тиийэ эриллэн түспүт буолара. Феридун бей ол испиискэ хаатыттан түспүт курдук дьүһүннээҕэ. Кини бэйэтин кытаанах ытыһыгар мин илиибин ылбыта, ыга туппута, илигирэппитэ уонна эппитэ: «Ханым Эфенди, биһиги эйиэхэ наһаа махтанабыт уонна манна кэлбиккин олус биһириибит. Эн биһиги хампаанньабытын чахчы-бааччы дьоллоотуҥ, өссө төгүл махтанабыт». Онтон кэннигэр турар эписиэр диэки далах даллах гыммыта. Эн эрэллээх кулутуҥ баар-суох бастыҥ доҕорун кытта билиһиннэрэрин көҥүллээ. Мин үтүө киһим Бурханиддин бей. Кини мойуор чыыннаах ол эрэн көннөрү мойуор буолбатах биллиилээх Солак Задия удьуорун сыдьаана. Төрүт хаан дьон удьуорун сыдьаана 45 хас сааһын ааһа көппүт көрүҥнээх киһи этэ. Баттаҕа уонна уоһун үрүт өттүнээҕи бытыга үрүҥ көмүс сүүмэхтэринэн кылабачыйара, кини чахчы биллиилээх удьуор дьонтон төрүттээҕэ бары өттүнэн көстө сылдьара. Феридунтан чыҥха атын туруктааҕын таҥна сылдьар таҥаһа-саба, туттара-хаптара саҥарара туоһулуура. Бу үтүө көрүҥнээх сирэй-харах уонна күрэҥсийэн эрэр баттах мин кини эдэр доҕоруттан наһаа куһаҕаннык санаммыппын, куттаммыппын үрэйэ быһыытыйбыта. Кэм да уоскуйбутум. Бурханиддин бэй саҥата-иҥэтэ сымнаҕаһа уонна сэргэҕэ, төбөтүн барбах хамсатан миигинниин тэйиччиттэн эйэҕэстик эҕэрдэлэспитэ, сүгүрүс гыммытын уонна эппитэ: «Эн эрэллээх кулутун Бурханиддин, мин бу орто дойдуттан барбыт төрөппүтүм бас билэр сириттэн-уотуттан барыларыттан саамай күндүтүк саныыр сирэ, маннааҕы бинигирээт үүнэр сирэ. Аҕам мэлдьи кэриэтэ бу дьоллоох, соргулаах дойду, мин олоҕум үөрүүлээх күнэ-дьыла бу сири-уоту кытта ыга сибээстээх диэн этэр буолара. Эн биһиэхэ. Манна сөбүлэһэн кэлбиккин көрөн баран, кини эппит тылларын санаатым уонна ол тыллар чахчы да дьикти, аптаах эбиттэр диэн түмүккэ кэллим. Биллэн турар, Бурханиддин бэй эйэҕэс тылларын хайҕабыл тыллар диэххэ сөбө. Ол эрэн бу хайҕабыл бинигирээт үүнэр буолатыгар туох сыһыаннааҕа буолла? Мин баҕар быһаараарай дии санааммын Назмия диэки көрбүтүм. Дьүөгэм олох да хараҕын куоттаран сиирэ-халты көрө сылдьара. Баччааҥҥа диэри маннааҕы сир-уот хаһаайката буолуо дии санаабыт саастаах дьахтарым Мунисэни илиититтэн ылан хостон илдьэ тахсыбыта. Чаас аҥаарыттан ордук кэм устата биһиги буолары-буолбаты кэпсэтэ олорбуппут, кырдьыгынан эттэххэ кинилэр сэлэһэллэрэ. Оттон мин тоҕо эрэ саҥарыахтааҕар буолуох туох туһунан кэпсэтэллэрин долоҕойбор тохтотор кыаҕа суох турукка киирэн хаалбытым. Өссө да билэ да, өйдүү да илик кутталым сүрэхпин тимир ытарчанан хам ылбыта. Оттон мэйиим өлөн хаалбыт курдуга. Мэктиэтигэр тыынар да кыаҕым суох буолбута. Туох да туһунан толкуйдуур, өйдүүр кыаҕым сүппүтэ. Бэйэлээх бэйэтин уйатын иһигэр саба түһүүгэ түбэспит кыыл оҕотун курдук түүрүллүөхпүнэн түүрүллэн баран муннукка симиллэн олорбутум. Аллараа этээскэ ким эрэ кырыымпаҕа оонньуура, ол кэнниттэн «Газель» хоһоон ааҕалларын курдук соҕус ылынар ырыа толоруллубута, онтон тыҥкынаас уонна куруубай куоластар хоһулаһан, хас да ырыаны күргүөмүнэн ыллыыллара иһиллибитэ. Назмия уонна кини ойох тахсыахтаах киһитэ бастаан утаа дьыбааҥҥа кэккэлэһэ олорбуттара, онтон бэйэ-бэйэлэрин диэки сыҕарыйдар сыҕарыйан олох да ыга сыспыттара. Түмүгэр мин түҥнэри хайыһарбар тиийбитим. Кыратык да кыбыста суруммакка икки туора киһи баарына, били киинэҕэ таптаспыта буолан, дьаабырар түгэннэри көрдөрөр дьон курдук куустуһа түһэ-түһэ дьүһүлэммиттэр аҕай. Да, чахчы да киһи киһиттэн эрэ сүөргү, тиэрик кэмэлдьилээх уонна куруубай дьон эбиттэр. Били саастаах дьахтар остуолга хас да бытыылканы уонна аһылыктаах бодунуоһу киллэрэн уурбута, Бурханиддин бэй остуол иннигэр кэлэн тохтуу түһэн ыла-ыла хас хос устун өрө-таҥнары хаамыталыы сылдьыбыта. Кини биир түгэҥҥэ эмискэччи баҕайы миэхэ чугаһаан кэлбитэ, сүгүрүс гыммыта уонна эппитэ: «Ханым эфенди, ылыаҥ буолаарай?» Мин дьиктиргээбиттии өрө көрөн таһаарбытым майор илиитигэр рубин курдук кыһыл өҥнөөх кылабаччыйан көстөр утахтаах кыра бакаалы тутан турара. Мин бэрт чуумпутук аккаастаабытым. Сөп, иһиэхпин баҕарбаппын. Бурхаддин ити ити итии тыына сирэйбэр биллиэр диэри миэхэ өссө чугас нөрүйбүтэ. Хааным эфенди бу утахха туох да куһаҕана суох. Утахха туох да куһаҕан суох. Бу аан дойдуга саамай күндү туох да буортута суох лөкүөр. Назмис хааным оннук буолбат дуо? Назмия сөбүлэһэн кэҕиҥнээбитэ. Ол да буоллар, Бурханиддин бий ыккайыма, Феридэ дьиэтигэр баар курдук сананным, тугу баҕарарын гыннын диэбитэ. Бу түгэҥҥэ диэри Бурханиддин бек кыырыктыйбыт көҕүлүн үтүө көрүҥнээх сымнаҕас сирэйин-хараҕын көрө-көрө итэҕэйэ эрэнэ саныырым. Оттон билигин киниттэн кытта куттанан киирэн барбытым. Айыым таҥарам хайдах буолуоммунуй, туохха-туохха түбэстим, хайдах быыһаныах бэйэккэбиний. Лаампа аадьуо умулуннар умуллан хаалбыта хос иһэ хабыс-хараҥа буолбута. Хараҕым иннигэр уот төгүрүктэр устаҥнаспыттара, музыка дорҕооно ырыых сытар муора куугунун курдук иһиллэрэ. Кыысчааным, көмүһүм сыыһа киэһээҥҥи аһылык буолла. Алларааҥҥы этээскэ хас да ыалдьыттардаахпыт, бары эйигин кэтэһэллэр. Ити били саастаах дьахтар саҥарара. Мин өйдөммүт курдук буолбутум. Эйиэхэ махтанабын, ыарыйдым быһыылаах, мин манна хаалыым диэбитим. Миэхэ Назмия чугаһаан кэлбитэ. Феридэ сэгэриэм, онно тосту-туора дьон суохтар, чахчы этэбин. Феридун, Бурханиддин бэй хас да табаарыстара, табаарыстарын кэргэн ылыахтаах кыргыттара, сорохторун ойохторо, оннук-оннук ойохторо, эн кинилэри көрсүһэ түспэтэххинэ сатамньыта суох быһыы буолуо. Кинилэр эн кэлэриҥ иһин эрэ кэллэхтэрэ дии. Мин тугу да хардары хайыы сатаабакка лыкыйыахпынан лыкыйан кириэһилэҕэ өссө эбии хам сыстыбытым. Туох баар күүспүнэн, сымыһахпынан сымыһахпын ыбылы ытырбатаҕым буоллар, кутталбыттан тиистэрин лаһыгыраан барыах этилэр. Бурханниддин бей Ыҥырыылаах ыалдьыппыт тугу этэрин, тугу баҕарарын толорор биһи иэспит буолара эһиги аллараа түһүҥ уонна Ферида хааным кыратык кыырытыйа быһыытыйбыт үһү диэн этиҥ. Оттон эн, Биннас хааным биһиэхэ анаан киэһээҥҥи аһылыгы манна аҕал, күндү ыалдьыппын соҕотоҕун хаалларбат мин тус эбээнэйим буоллаҕа диэбитэ. Мин өйбүттэн тахсаһыспытым. Бу хоско Бурханиддин биһи кытта иккиэйэҕин хаалабын дуо? Бэйэбит эрэ аһыыр аатырабыт дуо? Суох, суох, тугу да гыннарбын, хайдах да буолларбын үчүгэйдик ырыҥалыы да сатаабакка кириэһилэттэн сулбуйан турбутум уонна саҥа аллайбытым. Чэ сөп, эһиги этэргит да курдук буоллун, аллараа түһүөҕүҥ. Нахмия били киһитин кытта алардыы тутуспутунан оттон мин кэннибиттэн Бурханниддин бий буолан бастакы этээскэ түспүппүт. Биһиги хараҥа таас олбуору туораабыппыт саала аана аһыллаатын кытары эмискэ көрө түһүүгэ киһи хараҕын саатырдар сырдык да сырдык уот тыган турара көстүбүтэ. Мин тэмтээкэйдии-тэмтээкэйдии хас да хардыыны инним диэки барбытым, көстүүнэй бүтүннүү сиэркилэ истиэнэлээх буолан, уһуга биллибэт уһун киэҥ хос буолан көстөрө. Люстралар сиэркилэттэн тэйэн хараҥа суол устун сүүрэкэлэһэр уоттара курдук өһүөҕэ ыйанан тураллара. Мин хайдах-хайдах буоллум, хайдах эрэ буоллум ээ, чуолкайдык көстүбэт элбэх да элбэх харахтар эр дьон уонна дьахталлар сирэйдэрэ элэҥнэспиттэрэ. Хайдах эрэ түһээн көрөр курдугум. Онтон эмискэ баҕайы элбэх киһи ытыһын тыаһа өрө хабылла түспүтэ. Дьон саҥата оркестр тыаһын баһыйар курдук улааттар улаатан хайаҕа тыал улуйарын санатан биир күрүс күргүөм тыас буолан иһиллибитэ. Хаһыы, ыһыы иһиллибитэ. Туругурдун Бурханниддин, туругурдун Гульбишекер, туругурдун Гульбишекер Онтон, онтон харахпын аһаат бэйэбин муниция илиитигэр баарбын көрбүтүм. Кыысчааным ытыыра-соҥуура айманара «Абаладжим, абаладжим» диэн үрдүһэ баллыгырыы-баллыгырыы сирэйинэн сирэйбэр хам сыстара. Кини мин инчэҕэй баттахпын одьукулуон сытыттан аһыйар харахтарбын ууруура. Хос иһэ барык-сарык буолбут этэ эрээри миигин тула өттүбүттэн олус элбэх туора харах одуулуурун сэрэйбитим. Бэйэм да билбэппинэн аһаҕас түөспүн саба туттубутум. Ханнык эрэ билбэт куолаһым хаһыытаабыта «Тахсыҥ! Тахсын көрдөһөбүн бары тахсын!» Мин туруохпун санаан өгдөҥөлүү сатаабытым. Куттаныма кыысчааным, туох да киһи уолуйаҕа суох куттаныма. Ити били мэлдьи мундирин нэлэкэйдэнэн баран сылдьар байыаннай киһи саҥарара. Эписиэр мин диэки көрөн ылбыта уонна эргиллэн ханнык эрэ эр киһи киһиэхэ эппитэ. Эрэйдээх Олох оҕо барахсан эбит дии. Назмия мин аттыбар тобуктаан турара уонна илиим көхсүн имэрийэрэ. Феридэ сэгэриэм биһигини наһаа да куттаа куттаатыҥ дии. Мин кинини көрүмээри түҥнэри хайыспытым уонна харахпын симэн кэбиспитим. Ол уҥмутум чаас сиэппэриттэн ордук кэм устата буолбутун кэлин истибитим. Онно одьукулуонунан да сотон Кэриэрдиллибит түүнү да сыллатан көрбүттэр, туох да туһа тахсыбатах, миигин бары да өйбөр киллэрэр эрэллэрин сүтэрбиттэр. Ыксааннар куораттан луохтуур сылгылаары саарка туттуллар бобуосканы бэлэмнээбиттэр. Өйбүн-төйбүн булунаат да миигин бэлэм турар бобуоскаларыгар олордон сибилигин дьиэбэр ыыталларын модьуйбутум. Оннук гыммат түгэннэригэр сатыы да барар санаалаахпын эппитим. Сөбүлэһэллэригэр тиийбиттэрэ били Миигин биэбэйдэспит суон байыаннай киһи синиэлин кэппитэ уонна куучары кытта кэккэлэһэ олорбута. Биһиги бобуоскаҕа киирэн олорбуппут кэннэ Бурханиддин бей тиийэн кэлбитэ, бадаҕа кини бэйэтин наһаа куһаҕаннык сананар быһыылааҕа. Ферида хааным сирэйбин хайдах да таба көрөр кыаҕа суох туран эппитэ: «Эн биһигини сыыһа өйдөөтүҥ быһыылаах, биһигиттэн хайабыт да эйиэхэ туох да мөкү суолу оҥорор санаата суоҕа диэн эрэннэриэм этэ. Көннөрү төһө кыахпыт баарынан күндүлүөхпүтүн, бинигирээт үүнэр сиригэр дьоро киэһэ хайдах тэрийэллэрин көрдөрүөхпүтүн баҕарбыппыт. Бу аҕыйах хонуктааҕыта аҕай биир эпсиэрбитин кытта бэрт холкутук кэпсэппит, Стамбулга үөрэммит иитиллибит кыра баарыһына маннык түҥкэтэх майгылаах буолуо диэн биһиги хантан сэрэйиэхпитий этэй, эйиэхэ сыһыаннаах туох да мөлтөх быһыыны оҥоро сатаабатахпыт диэн мин өссө төгүл бигэргэтэбин. Итини этэн быһааран тураммын, биһиги эйигин хомоппуппутун бырастыы гынаргар көрдөһөбүн. Бобуоска хараҥаҕа киирэн сүппүтэ уонна бинигирээт үүнэр сирин ортотунан тыргыллар кыараҕас суол устун айаннаан тилигирэтэн испитэ. Мин харахпын сабын муннукка симиллибитим уонна тоҥмут киһи курдук титирээ да титирээ буолбутум. Ол муҥнан олорон атын түүммүн Козья Таагыга баар дьонум дьиэтиттэн тугу гынарбын ырыҥалыы сатаабакка куотар уонна саһан эрэ саһар эрэ санаалаах суос-соҕотоҕун хабыс-хараҥаҕа аймана туруммут, күрээбит түүммүн санаан кэлбитим. Суол кытыытынааҕы мастар лабаалара бобуоска түннүгэр охсуллаллара, сирэйбин таарыйаллара, нуктуох курдук буоллаҕым аайы уһугуннараллара. Ол олорон Мунисия дириҥник үөһэ тыыммытын истибитим. «Эн уһугуннуҥ дуо, кыысчааныам?» диэн сибигинэйэн ыйыппытым. Кыыһым тугу да хардарбатаҕа. Кини олох улахан киһи курдук хараҕын уутун көрдөрбөт буола сатыы-сатыы ытыы олорорун көрбүтүм. Мин кинини илиититтэн харбаан ылбытым. Туох буоллуҥ тоойуом? Мунисия эмискэ миигин кууһан ылбыта уонна миигиннээҕэр олох араас мускуурун билбитэ ырааппыт быдан аҕа саастаах улахан киһи курдук санаарҕаабыт куолаһынан сибигинэйбитэ. Эх, Абладжим, наһаа да куттаммытым, олус да ытаабытым. Абладжим, эйигин онно тоҕо ыҥырбыттара мин билэбин. Эн биһикки итинник дьоҥҥо уонна хаһан да барыахпыт суоҕа. Оннук буолбат дуо? Оттон эн, Аллаах быыһаатын ийэм эрэйдээх курдук, Абаладжиим, оччоҕо мин хайдах буолуох муҥум буолуо этэй? Ээ, бу сааты-сууту хайдах курдук атаҕастабылый? Мин сиргэ-буорга тэпсиллибит олох дьэбэрэтигэр тимирэн эрэр дьахтар курдук кыысчааммыттан саата санаабытым. Кини хараҕын утары көрөр кыаҕым суоҕа. Дьиэбэр тиийэн кэлиэхпэр диэри кыыһым быыкаайык тобуктарыгар сирэйбинэн умса түһэ сытаммын, ийэтигэр көтөхтөрөн олорор оҕо курдук уйа-хайа суох ытаабытым. Бобуоска хараҥаҕа киирэн сүппүтэ уонна бинигирээт үүнэр сирин ортотунан тыргыллар кыараҕас суол устун айаннаан тилигирэтэн испитэ. Мин харахпын сабан муннукка симиллибитим уонна тоҥмут киһи курдук титирээ да титирээ буолбутум. Ол муҥнан олорон атын түүммүн Козьягытааҕы баар дьонум дьиэтиттэн тугу гынарбын ырыҥалыы сатаабакка куотар уонна саһар эрэ санаалаах суос-соҕотоҕун хабыс хараҥаҕа айаҥҥа туруммут күрээбит түүммүн санаан кэлбитим. Суол кытыытынааҕы мастар лабаалар бобуоска түүн түннүгэр охсуллаллара, сирэйбин таарыйаллара, нуктуох курдук буоллаҕым аайы уһугуннараллара. Ол олорон Мунисея дириҥник үөһэ тыыммытын истибитим. «Эн уһугуннуҥ дуо, кырачаан ыам?» диэн сибигинэйэн ыйыппытым. Кыыһым тугу да хардарбатаҕа. Кини олох улахан киһи курдук хараҕын уутун көрдөрбөт буола сатыы-сатыы ытыы олорорун көрбүтүм. Мин кинини илиититтэн харбаан ылбытым. «Туох буоллуҥ, тоойуом?» Мунисия эмискэ миигин кууһан ылбыта уонна миигиннээҕэр олох араас мускулун билбит ырааппыт быдан аҕа саастаах улахан киһи курдук санаарҕаабыт куолаһынан сибигинэйбитэ. «Эх, Абладжи, наһаа да куттаммытым улустатаабытым, Абладжи, миигин онно тоҕо ыҥырбыттара мин билэбин. Эн биһикки итинник дьоҥҥо уонна хаһан да барыахпыт суоҕа, оннук буолбат дуо? Оттон эн, Аллаах быһаатын, ийэм эрэйдээх курдук. Абладжи, оччоҕо мин хайдах буолуох буолуо этэй? Эх, бу сааты-сууту хайдах курдук атаҕастабылый? Мин сиргэ-буорга тэпсиллибит олох дьэбэрэтигэр тимирэн эрэр дьахтар курдук кыкчааммыттан саата санаабытым. Кини хараҕын утары көрөр кыаҕым суоҕа. Дьиэбэр тиийэн кэлиэхпэр диэри кыыһым быыкаайы тобуктарыгар сирэйбин сирэйбинэн умса түһэ сытаммын, ийэтигэр көтөхтөрөн олорор оҕо курдук уйа-хайа суох ытаабытым. Сарсыарда Мүдьүүрү хааным дьиэтигэр чугаһаан эрдэхпинэ күн саҕахтан саҥа быган эрэрэ. Саастаах дьахтар мин бачча эрдэ туран хайа сах хаама сылдьарбын ытыы сатаан баран сирэйим-хараҕым дарбаччы испитин, эбиитин кубарыйбытын көрөн олус уолуйбута. «Ферида хааным, хайа туох буолла? Кыысчааныам, хайдах буоллуҥ? Мин эйигин маннык буолбуккун биирдэ да көрө иликпин, ыарыйдыҥ дуу тугуй?» Бу дьахтар туохтан да уолуйа суох көрүҥнээх уонна киэҥ холку көҕүстээх буолара. Мин кини тоҥуй кытаанах сирэйиттэн мэлдьи да кэриэтэ торуттарым уонна аһаҕастык кэпсэтиэхпин туттунарым. Ол эрэн билигин бу тосту туора куоракка мин иэдээммин, айманыыбын үллэстиэх айылаах киниттэн ураты кими да суоҕа. Кэлэҕэйдээн уонна титирээн ыла-ыла мүдьүүрэ ханыымҥа бөөлүүҥҥү бөлүүҥҥү быһылааным туһунан кэпсээн биэрбитим. Тугу да кистээбэтэҕим. Дьахтарым саҥата суох истибитэ уонна сабыччы туттубута. Кэпсээн бүтэн иһэммин санаабын чэпчэт диэбит курдук кини диэки көрдөспүт ааттаспыт харахпынан көрбүтүм. Мүдьүүрү хааным, эн миигиттэн быдан аҕа саастааххын. Эн элбэҕи билбитиҥ-көрбүтүҥ. Аллаах баарына кырдьыгы эт эрэ. Мин ама хайа сах аата-суола алдьаммыт дьахтарынан ааҕыллабын дуо? Мин туруору ыйытыым мүдьүүрэ хаанымы, ханыымы долгуппута, кини аһыммыта, аймаммыта сирэйигэр сурулла сылдьара. Миигин сэрэммиттии сэҥэй сэҥийэбиттэн харбаан ылбыта уонна мэлдьи буоларын курдук ол эбэтэр хотун дьахтар туора киһи курдук буолбакка харахпын утары көрбүтэ. Суох, бу таптыыр, аһынар, барытын өйдүүр-өйүүр ийэ киһи этэ. Кини миигин иэдэспиттэн имэрийэ-имэрийэ илигирэс буолуор диэри долгуйбут куолаһынан Фрида, эйигин хаһан да маннык ыраас, өссө да оҕотук буолуо дии санаабат этим. Эн сылаас, сырдык сыһыаҥҥа уонна улахан тапталга аналлааххын. Эрэйдээҕим сыыһа. Эх, Назмия диэ, кыысчааныа, мин олус элбэҕи билэбин, барытын өйдүүбүн. Ол эрэн олох диэн олох. Билэргин да билбэтэҕэ, көрбүккүн да көрбөтөҕө буоларгар тиийэҕин. Назмия олус куһаҕан содур дьахтар. Мин хас да төгүл төхтүрүйэн киниттэн оскуоланы босхолуу сатаабытым да туох да туһа суох кыайтарбатаҕа. Кини суорба таас курдук турбутун курдук турар. Тоҕо диэтэххэ, Мугесарифтан уокурук начаалынньыга уонна өссө эбиитин байыаннай чаас начальнигыттан саҕалаан батальон имамнарыгар тиийэ иннэ-кэннэ биллибэт элбэх сүгүрүйээччилэрдээх. Назмия мантан баран хааллаҕына кыахтаах баай дьахталлары ким көччүтүөй саататыай, ким улахан чунуобунньуктар кистээн тэрийэр түүҥҥү аһылыктаах көрдөрүгэр-нардарыгар муусукаҕа оонньоон иһитиннэриэй, ким үҥкүүлээн көрдөрүөй. Бурханеддин бей курдук күнү-дьылы көччүйэн эрэ атаарар дьон кэм көмөтүнэн эн курдук киргэ-хахха сыстыбатах ыраас, эдэр уонна кырасыабай кыргыттары булан ылыахтарай. Феридэ, мин барытын өйдүүбүн, кинилэр эйиэхэ тоһуур оҥорбуттар. Ити Бурханеддин бей дьон сэргэ бары билэр дьахтарымсах киһилэрэ. Дьахтар бөҕөтүн албыннаан, туох да аньыыта-харата суох эрэйдээхтэри марайдаталаан олохторун алдьаталаата, аҕата мунньан хаалларбыт баайын матайдаан бүтэрдэ. Кини олоҕун сыала-соруга бүгүн бүтүн Ч куорат сөҕөр-махтайар кэрэ кыыһын иннин ылааһын. Эдэр эписиэрдэри саабылаларын кылырҕата-кылырҕата уулуссаҕа тоһуйан чадра нөҥүө да буоллар кыҥастаһа түспүттэрин дьонунан ааҕынар кэрэ кыыстарын алардыы ылан бэйэтин курдук содур дьон көччүйэ сылдьар саалаларыгар киллэрэрэ ол дьон ордурҕааталлар да туругурдун Бурханниддин бей диэн хаһыытаһаллара ол буолар кини астыныыта дуоһуйуута ордук Эн Исхан Бейгэ аккаастаабытын биллибитин кэннэ, Кыысчааныам билигин өйдөөтүҥ ини, кинилэр Назмияҕа тугу биэриэх буолан тугу манньалаан эйигин олооччуга олордоору куттарбыттара биллибэт. Кыысчааным хата эн улаханнык эмсэҕэлээбэккэ, кэм да аматык этэҥҥэ быыһаммыккынан быыһаммыккын. Бэйи эрэ манна маннык гыныахха, эн билигин куоракка хааларыҥ хайдах да сатаммат. Биллэн турар, бу араллаан туһунан аҕыйах хонугунан куорат иһэ үллэҥнээн олоруоҕа. Бастакы борохуот кэллэ да эн мантан барыаххын наада. Барар сирдээххин дуо? Аймахтарын билэр дьонуҥ диэн элбэх элбэҕи ыйыппыта, эппитэ тыыммыта. Мүдьүүрэ хааным кимим да суох. Оччоҕо Измиргэ бар, ол онно билсэр дьон дьонноохпун. Учуутал дьахтар уонна үөрэҕирии салаатыгар үлэлиир сэкиритээр. Мин сурук суруйуом, онно үлэ буларгар көмөлөһүөхтэрэ диэн эрэнэ саныыбын. Мин маннык кыһамньыттан олус долгуйа сана санаабытым. Ардахха уонна саппарахха баттатан илдьи ыһытыйбыт, өлөр өлүүттэн Куоппут куоска оҕотун курдук Мүдьүүрэ хааным диэн чугаһаатар, чугаһаабытым бэркэ сэрэнэн иэдэспинэн баттахпын имэрийэр илиилэригэр аалыммытым, онтон илиилэрин эргитэ тутан баран ытыстарын ууран уураан ылбытым. Дьахтарым иһиллэр-иһиллибэттик үөһэ тыыммыта уонна салгыы саҥара олорбута. Феридээн маннык туруктаах дьиэҕэр барарыҥ сатаммат, кыысчааныам. Бардыбыт эрэ үөһээҥҥи этээскэ тахсыахха, кыратык нуктуу түһэн ыл. Мин эн малларгын-салларгын манна аҕалтыам уонна мунисиэни илдьэ кэлиэм. Суолга турунуоххутугар диэри миигинниин олоруоххут. Мин Мүдьүүрэ хааным туһугар уһуктан көрө-көрө хос-хос утуйан киэһээҥҥи диэри ороҥҥо күөлэһийбитим дьэ онтон биир үтүгэҥҥэ харахпын аспыппар мүдьүүрэ хааным кырабаакка чугаһаан кэлбитэ сүүспүн тутан көрбүтэ чы маннааҕы кыргыттарын курдук икки гына өрүммүт суон суһуохтарбын имэрийбитэ Феридэ ыарыйдыҥ дуо кыысчааныам тугун эмэ ыалдьара буолаарай Кини хайдах эрэ ыксаабыт куолаһынан ыйыппыта. Мин чэгиэн-чэбдик этим ол эрэн төбөбүн сыттыкка уура сытаммын кыра кыыс оҕо курдук өссө да таалалыы сытыах таалалыы сытыах курдугум. Омос көрүүгэ бу тыйыс дьахтар төһөнөн миигин сыллыыр-ууруур, атаахтатар да соччонон сүрэхпэр-быарбар сылаас сыһыана, соччонон итии таптала умнуллубат өйдөбүнньүк буолан иҥэн иҥэн хааларыгар эрэллээх этим. Тымтыктанан да кыайан көрөр кыаҕа суох, инники олохпор соҕотохсуйуу, муҥкугуруу уонна хомойуу-хоргутуу кэмигэр саҥа, саҥалыы билбэт ийэлээх эйэҕэс тапталым миигин мэлдьи арыаллыа, араҥаччылыы уонна итиитин итиинэн ичигэһинэн имэрийэ сылдьыаҕа. Принцесса Мария пароход от ыйын икки күнэ. Чараас соммор тумнары сууламмытынан тыала тыал диэбэккэ, ый киирэн сүтүөр диэри олорбутум. Палубаҕа ким да суоҕа, арай биир акыҥнаабыт уһун киһи тутуһар сыҥаһаҕа өйөнөн, сирэйин тыалга тоһуйа тутан туран санаарҕабыллаах матыыбы иһиирэрэ. Бүтүн киэһэ устата кини ханна да сыҕарыйан көрбөккө хайдах быһыылаахтык турбутай да сол курдук турбута да турбута. Мин муораны билэбин уонна таптыыбын. Муора тус санаабар тыынар тыыннаах, бэйэтэ туспа ис эйгэлээх айылҕа биир дьикти көстүүтэ. Кини арыт-арыт күлүөн, саҥарыан, ынчыктыан, кыыһырыан сөп. Ол эрэн бу түүн хараҥаҕа Бу түүн хараҥа уу куйаара миэхэ бүтэр уһуга көстүбэт сүүнэ улахан ааһан-араҕан быстыбат соҕотохсуйуу, чуҥкуйуу буолан көстүбүтэ. Ыкса киэһэ иһирдьэ киирбитим. Биирдэ өйдөөбүтүм түүҥҥү сиик уҥуохпар силиибэр өтөн киирбитин курдук титирээбит этим. Мунисия куойкаҕа утуйа сытара. Улуу соҕотохсуйуу сүрэҕэ тэбэрин курдук ханна эрэ аллараа дириҥҥэ иһиллэр тоҥсуйар уонна лиглийэр тыаһы иһиллии-иһиллии күннүкпүн толороору олорбутум. Субу бүгүн Мүдьүүрэ хааным миигин бириистэҥҥэ диэри атаарбыта, биир да билэр киһибин кытары быраһаайдаһа сатаабатаҕым. Арай били саҥаспар майгынныыр кырдьаҕас ыалым эмээхсиҥҥэ киирэ сылдьыбытым уонна харахпын симэн тураммын миигин Феридэ диэн ааттыырын бүтэһиктээхтик истэн турбутум. Биһиги бу куоракка Маслову хаалларбыппыт, оттон манна көтөрдөрбүтүн хаалларарбытыгар тиийбиппит. Кинилэри Мүдьүүри ханыымҥа биэрэргэ быһаарыммытым. Үтүө санаалаах дьахтар эппитэ: «Фериде, өскөтүн эн көтөрдөргүн оннук айылаах олус күүскэ таптыыр буоллаххына, бэйэлээх бэйэн илиигинэн көҥүлгэ көччүтэ көтүтэлээ, ол аллаах да саныаҕар саамай сөптөөх быһыы-майгы буолуоҕа». Мин Санньыардык мичээрдээбитим: «Суох, Мүдьүүрэ хааным, инники өттүгэр эйигин кытта сөбүлэһиэм этэ, оттон билигин олох атыннык толкуйдуубун. Көтөрдөр тугу баҕаралларын бэйэлэрэ да билэр дьоҕурдара уонна өйө суох харамайдар. Кинилэр кэлиэккэ хаайтаран олороллорун тухары көҥүлгэ тахсаары эрэйдэнэллэр ахан, Ол эрэн кинилэри көҥүлгэ дьол-соргу кэтэһэрэ буолуо диэн эрэнэ саныыгын дуо? Суох, оннук буолбатах. Мин саныахпар ити дьоло суохтар, туох да диэбит иһин бэйэлэрин килиэккэлэригэр үөрэнэллэр, онтон арай алҕас төлө көтөн көҥүлгэ босхо көтөр буоллах көтөр да буоллахтарына, кинилэр төбөлөрүн кынаттан анныгар бүк анньыбытынан мутукка олорон эрэ устар түүн устата санааргыыллар, кып-кыракый харахтарынан сырдаан көстөр түннүктэри кыҥастаһа-кыҥастаһа олорон ааспыт урукку олохторун саныыллар. Мүдьүрү хааным көтөрдөрө хара күүһүнэн килиэккэ хаайан олоруллуохтаах, хара күүһүнэн, хара күүһүнэн. Мин хараҕым уута тыыммын хаайыах курдуга. Кырдьаҕас дьахтар миигин иэдэспин имэрийбитэ. Фериде, эн дьикти баҕайы кыыскын, ама ити буолуо суохтан маннык айылаах ытыыр-соҥуур диэн баар үһү дуо? Прокопка чыттан олорсубут хас да айанньыт дьон бааллара. Олор истэригэр икки эписиэр. Мин кинилэр кэпсэтиилэрин алҕаска истибитим, эдэр эписиэр аҕа саастаах киһитигэр эппитэ: «Исхан бей, түөрт хонуктааҕыта барыахтаах этэ. Мин киниэхэ аҕыйах күн кэтэһэ түс, ээ, Бейрукка иккиэн аргыстаһан барыахпыт диэччи буолбутум. Инньэ гынан мин кинини ити буолбут айдааннаах түгэҥҥэ умса анньыбыт курдукпун. Дьэ, оннук, бара сатаабыт күнүгэр барбыта буоллар туохха да түбэһиэ суох этэ. Дьэ, кырдьык соччото суох быһыы буолбут эбит дии, саастаах киһитэ хоруйдаабыта. Исхан бей Исхан айдааннаах киһи буолбатах. Туохтан сылтаан оннук буолан хаалбытын сатаан санаабаппын. Эн туох-туох буолбутун чопчу билэриҥ буолаарай? Мин барытын бэйэм уу харахпынан көрбүтүм. Бэҕэһээ биһиги казиноҕа олорбуппут. Бурханидин билийээрдии сылдьыбыта. Ол кэмҥэ Исхан киирэн кэлбитэ. Мойуору туора ыҥыран ылбыта уонна киниэхэ тугу эрэ саҥаран-иҥэрэн киирэн барбыта. Бастаан утаа эйэлээхтик кэпсэтэр курдуктара. Онтон туох ханнык буолбутун билбэтим, арай көрбүтүм Исхан кэннин диэки чугурус гыммыта уонна Бурханниддини сирэйгэ охсон саайбыта. Майор бэстилиэтин хаатын хапта түспүтэ, ол эрэн Исхаан кинитээҕэр урут бистилиэтин сулбуйутан таһаарбыта, өскөтүн хас да киһи сонно тута үрдүлэригэр саба түһэн тохтоппотохторо буоллар, хаан тохтуо эбит. Сарсын Исхаан байыаннай суут иннигэр дьыалата көрүллүөхтээх. Биһигиттэн хайабыт эмэ итинник дьыалаҕа эриллибитэ буоллар кытаанах балаһыанньаҕа түбэһиэ этэ, бадаҕа Исхаан Паша аймаҕа быһыылаах этэ дии. Кини Паша ойоҕун аймаҕа уонна ииппит уола. Чоччоҕо кыра миэрэнэн муҥурданыахтара. Ол эрэн Бурханниддины сөпкө кээппит, онто да суох олус босхо барбыт дьаабы бас баттах киһи. Ол туохтан сылтаан ырыдьыгынаспыт бэйэккэлэри Иккини тэллэринэн бэлиитикэ боппуруоһуттан сылтаан дэһэллэр: «Оо, дьэ, аармыйаны бэлиитикэттэн кыайан босхолооботтор эбээт. Оттон мин сабаҕалыырбынан Аллааҕынан дандаҕайыам этэ, дьахтартан сылтаан буолуохтаах. Бурханниддины билбэт дьон аатырдахпытый Эписиэрдэр кэпсэтэ-кэпсэтэ тэһэ хаампыттара. Борохуот хоҥнуон аҕай иннинэ оҥочонон дьону өрө таҥнары таһар кырдьаҕас оҕонньор миэхэ кимтэн оруоса сибэкки дьөрбөтүн аҕалан туттарбытын дьэ өйдөөтүм. Исхан бэй сэрэйдэххэ мин эйигин уонна хаһан да көрсүбэтим буолуо, көрсүбүтүм да иһин эн биһикки хаһан да алтыһан ааспатахпыт курдук туттарбар тиийэбин. Ол эрэн эн байыаннай суут иннигэр эппиэккэ тардыллаары турар күҥҥэр миигин санаан ылбыккын өлүөхпэр диэри умнуом суоҕа, кимтэн сибэкки дьөрбөтө буоларын кистэппит этиҥ. Ол эн сүрдээх чараас, уйан дууһалааххын туоһулуур. Мин оруоса сибэкки быыкаайык эминньэҕин көннүгүм иһигэр угуом, оттон сүрэхпэр эн тускунан ыраас үтүө дууһалаах киһи туһунан умнуллубат өйдөбүлү иитиэхтиэм. Палубаҕа били уһун куоҕаҥнаабыт киһи кэм да санаарҕабыллаах ырыаларын матыыптарын иһийбитин курдук иһиирэрэ иһиллэрэ. Мин сытыам иннинэ таһырдьаны өҥөйөн көрбүтүм, муора дьирбиитэ сыыйа суһуктуйан эрэрэ. Бадаҕа ол сырдык уу иһиттэн паар курдук тахсар быһыылааҕа. Чалыкуушу утуйардыы оҥоһун, Түүҥҥү кэм уонна сылаа илээх алтаһаларгын сибиниэнэн симпит курдуктар. Эйиэхэ тыҥ хатыыта туохха туһалаах буолуой? Тыҥ хатыыта. Күн субу кэрчигэр ханна эрэ ырыых-ыраах араҕас сибэкки уутун хана утуйан уонна таптал истиҥ иэйиитигэр баҕата ханыар диэри умсаахтаан дьоллоох хараҕын аһан эрдэҕэ. Төрдүс чааһа Измир балаҕан ыйын 20 күнэ. Измиргэ кэлбиппит үс ый кэриҥэ буолла. Дьыалабыт сатаммакка сылдьар, бүтэһик эрэлим хаалла. Күн сарсын бу эрэлбин сүтэрдэхпинэ хайдах-туох буолуохпун билбэтим. Ол туһунан санаабар оҕустаран көрүөхпүн да саллабын. Мүдьүүрүй хааным суруктаан-бичиктээн ыйан ыыппыт сэкирэтээри биһиги кэлиэхпит ый иннинэ ыалдьыбыт уонна сыл аҥаарын устата сынньана Стамбулга барбыт. Баҕарбатаҕым да иһин үөрэҕирии салаатын сэбиэдиссэйигэр бэйэм барарбар тиийбитим. Онно кими көрбүтүм буолуо дии саныыгыт? Били быга алтыһан ааспыт быыс була түстэ да, остуолун нөҥүө олорон утуктаан онторон оҥторон барар дьыаланы-куолуну быһаарсыахтаах киһитин кытта үлүгүнэйэ олорон кэпсэтэр киһи курдук дьүһүлэнэр. Нэһиилэ өҕүллэҥнээн хамсыыр сүрэҕэ суохтар хоруоллара үллэн-баллан олороро. Биллэн турар, кини үлэ-хамнас туһунан быһаарса киирбит дьону өйдөөн-дьүүллээн көрөргө-билэргэ анаммыт харахтара мэлдьи да утуйарга эрэ анаан айылҕаттан айдарыллыбыт курдук буоланнар миигин ончу да билбэтэҕэ. Үс-түөрт хонугунан киирэ сылдьаар, көрүөхпүт, тугу эмэ толкуйдуур инибит диэбитэ. Ити утуйаан этэр үс-түөрт хонуга үс-түөрт ыйы быһа уһуоҕа, оннук да буолбута. Бүгүн эмиэ киирэ сырыттым, сэбиэдиссэй бүгүн тоҕо эрэ кэм да эйэҕэһэ, кыһаллыгаһа киирбит, бэрт сымнаҕас албын куолаһынан «Кыысчааныам, мантан баара-суоҕа икки чааһынан айаннаан тиийиллэр тыа сирин оскуолата баар, иһэр уута, тыынар салгына, тулалыыр айылҕата көрүөхтэн истиэхтэн эриэккэс диэн саҥаран ньылҕаардан барбыта. Бу этии тыыныы били миигин сиҥниилэргэ үлэҕэ анаары турар эмиэ маннык саҥаран ньылҕаардыы биир да тыла уларыйбатах үүт-үкчү куоппуйата этэ. Мин туттуммакка күлэн тоҕо барбытым. Бэйэфенди салгыы кэпсээн түбүгүрүмэ ити этэр сиргин-уоккун мин бэйэм да төһө баҕарар сырдатыахпын сөп. Үөрэҕирии салалта сүрдээхтик кыһанан-мүһэнэн ороскуот бөҕөтүн көрөн, саҥа кэриэтэ оскуоланы тэрийэн үлэҕэ киллэрбитэ. Арай ол онно эн курдук эдэрдии эрчимнээх, үлэлиир-хамсыыр баҕа санаалаах учуутал наада. Оннук буолбат дуо? Бэйэфенди бырастыы гын. Мин өссө б баар эрдэхпинэ зиинилэргэ ыйан ыытан үтүөнү оҥорбуккун билэн турабын. Биллэн турар итинник санаатын аһаҕастык этэ турар киһини сэбиэдиссэй ылла да үүрэн кэбиһэргэр Эрэллээх этим. Ол эрэн улаханнык соһуйуом-өмүрүөм иһин тойонум оннооҕор кыыһыра да сурумматаҕа төттөрүтүн күлэн тоҕо барбыта уонна бөлүһүөктүҥү кулааһынан эппитэ: «Салайааччылар тус эбээһинэстэрэ буоллаҕа эбээт, кыысчааныам, хайыаҥ баарай, эн барыаҥ суоҕа. Кини барыа суоҕа, оччоҕо ким бараахтыаҕай? Барыахтааҕый? Үөрэҕирии салаатыгар мэлдьи да кэриэтэ киһи да киһи буолааччы эмискэ баҕайы хос түгэх муннугун диэкиттэн кэһиэхтээх куолас эппитэ. Тыый, сүрдээх кырачаан дии, мэктиэтигэр эриэхэ чиэрбэтин курдук дии. Эриэхэ чиэрбэтэ. Миигин онто суох киһи үөйбэтэх хос аатынан сыҕайбыттара аҕай шелкопряд, гүлбишшекер. Аны эриэхэ чиэрбэтэ итэҕэс дуо? Мин өһүргэнэн өттүкпүн үлтэри түспэтэҕим эргиллэ биэрбитим. Дьэ эбэтэ, кэмниэ кэнэҕэс биирдэ баҕас арыт минньигэс чэй, арыт үөннээх эҥин диэн араас ыыс аатынан наҕараадалаан сордуур харах бэстээхтэртэн биирдэстэрин тутар күннээх эбиппин ээ. Ити тыллааҕым сиэр тойоҥҥо бары ыыстаабыт дьон суотугар үчүгэй соҕустук хардатын биэрэр санаалааҕым. Ол эрэн уоспун-тииспин оҥосторбор тиийбэккэ ыыстаабыт харах бэстээҕим хайа сах сэбиэдиссэйгэ дьаһайар куолаанан эппитэ: «Бу кыракый баарыһына тугу баҕарарын барытын толор, кыысчааны хомотума. Решит бэй эфенди, эн эппитиҥ бирикээстээбитиҥ да курдук буоллун» Эбиэдиссэй сүр ытыктабыллаахтык эппитэ. Ол эрэн субу кэмҥэ чахчы үлэ босхо миэстэтэ суох. Арай бу маннааҕы Рушдияҕа француз тылын учууталын миэстэтэ баар эрээри, хааным, онно ананар кыаҕа суох. Эфендим, ол тоҕо? Мин утары эппитим. Эн истигэн кулутум бы тааҕы учуутал буолуохтаах кыргыттары бэлэмниир учуулуссаҕа француз тылын үөрэтэ сылдьыбыта дии. Да, да, сэбиэдиссэй сэҥээрэрэ дуу, сэҥээрбэтэ дуу биллибэттик ыҥыран эрэ кэбиспитэ. Ону баара биһиги күрэс биллэрэн кэбиспиппит ээ, сарсын эксээмэн буолуохтаах. Туох да олус бэрт диэбитэ Решит бэй. Баарыһына ол күрэскэ кытыннын ээ, онно туох айылаах киһи кэтэҕимэй дэһиэҕэ баарый. Аллаах көҥүллээтэр эрэ мин эмиэ эксээмэҥҥэ кэлиэҕим, миигинэ суох эксээмэни саҕалаайыккыт. Бадаҕа бу Решит бэй улахан кыахтаах киһи быһыылааҕа оо, Ол эрэн киһи дьулайыах айылаах дьүһүннээх эбит ээ. Кини ынырык сирэйин көрө-көрө күлэн тоҕо барымаары уоспун ыалдьыар диэри ыбылы ытырбытым. Дьон үксүн хара бараан эбэтэр кубаҕай сирэйдээх буолаллар. Оттон бу киһи сирэйигэр саҥа оһон эрэр баас оннун кубалаҥ дьүһүҥүттэн саҕалаан дьабайдаммыт курдук чох хара тиийэ Чох хараҕа тиийэ араас өҥү дьүһүнү көрүөххүн сөбө. Бу кирдээх курдук хара бараан дьүһүнү көрөн туран маннык киһи ырбааҕытын саҕата хайдах киртийбэккэ сылдьара бэрдэй диэх курдук санаа үөскүүрэ. Хайалара эрэ дьээбэрэн, илиилэрин курунньугунан дэлби биһэн баран Решит бэйиэдэстэригэр соттубут курдуга. Кини эбисийээнэ курдук бэйэ-бэйэтиттэн чугас-чугас олорбут кыараҕас харахтааҕа, халтаһалара кыламаннара суоҕа, баас курдук кып-кыһылынан көрө сылдьаллара. Дьикти быһыылаах мунна уоһун үрдүнээҕи кыырыктыйбыт бытыгын быыһынан аллараа уоһугар тиийэ субуйан түспүт этэ. Оттон иэдэстэрэ бу ман бу маны киһи хайдах да ойуулуур кыаҕа суоҕа. Били эбисийээнэлэр аймахтарыгар эриэхэни үрүт үөһэ бары болточчу уктубуттарын курдук иэдэстэрин тириитэ сирэйин икки өттүнэн ыйана сылдьаллара. Ол эрээри туох да диэбит иһин табылынным, биир тылынан эттэххэ Решит бэй ыһыктан кэбиспит бэрт кэмчи тыллара мин туспар улаханнык туһалаабыттара. Бадаҕа айылҕа бу киһи сирэйин сиэр таһынан дьүһүлээн айан баран олус да наһаа кэбилээн кэбистим дии санаан үтүө санаалаах сүрэҕи анаан бэйэтин алҕаһын көннөрүнэ сатаабыт бадахтаах. Мин саныахпар дууһа кэрэтэ тас көстүү мөһүүрэ кылабачыһыыттан хас да төгүл быдан ордук олус бэрт. Туох туһалаах буолаахтыай аһынар диэни билбэт тоҥуй, тыйыс, кэрэ дьүһүн. Арай кыргыттар эрэйдээхтэр сүрэхтэрин сүүйээри, олохторун алдьатаары буолуо ини. Измир, балаҕан ыйын сүүрбэккэ күнэ. Мин бүгүн күрэскэ кытынным. Суруйуунан эксээмэҥҥэ олох сатап сатамматым. Истиксар, истисмар, иститрат арааб тылыттан киирбит тыллар, турок тыллаахтар улаханнык туттубат тыллара диэбит курдук аат тыллартан үөскээбит уон туохтууру билиҥҥи уонна кэлэр кэмҥэ сирэйинэн уларытын диэн күһэйдилэр. Өскөтүн бу туохтуурдар турок тылыгар туох суолталаахтарын билбэт буоллахпына, француз тылынан хайдах Сирэйинэн уларытыам этэ, ол оннугар тылынан эксээмэҥҥэ күннээбитим. Решит бей эфенди миигин кытта француз тылынан кэпсэппитэ уонна мин хайаан да кыайыылааҕынан тахсыахпын сөбүн аҕыйах тылынан таайтара соҕус эппитэ. Аллаах мин мүнүсүөбүн аһына хараайа туруохтун. Измир балаҕан ыйын 25 күнэ. Бүгүн күрэс түмүгүн эттилэр мин ааспатахпын, үөрэҕирии салаатын биир секретарэ миэхэ Решит бэй эфенди баҕарбыта буоллар, эн хайаан да ааһыаҥ этэ. Ким кини бэйэлээх баҕа санаатын утары барыа этэй, бадаҕа туох эрэ атын былааннааҕа буолуо диэтэ. Биһиги балаһыанньабыт дьэ. Дьиҥ-чахчы хаахтыйан эрэр. Аны икки хонугунан түһэн сытар дьиэбит иһин төлөһүөхтээх этибит. Хайыамый, ийэбиттэн соҕотох ордон хаалбыт моойго кэтиллэр кыһыл көмүс киэргэли туттарбар тиийэбин. Бүгүн ол оҥоһукпун ыалым дьахтары көрдөһөммүн атыылата биэрдим. Мин ити баар-суох чороҥ соҕотох өйдөбүнньүгү олус аһыйа санаабытым. Киэргэл иһигэр ийэлээх аҕам ыал буолбут маҥнайгы сылларыгар түспүт кып-кыра хаартыскалара баара. Хаартыска эрэйдээх хаҕа суох хааллаҕа. Ол онно да аҕам уонна ийэм барахсаттар биллэн турар күндү киэргэл иһигэр сытыахтарын кэриэтэ суос-соҕотох кыыстарын сүрэҕэр уйа туттан олороллорун быдан ордоруохтара диэн бэйэбин бэйэм уоскутуммутум. Измир балаҕан ыйын сүүрбэһэттэ күнэ. Бүгүн Решит бэйэттэн саппыыска туттум. Кини миэхэ үлэ булбутун туһунан суруйбут уонна кэпсэтии быһаарсыы ыытыллыахтаах диэн Карши Якаҕа баар дьиэтигэр ыҥырбыт. Үөрэҕирии салаатыгар үлэлиир секретарь туох дии санаан Решат бэй эфенди эйиэхэ өстүйбүт курдук сыһыаннаспыт диэн эппит бэйэтэй. Ол аата оннук буолбатах буоллаҕа. Чэ көрөн иһиэхпит, сарсын бардан билиэҕим. Измир балаҕан ыйын сүрбаҕас күнэ. Субаҕай Каршиякаттан Решит бэйиттэн кэллим. Кини дьиэтэ-уота дьэ чахчы дыбарыас. Ол да иһин дьон бу тойонуҥҥа иннигэр-кэннигэр түһэн хаптаҥнаһар эбиттэр. Тойон миигин бэрт эйэҕэстик көрсүбүтэ уонна эксээмэн кэмигэр француз тылын бэркэ билэрбиттэн астыммытын эппитэ. Ол эрэн кини биирдэ санаан көрдөҕүнэ инники өттүгэр мин бииргэ үлэлиэхтээх биир идэлээхтэрим уодаһыннаах уонна баттыгастаах санааларыттан сыһыаннарыттан хайдах да гынан быыһаан, көмүскээн ылар кыаҕа суох эбит. Аны саппыыскаҕа этиллибит үлэ туһунан этэр буоллахха, Решит Бей миэхэ француз тылыгар кыргыттарын үөрэттэриэн саныырын эппитэ. Кини «Оҕом барахсан» диэбитэ. «Миэхэ эн тылы билэр кыаҕыҥ эрэ буолбакка, эн туттар-хаптар быһыыҥ-майгын, эн тас көстүүҥ эмиэ сөбүлэппитэ. Уопсай оскуолаҕа туох да улахан сыала-соруга суох, тугу гына Күнү-дьыл бараатаҥый? Мин кыргыттарбын француз тылыгар үөрэт, бары бииргэ аһаан-таҥнан олоруоххут, эйиэхэ кырасыабай хоһу аныахпыт, сөбүлэһэҕин дуо? Хайыах баҕайымный, тойон-хотун оҕолорун иитэр-үөрэтэр эбээһинэстээх дьиэ үлэһитэ. Сэрэйдэххэ оскуолаҕа учууталлыырдааҕар бу кэм да улахан түбүгэ суох, хамнаһыгар да барыыстаах соҕус эбээһинэс буолуо. Ол эрэн, хомойуом иһин, бу идэҕэ мэлдьи да кэриэтэ сыыһа өйдөбүллээх быһыылааҕым. Мин саныахпар, дьиэ хара үлэһититтэн туох да уратыта суох үлэлээх-хамнастаах киһи буоллаҕа. Ол да буоллар Решит Бэйи хомотор санаам суоҕа хайыамый, эрэлин, итэҕэлин, киһилии сыһыанын иһин эйэҕэстик махтаммытым, ону сэргэ соҕотох буолбатахпын, Мунисия биһикки иккиэбитин иһитинэрбитим. Кини этиитин хайдах да ылынар кыаҕым суоҕун эппитим. Решит бэйэм мин этэр биричиинэбин ылымматаҕа. Кыысчааныам, биһиги киниэхэ эмиэ миэстэ булуохпут. Ама киэҥ-куоҥ уораҕайбытыгар ол быһах угун саҕа кыракый кыыс мэһэй-таһай буолуо үһү дуо? Мин бүтэһиктээх тылбын биэрбэтэҕим уонна быһаарыныыбын үс күн устата күүтэригэр көрдөспүтүм. Өссө биирдэ төхтөрүйэн атын үлэни көрдөөн көрө кыһанаммытым. Баҕар биир эмэ дьоһуннаах үлэни буллахпына үчүгэй дьыала буолуо этэ, оттон булбатахпына хайыамый буоллаҕа ол. Каршияка алтынньы үс күнэ. Биһиэхэ үөһээҥҥи этээскэ хос анаабыттара хоспут улахан буолбатах ол эрэн кырасыабай, киһи кута сүрэ тохтуур, муора көстөн турар хоһо. Киэһэ хойукка диэри түннүгүнэн муора хомотун бэркэ сэргии таптыы көрбүтүм. Биһиги түннүкпүтүттэн хомо бүтүннүү көстөрө. Утары сытар биэрэккэ сулустарынан саба быһыллыбыт былыттар өрөһөлөммүттэрин санатар булгунньахтар үрдүлэригэр турар түүҥҥү Измир уонна Бырааһынньыкка үөрүүлээхтик бэлэмнэммит курдук сырдык уоттарынан күндээрбит Биэрэ күрдэ, көрүөхтэн кэрэ көстүү. Ол эрэн манна диэн эттэххэ, Карши-Яка биэрэгин үрдүн көстүүтэ миэхэ ордук сөбүлэппитэ. Олох манна күөстүү оргуйара, түүн ортотугар диэри трамвайдара тыаһыыллара-ууһууллара, гаас көмөтүнэн от күөх өҥүнэн күндээрэ тыгар банаардар сырдыктарыгар күүлэйдии сылдьар ыччаттар бөлөхтөрө тохтоло суох субураһаллара. Тэйиччи соҕус хомо уутугар эҥин араас өҥнөөх уотун-күөһүн күлүгэ дьиримнии оонньуур казино көстөрө. Ол онтон гитара эмиэ да курус, эмиэ да көрдөөх тыаһа иһиллэрэ. Мин атын киһи дэбигис өйдүү ылына охсубат дьикти дьиибэ да баҕайы өйтөн айан таһаарар эгэлгэ бэйэлээх дьоҕурдаахпын эбээт. Ол курдук күүлэйдии сылдьар дьон таҥастарын хара эбэтэр маҥан өҥнөрүн эрэ арааран көрөбүн. Санаабар кинилэр бары бэйэ-бэйэлэригэр бэйэлэрин таптаһар, кэргэннии буоларга сөбүлэһэн илии охсуспут эдэрдэр. Кинилэр эрэ буолбатах эбиттэр. Оо, ол көстөр таастар быыстарыгар хараҥа биэрэккэ боругулдьуһар күлүктэр элэҥнэһэн эмиэ тапталлаахтар пааралара күлэйдии сылдьаллар. Муораттан сибигинэһэр саҥа иһиллэр. Ити бадаҕа тапталлаахтар нарыннык сэлэһэллэр быһыылаах. Оттон мин бүгүн... Бүтүн бэйэбин ыга тутар түүҥҥү сылаас тыын, сэрэйдэххэ төбөлөрүн тапталлаахтарын түөстэригэр ууран таалан турар, оттон харахтара түүҥҥү муора курдук хараҥаран көстөр от күөҕэ өҥнөөх күндү харахтар диэки умсугуйбуттуу одуулуур эдэркээн кыргыттар итии уостарыттан төлө түстэҕэ. Саҥа олохсуйа кэлбит дьиэбэр-уоппар миигин эйэҕэстик уонна сылаастык көрсүбүттэрэ. Мин Таһаҕаһым мэлдьи да кэриэтэ чөкө буолааччы, ол эрэн чымыдааммын бэйэм сыһаҕастаһа сатаабатаҕым. Кырдьаҕас дьиэ үлэһитэ киһи малбын-салбын хаба тардан ылан хоспор илдьэн кэбиспитигэр сүрдээҕин махтана санаабытым. Муниция барахсан өссө да оҕо буолан итинник олох ымпыгын-чымпыгын сорох өттүн билээхтээбэт. Кини олохсуйа кэлбит дьиэбит килэйэн-халайан киэҥиттэн, тэрилэ сиэдэрэйтэн мала-сала элбэҕиттэн хараҕа сааппыта быһыылааҕа. Биһиги үөһээҥҥи этээскэ тахсан истэхпитинэ Муниция Олоро сылдьыбыт дьиэтигэр баар эрдэҕинэ мэлдьи олорор дьээбэ быһыытын хатылыан баҕарбыта быһыылаах. Кирилиэс ортотугар тиийээт миигин былааччыйам тэллэҕиттэн харбаан ылбытым уонна кирилиэс устун таҥнары тардан түһэриэн санаабыта. Мин кинини илиититтэн харбаан ылбытым уонна кулгааҕар сибигинэйбитим. Оҕом барахсан биһиги атын дьоҥҥо баарбыт. Бэйэбит дьиэлэннэхпитинэ дьэ оччоҕо төһө баҕарар көҥүл. Мунисе тута өйдөөбүтэ. Биһи хоспутугар киирэрбитигэр кини кэрэ сиригэр били быстах саҕыллан ааспыт үөрүү суола да суоҕа. Кырачааным наһаа да барыны бары сэрэйэ охсор уйан дууһалаах. Кини миэхэ сүүрэн кэлэн моонньубар иилистэ түспүтэ, ыга да ыга сыстыбыта уонна сирэйбин сыллаа да сыллаа буолбута. Мин түннүгү сабарбар биэрэккэ ким да суох буолбут этэ. Банандар умуллубуттара ырааппыт, бу соторутааҕыта аҕай араас уотунан күлүмүрдүү турбут муора биэрэк Кумах балаһатын арыйа тардан антах диэки сыҕарыйбыт уонна оҕо киһи күн кыһалҕата суох утуйа сытарын курдук төбөтүн үрүҥ дьүһүннээх очуос таастарга сыттыктана ууран сынньанардыы налыйан сытара. Бүгүн мин бу манна айаннаан кэлээт, суох, ол эрэн ол туһунан суруйа суруммат эбиппин. Кэлин, кэлин. Каршияка алтынньы иһэттэ күнэ. Решит бэй дьиэтигэр-уотугар дьиҥэ куһаҕана суох олоробут. Икки үөрэнээччи кыргыттардаахпын, биирэ мин саастыым, иккиһэ арыый балыс саастаах. Улахан кыыс Ферхунде диэн ааттаах. Бу дьүһүннүүн бодолун тутта-хапта сылдьардыын аҕатын куоппуйата. Ол эрэн туох да наһаа куһаҕан да куһаҕан хаппырыыс да хаппырыыс майгылаах эбит. Оттон кыра кыыс Сабахаат Куукула курдук үчүгэй да үчүгэй кэрэ дьүһүннээх, үтүө майгылаах ис киирбэх кыыс. Үлэһит дьахталлартан биирдэстэрэ бэрт таайтарыылаахтык имнэммитэ уонна эппитэ: Ол кэмҥэ бокуонньук Ханым Эфенди ыарытыйара, киниэхэ эдэр байыаннай луохтуур кэлэрэ, биллэн турар Ханым Эфенди луохтуур сирэйин өрө мыҥыыра, ол иһин кырасыабай оҕо төрөөтөҕө. Бу дьиэҕэ-уокка саамай сэрэнэр уонна саллар дьонум дьиэ хара үлэһиттэрэ. Дьиҥэ баара кинилэртэн биирдэстэрэ мин буолбатахпын дуо? Төһө кыалларынан сэрэхтээхтик тутта-хапта сатыыбын уонна кинилэри барыҥ, кэлиҥ, ону-маны гыныҥ диэн дьаһалымсыйбаппын. Ол иһин миэхэ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһаллара. Дьиҥэ Решит бэй эфенди миэхэ сыһыана эмиэ дьайар бадахтаах. Мин дьиэ иһэ-таһа мэлдьи ыҥырыы уйатын курдук дыыгынаан олорорун сөбүлээбэт эбиппин. Ыалдьыт дьон быыстала суох сыбыытыыр ыал эбит. Саамай куһаҕана Ферхунде уонна Сабах Сабахат хас ыалдьыт кэллэҕин аайы көрсө утары тахсарбар күһэйэллэр. Өссө саамай сөбүлээбэтим диэн субу дьиэҕэ Решит бей эфенди уола туох да дьарыга суох өйдүүн-санаалыын кураанах 30 хас саастаах ис киирбэҕэ суох дьүһүннээх Джемиль бей дьонун кытта бииргэ олорор. Бу киһи сыл Уон ыйын устата Европаҕа үөрэннэҕэ буолан дьүһүлэнэн аҕатын харчытын матайдыыр, онтон хаалбыт икки ыйга дойдутугар Измиргэ кэлэн сынньанар аатырар. Хата дьолго ити икки ый бүтэрэ чугаһаата. Онтон атын мин үс хонуктааҕыта мантан тэскилээбитим ырааппыт буолуо этэ. Тоҕо диэн ыйытыаххытын саныыгыт дуо? Барыта санаа курдук судургу буолбатах ээ. Сабахаат уонна Ферхундаев хонук анараа өттүгэр миигин көстүүнү хоско өргө диэри туппуттара. Кинилэри кытта сарсыҥҥы күҥҥэ диэри быраһаайдаан баран бэйэм хоспор үөһэ тахсан испитим. Хараҥа баҕайы этэ, эмискэ баҕайы үһүс этээс кирилиэһэ түмүктэнэр кэтит муостатыгар эр киһи күлүгэ барыйан турарын көрө түспүтүм. Куттанаммын аллараа төттөрү сүүрэн түһүөхпүн баҕарбытым. Баараһына, куттаныма, мин дии, Жемин бэй куолаһа иһиллибитэ. Эдэр тойон сирэйигэр ойоҕос түннүк нөҥүө барбах борогулдьутар сырдык түһэрэ. Бэй эфенди бырастыы гына эйигин тута кыайан билбэтим диэбитим уонна аттынан ааһа көтөөрү гыммытым, ол эрэн Джемиль бэй уҥа диэки сыҕарыйан хааман бэйэтэ да кыараҕас кирилиэһи киэптии турунан кэбиспитэ. Баарыһына кыайан утуйбакка эрэйдэнним, түннүгүнэн көстөр ыйы одуулаһаарыбын таҕыстым. Мин кини туох ханнык санаалааҕын сэрэйэ санаабытым, ол эрэн тугу да өйдөөбөтөх курдук туттубутум уонна хайдах эмэ гынан ааһа көтүөхпүн баҕарбытым. Хайаан да туох эмэ диэн хардардахпына сатанар буолан өскүөрүтүн эппитим. Ону баара эфендим бүгүн ый тахсыбатах ээ. Барыһына хайдах суох аатырыай, Дьэмил бэй сибигинэйбитэ. Оттон кирилиэс үктэлигэр субаҕай мин аннибэр баар буолан хаалбыт оруосабайый? Ый ханнык да сырдыга маннык айылаах абылыан сатаммат. Джемиль бэйэм миигин илиибиттэн харбаан ылбыта. Кини итии тыына сирэйбэр биллибитэ. Мин бэйэм да билбэппинэн кэнним диэки чугурус гыммытым, илиибин ньылбы тарда сатаабытым, аҥаар илиибинэн кирилиэс өйөнөрүттэн Хаптан ылбатаҕым буоллар, бастакы этээскэ диэри өрө көрө-көтө төкүнүйүөм эбит. Мин туохха эрэ ыарыылаах баайдык охсуллубутум уонна хаһыытаабыппын билбэккэ да хаалбытым. Джемиль Бейк буоска курдук тыаһа суох ойон миэхэ ыга анньан кэлбитэ кини сирэйин көрбөт этим, ол эрэн ыараханнык ыгылла-ыгылла тыынарын истэрим. Феридей хааным бырастыы гын, эн дэҥнэҥниҥ дуу, хайдах дуу? Суох-суох, миигин эрэ тыытыма, сүгүн буол диэн көрдөһүөхпүн баҕарбытым, ол оннугар бүтэҥи ынчык төлө көрөн тахсыбыта. Ол ынчыкпын иһитиннэримээри айахпын кыракый былааппынан саба туттубутум уонна эмискэ баҕайы былаатым илийбитин билбитим муоспуттан хаан тохторо. Джемиль бэй кытта бадаҕа кыараҕас түннүк нөҥүө түһэр барык-сарык сырдыкка хааны көрбүтэ быһыылааҕа кини куолаһа титирэстээбитэ. Ферида хааным сир үрдүгэр баар саамай нэгэ киһи курдук дьаабырдым, үтүө санаалан миигин бырастыы гынным диэн этии Маннык түктэри быһыы кэнниттэн эйэҕэс буоллаҕа буолан көстө сатаан этиллибит тымныы тыллар мин холку, киэҥ санаабын уһугуннарбыттара уонна кытаанахтык кыыһырдыбыттара. Эфендим, эн маннык быһыыгын-майгыгын киһи соһуйуоҕа туох да суох, тоҥуйдук хардарбытым. Ити курдук дьиэ үлэһиттэригэр уонна тулаайах иитиллээччилэргэ сыһыаннаһыы сыһыаннаһыллыахтаах диэн өрдөөҥҥүттэн олоҕурбут өйдөбүл үөскээбит. Дьиэ үлэһитин эбэтэр айах адаҕатын балаһыанньатыттан туох да улахан уратыта суох үлэҕэ сөбүлэһэрбэр дьиҥэ баара бары өттүн барытын учуоттаммытым, куттаныма кэпсии сылдьыам суоҕа. Ол эрэн, күн сарсын туох эмэ сылтаҕынан мантан барыам. Мин эргиллибитим уонна аахайбаттык туттан хоһум диэки кирилиэс устун тахсан бара турбутум. Илиибэр чымыдааммын харбаан ылан мунисиэбин батыһыннаран ааны хайа быраҕан тахсан барарым судургу суол. Ол эрэн ханна, үс күн ааста да санаабыт санаабын толорор кыаҕа суох, кэм да манна баарбын. Саата санааммын күннүкпэр да суруйа охсубатах түгэним туһунан кэпсиир кэмим кэллэ. Мин ол күн били манна аан бастаан Карши Якааҕа көһөн кэлэрбэр киэһэ хараҥаран эрдэҕинэ хойут баҕайы тиийэн кэлбитим. Биллэн турар дьиҥэ, сарсыарда да хоһооҥнуох баара, ол эрэн хайыыр да кыаҕым суоҕа. Ол мин туспар курус киэһэ манна тиийэн кэлэрбэр дьиэ иһэ толору ыалдьыт этэ. Решит бей эфенди уонна кини кыргыттара үлэҕэ кэлбит учуутал кыыһы саҥа кыра киэргэли атыыласпыт курдук ыалдьыттыы кэлбит дьоҥҥо көрдөрөргө санаммыттар этэ. Дьон бары да мин диэки үтүө сыһыаннаахтык өссө сорохторо аһыммыт курдук көрөллөрө-истэллэрэ. Мин билиҥҥи кэмим балаһыанньатын сөптөөхтүк өйдөөн бэрт сэмэйдик уонна эйэҕэстик туттубутум, барыларыгар үчүгэй өйдөбүлү хааллара сатаабытым. Ол сылдьан соһуччу баҕайытык Кыл түгэнигэр уҥан ылбытым. Уоспар уолуйбут мичээрбин сүтэрбэт буола сатыы-сатыы, устуул кытыытыгар олорон эрэрбин үдүк-бадык өйдүүбүн уонна мүнүүтэ аҥаара дуу, оннооҕор өссө кылгас кыл түгэнигэр дуу харахпын симэ түһэн ылбытым. Решит бэй эфенди кини кыргыттарын уонна ыалдьыттара долгуйбуттара. Сабахаат ыстакааннаах ууну туппутунан миэхэ саба сүүрэн кэлбитэ уонна хаста да омурдан ыларбын ирдээбитэ. Кини биһикки бэйэ-бэйэбитин элэктэһэр дьон курдук эйэҕэстик мичээрдэһэрбит. Ханнык эрэ саастаах дьахтар күлүү гыммыт курдук эппитэ: «Ээ, киһи куттаныаҕа, долгуйуоҕа туох да суох бадаҕа ити лодос соҕуруу хайысха диэкиттэн үрэр тыал, дьайыыта буолуохтаах. Ээ, ити баар дии, аныгы ньиэрбинэ ньиэһиҥкэ баарыһыналар, күн-дьыл кыратык да уларыйа тэлэрийэ түһүө эрэ кэрэх, кинилэр сибэкки курдук кэхтибитинэн, кубарыйа хаппытынан бараллар. Ыалдьыттар миигин олох ыарахаттарын билбэтэх олус атаахтык иитиллибит, биэбэйдэнэ үөрэммит ыарыһах соҕус кыыс дии санаабыттара буолуохтаах. Оттон мин кинилэри кытары сөбүлэһэн эйэ дэмнээхтик кэҕиҥниирим, баар дьоҥҥо барыларыгар итинник дии санаабыттарыгар муҥура суох махталлааҕым. Ону баара дьиҥнээҕэ кинилэргэ таһы-быһа сымыйалаабытым. Ол күн Чалыкуушу олоҕун устатыгар айаҕар тооромой да саҕа аһы укпатах бастакы күнэ. Кини хам аччык этэ. Каршияка алтынньы 11 күнэ. Бүгүн үөрэнээччилэрбэр Измиртэн эмиэ ыалдьыттар кэллилэр, уон биэһиттэн сүүрбэтигэр диэри саастаах түөрт кыыс. Күнүскү аһылык кэнниттэн муораҕа киирэн тыыга олорон Байраклыга диэри устуохпут, күрэйдиэхпит дии санаабыппыт. Биһиги таһырдьа тахсааппытын кытары соруйан гыммыт курдук самыыр түһэн киирэн барбыта. Санаабыт түһэн көстүүнэй хоспутугар төннөн киирбиппит, Эдэр баарыһыналар рояльга оонньообута буолбуттара, кыратык буолары-буолбаты хобугунаспыттара, ол кэнниттэн иккилии буолан хос муннугар бүкпүттэр уонна ким эрэ кычыгылатарын курдук дэҥ-дэҥ күлэн кычыгынаһа-кычыгынаһа сибигинэс да сибигинэс буолбуттара. Көрдөөх-нардаах сытыы-хотуу сабахаат ыалдьыт кыргыттар тэһийдиннэр диэн араас көрү-нары толкуйдуур идэлээҕэ. Кинигэ уурар ыскаапка дьиэ кэргэн хаартыскалара тиһиллибит альбомнара сыталлара. Сабахаат бүгүҥҥү үтүө күн биир альбому ылбыта, барыбытын остуолга ыҥырбыта уонна биһигини аралдьытан барбыта. Кини биһиэхэ дьиэ кэргэн доҕотторун хаартыскаларын көрдөртөөбүтэ уонна ол онно көстөр дьон олохторуттан биһиги күлэ сатаан баран, быарбыт быста сыһыар диэри күлсэрбит курдук көрдөөх түгэннэри кэпсээбитэ. Кини уһун да уһун хойуу бытыктаах, түөһүгэр мэтээл уонна уордьан бөҕөнү килэччи анньыммыт улуутуйбут Пашаны мин саныахпар маннык дьон аан дойдуну салайыахтарын сөбө. Биирдэ бэйэлээх бэйэтин ойоҕо миинньигинэн үлтү тутан кэбиспитин кэпсээбитэ. Оттон билигин бу хаартысканы көрүҥ эрэ, диэбитэ Сабахаат. Биһиги аймахпыт дьахтар сүрдээх хотун. Ол эрэн ким баҕарар көрөөт да тыа сирин олохтооҕо диэн этиэҕэ. Арай биирдэ кини Кокориалы бириистэнигэр борохуоттан ускуонньа устун аллараа түһэн иһэн сыыһа үктээн ууга баран түспүт. Дьэ, уонна тыа дьахтарын куолаһанын мин күндү олохпун быыһаан абырааҥ өлөн эрэбиин диэн күөмэйэ хайдарынан сарылаабыт. Решит бей Коньяттан төрүттээх бииргэ иитиллибит тастыҥ бырааттаах үһү. Ол быраатын хаартыскатын күлбэккэ эрэ көрөр хайдах да сатаммат эбит. Бастакы хаартыскатыгар дьиҥнээх муллаа курдук чалмаалаах, киэҥ баҕайы ыстааннаах турар. Ол хаартысканы кытта сэргэстэһэ кини дьокутаат буолан, иннэ кылгас гына сарбыллыбыт курдук эҥээрдээх сүүртүүктээх, аҥаара харахха кэтиллэр, улаатыннаран көрдөрөр үстүкүлэлээх хаартыската сыһыарыллыбыт. Муллаа кыыһырбыт курдук хараҕын муҥунан көрбүтүнэн дьокутаат диэки хайыһан турар, оттон дьокутаат уоһун ханньаччы туттан күлүү гыммыт курдук муллаа диэки көрбүт. Көрүөххэ наһаа күлүүлээх этэ. Мин ол икки хаартыскалаах сирэйи арыйтарымаары сабахааты илиититтэн тутан турбутум уонна хос-хос көрө-көрө тохтоло суох саһыгыраччы күлбүтүм. Ферхунда миигин күлүү гыммыта. Ферида хааным биһиги эйигин эргэ биэриэхпитин баҕараҕын дуо? Бу көрөр уһулуччулаах киһиҥ ойоҕо буолуоҥ. Кини билиҥҥи кэмҥэ аҥаардас сылдьар. Бастакы ойоҕун кытта арахсыбыта уонна дьокутаакка сөптөөх Европа дьахтарын курдук туттар-хаптар эмиэ онно дьүөрэлии майгылаах-сигилилээх хотун ойоҕо көрдүүр сурахтаах. Мин күлэ-күлэ остуолтан тэйэ хаампытым уонна хардарбытым: «Ферхунде, сибилигин сурукту суруйа оҕус, сөбүлэһэбин. Кини саҥа ойоҕо дьоллонон да көппөтөр, саатар олоҕун тохтоло суох күлэн аһарыа буоллаҕа дии». Сабахаат өссө биир сирэйи арыйбыта уонна миигин илиитинэн имнэнэн ыҥырбыта: «Ферида хааным, дьэ эрэ, эн бу хаартысканы көрдөххүнэ, дьокутааккыттан аккаастанарыҥ буолуо диэн куттана саныыбын». Ыалдьыт кыргыттар саҥаллайа түспүттэрэ: «Уой даа, наһаа да кырасыабай киһи дии» уонна илиилэрэ илиилэрин тохтоло суох сапсынан миигин ыҥыран барбыттара. Ээ, таах эрэйдэнэҕит кинилэргэ чугаһаан иһэн эппитим. Ким да бэйэлээх буоллун, бэйэм дьокутааппыттан аккаастанар санаам суох. Мин кыргыттар төбөлөрүн кытта бииргэ альбом сирэйин диэки нөрүйбүтүм уонна барыларын курдук дьиктиргээбиттии саҥаллайбытым. Альбом лииһиттэн мин диэки Камрян мичээрдээбит сирэйэ көстөрө. Сабахаат бу хаартысканы көрө-көрө күлүөлэк оҥостубатаҕа. Ол оннугар дьүөгэлэригэр олус дьоһуннаахтык уонна омуннаахтык быһааран кэпсии кэпсээн-ипсээн үллэҥнэппитэ. Бу тойон биһиги аймахпыт Мюневвер кэргэнэ. Кинилэр биһиги саас Стамбулга баар эрдэхпитинэ ыал буолбуттар. Ээх, эһигини көрбүккүт буоллар нии, илэ тутуһан туран көрдөххө кини бу хаартыскаҕа көстөрүнээҕэр тыһыынча төгүл кырасыабай, аҥаардас харахтара, мунна өссө биир дьиктини эһиэхэ кэпсиэм. Дьон кэпсииринэн бу бэй ырааҕынан аймаҕа кыыһы олус таптыыра үһү. Ол кыыс кырабын диэбэт, сүрдээх хаппырыыс уонна муҥхаал майгылаах эбит. Кинини бадаҕа ол да иһин Чалыкуушу диэн ааттаабыттар. Дьэ ол Чалыкуушубут Кемран бэйи киэр анньыбыт. Хайыаҥ баарай сүрэх этэрэ диэн таайыллыбат таабырын буоллаҕа. Кыыс сыбаайбата буолуо биир хонук иннинэ күрээн хаалбыт. Ыраах атын сиргэ тиийбит, түгэммит үһү. Кемран бэйэ олох иэдэйэ сыспыт, ыйы-ыйдаан аанньа аһаабат-сиэбэт буолбут, күн-түүн иинэн-хатан испит, ханна эрэ мээнэ баран хаалбыт кыыһын күүппүт. Кыыһа субаҕай сыбаайбата буоларын саҕана күрээбит буоллаҕына, эргиллибэттии бардаҕа дии. Эрэйдээх ону ылыммакка күүт да күүт буолбут үһү, онтон кэлин биһиги аймах кыыспытын кэргэн ылар кэмигэр илиини уурааһын сиэрин-туомун толорууга сылдьыбытым. Мин аймаҕым Мүнүөвэр хотунугар чугаһаабытыгар кырдьаҕас дьахтар кыатамматаҕа бадаҕа ол дьикти-дьиибэ соҕус чалыкуушуну санаан быһыылаах олох оҕо курдук маккыраччытаабыта. Мин ити кэпсээни рояльга өйөнөн хамсаабакка туран саҥата суох истибитим. Оттон Кэмран альбом иһиттэн уруккутун курдук мичээрдиирэ, ол туран иһиллэр-иһиллибэттик эппитим. Аһынар сүрэҕэ суох. Сабаҕаат мин диэки эргиллибитэ. Фрида хааным, эн саамай сөпкө таба эттиҥ. Маннык кырасыабай, маннык үтүө төрүттээх эдэр киһиэхэ кыайан эрэллээх аргыс буолбатах кыыһы аһынан сүрэҕэ суох диэнтэн атыннык ааттыахха сатаммат. Кэмран мин эйигин абааһы көрөбүн, өскөтүн онтон атына буоллар эн кэргэннэммит сураххын истээт өйбүн сүтэрбит буолуом, ытыам-соҥуом, муҥнаныам, таҥнаныам этэ, ону баара олоҕум устата хаһан да бу бүгүҥҥү үтүө күн курдук күлбэтэҕим-үөрбэтэҕим, хаһан да тулабар баар дьону маннык көрдөөхтүк үөрүүгэ, үөрүүгэ-көтүүгэ көҕүлээбэтэҕим. Мин өскөтүн хас да чаас буолан баран соччото суох быһыыга-майгыга тиксибэтэҕим буоллар, бу ала бэлиэ күнү олоҕум биир саамай дьоллоох күнүнэн ааҕыам этэ. Киэһэ буолута халлаан астыбыта, самыыр тохтообута. Онон аны хонууга тахсан күүлэйдииргэ санаммытым. Биһиги тыас-уус бөҕө буола устан Сүүрүгүрэ сытар үрэх биэрэгин устун ааһан истэхпитинэ кыргыттартан хайалара эрэ нөҥүө биэрэккэ үүнэн турар дьэрэкээн сибэккини көрөн саҥаллайбыта. «Оо, эчи да, көрүөхтэн кэрэтиин, ылбыт киһи баар ини». Мин күлбүтүм уонна ыйыппытым: «Эйиэхэ ол сибэккини бэлэхтиэхпин баҕараҕын дуо?» Үрэх дьиҥэ олус кутталлааҕа, дириҥэ уонна балачча кэтит этэ. Кыргыттар күлсүбүттэрэ, өссө ким эрэ дьээбэрбитэ. Туоруур муоста баара буоллар чахчы да бэлэхтиэххин сөп этэ. Мин саныахпар муостада да суох туоруохха сөп дии саныыбын, диэбитим уонна ууга ыстанан кэбиспитим. Кэннибэр ыһыы-хаһыы иһиллибитэ. Мин нэһиилэ үрэҕи туораабытым. Ол эрэн сибэккини кыайан быһа тардан ылбатаҕым. Олох биэрэк кытыытыгар тиийэн баран халтарыйбытым уонна охтон түһүмээри хатыылаах ыархаттан хаптан ылбытым. Илиилэрим эрэйдээхтэн ньылбырыйбыттарын көрүөххүт этэ. Даа, туох да диэбит иһин киэһээҥҥи барык-сарыкка дьиэҕэ тиийэн кэлиэхпитигэр диэри суолу быһа ытаппыт хомолтолоох түгэн буолбатаҕа буоллар, бүгүҥҥү күнү олоҕум устата ааттаах үчүгэй көрдөөх уонна дьоллоох умнуллубат күммүнэн ааҕыам этэ. Кэмран эйигин абааһы көрөр буоламмын мин туора тосту сиргэ күрээбитим. Оттон билигин абааһы көрөр санаам миигин хабарҕалыыр, дууһабын тууйар, тыыммын хаайар. Эн биһикки бэйэ-бэйэбититтэн хас эмэ сүүһүнэн биэрэстэ ыраах тэйиччи сылдьыбыппыт ситэтэ суох эбит. Эн олорор уонна тыынар бу орто дойдугуттан букатыннаахтык кый бырах мээнэ барыахпын баҕарабын. Мин туох да бэйэлээх манньаҕа бу дьиэҕэ салгыы олоро, үлэлии хаалбаппын диэн кытаанахтык быһаарыммытым. Ол иһин үөрэҕирии салаатыгар сотору-сотору охсуллан ааһар идэлэммитим. Икки ый аҥаара өттүгэр бу тэрилтэҕэ киирэ сылдьа киирэ-тахса сылдьан, урут мөссүйүөҥҥэ үлэлиир эрдэҕинэ миэхэ сымнаҕастык, иһирэхтик сыһыаннаспыт Берениш диэн кырдьаҕас иитээччибин көрсүбүтүм. Ол онно киниэхэ олоҕум иирбэ-таарба эрэйин-муҥун туһунан кэпсээбитим. Бэҕэһээ эмиэ кинилиин көрсө түспүппүт, иитээччим үөрбүтэ. Феридэ, эйигин көрдүү сатаабытым хас да хонно. Карантинаҕа билиҥҥи кэмҥэ мин үлэлиир мөссүйүөммэр турок тылын үөрэтэр уонна уруһуй уруоктарыгар уруоктарын ыытар кыахтаах учуутал миэстэтэ баар. Мин дириэктэр дьахтарга эн үлэ көрдөһөрүҥ туһунан эппитим. Үлэҕэ киирдэххинэ хос була сатыыр эҥин наадата суох, мөссүйүөн иһигэр олоруоҕун. Эн биһиги олохпутугар үөрүйэх буоллаҕыҥ дии. Сүрэҕим долгуйан үөрэ санаан сүр күүскэ тэппитэ. Өскөтүн урукку күн кыһалҕата суох кэмим эрдэҕинээҕитин курдук орган ыарахан тыаһын ууһун, ол кэмим умнуллубат сытын-сымарын эйгэтигэр хаттаан түбэстэхпинэ, оҕо сааһым сорох өттүн төннөрүөх эбиппин ээ. Мин толкуйдуур да суруммакка сөбүлэспитим. Сөп, үчүгэй кэлиэҕим, эйиэхэ махтанабын. Бүгүн карантинаҕа барыам иннинэ докумуоннарбын ылаары үөрэҕирии салаатыгар киирэ сырыттым. Киирээппин кытары сэбиэдиссэй миигин ирдэспитэ үһүс күнэ диэн кэпсии тоһуйдулар. Дьэ мэлдьи да ити курдук эбээт. Тойону миигин көрө түһээт хаһыыра түспүтэ. Кыысчааныам, күүттэрин да биэрээхтиигин. Эн дьолгор үлэ үчүгэй миэстэтэ таҕыста. Кушада Кушадаасы оскуолатыгар бараҕын. Биир өттүнэн ыллахха мөссүйүөн уу чуумпу олоҕо. Ол эрэн Баҕар, Куршадаасыга кырдьык-хордьук кэмдэ бэтэринэн соҕус үтүө өрүттээх миэстэ кэтэһэрэ буолаарай? Хайыах баҕайыбыный? Дьиҥэ эмиэ даҕаны карантинаҕа үлэлии барыах буолан тылбын биэрбитим дии. Мүнүүтэлэр сыылан ааһан испиттэр, оттон мин хайатын талыа бэйэккэбиний диэн толкуй бөҕө түспүтүм. Уу нуурал олохтоох үлэни дуу, эбэтэр кыһалҕа кымньылыыр түбүктээх үлэни дуу. Бэйэтин туһугар эрэй-муҥ эҥэрдэһиитэ эмиэ да үтүө өрүттээх ээ. Быраҕыллыбыт, умнуллубут кэриэтэ ыар дьылҕалаах кырачаан үөрэнээччи оҕолор тустарынан кыл түгэнигэр санаан кэлбитим. Ол оҕолор барахсаттар олохторо ханнык эрэ холус илиилээх, тымныы сүрэхтээх иитээччигэ түбэһэн олохторо долуйан эрдэҕэ. Эрэйдээхтэр тымныыга хаарыйтарбыт сибэккилэр курдук ситэри, хагдарыйан иинэн-хатан хаалымаары кэмчи да соҕус буоллар, күн. Уотун сылааһын истиҥ сылаас сыһыаны күүтэн эрдэхтэрэ. Кинилэр ол күүтүүлээх иһирэх сыһыаны бэлэхтээбит киһиэхэ хардаран, оҕолуу итии тапталларын, эдэркээн сүрэхтэрин билиниитин утары уунуохтара турдаҕа. Туох да диэбит иһин мин ити быстарбыт кырачаан оҕо дьону ис сүрэхпиттэн аһынарбын, таптыырбын билинэбин. Мунисе да кинилэр эйгэлэриттэн буолбатах үһү дуо? Да, икки сыл устата бэйэбин бэйэм бас билинэн олорбут олоҕум миигин кэм да ону-маны сөптөөхтүк сыаналыырга үөрэттэ. Сырдык ыалдьар хараҕы саатырдар, дьол баастаах сүрэҕи дьол баастаах сүрэҕи эмсэхтэнэр. Балай хараҥа, ыалдьар харах саамай туйгун эмэ, ону сэргэ баарбыт сүрэххэ кытта эмп. Мин олох олороору учуутал идэтин талбытым. Ол оннук быһаарыныым ончу төрдүттэн сыыһата дакаастанна. Бу идэни талбыт киһи биир үтүө күн хоргуйан өллөҕүнэ соһуйуллубат эбит. Ол эрэн ити оннук айылаах киһи ороһуйар ынырык суола буолбатах. Мин үлэм дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү оҥорорго олус тоҕоостоох идэ буолара билиннэ. Дьон олоҕо кыратык да эмэ тупса түһэрин туһугар бэйэ олоҕун толук ууруу ама дьол буолбатах дуо? Да, ааспыт кэм өлүктүйбүт түүллэрин хайдах да гынан урукку чөлүгэр түһэрэр кыах суох. Миигин аны фимиам, таҥара дьиэтигэр сулууспа кэмигэр туттуллар сыт, хабархай сыта долгуппат, оттон хаһан эрэ кулгаахпар иһиллэн ааспыт аргаан санаарҕабыллаах тыаһа сүппүт. Мин сотору кэминэн Кушадаасыга таптал уонна үтүө сыһыан диэни билбэтэх, саҥа билсиһиэхтээх үөрэнээччилэрбин санаан мичээрдээбитим уонна эппитим: «Бейфи Эфенди сөп, Мин барыаҕым. Атын үлэҕэ анаммытым туһунан бирикээһи бирикээһим кэлэ илигинэ, билиҥҥи кэмҥэ олорон үлэлиир дьоммор-сэргэбэр туох да диэн кэпсиир санаам суоҕа. Ол эрэн биир түгэн күһэйбитэ. Дьиэлээхтэр дьиэни-уоту дьаһайтаран-харайтаран олорор үлэһит дьахтардара миигинниин бэрт дьиктитик кэпсэтэр-ипсэтэр идэлэммитэ балачча кэм буолбута. Бэҕэһээ туох да төрүөтэ суох эппитэ-тыыммыта аҕай. Кыысчааны миигин таптыырым күнтэн күн күүһүрэн иһэр. Мин эрэ буолбатах биһиги бары Ферхунде уонна Сабахат эдэрдэрин эдэр кыргыттар ол эрэн кинилэр дьиэни-уоту сэргэхсиппэттэр, киэргэппэттэр. Эн манна кэлиэхиттэн бары барыта үтүө өттүгэр уларыйда. Эн майгы-сигили өттүнэн наһаа үчүгэйгин, үтүөлэри кытта үтүө үтөрүттээх курдук туттаҕын, кыра-хара үлэһит дьону кытта эмиэ тэҥнээх курдук. Мин бастаан утаа бу дьахтар этэрин тыынарын улаханнык аахайбатаҕым. Биир үлэлээх-хамнастаах дьон көннөрү сэһэргэһэллэрин курдук санаабытым. Оттон ол күн киэһэтигэр кырдьаҕас дьахтарым эмискэччи баҕайы дьэ дьиҥнээхтик айаҕа аһыллыбыта. Кыысчааныам диэбитэ, эн бу дьиэҕэ-уокка дьиҥнээхтик убанарыҥ туһугар биһиги тугу гыныахпытын сөбүй? Мин ханнык эмэ былааннаахпын. Эн миигин сыыһа өйдөөн атыннык толкуйдаама. Аллааҕынан андаҕайыам да этэ, бу туһунан миигинниин ким да туох да диэн сүбэлэспэтэҕэ. Дьахтарын ким эрэ ыйытыытын-кэрдиитин этэрин-тыынарын тута өйдөөбүтүм. Ол эрэн сэрэйбиппин биллэрбэтэҕим. Бадаҕа дьахтар биирдэ этэн пал гыннарын кыбыстыбыта быһыылааҕа. Ол иһин ырааҕынан эргитэ көтөн аа-дьуо саҕалаабыта. Биһиги бэй эфендибит оннук айылаах кырдьаҕас киһи буолбатах. Мин кинини оҕо эрдэҕиттэн билэбин. Кини төһө да кырасыабай буолбатаҕын иһин көстүүлээх баайа киһи, хайа уонна майгыта-сигилитэ да куһаҕана суох. Дьиэ-уот хаһаайката суох тулаайахсыйар, Бүгүн сарсын да буолбатар Ферхунде уонна Сабахаат кэргэн тахсыахтара. Аллаах көмөтүнэн ханнык эмит мээнэ-мээнэ киһиттэн тиэрэ кэмэлдьилээх чиччик дьон түбэспэтэллэр бэрт этэ. Эрэйдиэхтэрэ турдаҕа. Биллэн турар, Фериде хааным сааһым сааһын сиппит кыыс уоһун үрдүнэн эриллибит бытыктаах эдэр киһиэхэ эргэ тахсыан сөп. Ол эрэн биһиги бит курдук баай, кыахтаах киһини булуо суоҕа. Кыысчааныам, туох дии саныыгын? Мин саҥарбатаҕым уонна көннөрү испэр хомойо саныы-саныы мичээрдээн кэбиспитим. Решит Бей Эфенди миэхэ мэлдьи ытыктабыллаахтык сыһыаннаһар дии саныырым. Кыргыттарым кытта дьарыктанарбын улаханнык сыаналыыр диирим. Кини чааһы чаастан чаастаан биһигинниин дьээбэлэһэр мээчигинэн оонньоһор идэлээх. Онтум баара олох да били үөрэҕирии салаатын секретарэ Решит Бей баҕарбыта буоллар хайаан да эн француз тылын учууталынан анаммыт буолуоҥ этэ. Ол аата кини туох эрэ атын былааннааҕа буоллаҕа диэбит диэбитин санаан кэлбитим. Икки-үс сыллааҕыта маннык хабааннаах кэпсэтииттэн өһүргэнэн испин хайа түһэ сыһыам этэ. Оттон билигин төһө кыалларынан сэҥээрбэтэхтии көннөрү эппитим. Эн биһикки бэртээхэй суорумньу буолуо уонна Решит Бэйгэ кэргэн тахсыан сөптөөх дьоһуннаах кыыһы булуо этибит. Ону баара хомойуох иһин бу күннэргэ Кушадасыыга барсыахтаахпын, ол онно кэргэн тахсыахтаах киһим кэлиэхтээх, сыбаайбалыахтаахпыт, сэгэриэмэ эйиэхэ уоскуйууну бэлэхтээтим, бүгүн эрдэ утуйар санаалаахпын диэбитим уонна соһуйан өмүттэн хаалбыт дьахтар аттынан ааһа көтөн хоһум диэки барбытым. Кушадаасы сэтинньи 25 күнэ. Кушадаасыга барыам иннинэ өссө Измиргэ сылдьаммын тоҕо эрэ тохтоло суох үөр да көт буола уонна бэйэм бэйэбэр Кушадасы чыычаахтар олохсуйбут арыы сирдэрэ хайдах эрэ мин ааппар наһаа майгынныыр дии. Ол онно хайа муҥун өр да өр Өр да көрдөөбүт дууһам уоскулаҥын уонна дьолбун булуом диэн баллыгырыы сылдьар буолан хаалбытым. Сүрэҕим сөпкө таайбыт этэ. Мин Куша да сыыны сөбүлээбитим, таптаабытым да диэххэ сөп. Үтүөтэ, үчүгэйэ бэрт сир уот буолан таптаабыт буолбатахпын. Оннук-оннук Куша да сыы мин ыралана санаабытым курдук уот Кугас попугай, Мунисия биһикки туох да күн кыһалҕата суох эйэ-дэмнээхтик уонна Робинзон Крузо курдук бэйэбит эрэ олоруохпутун сөптөөх, көрүөхтэн дьикти кэрэ айылҕалаах чөкө арыы сир буолбатах этэ. Манна уу чуумпунус бааччы олох устара буолуо дии саныыгыт дуо? Төрүкү оннук буолбатах. Төттөрүтүн ханна да, хаһан да маннык айылаах үрүҥ хараҕы өрө көрбөккө умса-төннө түһэ, үлэлээн түбүгүрбүппүн өйдөөбөппүн. Эһиги тоҕо оннугун токкоолоһуоххутун сөп, хоруйум күлүүлээх соҕус буолуо. Дьэ, ону хайыаххыт баарай? Кырдьык аата кырдьык буоллаҕа. Дьиҥэ баара, кушадасыыны киһи кэрэхсиэх айылаах туоҕа да суох, ханнык да тупсарыы майыр, төрүт сыстыбатах түҥкэтэх куорат буоларын иһин сөбүлээбитим. Мин саныахпар киһи дууһата эрэйи эҥэринэн тэллин, муҥу муннунан тыырдын диэн кэрэ дьүһүн эрэ буолбакка кырасыабай куораттар, кырасыабай муоралар үрүҥ күн анныгар сир үрдүгэр баар буоллахтара. Ый Анараа өттүгэр бу куоракка көһөн кэлээт да, оскуолаҕа тиийбиппэр миигин салайан үлэлэтиэхтээх 50 хас саастаах хас саастаах кырдьаҕас учуутал дьахтары миигин иннигэр олордубута уонна эппитэ: «Кыысчааныам баара-суоҕа үс ый иһигэр төрөппүт икки уолбун сүтэрдим, хара буор анныгар кистээтим. Оҕолорум барахсаттар олус да бөҕө-таҕа, кыанар-хотунар уолаттар этилэр. Мин харахтарым аны үрүҥ күн сырдыгыттан үөрбэттэр. Эйигин биһиэхэ манна иккис көмө учууталынан анаан ыыппыттара. Эн эдэргин уонна мин саныахпар үөрэхтээххин, оскуоланы эн илиигэр туттарабын. Хайдах саныыргынан сатыыргынан салай. Биһиги оскуолабытыгар өссө икки учуутал эмээхситтэр үлэлииллэр. Кинилэртэн улахан үлэни эрэйиллибэт туһа суох. Мин күүспүн-уохпун харыстаабакка үлэлиэҕим диэн эрэннэрбитим уонна эппит тылбын толорбутум. Бэҕэһээ били учуутал дьахтарым эппитэ: «Фериде хааным кыысчааным эйиэхэ хайдах махтаныахпын өйүм хоппот. Эн эрэннэрбиккинээҕэр уон төгүл үгүстүк үлэлиигин. Ый иһигэр биһиги оскуолабыт киһи билбэт буола тубуста. Оҕолор наһаа уларыйдылар, сибэккилэр тыллыбыттарын курдук буоллулар. Эйиэхэ аллаах махтаныахтын. Кырачааннартан саҕалаан Бииргэ үлэлиир дьоҥҥор тиийэ бары эйигин олус таптаатылар, оннооҕор мин тус бэйэм аһыыбын-кутуубун умнан эйигин кытта тэҥҥэ күлэн-үөрэн барабын. Дьахтар эрэйдээх олус астынар уонна кини этэрин баҕарарын эрэ иһин үлэлиирин курдук саныыр быһыылаах. Бэйэҕин бүүс-бүтүннүү атыттарга анаан хорутуулаахтык үлэлээһин, хамсааһын хайдах курдук үчүгэй астык дуоһуйуу дуоһуйуунуй, чалыкуушу эмиэ уруккутун курдук чалыкуушу буолан эрэр, ааһан-араҕан быстыбат салаа Сылаас сынтаана күдэн буолан көппүтэ, аны бууннаан мунтуйдаммат, бырачыастаан быыппастыбат, быстах санаа күлүм аллайа көрөн турбут күнү кыл түгэнигэр бүөлүү сылдьыбыт быыкаайык былыт ааһа көппүтүн курдук, сииктиин симэлийдэ, сурахтыын сууралынна. Мин тосту туора оҕолор дьоллорун туһугар бүтүн олохпун сиэртибэлиирбэр тиийэбин диэн толкуйдуурбуттан аны куттана санаабаппын. Икки сыл анараа өттүгэр өлөрүллүбүт төрүү илик кырачааннарбар анаммыт дууһабар сөҥөрдөн, сүрэхпэр уйалаан илдьэ сылдьыбыт туох баар итии истиҥ тапталбын билиҥҥи үөрэнээччилэрбэр аныыбын. Кушадаасы ахсынньы биир күнэ. Киһи барыта сэрии, сэрии, алдьархай да буолар эбит диэн аймаммыта хас да хонно. Мин бастаан утаа оскуолам үлэтигэр оройбунан түспүт буоламмын, оннук айылаах ороһуйбакка улаханнык кыһаллыбакка сылдьыбытым курдук сылдьыбытым. Оттон бүгүҥҥү күнтэн куорат иһигэр дьиҥнээхтик түптэ төрүлүөн саҕаланна. Сэрии. 1914 сыллаах аан дойду үрдүнэн буолбут бастакы сэрии чахчы буолбута билиннэ. Кушадаасы ахсынньы 15 күнэ. Сэрии саҕаламмыта ый аҥаара буолла. Хас күн аайы олохтоох байыаннайдар балыыһаларыгар бааһырбыт дьону аҕалаллар. Билиҥҥи кэмҥэ оскуолабар кутурҕан күннэрэ. Хас биирдии үөрэнээччим аҕата, абаҕата, убайа эбэтэр таайа сэриигэ барбыттара. Биллэн турар, оҕолор эрэйдээхтэр иэнигийэн кэлбит иэдээни эттэринэн-хааннарынан, өйдөрүнэн-санааларынан ситэри өйдөөбөтөллөр да, эмиэ улахан дьон курдук чуумпуран, боччумуран сылдьаахтыыллар. Кушадаасы ахсынньы 20 күнэ. Оо, айыым таҥарам наһаа да куһаҕан күн үүннэ эбээт. Бүгүн байыаннайдар үрдүкү тойотторун быһаарыыларынан оскуолабытын балыыһа гынан эрэллэр. Чэ, инньэ диэн хайыамый, санаабыттарын оҥорон эрдэхтэрэ. Оскуоланы аһыахтарыгар диэри тугу гыныах, тугунан дьарыктаныах бэйэккэм буолла. Күнү-дьылы хайдах аһарыах муҥмунуй? Кушадаасы ахсынньы 24 күнэ. Бүгүн оскуолабар кинигэ ылаарыбын бара сырыттым. Ол онно көрдөххө бары-барыта ким да иннин-кэннин быһаарбатын курдук күөдэл-таһаа буолбут кинигэтээҕэр буолуох бэйэҕин бэйэҥ сүтэрэн күнү-күннүктээн көрдүөх айылааххын барытыгар сапсыйан кэбиспит ордук буолсу. Ханнык эрэ сиэстэрэ кыыс кылаабынай луохтууртан ыйыталаһан көрүөххэ, кини бадаҕа хас да кинигэни булан хомуйа тутан эрэрэ диэбитэ уонна биир ааны тэлэччи аспыта. Хос иһин тилэри эҥин араас быһыылаах-таһаалаах өстүөкүлэ иһиттэр, эмп угар дьааһыктар сааһыламмыттара көстөрө. Бааһырбыт дьоҥҥо туттуллар биинтэ баата остуолга өрөһөлөнө сытара. Кылаабынай луохтуур синиэлин илиитин таһынан илгэн кэбиһэн уонна илиилэрин ньыппарынан баран эмин-томун сааһылыы сылдьара. Кини кэннинэн буолан турара мин моонньун уонна маҕан баттаҕын эрэ көрөр кыахтааҕым. Киһи маннык күн солото суох турдаҕына ханнык эрэ кинигэлэри ирдэһэр сатамньыта суох курдуга. Сиэстэрин сиэҕиттэн тардыалаабытым уонна эппитим, «Эй, наадата суох ыйытыма». Кыыһым мин эппиппин кулгааҕын таһынан аһарбыта. «Бээ, Эфенди, эн хас да француз тылынан суруллубут ойуулаах кинигэни булбутуҥ дии, ол кинигэлэр ханналарый?» Кырдьаҕас луохтуур кыыһыран бурҕалла түспүтэ. Кыыс диэки хайаан да көрбөккө туран киһи кулгаар хайдах да батан киириэн сатаммат тылларынан олус куруубайдык үөхсэн саайбыта. Мин сирэйбин саба туттубутум уонна куотан хаалаары гыммытым. Ол кэмҥэ луохтуур эргиллэ биэрбитэ уонна саҥаллайбыта. Тай-тай-тай кырачааныам эмиэ эн дуо? Мин кинини көрөөт эмиэ туттумматаҕым уонна хаһыытыы түспүтүм. Луохтуур бэй, эн зиэнилэргэ бар этиҥ буолбаат. Омуннаан эппэппин ити дьиҥнээхтик соһуйбут өмүрбүт үөрбүт-көппүт киһи хаһыыта этэ. Луохтуур аара баар бытыылкалары тоҕута көтө-көтө миэхэ ойон кэлбитэ, илиибиттэн харбаан ылбыта, төбөбүн бэйэтигэр сыһыары туппута уонна чаршаф нөҥүө баттахпыттан сыллаан ылбыта. Кини биһикки биир эрэ күн, ээ суох өссө аҕыйах чаас эрэ алтыһан ааспыппыт. Ол эрэн икки өттүттэн тоҕо эрэ бэйэ-бэйэбитин сөбүлэһэ санаабыт этибит. Биһиги икки сыл буолан баран урут-уруккуттан аллар атастыы буола сылдьыбыт дьон курдук ээ суох Аҕа уонна кини кыыһа көрсүспүттэрин курдук бэйэ-бэйэбитин айхаллыы-уруйдуу көрсүбүппүт. Хайыаҥ баарай? Киһи сүрэҕэ таайыллыбат таабырын. Били эмиэ зейнилэргэ курдук хайруллаах бэй ыйыппытай. Чэрэ, мэник-мэнигийэн, эн манна хайдах туох тиксэн хааллыҥ, тугу гына сылдьаҕын? Кини оҕо курдук кыраастык көрө сылдьар халлаан күөх харахтара туртаҕар кыламаннарын аннынан сүр сытыытык чаҕылыҥнаһаллара. Мин эмиэ били зейнилэргэ буолбутун курдук уун-утары көрөн туран мичээрдээбитим уонна хоруйдаабытым. Луохтуур бэй, мин учууталлыырбын эн бэркэ диэн билэҕин дии. Ханна аныыллар да онно баран иһэбин. Билиҥҥи кэмҥэ бу маннааҕы оскуолаҕа анаммытым. Луохтуур мин олохпун ымпыгар-чымпыгар диэри оттон сүрэхпэр саһыара сылдьар кистэлэҥмин түөрэ билэр киһи курдук ааһан-араҕан хаалбат муҥура суох курус санааҕа ылларбыт куолаһынан ыйыппыта. Кырачааныым, эн кэм даҕаны туох да сураҕы истибэккэ сылдьаҕын дуо? Мин сирэйбин тымныы уунан саба ыстарбыттыы дьигис гыммытым уонна соһуйбута буолан көстөөрү чыпчылыҥнаа да чыпчылыҥнаа буолбутум. Луохтуур бээй, ол кимтэн? Оҕонньор хаастарын түрдэһиннэрбитэ уонна сөмүйэтин чочоҥолотон суоһурҕаммыта. Кырачааныым, эн миигин тоҕо албынныыр буолаҕын? Уостарыҥ албыҥҥа, көлдьүҥҥэ үөрэммиттэр. Ол эрэн харахтарыҥ уонна сирэйиҥ өссө да сымыйалыы үөрэнэ иликтэр. Ким туһунан этэҕин диигин дуо? Ким туһунан буолуо диэтэҥий ээ? Эйигин сири-дойдуну биир гына кэрийтэрэр, маннык олоххо олорорго күһэйэр киһи туһунан этэбин. Мин күлэн эрэ кэбиспитим, санныбын ыгдах гыннарбытым. Үөрэҕирии министиэристибэтин тойотторо диэн этэҕин дуо? Учуутал ааттаах киһи оҕолор тустарыгар олоҕун аныахтаах диэн эн бэйэҥ да бэркэ билэҕин дии. Луохтуур били зиэнилэргэ курдук эмиэ мин кырдьыгы дуу, сымыйаны дуу дойҕохтуурбун саарбахтаабыта. Кини ол саҕана эппит сабаҕалааһыннарын наһаа хомоппуттаахтар. Онон буолуо ону тылыттан тылыгар тиийэ умнубаттык өйбөр тутан хаалбыппын. Ол онно бачча эдэр эрээригин доо, маннык үтүө көстүүлээх буолан баран доо, маннык кэрэ дьүһүннээх эрээри дии, чэ сөп оннук да буоллун кырачааныам, оннук да буолаахтаатын. Ол эрэн наһаа барыма, кыыллыйан хаалыма диэбиттээх ээ. Луохтуур эмин-томун, оттон мин кинигэлэрим туһунан умнубуппут, биһиги салгыы кэпсэппиппит. Ол аата эн бу оскуолаҕа учууталлыыгын. Оннук да? Оннук, манна үлэлиибин. Луохтуур бэй, эһиги. Биһиги оскуолабытын былдьаан ылбыккыт наһаа да куһаҕан. Оттон мин олох атын толкуйдуу турабын. Били эйигин сиэстэрэ идэтигэр уһуйа сатаабыт дэриэбинэм аата ким-туох диэн этэй? Өйдүүгүн дуо? Оттон билигин миэхэ көмөлөһөр санаалааххын дуо? Хайа манна да эн эттэххэ, көрүөхтээх-истиэхтээх дьоммут уратылара да диэн суох курдук. Эйигини кыракый эбисийээнэлэриҥ миэнэ күндү эһэчээннэрим. Дьиҥ-дьиҥэ баара ис куттарынан, сүрэхтэринэн-быардарынан бэйэ-бэйэлэрэ да олус майгыннаһаллар. Олор да балар да көнө дууһалаахтар, эйэҕэс сүрэхтээхтэр, судургулар истиҥнэр. Билиҥҥи кэм дьаабы кэм. Биир тылынан эттэххэ сэрии, кырачааныам сибилиҥҥи кэмҥэ мин эһэчээннэрбэр көмөлөһүү махталлаах үтүө дьыала. Кини эмискэччи мичээрдээбитигэр мин хайдах эрэ чэпчээн үөрэн хаалбытым. Оннук-оннук күүспүн-кыахпын кыһамньыбын аныыр туһалаах үлэлэнэрим дьолум буоллаҕа. Луохтуур биэ үөрүүнэн сөбүлэһэбин, эттиҥ да үлэлэһиэм. Субу билиҥҥэттэн да көмөлөһөн киирэн бар, бу дьаабылаабыттарын көрбөккүн дуо, илиилэринэн үлэлээбэтэхтэрин курдук дьаабы. Аа, эппит тылларын кэнниттэн киһи кулгааҕа кытарбакка эрэ истибэт куруубай тылын доҕуһуоллаппыта. Наһаа кыбыстан хаалбытым уонна эппитим. Луохтуур бэйи биир туруорсардаах эбиппин. Мин Баар кэммэр ханнык эрэ ньүдьү-балай саллаат курдук үөхсүө суохтааххын. Кырачааныам төһө да кыалларынан кыһана сатыам, луохтур истиҥник мичээрдээбитэ. Ол эрэн биирдэ эмит кыайан туттуммакка хааллахпына миигин бырастыы гына сатаар. Биһиги иккиэн киэһэ хойукка диэри балыыһабыт иһин оннун-тойун булларбыппыт уонна эрдэ сэрэппиттэрин курдук күн сарсын кэлиэхтээх бааһырбыт дьону көрсөргө бэлэмнэммиппит. Кушадаасы тохсунньу 26 күнэ. Луохтуур биэргэ көмөлөһөн үлэлээбитим ый буолла. Сэрии салҕанан бара турар. Баарбыт дьон тохтоло суох субуллар, үлэ элбэх. Ардыгар дьиэбэр хоно барар да кыаҕым суох курдук буолар. Бэҕэһээ түүнү быһа ыараханнык бааһырбыт саастаах эписиэри биэбэйдэһэн тахсыбытым. Наһаа сылайаммын, быстараммын, эмтиэкэҕэ турар кириэһилэҕэ өйөммүтүнэн утуйан хаалбыт этим. Түлэс-балас сытаммын ким эрэ санныбын таарыйбытыттан уһуктан кэлбитим, харахпын аспытым Хейруллах Хейруллах бэй турара, кини миигин утуйа сытан тоҥуо дии санаан сэрэнин-сэрэнэн чараас суорҕанынан үллүйэ сатыы сылдьара. Луохтуур халлаан күөҕэ харахтара эйэҕэстик мичээрдииллэрэ, ол эрэн ый сырдыгар кыһарыйан көрдөххө наһаа кубарыйбыт уонна сылайбыт сирэйдээҕэ харахтааҕа. Кырачааныам, утуй-утуй, нус-бааччы утуй. Бу тыллары истэр наһаа да истиҥ этэ. Луохтуурга туох эмэ диэн хардарыахпын, махтаныахпын санаабытым да сылайбытым бэрт буолан, хараҕым сабыллан киирэн барбыта. Мичээрдээбитим уонна салгыы утуйбутум. Мин төһө да киһи ороһуйуох айылаах дьикти-дьиибэ майгылаах буолтун да иһин, кырдьаҕас луохтуру олус сөбүлээбитим, таптаабытым. Кинини кытта эҥээрдэспит киһи туохтан соһуйуон-өмүрүөн сөп этэй? Бастакытынан истибит киһи бэйэтэ саатан, кыбыстан сирдээн тимириэн иһин, сирэ кытаанах көтүөн иһин халлаана ыраах курдук сананыар диэри сүр ыараханнык уонна быдьардык үөхсэр идэлээх. Дьиҥэ кырдьыгынан эттэххэ кинини кытта аалсыһан ааһар сорох-сорох дьон үөхсүүтэ суох сатаныа суох курдуктар эрээри, хайдах үөхсүүнү уруйдуоҥуй, луохтуур арыт-арыт тыла наһаа босхо баран хааллаҕына киһи үөйбэтэх тылларын таммалатар, оччоҕо мин куотан хаалабын уонна хас да күн устата хайдах да кини сирэйин уун-утары кыайан таба көрбөт буолан хаалабын. Луохтуур киһи сэргээбэт Киһи сэргээбэт кыдьыктааҕын бэйэтэ да билинэр. Кырачааныам олох кыһаныма, хайыаҥ баарай саллаат олоҕо баһа биллэр олох буоллаҕа дии диир. Хайруллаах бэй тугу да олорбутун, оҥорбутун иһин син биир бырастыы гыныллар уонна киһи кыыһыран да диэн хайыаҥ баарай диэбит курдук сыһыаннаһыллар кыра оҕо курдук киһи. Иккиһинэн, Мин саныахпар бастакытынааҕар өссө ала бэлиэ ордук иэдээннээх итэҕэстээх. Омос көрүүгэ бу куруубай майгылаах киһи наһаа нарын дууһалаах, ону сэргэ дьон оннооҕор тус бэйэлэригэр билиниэхтэрин, ол туһунан саныахтарын да салла саныыр кистэлэҥнэрин бэрт сатабыллаахтык ыган билиннэрэр дьикти дьоҕурдаах. Төһө эмэ кистии сатаабытым, кимиэхэ да айах атан кэпсээбэтэҕим үрдүнэн кини мин быһылааннарым туһунан үксүн билэр. Ол курдук бэйэм да билбэппинэн киниэхэ кэпсээн биэрбиппин. Кини арыт ардыгар ыйыталастаҕына мин үксүн биир-икки тылынан тоҥуйдук хардарабын. Ону баара луохтуур биир тылтан сиэттэрэн барыны бары билбит-көрбүт буолар. Хайруллаах бэйэ кимэ туга да суос соҕотох Кимэ туга да суох, суос-соҕотох, 25 сыл анараа өттүгэр кэргэннэнэ сылдьыбыт, кэргэнэ эрэйдээх сыл буолаат, истиибигэр сутуллан өлөөхтөөбүт, ол кэмтэн ыла соҕотох эбит. Кини төрөөбүт сирэ Родос. Ол эрэн бу Кушадасыга ханнык эрэ бас билэр сирдээх-уоттаах үһү. Биир тылынан эттэххэ, байыаннай чыыннаах киһи хамнаһыгар олус наадыйар киһи буолбатах. Бэйэлээх бэйэтин хамнаһыттан ыарыһахтарын туһатыгар ороскуотурара быдан элбэх. Холобур, бэҕэһээ биир саллаакка дьиэтиттэн кэлбит дьонун суруктарын ааҕан иһитиннэрбитим. Ол саллаат кырдьаҕас ийэтэ кими эрэ көрдөһөн уолун дьиэ кэргэнэ аччыктаан бары өттүнэн быстаран ойдон ыал устун умнаһыттыы бараллара чугаһаабытын туһунан суруйтарбыт. Саллаат эрэйдээх сурук ис хоһоонун истэн баран дириҥник үөһэ тыынан кэбиспитэ. Ол кэмҥэ Хайруллаах бэй кэккэлэһэ сытар киһини көрө сылдьара, кини эмискэччи эргиллэ түспүтэ уонна «Дьэ ити мин олус сөбүлүү истэр солунум буоллаҕа эбээт. Туохха кимиэхэ эрэнэҥҥит хайдах иитээри киһи хара гынаары көй элбэх умнаһыттары төрөппүккүтүй?» диэтэҕэ үһү. Кини куһаҕан элэктээһини мин сүрэхпэр үөрбэ буолан түспүтэ. Ыарыһахтар сытар хосторо буолбатаҕа буоллар луохтуур үрдүгэр кутаа уот оттуом хааллаҕа. Ол эрэн сотору буолаат кини бэйэтэ сурук туһунан санаппыта. Кырачааныан били сурук туппут эһэчээн ийэтин аадырыһын хайдах эмэ гынан билэрэ, саатар дьонугар 50 лир ыытыа этибит буоллаҕа. Мин саныахпар кырдьаҕас луохтуур үп-харчы туһугар дуу, Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу холобурун көрдөрөөрү дуу аармыйаҕа сулууспалыыр буолбатах быһыылаах. Кини олоҕун устата суос-соҕотох биир үлүһүйэр дьарыктаах. Ол бэйэтэ этэринэн күндү эһэчээннэригэр, быстыбыт-ойдубут саллааттарга иһирэх сыһыана, итии таптала олоҕун ыҥырар сулуһа сыала-соруга буолуохтаах. Тоҕотун билбэтим. Кини ол тапталын туох эрэ киһи саатар, кыбыстар дьыалатын курдук дьонтон кистиир идэлээх. Кушадаасы тохсунньу 28 күнэ. Бүгүн сарсыарда балыыһаҕа кэлбиппэр ыараханнык бааһырбыт түөрт эписиэри аҕаллылар диэн кэпсии тоһуйдулар. Сиэстэрэлэр миигин Хайруллаах бэй көрдүү сылдьара диэтилэр. Ыарахан эпэрээссийэ оҥоһуллуохтаах буоллаҕына луохтуур миигин эрэ көмөлөһүннэрэр идэлээх. Биллэн турар кырачааныам эйигин итинник ынырык түгэҥҥэ умса анньарым миэхэ ыарахан суол. Ол эрэн эйигиттэн ордук эрэнэр киһим суох. Атын үлэһиттэрим киҥмин-наарбын эрэ холуннараллар, хаһыытаталлар. Оччоҕо мин салгыы үлэлиирим күчүмэҕэй буолар. Мин чаршааппын уста охсубутум, халааппын кэппитим, ол эрэн хойутаабыт этим. Эпэрээссийэ хайа сах бүппүт, оттон бааһырбыт киһини үөһээҥҥи этээскэ илдьибиттэр этэ. Кырачааныам диэбитэ луохтуур, биһиги эн кэлиэҥ иннинэ улаханнык иистэннибит. Кини үксүн эпэрээссийэни иистэнии диэн ааттыыра. Ыстаап эдэркээн эписиэрэ кыранаатанан тоҕо тэптэриллэн уҥа илиитин уонна сирэйин иэдэппит. Кини мин кэбиниэппэр сытар, эн кинини көрүөҥ-харайыаҥ, эрэйдээх улахан кыһамньыны уонна болҕомтону эрэйэр ыарахан туруктаах. Биһиги луохтуур кэбиниэтигэр киирбиппит, төбөтө уонна аҥаар илиитэ бэрэбээскилээх киһи кырабаакка хамсаабакка сытара. Ыарыһахха чугаһаан кэлбиппит. Хаҥас иэдэһэ уонна сэҥийэтэ эрэ бэрэбээскитэ суоҕа, көстөр-көстүбэт гына тула өттө бэрэбээскилэммит хараҕын симпит этэ. Төһө да биинтэ нөҥүө көрөр кыаҕым суоҕун иһин, кини сирэйин көстөр өттүн мин хайдах эрэ билэр курдугум. Хайруллаах бэйэ ыарыһаҕы хаҥас илиититтэн туппута, сүрэҕин тэбитин бэрэбиэркэлээбитэ, оттон сирэйигэр чугас төҥкөйөн туран ыҥырбыта: «Исханбей! Исхан бэй, сонно тута мэйиибин чаҕылҕан сандаардыбытын курдук буолбута. Били чыга олорор үлэлиир эрдэхпинэ Абдурахмин Паша дьиэтигэр билсибит байыаннай киһим эбит буолбаат. Мин кэнним диэки чугурус гыммытым, хостон куотан тахсыахпын баҕарбытым уонна бу бааһырбыт киһиэхэ миигин хаһан да ыытыма, харайтара сатаама диэн луохтууртан көрдөһүөхпүн санаабытым. Оруобуна ол кэмҥэ ыарыһах хараҕын көрөн кэлбитэ мин диэки көрбүтэ уонна билбитэ. Ол эрэн бадаҕа билбитэ эрээри, көрбүтүн итэҕэйбэтэҕэ быһыылаах. Кини бааһырбыт кэмиттэн ыла хаста-хаста өйүн сүтэрбитэ биллибэт. Ол өйүн сүтэрэн эбэтэр түлүкэчийэн түлэс-балас буолан сытан киһи үөйбэтэҕин тугу-тугу көрбүтүн хантан билиэҥ баарай? Кини туманнаран хаалбыт хараҕа көрөрүттэн сэрэйдэххэ бу мин турарбын итэҕэйбэтэҕэ быһыылаах. Ыарыһах хаана суох уостарын ыттата мичээрдээбитэ буолбута уонна халтаһаларын сабан кэбиспитэ. Исханбей хас да ый анараа өттүгэр миигин көмүскүөх айылаах аҕам да убайым да суоҕунан туһанан угаайыга киллэрэн түүҥҥү көрдөрүгэр-нардарыгар ыҥыран ылбыттара. Чыттан көһөн барарбар ханнык эрэ уулусса дьахтарын сыылкаҕа ыытан эрэллэрин курдук сааппытым бэрдиттэн сирэйбин тууна баанан атаҕастаммыт Баттаммыт курдук сананан ыар санаалаах-оноолоох арахсыбытым. Тула өттүм барыта туох да төрүөтэ суох мээнэ-мээнэ хаҕыс сиэр-майгы уйата буолбут курдуга, оттон бэйэм дьоло суоҕум. Тыйыс төлкөбөр бас бэринэн төбөбүн төҥкө... Төҥкөтөрүм эрэ хаалбыт курдуга. Дьэ онно эн кэлэр олоххун, инники кэскилгин үтүө ааккын-суолгун толук ууран туран миигин көмүскээбитиҥ, үтүө сыһыаҥҥын көрдөрбүтүҥ. Бүгүҥҥү хомолтолоох түгэн биһигини эмиэ уун-утары көрүһүннэрдэҕэ. Эн бу ыарахан кэмҥэр мин куота көтүөм суоҕа. Бэйэлээх бэйэҥ балтыҥ курдук төһө кыайарбынан эйигин кыһаллан-мүһэллэн көрүөм, истиэм, харайыам. Кушадаасы олунньу сэттэ күнэ. Исханбей бааһырыытын тииһигэ ааспыта, билиҥҥитэ киһи куттаныаҕа суоҕа, ый курдук кэминэн кини атаҕар туруоҕа, ол эрэн уҥа хааһыттан саҕалаан сэҥийэтин диэки дьураа буолан түспүт сирэйин бааһын чэрэ ынырык көрүҥнээх буолуоҕа. Мин Хайруллаах бей кинини бэрэбээскэлиир кэмигэр суох буола сатыыбын. Ол тулуйан көрбөт мөлтөх ньиэрбэлээх буоламмын куота көтөр буолбатахпын. Күн аайы оннооҕор буолуох бааһы-үүтү сууйан-сотон, эмтээн-томтоон бэрэбээскилээн эрдэҕим. Кини мин көрөрбүттэн бааһын быһаҕаһын да хаспыттааҕар ордук эрэйдэнэрин билэ-көрө сырыттаҕым дии. Эрэйдээх ынырык баҕайы дьүһүннэнэн баран балыыһаттан тахсан барыахтааҕын билэр бөҕө буоллаҕа эбээт. Кини төһө да аһаҕастык саҥарбатаҕын иһин саныаҕар олус ыарахан буолуохтаах. Луохтуур кинини Эдэр киһи кыратык тулуйа-тэһийэ түс 20 хас хонугунан олох уруккун курдук чэгиэн-чэбдик буолуоҕун диэн уоскутар. Ону баара Исханбей ити тыллартан уоскуйуохтааҕар буолуох өссө ордук муҥар уһукка түһүөх курдук санааргыыр. Мин киниэхэ кэм да үтүө өттүнэн дьайаарай диэммин сүрэҕим-быарым тугу этэринэн төһө сатыырбынан кыайарбынан куту кутугунайа сатыыбын, итиитик истиҥник сыһыаннаһабын. Оронун аттыгар олорон кинигэ ааҕабын, ардыгар остуоруйа да кэпсиибин да, эрэйдээх тугу да саҥараахтаабат. Ол эрэн кини мүнүүтэ да устата аралдьыйан көрбөккө, ынырыктык кэбилэммит дьүһүнүн-бодотун туһунан саныырын билэбин. Ардыгар кинини аралдьыта түһээри кыратык да буоллар киитэрэйдээн, билиҥҥи кэмҥэ ончу отой сыһыана суох чыҥха атын сонуннары кэпсиибин. Ол быыһыгар сирэй кэрэтэ туох да туһата суоҕун, ону ааһан олоххо муҥу-сору эрэ аҕаларын, ол кэриэтин дьиҥнээх ис кэрэни киһи дууһатыгар, киһи сүрэҕэр булуохха сөбүн ахтан ааһабын. Кушадаасу Даасы олунньу 25 күнэ. Исханбей биһиги санаабыппытынааҕар быдан түргэнник үтүөрбүтэ. Бүгүн хоһугар үүттээх чэйи туппутунан киирбитим уонна таҥнан-саптан олорорун көрбүтүм. Мин бэйэм да өйдөөбөккө Абдурахмин Паша саадыгар көрсүбүт күлүмүрдэс көрүҥнээх кырасыабай, үтүөмсүйбүт сирэйдээх-харахтаах хапытаан чыыннаах эдэр киһини санаан кэлбитим. Оттон билигин мин иннибэр эрэйи эҥээринэн тэлбит, муҥу муннунан тыырбыт, быстыбыт-ойдубут ыарыһах киһи турара. Кини синньээн хаалбыт моонньо байыаннай таҥаһын киэҥ саҕатыгар толугуруох курдуга, туох эрэ киһи кыбыстыах быһыытын оҥорбут курдук сирэйин бааһыттан саатара, ама бу урут көрөн аһарбыт хартыынаттан түспүт курдук көстүүлээх бэйэлээх эписиэрим дуо? Бадаҕа мин уруккуну-хойуккуну санаан кэлэн хомойбуппун, кини сэрэйбитэ быһыылааҕа, ол иһин ону уҕалдьытаммын кыыһырбыта буолбутум. Исханбей, хайдах оҕо курдук быһыыланан бардыҥ? Эн өссө да ситэри эмтэммэккэ үтүөрбэккэ сылдьаҕын дии, тоҕо таҥынныҥ? Киһи умса көрөн кэбиспит онно хоруйдаабыта. Орон киһитэ олох ыарыһах буол олох ыарыһах буолар. Хайабыт да тугу да саҥарбакка олорбуппут, онтон Исханбей кыйытта санаабытын кистии сатыы-сатыы салгыы эппитэ: «Мантан барыахпын баҕарабын, барыта этэҥҥэ курдук, үтүөрдүм». Мин аһынарым бэрдит аһынарым бэрдиттэн сүрэҕим хаанынан ытаабыта, хайдах эмэ гынан бу буола турар түгэни арыый атыҥҥа аралдьытыахпын баҕарбытым. Исханбей, эн миигин олох истэр санааҥ суох быһыылаах, саллаат эрдэҕинээҕи өһөс ньоҕой кэмэлдьин уһуктубут, сэрэтэбин, мин туруулаһан туран утарабын уонна бу маннык быһыыны-майгыны эмтиир луохтургар кэпсээн биэриэм, кини эйигин үчүгэй соҕустук чааҕыгын тардыаҕа, дьэ оччоҕо билиэҕиҥ. Киллэрбит бодунуоспун тыастаахтык ураат тахсан барбытым, ол эрэн луохтууру көрдүү сүүрбэтэҕим. Олунньу 25 күнэ киэһэ буолуута. Мин луохтуурбунан улаханнык кырдьыгынаспытым. Үлэттэн-хамнастан сылтаан буолбатах, кини наһаа олус най барбыта. Ол курдук атын дьон дьыалатыгар сирэйэ-хараҕа суох булкуһар идэлэнэн хаалбыта. Биһиги Исхан Бей туһунан кэпсэппиппит. Мин эдэр киһи ынырыктык дьүһүлэммит сирэйиттэн-хараҕыттан сылтаан олус санааргыырын кэпсээбитим. Ол онно Хайруллаах уоһун ханньана туттубута уонна эппитэ: «Кини сөпкө санааргыыр. Мин кини оннугар буолтум буоллар муораҕа ыстаммытым ырааппыт буолуо этэ. Итинник сүрдээх ынырык дьүһүн балык аһылыга эрэ буоларга аналлаах. Сөхпүтүм бэрдиттэн мэктиэтигэр сирэйим хаана ыгыллан үллэн тахсыбыта быһыылааҕа. Луохтуур бэй, эн тускунан олох атын өйдөбүллээх этим ээ. Дууһа кэрэтэ сирэй кэрэтинээҕэр быдан ыраах ордуга биллэр суол буоллаҕа эбээт. Кыһытыым быатыгар Хайрулаах бэйэ үөһэ тэстэн күл да күл буолбута уонна миигин күлүөлэк оҥостон барбыта. Кырачааныам ити баара суоҕа тыл. Өс кырааската, итинник ынырык сирэйдээх киһиэхэ хайа бэйэлээх кыыс чугаһаатаҕай, ордук эн саастыы кыргыттарыҥ ырааҕынан тумнуохтара. Инньэ диэн баран луохтуур бэйэ бэйэтэ эппитигэр мас-таас курдук эрэллээҕин бигэргэтэрдии саннын ыгдаҥнатан кэбиспитэ. Оттон мин утарсыбытым курдук утарсан хадьардаһа турбутум. Эн кистэл кистэлэҥнэрбин хара күүскүнэн кэриэтэ сирэйэ-хараҕа суох уоран ылбытыҥ. Онон олоҕум хаамыытын кэм да билэҕин. Мин кырасыабай эрэ дэммэт, наһаа кырасыабай кэргэн тахсыахтаах эдэр киһилээх этим. Киһим миигин албыннаабыта, ол иһин сүрэхпиттэн араарбытым, киэр кыйдаабытым. Кинини билигин олус абааһы көрөбүн. Луохтуур эмиэ күлэн тоҕо барбыта. Кини туртайан эрэ кыламаннардаах күлэ сылдьар халлаан күөх харахтара дууһам түгэҕэр диэри курдары көрүөхтэрин баҕарбыттыы миигин тобулу одуулаабыттара. Онтон бэйэтин тус санаатыгар сүр эрэмньилээхтик эппитэ. Кырачааныам истиий, олохтоннук буолбатаҕа ээ. Харахпын утары көрөрө, чэрэ, этии, эн кинини чахчы таптаабаккын дуо? Мин кинини абааһы көрөбүн. Луохтуур миигин сэҥийэбиттэн тутан ылбыта уонна харахпын көрдө көрбүтүнэн эппитэ: «Эх, кырачаан эрэйдээх, кырачааным эрэйдээх, бу сыллар усталарыгар эн кини туһуттан тымтык курдук умайаҕын, оттон анараа сүөһү эмиэ эн курдук эрэйдэнэр, сордонор. Кини эн тапталын курдук истиҥ, итии иэйиини хантан да булар кыаҕа суох». Мин кыыһыраммын кыйаттаммын мэктиэтигэр тыыным хаайтарыах курдук буолбута. Наһаа да ынырык холуннарыы, дьэ ол Ону барытын эн хантан билэҕиний? Санаан кэлэрэ, мин ону өссө били зейнилэргэ аан бастаан эйигин көрсүбүт күммэр өйдөөбүтүм. Кистии саба сатаама, туһата суох. Оҕолуу ыраас хараххыттан таптал харах уута буолан ыһылла тохтор. Харахтарым иннигэр хараҥа төгүрүктэр устубуттара кулгааҕым чугунаабыта, оттон луохтуур саҥарбытын курдук саҥара турбута. Эн атын дьонтон олох чыҥха атыҥҥын, киниэх Кимиэхэ да майгыннаабаккын, тугу эрэ атыны саныы сылдьар курдуккун дуу, улахан аһыылаах-абалаах курдук дуу мичээрдиигин. Итинник түһээн эрэ мичээрдиэххэ сөп, кырачааныам, мин сүрэҕим тырыта тыытар, эн атын дьон курдук ананан айыллыбатаххын, аптаах уураһыыттан айыллан төрөөбүт уонна оннук уураһыынан эрэ аһатыллан улааппыт дьикти кэрэ пиэрилэр, үтүө санаалаах аптаах дьахталлар тустарынан кэпсиир буолаллара. Ол сымыйа буолбатах, Оннук айыллыбыт аналлаахтар биһиги ортобутугар чахчы-бааччы бааллар. Фериде сэгэриэм, ол оннук аналлаахтартан биирдэстэрэ эн буолаҕын. Эн бу орто дойдуга таптаары уонна таптатаары кэлбитиҥ. Эх, иирээки кыысчаан, уһуннук киэҥник толкуйдаан көрбөккө өмүрэх курдук быһаарыммыккын. Туох да буолбутун иһин, ол акаары уолу быраҕыа суохтаах этиҥ. Оччоҕо билигин толору дьоллоох буолуохтааҕыҥ. Мин ытыы-ытыыбын атахпынан сири тиҥилэхтии-тиҥилэхтии хаһыытаабытым. Эн тоҕо итинник этэҕиний? Миигиттэн туох бэйэлээх ирдиигиний? Ол кэмҥэ луохтуур эмискэччи өйдөммүт курдук тохтуу биэрбитэ уонна миигин уоскута түбүгэр түспүтэ. Оннук-оннук кырачааныам сөпкө этэҕин. Ити туһунан эйиэхэ ончу да саҥарыллыа суохтаах этэ. Эмиэ тоҕо да акаары баҕайытык барыны бары үөтэн хаалламый? Кырачааныа миигин бырастыы гын. Ону баара мин хараҕым үүтэ көстүбэт буолуор диэри ыга кыйаханан хаалбыт этим, луохтуур диэки көрөр да кыаҕым суоҕа. Дьэ көрөөр да истээр даҕаны, мин кинини таптаабаппын хайаан да дакаастыам диэт, ааны хайа быраҕан тахсан барбытым. Эмиэ олунньу 25 күнэ түүн кэмэ. Мин Исхан биэйгэ лаампа аҕаларбар кини таҥнан баран түннүк аттыгар киирэн эрэр өһөх кыһыл күн муора уутугар күлүгүн көрүнэрин таптыы көрөн турара. Саҥата суох хаалыахтааҕар мин «Сэрэйдэххэ эфиэндим эн байыаннай таҥаскын суохтаатаҕыҥ дии» диэбитим. Хайы-сах киэһэ буолан хос иһигэр борук-сорук бүрүүкээбит этэ. Бадаҕа бүдүк бадыкка куустаран Исхан биэй кэм даҕаны бэйэтин эрэллээхтик санаммыт быһыылааҕа. Кини төбөтүн быһа илгистибитэ, мунчаарбыттыы мичээрдээбитэ уонна субу эрэ түгэҥҥэ бэйэтин сорун-муҥун туһунан аһаҕастык саҥаран барбыта. «Ханым Эфенди, эн байыаннай таҥас диэн эттиҥ дии? Даа, билигин бүтэһик эрэлим байыаннай таҥаһым. Кини мин ньуурбун маннык дьүһүлээбитэ уонна түмүгэр кини эрэ бу эрэйбиттэн босхолуур кыахтаах. Мин эдэр киһи туох туһунан этэрин тута өйдүү охсубатаҕым уонна Исханбей диэки дьиктиргээбиттии көрбүтүм Кини үөһэ тыынан кэбиспитэ уонна салгыы саҥарбыта: «Ферида ханым, киһи итиннэ өйдөөбөтө туох да суох, барыта дьэҥкэ, барыта өйдөнөр. Мин сэриилэһэ сылдьар аармыйаҕа тиийиэм уонна кыранаат саҕалаабыт дьыалатын сэрии тиһэҕэр тиэртин. Дьэ уонна мин бу мунтан букатыннаахтык босхолонуом». Эдэр киһи олус айманара-сайманара ырылыччы көстөн турара. Кини олус кэнэнэ, көнөтө чахчы да оҕо киһини санатара. Ити кэмҥэ мин лаампаны уматаары киниэхэ көхсүбүнэн турбутум. Ол эрэн ити тыллар кэннилэриттэн киниэхэ биллэрбэккэ эрэ умайа сылдьар испиискэ маһым умуруорбутум уонна лаампа битиилин көннөрбүтэ буола турбутум. Ихсанби кэбис инньэ диэмэ, эн баҕардаххына билигин да дьолгун булуоххун сөп. Үчүгэй кыыһы кэргэн ыл, дьиэ кэргэн да, оҕолор да баар буолуохтара, оччоҕо бары эрэйиҥ умнуллуоҕа. Мин көхсүбүнэн да турдарбын кини мин диэки көрбөккө өссө даҕаны киэһээҥҥи муораны одуулаһа турарын сэрэйбитим. Ферида хааным, эн хайдахтаах курдук ыраас, кэрэ дууһалааххын, сырдык санаалаах сүрэхтээххин билбэтим буоллар, күлүү оҥостор дии саныам этэ. Ким баҕарар куттанан куотуох айылаах маннык ынырык сирэйдээх киһи кимиэхэ наада буолуомуй? Оннооҕор кэм даҕаны киһи күлбэккэ эрэ көрүөх айылаах сирэйдээх-харахтаах эрдэхпинэ биир кыыска сөбүлэппэтэҕим. Оттон билигин маннык бодоҥ буолбут киһи Исхан бэй салгыы саҥарыан баҕарбатаҕа, кыратык саҥарбакка соҥуора түһэн баран бэйэтин кыатана туттуна сатыы-сатыы эппитэ: «Ферида хааным, ити таах кураанах дойҕох, бырастыы гын, лаампаны уматыаҥ буолаарай? Мин иккистээн испиискэни сыр гыннаран умаппытым, ол эрэн илиим хайдах да битиилгэ кыайан тиийбэтэҕэ. Испиискэ титирэстиир уотун одууласта одууласпытынан толкуйга түһэммин хаһан умулларын кэтэспитим. Хос иһигэр эмиэ хабыс-хараҥа бүрүүкээбитэ. Онтон аргыый аҕай бэрт чуумпутук эппитим. Исхан бэй, эн инники өттүгэр бэйэҕэр эрэллээх, бэйэҕинэн киэн туттар этиҥ. Дьиҥэ баара олоххор көрсүбүт күчүмэҕэйдэриҥ, туолбатах баҕа санааларын эн сүрэххин тымныппатахтар. Ол оннугар билигин хаһааҥҥытааҕар да истиҥ иһирэх дууһалааххын, чыҥҥа-хааҥҥа тиксэриҥ да тохтуу Өлүөххүн да сөбүн кэрэйбэккэ, туруулаһыах айылаах кимэ, туга да суох эдэркээн кыыһы, начаалынай кылаас учуутала кыыһы көмүскээбиттээххин. Туох кистэлэҥэ кэлиэй, ол саҕана эн бу бүгүҥҥү күнүҥ туругун курдук иэдээни эҥэрдэһэ, алдьархайы аргыстаһа илигиҥ. Мин эн муҥҥун-соргун бэркэ өйдүүбүн эбээт. Дьэ оччоҕо эн начаалынай кылаас учуутала кыыс эрэйдээх, эн дьоллоох буоларын туһугар олоҕун тоҕо аныа суохтааҕый? Бааһырбыт эдэр киһи быһыттаҕас куолаһынан хардарбыта: «Ферида хааным, эн тоҕо туолбат ыра санаанан күөттүүгүнүй? Миигин ситэри дьоло суох гыныма». Мин сорунуулаахтык кини диэки эргиллибитим, умса көрбүтүм уонна эппитим: «Исхан бэй, көрдөһөбүн миигин кэргэн ыл, киэр анньыма, көрөөр-истээр даҕаны мин эйигин дьоллуоҕум, эн биһикки хайаан да дьоллоох дьон буолуохпут». Хараҕым уута халыйан, туох да көстүөх быһыыта суоҕа уонна хараҥа да буолан буолуо киһим сирэйин кыайан көрбөт этим. Исхан биэ илиибин ылан уоһугар даҕайбыта уонна бэркэ сэрэнэн тарбахтарым төбөлөрүн уураан ылбыта. Барыта бүттэ. Билигин ким даҕаны кинини таптыыгын диэн этэр кыһарыйар кыаҕа суох. Эйиигин, Кемран, эйиигин. Кемран бу күнтэн ыла Эн миэхэ тосту туора эрэ киһи буолбакка, өстөөх киһим буолаҕын. Эн биһикки уонна хаһан да уун-утары көрсө түһүөхпүт. Бу үрүҥ күн анныгар аны бэйэ-бэйэбитин билсиһиэхпит, хардары-таары куоласпытын истиһиэхпит суоҕа. Ол эрэн туох да диэбит иһин, уу туҥуй сүрэҕим эйиэхэ кэргэн тахсыахтаах кыыс буоларбын хаһан да мэлдьэспэтэҕэ. Тугу да гына сылдьыбытым, туох да бэйэлээҕинэн дьарыктаммытым, тугу да кэпсии-ипсии олорбутум иһин бэйэбин мэлдьи эн бас билэр малыҥ курдук санана сылдьыбыт эбиппин. Бу сыллар усталарын тухары хайдах да гынан ол дууһам иэйиитин кыайан саба туппатахпын. Даа, тугу туһанаары сымыйалыахха билиммэт буола сатыахха сөбүй? Мин төһө да абааһы көрө сатаабытым, абарбытым, сатарбытым, бырачыастаабытым да иһин, э, уонна бу сыллар тухары эрэйи-кыһалҕаны эҥэрдэспитим да буоллар, туох да диэбит иһин, мин кыратык да буоллар син биир эйиэнэ эбиппин. Ол ону бүгүн сарсыарда атын киһи кэргэн ылыахтаах кыыһа буолан баран дьэ чопчу өйдөөтүм. Даа, атын киһи кэргэн ылыахтаах кыыһа. Бу сыллар усталарын тухары хас сарсыарда аайы эн кэргэн ылыахтаах кыыһыҥ аатыран уһуктарым эбээт. Онтон эмискэ баҕайы биир үтүө күн атын киһи кэргэн ылар кыыһа буолан уһуктуу. Кэмеран, бу сарсыарда эрэ эйигиттэн букатыннаахтык араҕыстым уонна хайдах турукка киирэн арахсан эрэрбин ханнык тылынан-өһүнэн толору этиэм баарай даа, олоҕум күндү түгэннэрин санатар өйдөбүллэрэ аргыс гынан салгыы илдьэ барар уонна тугу-тугу хааллардым диэн саатар, кэннин хайыһан көрөр быраабын былдьаппыт дьоло суох, көс киһитин курдук төннүбэттик уонна эргиллибэттик. Мин Исхан Бэйдиин бүгүн сарсыарда луохтурга тиийэн биһиги илии охсуспуппут туһунан этэр былааннаах этим. Бу олоххо биирдэ буолар ала бэлиэ күммэр сиэстэрэ халаатынан сылдьар сүрүкүтэ бэрт буолуо, кэргэн тахсыахтаах киһим хомойо саныа буоллаҕа дии санаан аһарбытым. Саатка Ииммит-хаппыт соҕус талах бииһин ууһун биир көрүҥэр үүнэн турара. Мин ол онтон быһа тардан ылан быыкаайык дьөрбө оҥорбутум уонна түөспэр анньыммытым. Исханбей бу сарсыарда эмиэ таҥнан-саптан олороро. Кини миигин оҕо курдук туох да кэтэх санаата суох мичээрдии көрсүбүтэ. Мин киһибин көрөөт суол күнтэн ыла туох ханнык иннинэ кини дьоллоох буоларыгар кыһаныы, көҥүл өттүбүнэн ылыммыт эбээһинэм дии санаабытым. Төһө кыайарбынан үөрбүт-көппүт курдук туттан эдэр киһиэхэ илиибин ууммутум. «Бонжур, Исханбей!» инньэ диэт, били үүнээйим дьөрбөтүттэн хас да угууламмын түөһүгэр иирбитим. «Эн бу түүн нус-бааччы утуйдуҥ ини? Олус бэртик. Оттон эн?» Саҥа төрөөбүт оҕо курдук күн кыһалҕата суох. Оччоҕо тоҕо наһаа кубарыйбыт курдуккунуй? Соһуччу дьолтон даҕаны кубарыйыахха сөп буоллаҕа дии. Биһиги иккиэн саҥата суох барбыппыт. Исханбей уостара куп-кубаҕай этилэр кини саҥата суох сөҥөн олоро түһээт хайдах эрэ кэлэҕэйдээн ыла-ыла куолаһа илигириирин туттуна сатыы-сатыы муҥутахтык бытааннык саҥаран барбыта. Ферида хааным мин өлүөхпэр диэри эйиэхэ махтана саныаҕым. Бөөлүүн оннооҕор өлүөр, сөлүөр, дьоллоох соргулаах эрдэхпинэ да билбэтэх үйэбэр, үйэбэр уонна хаһан да хатыламмат умнуллубат түүммүн аһардым. Мин эйиэхэ субаҕай сымыйалаатым. Бөөлүүн олох да утуйбатым. Түүн устата кулгаахпар эн көрдөһөбүн миигин кэргэн ыл диэбит Саҥаҥ тохтоло суох иһилиннэ, кыратык да харахпын тымнытан ылбатым. Бу ааспыт алыптаах түүнүм, эн миэхэ кэргэн тахсыах буолан тылламмыт суос-соҕотох дьоллоох түүнүм. Ол дьикти кэрэ түүлүм, түүнүм хас биирдии мүнүүтэтин сүрэхпэр сүтэрбэттик иҥэринээри утуйары умуннум. Эйиэхэ истиҥник махтанабын, бу дьоллоох түүммүн тыыннааҕым тухары умнуом суоҕа. Мин ысхан биэ диэки көрбүтүм уонна эппитим, эйигин үйэн тухары дьоллуом. Эдэр киһи наһаа долгуйбута, кини миигин илиибиттэн тутуон баҕарбыт эрээри ыла сорумматаҕа. Ыалдьар оҕону ааттаан эрэр курдук нарын аламаҕай куолаһынан эппитэ: «Суох, Ферида хааным, ааспыт түүн сарсын хайдах да хатыланыан сатамматын бэркэ диэн билэбин. Мин наһаа дьоллоохтук санана сырыттым. Ол эрэн аҕыйах чааһынан мантан барыам, эйигинниин арахсыам. Исханбей, тоҕо инньэ диигиний, миигиттэн аккаастанаҕын дуо? Ол наһаа мөкү быһыы буолуо дии. Бастаан эрэннэрэҕин, онтон баран хаалаҕын. Оннук гынар сөптөөх быһыы үһү дуо? Эдэр киһи эркиҥҥэ көхсүнэн сыстыбыта, хараҕын симпитэ уонна дириҥник үөһэ тыыммыта. Эх, бу куолас, кини дьигис гыммыта уонна кытаанах соҕустук эппитэ. Өссө кыратык кыһана түһүү, дьэ уонна эн аһыммыт санааҕар миигин кырдьык да дьиҥнээхтик таптыы курдук буолуоҥ. Исханбей, тоҕо оннук буолуо суоҕай, өскөтүн мин эйигинниин илии охсуһуох буолбут буоллахпына, ол аата туох эрэ төрүөт баар буоллаҕа дии. Исханбей эмиэ да эрэктээбиттии ону сэргэ сонньуйбуттуу хомойбут куолаһынан хардарбыта. Биллэн турар, эн миэхэ эргэ тахсарга быһаарыммыт буоллуҥ, Да, ол аата миигин таптыыгын бөҕө буоллаҕа дии ээ. Оттон эн миигин маннык быһыылаахтык быстах иэйиигэ ылларан таптыаххын баҕарбаппын. Ферида ханым, ама эн чахчы биһиги ыал буолуохпутун сөп дии саныыгын дуо? Мин тугу да саҥарбатаҕым. Ферида хааным, ама миигин харалтаҕа наадыйан, киһи аһыммытынан туһанар оннук айылаах ньүдьү-балай дьаабы киһи дии саныыгын дуо? Эн дьиҥэ дьоло суох килиэккэни аһына санааҥҥын, миэхэ истиҥник сыһыаннар сыһыаннаһаргыттан ураты ханнык да ураты иэйии суох. Дьиҥэ баара ол кэмҥэ мин муҥура биллибэт мунчаарыга хам ылларан сабыстан хаалбытым умса көрбүтүм. Оннук ээ, сөпкө этэҕин. Эн биһикки иккиэн дьоло суох дьоммут. Икки эрэйи-муҥу холботохпутуна баҕар дьол үөскээрэй дии санаабытым. Ол санаам алҕаһым эбит. Мин эркиҥҥэ ыйанан турар саабыла диэки ыйбытым уонна эппитим. Туох да диэбит иһин эн бэйэҥ эппитиҥ курдук кэм даҕаны аралдьыйар, эрэнэр биир суоллаахпын. Сэрии хонуутугар төннүү, оттон мин, дьахтар киһи, эйигиннээҕэр ордук дьоло суохпун. Кыһыҥҥы тымныы күн этэ. Инники өттүгэр кэргэннии буолуох буолан илии охсуһа сыспыт икки эдэр киһи бэйэ-бэйэлэрин уун-утары көрсөн баран тураллара. Иккиэннэрин түөстэригэр талах иинэҕэс лабааларыттан хомуллан оҥоһуллубут дьөрбө, онтон уостарыгар бу хаппыт куурбут үүнээйи курдук киһи аһыныах айылаах мичээр. Ол эрэн эдэр дьон уонча мүнүүтэнэн харахтара уу-хаар баспытынан икки аҥы барбыттара. Бу маннык дьоло суох убай суос-соҕотох балтын кытта букатыннаахтык бырастыыласпыта. Кушадасы муус устар икки күнэ. Үс хонуктааҕыта биһиэхэ Оскуолабытын төннөрбүттэрэ. Биэс ый устата үөрэммэккэ гынан баран үөрэхпит саҕаламмыта, ол эрэн туох туһалаах буолуой, үөрэх кэмэ бүтэрэ бу кэллэ. Саас, кылаастар истэрэ күн уотунан сандаарыы бөҕөлөр, күн уота Средиземнэй муора сиэркилэни санатар ньуурун курдук чуумпура налыйан сытар урсунуттан тэйэн, истиэнэҕэ илигирии. ибигирии турар долгуннуран көстөр от күөх дьүһүннээх дьураа буола түһэн биир кэм тохтоло суох эйэҥэлии хамсыыр. Оҕолор да, улахан дьон да үлэлиэхтэрин, түбүгүрүөхтэрин ончу баҕарбат буолбуттар. Били саастаах учуутал дьахтарым туох да иһин кушадасыыга хаалыан баҕарбатаҕа. Инньэ гынан ыйаннараа өттүгэр атын куоракка көспүтэ, кини оннугар миигин анаабыттара. Баһылаан-көһүлээн үлэлэтэр учуутал диэн дуоһунаһы эспиттэрэ. Онон мин билиҥҥи кэмҥэ мүдьүүрэ, сэбиэдиссэй буолабын. Ол эрэн бу анаммыт үлэбинэн улаханнык үөрбэппин. Биричиинэтэ биир. Сэргэ сылдьан үлэлиир учууталларым сэргээбэт харахтарынан көрөр буоллулар. Кинилэр олус култууралаах уонна үөрэхтээх дьон буолбатахтар. Ол эрэн миигиттэн быдан аҕа саастаахтар уонна үөрэҕирии эйгэтин чунуобунньуктара этэллэринии 15-тии сүүрбэлии сыл үлэлээбит үөрүйэхтээхтэр буоллаҕа. Бэйэбинэн да охсон көрдөххө биир үтүө күн оҕом кэриэтэ саастаах быһах угун саҕа кыыһы миигин быһаччы дьаһайан үлэлэтиэхтээх салайааччынан аныыллара буоллар, мин да кинилэр курдук эмиэ абаккарыам этэ ээ. Кулун тутар ый саҕаланыыта Хайруллаах бэйи пенсияҕа биэнсийэҕэ таһаарбыттара. Кини кыахтаах баай киһи, онон хамнаска майырга наадыйбат, ол эрэн үлэтиттэн босхолообуттарыттан наһаа хомойо санаабыта. Бу бэйэлээтэр бэйэм илиибинэн төһөлөөх элбэх күндү эһэчээннэрим харахтарын саппытым буолуой. Мин дьиҥэ кинилэр олоҕум бүтэһик күнүгэр харахпын сабыахтара, тиһэх суолбар атаарыахтара диэн ыралана саныырым эбээт. Ол баҕа санаам туолаахтаабата. Хайрыллаах бэйэ инники өттүгэр эдэрчи сааһын түөрэ билим эйгэтигэр анаабыт уонна чахчы да билии-көрүү түгэҕэ көстүбэт дириҥ холуодьаһа киһи этэ. Кини кинигэлэри туох да туһата, көдьүүһэ суох маллар уонна кинигэлэри суруйар, ол кинигэлэри ааҕар дьону олоҕу билбэт, олох ис дьиҥин өйдөөбөт мас акаарылар диэн үөҕэн хооһурҕатара эрээри, дьиэтигэр сүүнэ улахан библиотекалээҕэ. Бэҕэһээ мин киһи дэбигис кыайан утарбат итэҕэтиилээх холобурун этэммин, кинини сиэн түһэрэ сатаабытым. Чэ сөп, оннук да буоллун, ол эрээри дьэ оччоҕо тоҕо эн бэйэҥ наһаа элбэхтик ааҕаҕын уонна миигин аах да сабаас диэн күһэйэҕиний? Ити курдук ыйааһыннаах дакаастабыл кими баҕарар аах-маах ыытыа этэ. Ол эрэн Хайруллаах бэйэ кыратык да мух-мах буолбатаҕа, ончу да симиттибэтэҕэ. Төттөрүтүн быара быста сыһыар диэри күлбүтэ уонна эппитэ: «Кырачааным, саамай сөпкө уот харахха эттиҥ. Дьэ ону баара мин куу-хаа диирбин барытын итэҕэйэн ис диэн ким эйигин күһэйэрий? Бу кырдьаҕас луохтуур киһи дэбигис өйдүү охсубат харата, кини күндүтүк саныыр дьонугар барыларыгар төттөрүлэстэҕинэ эрэ сатанар курдук үлүгэрэ. Мин оннооҕор кини миигин көннөрү судургутук этэринээҕэр мөҕөр этэр кэмигэр ордук күүскэ таптыыр дии саныыбын. Хайруллаах бэйэ сулууспатыттан босхолоноот күнү быһа кинигэ ааҕан тахсар. Ардыгар аармыйаҕа сулууспалаабытын санатар лиһирдээбит саппыкыларын анньынан жандарм курдук бинтиэпкэтин санныгар иилинэн Дьүлдьүл диэн сир дьүһүннээх тапталлаах аттыгар олорон дэриэбинэлэри кэрийэ барар уонна бааһынайдары эмтиир. Дьиэтигэр 80 сааһыгар сылдьар да буоллар луохтуур аһын-үөлүн, дьиэтин-уотун дьаһайар үлэһит дьахтара уонна онбаши ефрейтор диэн ааттыыр кырдьаҕас саат көрөөччүтэ хаалаллар. Луохтуур үс хонуктааҕыта Мунисия биһиккини ыалдьыттата ыҥырбыта. Кини наһаа үөрбүт-көппүт, санаата-оноото өрө көтөҕүллүбүт этэ. Мин сонно тута кинигэлэри хааспытынан барбытым. Оттон луохтуур сүрдээх дьоһуннаахтык хамаандалаан кэбиһэ-кэбиһэ Мунисияны кытта бодьуустаһан түбүк бөҕөҕө түспүтэ. Мин кинилэри туораттан көрө-көрөбүн күлэн быара суоҕум. Оттон билигин луохтуур лаһыгырыыра. Эн биһикки сасыһа оонньуохпут, ол эрэн сэрэтэбин, киһи батан киирбэт муннугар ханныгар саһымаһа. Эн баара-суоҕа быһах угун саҕаҕын. Ханнык эмит киирэн саһан хааллаххына, ханна эмит киирэн саһан хааллаххына, чааһы чаастан көрдүүрбэр тиийэбин. Оттон эн миигин уһуннук, киэҥник көрдөөтөххүнэ дьиктиргээмэ, ол аата мин чөкө бүччүм сири буламмын утуйан онторо сытыахпын сөп. Бу сотору кэминэн Мунисия чаршафтанарын ирдэһиэм этэ. Кини 14 сааһын туолуохтаах. Уҥуоҕунан миигин ситтэ кэриэтэ, кырачааным оруоса сибэкки курдук тылынна, үчүгэйкээн кыысчаан буола улаатта. Кинини сырдык кугас соломо курдук соҕус дьүһүннээх баттахтаах, ыраас кэрэ ньуурдаах сарсыарда өттүгэр атын, оттон киэһэ өттүгэр чыҥха атын өҥнөнөр хараҥа халлаан күөҕэ харахтаах. Мунисия били остуоруйаҕа кэпсэнэр кыыс курдук мичээрдээтэҕинэ, иэдэһигэр оруоса сибэкки тыллар Ытаатаҕына хараҕыттан чөмчүүк таас саккырыыр аптаах кэрэ кыыска майгынныыр. Хайрулаах бэйэ чаршаф кэтэрдиллиэхтээҕин туһунан истэ да суруммат, сурунуулаахтык утарар. Мин бэйэм да кыысчааммын өссө да кыра дии саныыбын, оччоҕо хайыырым буолла, дьиҥэ куттана саныыбын. Билэр дьонум Фрида хааным, Мунисияны эр дьон хараҕыттан кистиэх баара, аны эрдэ баҕайы кэмиҥ иннинэ ийэ кылын буолан хаалаайаҕын диэн сэрэтэллэр. Кырдьык сүрэҕим долгуйар, эмиэ да үөрэр курдукпун, эмиэ да ытырыктата салла саныыбын. Ийэ кылыныҥар көҥөс, кырыктаах буолаллар диэн сөпкө этэллэр быһыылаах. Бэҕэһээ оскуолаттан төннөн истэхпитинэ, 16-лаах, сэргэх көрүҥнээх уол оҕо суолбут нөҥүө өттүнэн тэҥҥэ барсан иһэрин бэлиэтии көрбүтүм. Эдэр киһи биһиги диэки көрөн ыларын дьиктиргии санаабытым, Мунисиям диэки кистии саба көрөн ылбытым. Дьэ уонна тугу көрбүтэ буолуо дии саныыгыт? Уот кугас эриэн үөн баара, билбэппинэн-көрбөппүнэн туһанан эдэр киһиэхэ мичээрдии иһэр эбит буолбаат. Мин сөхпүтүм бэрдиттэн мэктиэтигэр сонно уулуссаҕа өйбүн сүтэрэн сууллубатахпар махтал. Кыһыйбытым бэрт буолан истигэнэ суох быччаҕарбын илиититтэн харбаан ылан сонно тута мөҥөн этэн куйаабыллаппытым. Мунисия тутуһуннаран туран туура мэлдьэһэн кэбиспитэ. Кини мин кыратык да итэҕэйбэппин көрөн аҕала сатыы-сатыы ытамньыйан барбыта. Бу киһи көрүөххүт этэ. Мин харах уутун тулуйбаппын, ону ааһан бэйэм тэҥҥэ ытаһан барыахпын сөбүн билээхтиир бөҕө буоллаҕа дии. Ол онно кытаанахтык эппитим. Дьэ ити буоллаҕына эйиэхэ туох миэрэни ыларбын бэркэ диэн билэн турабын. Баһаартан хараҥа от күөх дьүһүннээх солко таҥаһы атыыласпытым, онон чаршаф деген саҕалыам. Бу сарсыарда Мунисиэбин кытары оруосабай арыы туһуттан эмиэ арбур дэһистэҕим үһү. Хас да ыйанара өттүгэр биирдэ кэпсэтии кэмигэр оруосабай арыыны туох да олус сөбүлүүрүм туһунан ахтан аһарбытым. Ол кэпсэтии кэнниттэн үс хас хонук ааһыыта луохтуур хантан эрэ булан талан аҕалан кыракый иһиттээх оруосабай арыылаах духууну бэлэхтээбитэ. Мин ол күндү бэлэҕи наһаа сыаналыыбын, хас биирдии хааппылатын харысыһабын. Дьэ ону баара мин мэник-мэнигийээним истэр быа, быардаах буолуо дуо? Кинини баара-суоҕа чаас кэриҥэ да соҕотохтуу хааллардахпына дьиэ иһэ бүтүннүү биир да хоһоорторбокко духуу дургул сытынан аҥылыы бөҕө буолар. Мөҥөн этэн да буойан да көрөбүн, туһа суох, мэлдьэспитин курдук мэлдьэһэ турар. Суох, Абладжим, мин ылбатаҕым, аллаанан да андаҕайыам этэ диир буоллаҕа үһү. Кушадасы ыамыйын биэс күнэ. Бу сарсыарда Мунисия куп-кубаҕай дьүһүннээх кып-кыһыл харахтаах сэниэтэ нэмэрэ суох буолан уһугунна. Болдьоон туран оскуолабар түбүк бөҕө күүтэрэ, онон хайаан да үлэбэр бардахпына сатанара. Мин ыалым эмээхсини ыарытыйбыт кыыспын көрөрүгэр харайарыгар көрдөспүтүм уонна биһиэхэ киирэ сырыт эрэ диэн көрдөһөөрү луохтуурга таарыйбытым. Ол эрэн кыһайбыт курдук луохтуур чаас аҥарын анараа өттүгэр ат Атыгар олорон ханнык эрэ дэриэбинэҕэ барбыт этэ. Дьиэбэр кэлэрбэр Мунисия тура соруммакка оронугар нукаай курдук буолан баран сатаахтыыра. Ыалым эмээхсиҥҥэ улаханнык махтаммытым. Күнү быһа киэһэ буолуор диэри кыыспыттан харыс да халбарыйбакка чулку баайа олорбут этэ. Мунисия наһаа улаханнык тумуулаабыт этэ. Төбөтө ипитиитэ мэктиэтигэр уоттуу умайар курдуга, куолаһа хап-хаахынаһа, сөтөллөрө сүр күүстээҕэ. Кыысчааным тыыным хаайтара кыайан тыыммат курдукпун диэн үҥсэргээбитэ. Мин кинини күөмэйин Көрөөрүбүн сэҥийэтиттэн тутан ылбытым, ол онно тарбахтарым төбөлөрө эмискэччи баҕайы кыбыс-кытаанах искэни таарыйбыттара. Аны кыра тылын тула мах маҥан бүрүө туртайан көстөрө. Сирэйин аттыгар тутан турар лаампам сырдыгынан хараҕа хараҕа ыалдьара сырдыгыттан. Кыысчааным мин долгуйбуппуттан, аймаммыппыттан күлэн эрэ кэбиспитэ. Улахан эбит, сөтөллөҕүн диэн, Абладжим оннук айылаах киһи ыксыа туох баарый, зениилэргэ эмиэ тымныйа сылдьыбытым дии, эн ону умна охсон кэбистиҥ дуо? Кыысчааным эмиэ да сөпкө этэрэ, били кинини зениилэргэ түүн ортото хаарга сытарын буларбытыгар ама сөтөллүбэт этэ дуо? Оҕолор бары да сотору-сотору тымныйар идэлээхтэр, киһи куттаныга туох баарый? Арай биир суолтан хомойбутум, луохтуурдуун сүбэлэһэр кыаҕым суоҕа. Бу аҕай соторутааҕыта онбашыы киирэ сылдьыбыта уонна тойонум дэриэбинэҕэ хоно хаалла диэн эппитэ. Аллаах көмөлөстөҕүнэ кырачааным луохтуур кэлиэр диэри бэттэх кэлээ, үчүгэй буолаа ини. Кушадасы от ыйын 18 күнэ. Бу сарсыарда аахпыппынан бүгүн кыысчааммын хара буор анныгар кистээбитим. Ровно 70 үһүс күнэ эбит. Мин сыыйа ити иэдээммэр үөрэнэн улахан аһыыбын тулуйар буолан эрэбин. Киһи эрэйдээх тугу тулуйбатаҕа баарай? Бүгүн күнүс эбиэт кэнниттэн луохтуур биһикки муора кумахтаах биэригин устун дьаарбайбыппыт. Мин уруккум курдук хаптаҕай таастары ыламмын уу урсунун устун тэйэ-тэйэ баралларын курдук быраҕаттыырым. Хайрыллаах бэйэ оҕо курдук үөрэрэ-көтөрө, кини туох да кэтэх санаата суох судургу майгытын кэрэһэлиир туртаҕар кыламаннаах халлаан күөх харахтара күлэн-үөрэн кылахачыҥнаһаллара. Эх, эдэр саас саҥаллайбыта. Аллаахха махтал буолуохтун, биһиги бу да алдьархайы кыайдыбыт, этэҥҥэ туораатыбыт. Эн көрүүй, уруккун курдук сирэйиҥ-хараҕыҥ сырдаан киһитийбиккин, кэм да күлэр, үөрэр буолан эрэҕин. Мин мичээрдээн кэбиспитим. Киһи сөҕүөҕэ-махтайыаҕа туох баарый, эн курдук луохтуурдаах буоллаҕым дии, онон киһи дьиктиргиирэ суох эбээт диэбитим. Хайруллаах бэйэ аргыый аҕай төбөтүн быһа илгистэн кэбиспитэ. Суох кырачааным оннук буолбатах, Луохтуур идэтэ дьон-сэргэ кинигэлэр кырдьыктаах быһыы, эрэллээх буолуу бу барыта аҥаардас өй айан таһаарбыт санаата, олоххо төрүт суох өйдөбүл. Биһиги кырачаан кыыспытын кыайан быыһаабатах эрээри, эмп-томп үөрэҕэ силлиэхпин да баҕарбаппын. Луохтуур бэй, хайыахпыт баарай, хомойума, Аллаах хайдах баҕарбытын курдук буоллаҕа дии. Оҕонньор мин диэки санааҕа баттаппыттыы көрбүтэ. Мин кырачааным эрэйдээх эйигин тоҕо аһынарбын этэбин дуо? Алдьархай ааҥнаан тиийэн кэллэҕинэ эн бэйэн тускунан бэйэҕин аһыныахтаахтарын туһунан таһыччы умнан кэбиһэҕин уонна атыттары уоскутан түбүгүрэн бараҕын. Эн көрсүө быһыыгын уонна сымнаҕас майгыгын мин наһаа сөҕүмэ саныыбын. Луохтуур чочумса саҥата суох хам барбыта онтон эбэн эппитэ. Мин бэйэм туох да туһата суох буолан эрэбин быһыылаах. Түөһэйэн эрэбин дуу, хайа сах дуу. Чэ, кырачааным барыахха. Биһиги бааһынайдар үлэлии сылдьар саһарчы буспут бурдуктаах буолаларын аттынан дьиэбит диэки төннүбүппүт. Бу дьон бары луохтууру бэркэ билэллэрэ, сэлиэһинэй түүтэҕин таһыгар саастаах дьахтар кэтэһэн турара. Биһиги кинилиин кэпсэтэн барбыппыт. Хайруллаах бэй соторутааҕыта бу дьахтар сиэнин эмтээн үтүөрдүбүтэ. Дьахтар уһуннук киэҥник аллаахха махтаммыта, онтон от ыйын өҥүрүк куйааһыгар оҕустары кытта бодьуустаһа сылдьар бөҕө-таҕа көрүҥнээх сиэнин ыҥыран ылбыта. Тоойуом, манна кэл эрэ, үтүө санаалаах быыһаабыт-абыраабыт луохтуурун илиитин уураан ыл, кини суоҕа буоллар эн буор анныгар киирбитиҥ ырааппыт буолуо этэ. Хайруллаах бэй уолу күн уота харааччы сиэбит көлөһүннээх идэһиттэн имэрийэн ылбыта уонна эппитэ: «Уолчааныам, сыллаама уураама, эн ол миэхэ наадата суох, хата биһигини хатааһылата түс эрэ. Биһиги икки оҕус тардар ньалбыгар ньалбатыгар ойон тахсан олорбуппут уонна уонча мүнүүтэ устата сэлиэһинэй бурдук долгуннурар муора буолан көстөр буолатын устун аа-дьуо сыҥнарбыппыт. Мин бүгүн ааспыт икки ыйтан ордук кэм устата туох ханнык буолбутун толору кэпсиир кыахтанным. Били Мунисия ыалдьан уһуктубут сарсыардатыгар күннүкпэр бүтэһиктээхтик суруйбутум кэннэ кыыһым ыарыыта өссө ордук күүскэ бэргээн хам тутан барбыта. Күөмэйин искэнэ улаатан кыайан да саҥарбат буолбута. Кыыһым эрэйдээх кыайан тыыммакка тыынын былдьаһара, хайдах да луохтуур ыҥыра оҕустахха хатанар курдуга, ханнык да луохтуур буоллун ыҥыра охсуохха. Тершафпын саба быраҕыммытым, ол кэмҥэ ааҥҥа Хайруллаах бэй көстө түспүтэ. Кини сонно тута кыыспын көрбүтэ истибитэ уонна киһи уолуйуоҕа куттаныаҕа туох да суох диэбитэ. Ол эрэн сирэйэ-хараҕа уорастыйбыт уонна кыһалҕаҕа ылларбыт көрүҥнээҕэ. Мин торутта саныы-саныы кини сирэйин-хараҕын олоруута миэхэ олох сөбүлэппэтин, тугу эрэ кистии саныырын эппитим. Луохтуурум саннын ыгдаҥалатан кэбиспитэ уонна кыыһырбыттыы эппитэ: «Туохха баайсан бардыҥ? Мин субаҕай кэллим дии, бүтүн түөрт чааһы быһа айаннаан сахсылынным, сылаабыттан онообуттан өлүөх айылаахпын. Мин эһиэхэ көмөлөһөрүм таһынан өссө бэрт буола сатаан ньыла көтүөхтээхпин дуу тугуй? Инники өттүгэр хайыллаах бэйэ ыарахан туруктаах ыарыһахтары эмтиир-томтуур кэмигэр мэлдьи да кэриэтэ киҥ-наар уонна куруубай буолан хааларын билэр этим. Кини мин диэки көрбөт буола сатыы-сатыы соруспута. Түргэн соҕустук кумааҕыта уонна суруйар тэриллэ миэхэ булан биэр. Улахан кыһалҕа кыһайбатар да сэрэх буолуу хаһан да мэһэйдээбэт. Хас да эн Мин диэн билсэр луохтуурдарбын ыҥыран сүбэлэстэхпинэ сатаныыһы быһыылаах. Ол күн соруйан гыммыт курдук бары барыта саргы сатаҕайа сарсыарда хара ааныттан бииртэн биир кыһалҕа кыһарыйбыта. Оскуолаттан муоста сууйааччы сүүрэн кэлбитэ кини үөрэҕирии министиэристибэтин сэбиэтиттэн икки киһи уонна иниспиэктэр кэлэн миигин күүтэн олороллорун туһунан эппитэ. Ол муоста сууйааччым үһүстээн кэлбитигэр кыыһыраммын абараммын кэтэххэ биэрэн ыыппатахпар махтал курдуга. Хайруллаах бэйэ кыйаханан ордоотообута. Эн туохха манна аалыҥнаатыҥ? Хаарыҥнаатыҥ, үлэҕэр бар, эйигинэ да суох сылайан эрэйэн сөп буолбут курдукпун. Мин онто да суох түбүгүм элбэх. Аны эйигин кытта ньээҥкэлэһэрим хаалбыт дии. Чэ эрэ, хамсаммахтаа турума, чаршафкын ыл уонна тэбин. Киһи илиитин атаҕын баайан дьиэҕэ төбөҕүрэн олороҕун. Аллаанан андаҕайабын, истибэккэ гын эрэ, олох да баран хаалыам. Кырдьаҕас луохтуурум чахчы сорунуулаахтык уонна киҥнээхтик эппит буолан хайдах даҕаны иһиттэххэ сатанар курдуга. Мин утары туох да диэн этэ соруммакка саҥа таһаарбакка эрэ ытыы-ытыы сирэйбин-харахпын саба тутта-тутта оскуолабар барбытым. Ол аймалҕаннаах күммүн уопсай үлэ туһа диэммин бэйэбин кыратык да харыстаммакка сүрэҕим хаанынан оҕуолуу-оҕуолуу төһөлөөх ыар санааны сүкпүтүнэн оскуолаҕа тиийэн кэлбит күммүн үөрэҕирии министиэристибэтэ мин иннибэр сир үрдүгэр баар бары дьолу-соргуну төһө баҕарар үнүлүппүтүн да иһин хайдах да толунар кыаҕа суох. Чунуобунньуктар кылаастары кэрийбиттэрэ, араас киһи үөйбэтэх ыйытыыларын биэрэн үөрэнээччилэри билиилэрин тургутан көрбүттэрэ, тэтэрээттэрин бэрэбиэркэлээбиттэрэ. Оттон мин төбөм иһигэр бутуурдаах санаалар бокуойа суох буурҕалыы ытыллаллара бу чыыннаахтар хааннаахтар ыйытыктарыгар хайдах туох хоруйдаабыппын айбыт таҥара эрэ билэн эрдэҕэ буолуо күн ортото ааспыта быданнаабыта оттон тойоттор бүтэн оһон барар санаалара суоҕа кэмнии кэнэҕэс биир чунуобунньук мин сирэйим хараҕым суула өһө сылдьарын өйдөөн көрөн ыйыппыта мүдьүөрэ хааным ырытыйаҕын дуу хайдах дуу сирэйиҥ хараҕыҥ бэрт мөлтөх көрүҥнээх дии мин ньиэрбэм өссө эбии күүрбүтэ умса көрөн кэбиспитим көрдөһөн ааттаһан эрэр киһи курдук илиибин түөспэр хам туттубутум уонна эппитим Дьиэбэр оҕом өлөн эрэр. Чунуобунньуктар миигин аһыммыттара итинник түгэҥҥэ мэлдьи буоларын курдук саатаатар, аралдьытар тыллары эппиттэрэ уонна барарбын көҥүллээбиттэрэ. Оскуолаттан дьиэбэр диэри баара-суоҕа 5 мүнүүтэнэн хааман тиийэр буоларым, оттон ол күн чаас аҥарын быһа өссө оннооҕор уһун кэм устата буолара дуу, дьиэм диэки сыыллаҥхайдаабытым. Сарсыарда буойтара-буойтара хара күүспүнэн Мунисиэм диэки харбыалас да харбыалас буоларым, оттон бу түгэҥҥэ атаҕым хайдах да кыайан сыҕарыйбат, иннин диэки барбат буолан хаалбыт курдуга. Баран иһэммин ыаллар олбуордарыгар өйөнөрү мүлтү сылайбыт айанньыт курдук дьүүктэ таһыгар сытар тааска олоро түһэн сынньанан ааспытым. Биһиги дьиэбит аһаҕас түннүгүнэн көрдөхпүнэ билбэт эр дьонум адаарыҥнаһаллара. Олбуорбут аанын миэхэ онбаши аспыта, мин туох эмэ диэн Ыйытыахпын олус салларым, туох баар дьүһүммүнэн-бодобунан тугу да диэмэҥ, этэ кэпсии сатаамаҥ диэн көрдөһөрүм. Онбаши эмискэччи баҕайы кыысчаан эрэйдээх ыалдьан иэдэйдэ, аллаах көмөлөстөҕүнэ баҕар бэттэх кэлиэ диэбитэ. Атах тыаһа иһиллибит эти Хайруллаах бэйи дьиэттэн тахсан кэлбитэ. Кини бас сыгынньаҕа, түөһэ эмиэ сыгынньах сылдьара уонна сиэхтэрин ньыппарыммыт этэ. Онбаши ким кэллэ диэн үөгүлээбитэ. Мин сэниэм нэмирим эстэн кирилиэс алларааҥҥы үктэлигэр олорунан кэбиспитим. Олбуор иһэ хайа сах хабыс-хараҥа буолбут этэ. Луохтуур миигин дьэ өйдөөн-дьүүллээн көрөн соһуйбуттуу ыйыппыта: «Феридэ, эн дуо?» «Ээ, сөп-сөп, кыысчааныам, сөп». Кини үөһэттэн аллараа аа-дьуо түһэн кэлбитэ уонна миигин илиибиттэн туппута. Мин сирэйбэр харахпар барытын билэрим туһунан ырылыччы сурулла сылдьарын көрбүтэ. «Кыысчааныам, хайыахпыт баарай? Тиискин хам ытыр уонна тулуй, луохтуур быһыттаҕас куолаанын эппитэ. Аллаах көмөлөстөҕүнэ баҕар кыыспыт бэттэх диэки кэлиэ. Биһиги хаан бөлөнүйэрин утары укуол биэрдибит. Баҕар көмөлөһүө, төһө кыайарбытынан кыһана сатыыбыт. Аллаах улуу итэҕэл көмөлөһүөҕэ, санааны түһэриэххэ сатаммат. Луохтуур биһи кыысчааммын көрүөхпүн көҥүллээ эрэ. Феридэ билигин буолбатах кыратык кэтэһэ түс. Кини субу билигин аҕай нухарыйда быһыылаах. Аллаах да көрөн турар. Туох да буола илик, кырдьык этэбин, кыысчаан көннөрү өйүн сүтэрдэ. Мин холкутук уонна дьаныһан тураммын эппитим. Кинини хайаан да көрдөхпүнэ сатанар. Луохтуур, эн бопсор ханнык да быраабын суох. Ытыах курдук ыгыллыбытым, үөһэ тыыммытым, холкутуйбутум уонна салгыы саҥарбытым. Эн саныырыҥ курдук мөлтөх буолбатахпын, кимнээҕэр күүстээх санаалаахпын, куттаныма, туох да киһи салларын курдук акаарытык быһыыланыам суоҕа. Хайрыллаах бэйэ миигин саҥата суох истибитэ, онтон тоҥхох гыммыта уонна сөбүлэспитэ. Чэ сөп кыысчааныам, ол эрэн өйдөөн кэбис, туоһата суох суланыы муҥатыйыы ыарыһаҕы куттуон эрэ сөп. Киһи барахсан хайдах да кыайан тумнуллубат, тохтотуллубат ынырык түгэҥҥэ түбэстэҕинэ бэйэтин кыана туттунар эрэ сүрдээх холку уонна улгум буолар. Мин чэчэгэйбинэн хайыруллаах санныгар хам сыстыбытым уонна харах уутун кистээбитинэн сүрэх өрүкүйүүтүн саба туппутунан хос иһигэр киирбитим. Ол кэмтэн ыла 73 сыл курдук уһаабыт 73 күн ааста. Оттон ол хоско киирэн кэлбит күммүн күн бүгүн буолбутун курдук ымпыгар-чымпыгар тиийэ өйдүүбүн. Хоско халааттарын элэккэйдэммит сиэхтэрин ньыппарыммыт икки эдэр луохтуур уонна саастаах дьахтар бааллара. Киирэн эрэр күн уота дьиэ таһынааҕыс мастар сэбирдэхтэрин быыстарынан хос иһин күндээрдэ сырдаппыт этэ. Аһаҕас түннүк нөҥүө чыычаахтар чыбыгыраһаллара, аһыҥалар сырдырҕаһаллара иһиллэрэ, ханна эрэ ыраах граммофон тыаһыыра, хос иһэ ыһыллыбыт-тоҕуллубут этэ, онно-манна эмтээх бытыылкалар тураллара, бааталаах бакыаттар сыталлара, муостаҕа мунисе маллара көстөллөрө, сиэркилэ иннигэр хороҕор быһыылаах таас иһиккэ кыысчааным Хайрыллаах бэйэ саадыттан хомуйбут сибэккилэрин чөрбөтө соҕотохсуйбуттуу хороллон турара. Хомуокка кини муора кытылыттан хомуйбут дьэрэкээн өҥнөөх таастара чохчолонон сыталлара. Устуул анныгар түүппүлэтэ көстөрө. Эркиҥҥэ били бу олорор эрдэхпитинэ уруһуйдаабыт кыыһым эрэйдээх мэтириэтэ ыйанан турара. Кини ол онно хонуу сибэккилэриттэн иилии өрөн оҥоһуллубут киэргэли төбөтүгэр иилинэн уонна илиитигэр тапталлаах мас луумун көтөхпүтүнэн олороро. Оттон остуолга оҕом муҥнаах сүрэҕэ сөбүлүүр кырамаллара, араас өҥнөөх оҕуруолар, таҥас кырдаһыннара, харыйа туораахтара кэрэ кыыс ойууламмыт акка аккырыыкка таһыталлара. Бу алдьархай ааҥныан иннинэ муниципалитет чаҕылхай дуйдаах бастаах кырабааты атыыласпытым. Ол саҥа кырабааты куукула оронун курдук куруһубанан киэргэппитим. Кини дьиҥэ сотору кэминэн чаршаф кэтиэхтээх улааппыт кыыс этэ эбээт. Мунисе хаар маҥан таҥастаах оронугар солко суорҕанын саптан сибиэн курдук кубарыйан баран сытара. Төбөтүн кыратык кыҥнары туттубут этэ, омос көрүүгэ утуйа сытар курдуга. Аттыгар турар устуул өйөннөрүгэр мин ситэри тигэ илик хараҥа от күөҕэ өҥнөөх чаршаабын ииллэн турара. Эркиҥҥэ саайыллыбыт олбоххо били кыра эрдэҕинэ ылбыт куукулам олороро. Куукула сирэйэ оҕом барахсан ууруурууттан кырааската суйдана быһыытыйбыт кубарыйаахтаабыт, кини хамсаабат халлаан күөҕэ хараҕынан хаһаайкатын диэки муҥунан көрбүт этэ. Кыыһым сирэйэ муҥнаммыт, сордоммут дьүһүнэ суоҕа, айаҕын сылайбыт-элэйбит мыччыстаҕастарыгар олох бүтэһик тыына биллэрэ, мичээрдээбит курдук уостара сэгэйбитинэн чөмчүүк таас тиистэрэ кэчигирэһэн көстөллөрө, эрэйдээҕим сыыһа. Зейнилэр барыара хараарбыт оскуолатыгар аан бастаан көрбүт мүлүтэбиттэн ыла бу кэрэ дьүһүн миигин мэлдьи да дьоллуура, олохпун киэргэтэрэ. Чыычаахтар түннүк нөҥүө кэм даҕаны чыбыгыраһаллара, граммофон тыаһаабытын курдук тыаһыыра, күн уотун сардаҥалара сэбирдэхтэр быыстарынан тыган үрүмэччини кынат кынатыттан туттахха тарбах төбөтүгэр биһиллэн хаалар кыһыл көмүс дуй курдук өҥүнэн тарбах төбөтүгэр биһиллэн хаалар кыһыл көмүс дуй курдук өҥүнэн Дьүһүнэ-бодото өлбөөрбүт оҕо мөссүөнүн кэм даҕаны сырдык тэтэркэй өҥнүүллэрэ. Кыысчаан сүүһүгэр түспүт уот кугас баттаҕын сүүмэхтэригэр эмиэ күн уота толбоннура оонньуура. Мин хаһыытаабатаҕым, өрө мөхсүбэтэҕим, баран саба түспэтэҕим. Луохтуур моонньун ыга кууһан, төбөбүнэн санныгар хам сыстан туран, сүрэҕим хаанынан ытаатар да, абылаппыт курдук буораты дьикти түгэни одуулаһан турбутум. Өлөр өлүү кырачааным диэки сэрэммиттии чугаһаатар чугаһаан уһугуннарбатарбын ханнык диэбиттии сүүһүттэн уонна уоһуттан ууруура, сыллыыра, луохтуурдар ороҥҥо чугаһаабыттара. Ол дьонтон биирдэстэрэ солко суорҕан муннугун арыйбыта уонна Мунисия сыгынньах илиитигэр укуоллаары гыммыта. Кырдьаҕас доҕорум ити түгэни миэхэ көрдөрүмээри түүннэри түҥнэри хайыспыта. Одьукулуонна, кыратык одьукулуонна диэбитэ эдэр луохтуур саҥата. Хайруллаах бэйи полка диэки төбөтүн хамсатан бытыылка ханна турарын ыйбыта. Оттон ити кэмҥэ чыычаахтар чыбыгыраспыттарын курдук чыбыгырас да чыбыгырас буолбуттара. Граммофон көрдөөх муусуканы тыаһатара иһиллэрэ. Эмискэччи хос иһин оруоса сибэкки хойуу сыта тунуйбута. Бадаҕа одьукулуону булбатахтар быһыылааҕа. Оруоса сибэкки сыттаах духуу. Мин кыыһыра-кыыһырабын кыыспыттан сөбүлүүр духуутун былдьаан ыларым, ама бу сыллар усталарыгар дьоллообут олохпут киэргэппит өҥөтүгэр мин аһынар сүрэҕэ суох дууһа, кыысчааным баар-суох таптыыр сытын-сымарын туһанарын хааччахтаспыт муҥум буолуо дуо, күнүүлээн көтөрү сытыйбыт бэйэм дуу, луохтуур бэйэ бытыылкалаах духууну түө эрэ кыысчааным оронугар кутуҥ, Мин ынчыгым быыһыгар нэһиилэ ыган таһаарбытым. Кырачааным ити таптыыр сытынан сымарынан тыына сытан олохтон холкутук арахсыаҕа. Кырдьаҕас луохтуур миигин баттахпыттан имэрийбитэ уонна эппитэ: «Ферида оҕом сыысчаана тахсыахха, мантан барыахха». Муну сиэбин бүтэһиктээхтик сыллыахпын ууруохпун баҕарбытым, ол эрэн тоҕо эрэ. Ол санаабын кыайан толорботоҕум. Кыысчааным ардыгар ытыспын ууруур идэлээҕэ. Мин эмиэ кини курдук сыгынньах илиититтэн тутан туран мыччыстыбыт кыракый ытыһын уураа да уураа буолбутум. Кыысчааммар Абаладшимын аатыттан үтүө сыһыанын, эйэҕэс майгытын иһин ис сүрэхпиттэн махтаммытым. Ол кэмтэн ыла Мунисиэбин көрбөтөҕүм. Миигин илдьэ бараннар ороммор сытыарбыттара уонна соҕотохтуу хаалларбыттара. Мин тымныы көлөһүнүм тахса-тахса биир кэм тохтоло суох титирээ да титирээ буолбутум. Оруоса сибэкки дугуутун сытыы сыта дьиэни биир гына тунуйбута, тыыммын хаайбыта, өйбүн-санаабын бохсубута. Мэктиэтигэр бу сир үрдүгэр ити хабархай сыт, өһөн эрэр күн мөлтөх уота уонна чыычаахтар чыбыгыраһыылара эрэ баар курдуктара. Хас биирдии чаас бүтүн сыл устатын тухары сыыллаҥхайдаан ааһара, кэмниэ кэнэҕэс боруҥуй кэм тиийэн кэлбитэ. Зенилэргэ олорор үлэлиир эрдэхпинэ били буурҕалаах хараҥа түүн оскуолабыт аанын боруогун аттыгар булбуппут курдук бөх-сах таҥастаах тииһэ тииһигэр ыпсыбат буола ыбылы тоҥмут Мунисия бу хараҕын иннигэр турара. Кини ааны тарбыырын уонна хаардаах бурҕа улуйарын кытта тэҥҥэ синньигэс куолаһынан ынчыктыырын илэ истэр курдугум. Төһө кэм ааспытын ончу билбэтим эмискэччи тыкпыт күүстээх уоттан хараҕым сааппыта. Ким эрэ илиитэ баттахпын, сүүспүн таарыйбыта, мин харахпын сэгэппитим, кырдьаҕас луохтуур илиитигэр чүмэчини туппутунан сирэйим диэки нөрүйбүтэ. Кини халлаан күөҕэ өҥнөөх туманнырбыт хараҕа уу-хаар баспыт туртаҕар кыламана кытта харах уутунан хаймыыламмыт этэ. Мин түһээн сытар киһи курдук ыйыппытым, хас чаас буолла, барыта бүттэ дуо? Дьэ уонна хардатын истэр да кыаҕа суох зейнилэр ыас хара түүнүн санатар курдук хабыс хараҥаҕа аа-дьуо умсан хаалбытым. Өйдөнөн кэлэн баран бастаан утаа ханна баарбын кыайан быһаарбатаҕым, ончу билбэт хоһум, билбэт түннүгүм, тура сатаабытым. Төбөм атын киһи киэнин курдук сыттыкпар баран түспүтэ. Мин тугу да өйдөөбөккүн тула өттүбүн көрүммүтүм уонна Эмискэччи эмиэ луохтуур халлаан күөҕэ харахтан көрө түспүтүм. Ферида, миигин биллиҥ дуо? Луохтуур бэйэй, ол тоҕо билиэ суохтаахпыный? Аллаахха махтал, Аллаахха махтал, хата бэрт, барыта этэҥҥэ ааста. Луохтуур туох эрэ буолла дуу тугуй? Эн курдук эдэр кыыска туох буолуой, аастаҕа дии. Эн кыра кэмҥэ утуйа сырыттыҥ туох буолуой? Оннук айылаах киһи ынырыктатара суох. Ол төһө өр утуйдум быһыылааҕый? Дьиҥэ өр утуйдуҥ, ол эрэн эппитим курдук этэҥҥэ аастаҕа дии. 17 хонук устата утуйдуҥ. 17 хонук устата утуйуу! Эчи дьиктитин баҕаһын, сырдык миэхэ мэһэйдиир курдуга, ол иһин харахпын симэн кэбиспитим, дьэ буолар да эбит. Уһун, киэҥ утуйуу буолаайаккын. Аны соһуйбутум диэн Мин хаһан да истибэтэх куоласпынан күлбүтүм. Күлүүм атын киһи күтүөһүттэн, атын киһи уоһуттан төлө көтөн тахсарга курдуга. Сонун тута эмиэ утуйан хаалбытым. Мин ньиэрбэ тииһигирэн моһуогурар ыарахан көрүҥэр ыалдьан аһарбыт этим. Хайруллаах бэйэ миигин дьиэтигэр көһөрөн аҕалбыт уонна бу 17 хонук устата харыс да халбарыйбакка көрбүт-истибит, харайбыт этэ. Олоҕум устата аан бастаан маннык ыараханнык ыалдьыбытым. Өссө балтараа ый курдук кэм ааспытын кэннэ дьэ урукку чөлбөр түспүтүм. Күнү-күннүктээн орон бөҕө буолан биэрээхтээбитим. Ыарыым ааһан, атахпар турарбар баттаҕым түһэн, кутуйах кутуругун курдук буолбута. Биир үтүө күн кыптыый көрдөөн ылан, суһуохпун туура кырыйан кэбиспитим. Ыарахан ыарыыттан босхолонор, үтүөрэр диэн олус да кэрэ кэм, күндү бэлэҕэ буоллаҕа эбээт. Киһи саҥалыы төрөөбүт курдук сананар, буолуо суохтан барытыттан үөрэр-көтөр, оҕо араас дьэрэкээн өҥнөөх оонньуурдары көрөн үөрэрин курдук, барыны бары дьоллоох хараҕынан көрөр-истэр, таска тахсан сатаан өстүөкүлэҕэ кэтиллэн муҥнанар үрүмэччи, сиэркилэ кытыытыгар кустук оһуорун түһэрэр күн уота, тэйиччи мэччийэ сылдьар сүөһүлэр моонньуларыгар иитиллибит, иилиллибит чуораанчыктары иһиллэр-иһиллибэт чыллырҕас тыастара, бу барыта сүрэх ортотунан сайа охсон киирэр, дууһа кылын таарыйар. Куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх диэбиккэ дылы ыарыым үс сыл устата мунньулла сылдьыбыт хомолтобун, кутурҕаммын ньылбы сотон ааспыт этэ. Мин ааспыт кэмнэрбин санаан кэллэхпинэ дьиктитэ диэн, олоҕум буолбут түгэннэрим миэхэ олох туох да сыыһана суох, атын киһиэхэ туһааннаах курдук санаан аһарарым. Дууһам долгуйбат да, санаарҕаабат да этэ. Арыт ардыгар дьиктиргии санаан бэйэм бэйэбиттэн, баҕар хаһан эрэ түһээн ааспыт түүлбүн санаан кэлэрим буолуо дуо, эбэтэр ханнык эрэ сэһэҥҥэ-кэпсээҥҥэ аахпыт түгэннэрим өйбөр-санаабар иҥэн хаалбыттар дуу диэн ыйытабын. Да, туох да диэбит иһин бадаҕа бу санаа түһүүлээх олох кэрчиктэрэ, дууһам түгэҕэр иҥэн хаалбыт. түүл, умнуллубат түгэннэрэ, оттон онно көстөн ааһар дьон сэргэ былыргы үйэтээҕи быылынан тумнарык бүүрүллүбүт кырааската майыра суйданара чугаһаабыт, өлбөөрө өспүт хартыыналарга ойууламмыт дьон мөссүөннэрэ быһыылаах. Хайруллаах бэйэ саамай эрэллээх доҕор курдук ханна да ыраата тэйэ барбакка күнү-күннүктээн миигин харайан биэбэйдэһэн тахсыбыта. Кини аттыбар оҥостон олорон араас дьикти-дьиибэ түгэннэри кэпсиирэ, доргуччу кинигэ ааҕара, биир тылынан төһө кыаҕа тиийэринэн аралдьыта сатыыра. Сэрэйдэххэ эрэйдээх төһө сылайбыта-элэйбитэ биллибэт. Кини биир түгэҥҥэ Эн кытаатан атаххар тур, сэниэлэн, аллаах баарынан даҕайабын. Мин ыалдьыбакка да сылдьан эйиэхэ үтүөнү оҥороммун, бачыыс таҥастан ырбаахы тиктиэҕим уонна үс ыйы быһа ороҥҥо төкүнүйэ сытыаҕым, эйиэхэ атаахтыаҕым, тараҥныаҕым диэбитэ. Мин ардыга түһүү сытар киһи курдук түлэс-балас нухарыйан ыларым. Халтаһам нөҥүө күн уота тэтэрэ сырдаан көстөрө аттыбар хайырыллаах бэйэ кинигэ ааҕа эбэтэр кириэһилэҕэ өйөммүтүнэн нухарыйан олорор буолара. Бу маннык түлкэчийэ түгэммэр дууһам эппиттэн-хааммыттан арахсан эмиэ да сырдык уот, эмиэ да дорҕоон буолан ханнык эрэ кый бырах баран хаалара. Ол дьикти айаным сүр түргэнэ кулгаахпар куугунуура, тыал буолан сирилиирэ, ханна ханнык кыраайдарга элээрэ көтөрүм буолуой билбэтим. Ардыгар түгэҕэ көстүбэт дириҥ көҥүскэ түһэн эрэбин дии санаан, куттанан уолуйан, соһуйан дьигис гынаат уһуктан кэлэрим. Оннук дьүһүлэнэн баран өйбүн-төйбүн буллахпына хайдах эрэ ыраах да ыраах дойдуттан эргиллэн кэлбит курдук туруктанарым. Харахпар чуолкайа көстүбэт тумарык-имэрик былыттар утары устан кэлэр курдуктара. Иллэрээ күн Хайруллаах биэйгэ эппитим, күндү луохтуруум мин урукку чөл турукпар түстүм, биһиги киниэхэ бара сылдьыахпытын сөп. Кырдьаҕаһым бастаан утаа олох сөбүлэспэтэҕэ, өссө ый аҥаара, саатар нэдиэлэ да кэтэһэ түһүөх баара диэбитэ. Ол эрэн ыарыһах хаппырыыһын өһөс санаатын утарсар үксүн кыаллыбат. Түмүгэр кэмниэ кэнэҕэс эрэллээх күндү доҕорум сөбүлэспитэ. Биһиги саадка сылдьан хонуу дьэрэкээн сибэккилэриттэн икки обургу дьөрбөнү оҥорбуппут. Муора биэрэгиттэн өҥнөөх таастары хомуйбуппут. Кыысчаанын сибэккилэрдээҕэр араас өҥнөөх таастары ордук сөбүлүүр буолара. Оҕом барахсан Средиземнэй муора биэрэгин аттынааҕы үрдүк сиргэ бэйэтин курдук синньигэс эдэр кипарис аттыгар хараллан сытара. Луохтуур биһикки кыысчаанын бэлиэ мэҥэ тааһын аттыгар өр да өр олорбуппут. Дьэ уонна аан бастаан оҕом туһунан айах атан кэпсэппиппит. Мин барытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ билиэхпин баҕарарым. Тиһэх тыына быстыар диэри дьиҥ туругун хайдах-туох харайбыттарын туһунан ыйыталаспытым. Ол эрэн Хайруллаах бэйэ миигин харыстаан буолуо, ол кэми бүүс-бүтүннүү түөрэ кэпсии сатаабатаҕа. Арай биири чопчу билбитим. Мунисебин буорга кистииллэрин саҕана имам ийэтин аатын ыйыталаспыт этэ. Ону биллэн турар ким даҕаны этэр кыаҕа суох эбит, онуоха луохтуур кыысчаан ийэтин мин солбуйбуппун билэр буолан ааппын ааттаабыт. Онон имам көмүү иннинээҕи милииппэтигэр Мунисе Ферида кыыһа диэн эппит эбит. Куша-дасы балаҕан ыйын биир күнэ. Хайруллаах бэйэ бүгүн сарсыарда эппитэ. Кырачааныам миигин эмиэ дэриэбинэҕэ ыҥыраллар, эн харалтаҕар көрөргөр-истэргэр дүлдүлүү хаалларабын. Атаҕа бааһырбыт, ону эн бэйэҥ бэрэбээскэлээ сатыыгын дии, онбаши эһэҕэ эрэнимэ. Дьаабал оҕонньоро бадаҕа аппын бэйэтин курдук атаҕа суох хаалларыан саныыр быһыылаах, дьиҥэ дьүлдьүлү көччүтэ таһаарар кэм да буолла, бэрэбээскилээн баран уон хас мүнүүтэ сиэтэ сылдьаҥҥын хаамтараар, сатанар буоллаҕына кыратык сиэллэрэн да ылаар, өйдөөтүҥ дуо? Иккиһинэн, килиэп буулка оҥорооччу Хуршат Хуршит ага куортамын төлөбүрүн аҕалыахтаах, бадаҕа 28 лиир быһыылааҕа. Мин ааппыттан харчыны ылаар, үсүһүнэн бээ-бээ туох диир гынным этэ түөһэйээри гыммыппын тутугуй ээ сөп-сөп өйдөөтүм мин бибилэтиэкэбин аллараа этээскэ көһөртөрөр эйиэхэ муора көстө сытар хоһун аныам этэ ол хос ис бараана быдан ордук көстүүлээх хайа уонна кыһыны кыһын да сылаас буолуо буоллаҕа дии Дьэ, субу түгэнинэн туһанан, өр кэм устата иитиэхтээн сылдьыбыт бүччүм санаабын Хайруллаах биэйгэ этэри кэмим тирээн тиийэн кэлбитэ. Күндү луохтуурум, дүлдүүл туһунан санааҕар оҕустарыма барытын дьаһайыллыа, ол куортам харчытын да ылыаҕым, оттон атыныгар түбүгүрдэ сатаама. Онто да суох эн дьиэҕэр-уоккар чаардаабытым олус ыраатан барда. Эн көҥүллүүр эрэ буолларгын мин атын сиргэ барыам этэ. Луохтуур өттүк баттанан кэбиспитэ уонна сүр кыыһырбыт кыйахаммыт дьүһүннэнэн баран миигин күлүөлэк гынан синньигэс куолаһынан үтүктүбүтэ. Эн дьиэҕэр уокка чаардаабытым олус ыраатан барда. Эн көҥүллүүр эрэ буолларгын мин атын сиргэ барыам этэ. Онтон түрдэччи туттан баран сутуругун көрдөрө-көрдөрө суоһурҕаммыта. Дьэ, туох-туох диэтиҥ, барыам диэтиҥ дуо? Оттон маны көрдүҥ дуо? Эн айаххын кулгааххар диэри хайа тардан кэбиһиэм. Дьэ, оччоҕо бэстилиэнэй тыһыынча туолуор диэри төһө баҕарар ырбаҥалыаххын сөп. Луохтуур бэйи сөпкө этэрин этэҕин гынан баран мин кырдьык да наһаа уһуннук киэҥник эйиэхэ бааллан олорор курдукпун дии. Хайыруллаах бэйэ эмиэ өттүк баттанан кэбиспитэ. Чэ сөп, үрдүк сололоох баарыһына, мантан барыаххын баҕараҕын дии, дьэ бэрт бэрт, ол эрэн ханна барар санаалааххыный? Мин мичээрди-мичээрди киниэхэ хардарбытым. Сэгэриэм бэйэм бэйэбиттэн ханна барыахпын сөбүн ыйытабын. Ол эрэн ханна эрэ барыахтаахпын чопчу билэбин. Эйиэхэ хайдах мэлдьи иитиллэн олоруомуй? Оннук буолбатах дуо? Олоҕум саамай кытаанах кэмигэр көмөлөстүн аҕай. Мин ону хаһан да умнуом суоҕа. Ол эрэн, кыыс-чаан айманан бүт, эн биһикки атастыы доҕордуу чабушааларбыт, байыаннай дьон буоллаҕа дии. Онон бүтэр, балыыҥканы туойаргын тохтот. Хайырыллаах бэйэ иэдэспиттэн тутан баран эйэҕэстик илигирэппитэ, онтон мин эппиппин этэ турбутум. Луохтуур бэйэй, манна салгыы олоро хаалыы мин туспар үтүө санаа тугунан да кыайан кэмнэммэт сүҥмин сүҥкэннээхэй туоһута, эн аттыгар сылдьыы миэхэ улахан дьол, ол эрэн хайа муҥун киһи үтүө сыһыанын туһаныахха сөбүй, эн наһаа аһыныгас дьон туһугар кыһанымтыа, луохтур аны бу сырыыга тарбахтарын сараатытан баран кылгас баттахпын адаарчы тура сылдьар гына өрө таҥнары имэрийбитэ уонна эмиэ күлүү-элэк гынан үтүктэн сыыбырҕаабыта. Эн наһаа аһыныгас дьон туһугар кыһанымтыа, Буолбаккаҕын, иирээки кыыс, эн биһикки манна алдьархайынан туһанан оонньуу оҥосто сылдьабыт дуо? Ама өйдөөбөккүн дуо? Ол аһыныгас кыһамньылаах буолуу диэҥҥэ силлиибин. Мин кимтэн да туохтан да тутулуга суох бэйэм саныырбынан, баҕарарбынан олорбутум уонна манна диэн эттэххэ эйигин бэйэм баҕа санаабын толорон харайбытым. Өскөтүн миэхэ сөбүлэппэтэҕим буоллар, эн сирэйгин-хараххын манаһыам этэ дуо? Өскөтүн миигин минарет мэлииппэни ааҕарга аналлаах үрдүк тутуу, үрдүттэн үлтү түһэн өлбүт үһү диэтэхтэринэ олох итэҕэйээйиккин. Өскөтүн ким эмэ миигин бэйэтин толук ууран үтүө дьыаланы оҥорбут үһү диэтэҕинэ, эн харса суох, дьэ ким билэр, көрөн турбут суох, эн ол хантан ис дьиҥин билэн-көрөн билээҕимсийдиҥ, ол бэйэмсэх оҕонньор тугу туһаммыта өссө биллибэт диэхтээххин. Мин француз биллиилээх суруйааччыта Мольер айымньытыгар баар биир дьоруойун наһаа сөбүлүүбүн. Дьэ ол дьоруойбутун биир түгэҥҥэ түбэһиннэрэн кимнээх эрэ тоһоҕолонон тутуутун тута сылдьаллар, ону көрөн дьон быыһыы сатыыллар. Били киһибит быыһааччыларбытын киэр кыйдаталыыр уонна кэһэппиккитин курдук кэһэтэн иһиҥ, оо айыым таҥарам, айыым таҥарам, мин баҕар кырбанарбын наһаа сөбүлүүрүм буолуо диэн үөгүлүүр. Дьэ ол курдук. Өскөтүн тыаттан төннөн кэлэрбэр хостор хомуллан бүтэн мал-сал оннун-тойун булбатах буоллаҕына бэйэҕиттэн бэйэҥ хоргутар кэһэтиэҕим. Аллаах истэн турда анаан даҕайабын. Мин биир билэр эдэр хара харабыл киһилээхпин дьиҥ чахчы ааргы көлөөк киһи. Кинини ыҥыран ылыам уонна эйигин ол киһийдэххэ хара күүспүнэн ойох биэриэм. Ханнык миэрэни ылыахпын сөбүн эн өйдөөтүҥ дуо? Мантан салгыы өссө мөккүһэр буоллахпына, хайрыллаах бэйэ мэлдьи буоларын курдук өссө эбии киһи үөйбэтэх онороон таһаара-таһаара этэн көрө-көрө кулгаахха хайдах да батан киирбэт быдьар тылынан тугу-тугу туойуо биллибэт этэ. Ол иһин мин куота сүүрэн хаалбытым. Хайрыллаах бэйэ миэхэ дьиҥнээх аҕа уонна эрэллээх доҕор буолбута. Кини дьиэтигэр-уотугар тэһийэбин, кутум-сүрүм уоскуйар, дьоллонобун да диэххэ сөп. Ол курдук олоҕо огдолуйбут, сүрэҕэ хайдыбыт мин курдук эдэр кыыс төһө-хачча дьоллоох-соргулаах буолуон сөбүн санаан көрүҥ. Бу күннэргэ кыл да түгэнэ олоро түһэн сынньанар күн солото суохпун. Була сатыы-сатыы түбүгүрэбин. Луохтуур аһын-үөлүн дьаһайар кырдьаҕас үлэһит эмээхсинигэр көмөлөһөбүн, саадка үлэлэһэбин, дьиэ-уот хомуйабын, луохтуур дьыалатын кумааҕытын бэрийэбин, онтон да атын түбүк-садьык тохтоло суох үүнэ турар. Дьиҥэ, мантан бардахпына тугу гынарым буолаахтаата, билиҥҥи кэмҥэ инбэлиит кэриэтэ буоллаҕым. Доруобуйам сыр-мыр чөлүгэр түһэн иһэр курдуга, ол эрэн ис турукпар туох эрэ улахан уларыйыы, алдьаныы да диэххэ сөп, тахсыбытын сэрэйэрим. Мин уруккум курдук уҕараабат, уохтанар, энчирээбэт, сэниэлэнэр, инникигэ эрэллээх буолар кэмим эргиллибэттик сүппүт уонна тулалыыр эйгэм уон араас өҥүнэн киэркэйэн дьолунан-соргунан толору туолан көстүбэт буолбут эбит. Тус бэйэм отуорум хамсаан, күн устата санаам-оноом хаста эмэтэ уларыйар. Күлэ олороммун ытыахпын, ытыы олороммун күлүөхпүн сөп. Бэҕэһээ киэһэ туота наһаа көрдөөх-нардаах этим. Утуйуом иннинэ мин саҕа дьоллоох киһи суоҕун курдук, онтон сарсыарда диэккинэн өссө да сырдыы илигинэ туох да наһаа ытаан-соҥоон уһуктубутум. Тоҕо ытаабытым буолла бэйэм да билбэппин. Мэктиэтигэр түүн устата сир үрдүнээҕи дьиэни-уоту бүүс-бүтүннүү кэрийэ сылдьан, онно сөҥөн сыппыт туох баар хомолтону уонна санаа түһүүтүн хомуйа тутан ылан, сүрэхпэр тобус-толору симиммит курдугум. Ити курдук бэрт дьикти-дьиибэ туох да сылтаҕа суох уонна өйүнэн-санаанан да тылынан-өһүнэн да кыайан быһаарыллыбат санаа түһүүтүгэр ыга куустан олорон ис-испиттэн титириирим. Ийэкээ, ийэкэм барахсан дии-дии ытамньыйарым уонна төлө көтөн тахса сатыыр хаһыыбын хам баттааммын айахпын саба туттарым. Оннук дьиктийэр кэммэр эмискэччи аан нөҥүөттэн хайруллаах бэйэ саҥата иһиллээччи. «Феридээн дуо, кыысчааным туох буолаахтаатыҥ?» Кырдьаҕас луохтуур илиитигэр чүмэчи туппутунан хоспор киирэн кэлэр уонна тоҕо туохтан ытаабыппын ыйытан хайаан ыаһыйалаабакка эрэ бэрт судургу уонна киһи дэбигис ис хоһоонун өйдүү охсубат эйэҕэс тылларын этэ-этэ миигин уоскуппутунан, ааттаабытынан барара. Кыысчааныам, ити барыта солута суох хаалар суол, хойгур тойук, мээнэ тыл. Дуона суох, кэпсэл буолбат быһыы. Көннөрү ньиэрбэ таарымтата, оҕом сыыһа ааһыаҕа. Эх, кыысчааным эрэйдээх. Мин ис-испиттэн дьигиһийэ-дьигиһийэ титириирим, ытаан сыҥыргыырым, чыычаах оҕото харбытын курдук айахпын киэҥник атата, тыыммын былдьаһар курдук буоларым, иэдэстэрим устун тохтоло суох хараҕым уута саккырыыра. Луохтуур хараҥа түннүк диэки эргиллэрэ уонна кимиэхэ эрэ туһаайан суду сутуругунан суоһурҕанара. Аллаах эйигин үчүгэй аҕайдык кээппэт ээ, дьикти үчүгэй кыыһы дьоло суох гынаҥҥын баҕайы. Маннык санаа түһүүтүн уонна санаарҕааһын тииһигин кэмигэр суос-соҕотоҕун буоллар хайа дьаабы буолуом этэй? Эй, чэ, тугум баран. Билигин ол туһунан тоҕо да толкуйдаатамый? Луохтуурум быый устата баҕар өссө да уһун кэм тухары миигин соҕотохтуу хаалларыа суоҕа. Аладжая Кая уһаайбаҕа балаҕан ыйын уон күнэ. Бу сиргэ-уокка кэлбитим нэдиэлэ буолла. Уон хонуктааҕыта Хайруллаах бэйэ эппитэ: «Феридэммин Аладжая Кая диэн бас билэр сирдээхпин. Ол диэки охсуллубатаҕым ыраатта. Хаһаайыстыбаны көрүүтэ-истиитэ суох хаалларар сатаммат быһыы. Икки хас нэдиэлэнэн эйигин онно илдьиэҕим. Тыынар салгыныҥ, иһэр ууҥ, аһыыр аһыҥ уларыйыылара эйиэхэ туһалыахтара эрэ дии саныыбын. Аралдьыйа да түһүөҥ этэ, сотору үлэҥ кэмэ саҕаланыаҕа, чоччоҕо эмиэ сыл-сыллаан оскуолаҕар хам хатыаҥ. Ол онно мин луохтуур бэйи ыраас салгыны наһаа сөбүлүүбүн. Ол эрэн үөрэх саҕаланар бу тиийэн кэллэ дии. Аҕыйах хонук хаалла эбээт. Хайыах бэйэккэбиний диэн хардарбытым. Луохтуурум кыыран саннын ыгдаҥалатан кэбиспитэ. Сигариэм мин эйигиттэн Бараҕын дуу, барбаккын дуу диэн ыйыппаппын ээ. Эн сөбүлэһэриҥ сөбүлэспэтиҥ миигин долгуппат, ону билэ да сатаабаппын. Мин эйигин Аладжая, Каяҕа илдьиэм диэтим буолбат дуо? Мэдиссиинэ дьыалатыгар тоҕо орооһор буолаҕыный? Испэр истэр санааҥ суох да буоллаҕына күүспүнэн да илдьэ барыам. Хата түргэнник хомун имин. Икки-үс уларыттар ис таҥаста уонна бибилэтиэкэттэн хас да кинигэтэ ыл. Хайруллаах биэ миигин оскуола оҕотун курдук хамаандалаан кэбиһэрэ. Сэрэйдэххэ ыарыы мин санаам күүһүн өһүлбүт быһыылааҕа. Утарса да сорумматаҕым. Ол гынан баран үҥсэргээбэппин, хайаабаппын, хата бэс бас бэринэрбин сөбүлүөх, сөпсөһүөх курдукпун. Луохтуур уһаайбата хараллыбатах ырааппыт эбит. Ол эрэн Олус да үтүөкэн дойду, манна оннооҕор кыһын сааһы санатар дэһэллэр. Көрүөххэ-истиэххэ ордук таас хайалаах томтордор кэрэлэр. Мин кинилэри таптыы одуулаһарбыттан салгыбаппын. Били өҥүн уларыта сылдьар күлгэри курдук харамайы туох диэн ааттыыллар этэ, ол курдук томтордор күн-ый хайдаҕын көрөн көстөр дьүһүннэрэ уларыйа сылдьар. Оннук уларыйара күннээх дуу, былыттаах дуу сарсыарда дуу, күн ортото дуу, киэһэ дуу буоларыттан наһаа тутулуктаах эбит. Ол курдук кинилэр өһөх кыһыл, тэтэркэй кыһыл, кубаай кыһыл, чэрэниилэ курдук өҥнөнүөхтэрин сөп. Онноҕор үрүҥ эбэтэр хара өҥнөнөн хаалаллар. Ол да иһин бу сир Аджая Кая, Ала-Тала хайалар диэн ааттаммыт эбит. Хаһаайыстыба үлэтэ-хамнаһа хаһан да миигин маннык айылаах умсугутуо дии санаабат буоларым. Үлэһиттэри кытта ынах ыаһабын, хайы-сах ыкса доҕорум буола охсубут дүлдүлбүн Миинэммин чугас эргиннээҕи сири-уоту кэрийэбин, биир тылынан эттэххэ мин мэлдьи да кэриэтэ ыралана саныыр көҥүл эйгэлээх олохпор олорорум. Ол эрэн туох да диэбит иһин долгуйа саныырым. Аҕыйах хонугунан оскуолабыт үлэтэ саҕаланыахтаах мин дьиҥэ оскуолабар бэлэмнэнии үлэтин ыытан түбүгүрэ сылдьар буолуохтаах этим. Оттон хайырыллаах бэйэ үлэм туһунан кистиэн да баҕарбат. Киэһэ аайы мин киниэхэ ааҕарбын ирдиир, ол быыһыгар мөҥүттэр. Хайа ааттаах туох да сибээһэ суох өйдөммөт гына суруйар муҥнарай. Дьэ дьаабы, ол эрэн эн эрэ ааҕар буолаҥҥын киһи кэм да сэргээн истэр. Бэҕэһээ киэһэ эмиэ кинигэ ааҕа олорбутум. Киһи саатыах айылаах тыллара түбэһэллэрэ. Мин кыбыстан хаалан баран атын тылынан солбуйа охсон ааҕарым эбэтэр олох да бүтүн этиини этиинэн көтүтэн кэбиһэрим. Хайрыллаах бэйэ кыбыстарбын көрө-көрө мэктиэтигэр дьиэ өһүөтэ дьигиһийэр диэри улахан баҕайытык лиһигирэччи күлэ-күлэ быарын тыыттара. Эмискэччи баай олбуорга ыт үрэн тоҕо барбыта. Биһиги түннүгү аспыппыт, олбуор аанынан аттаах киһи киирэн эрэрэ. Ким кэллэ? Хайруллаах бэйэ үөгүлээбитэ. Онбаши саҥа иһиллибитэ. Бэйэ киһитэбин Дьэ дьикти бачча хойут Онбаши куораттан тоҕо кэлиэхтээх эбитэй? Аллаах көмөлөстөр эрэ барыта этэҥҥэ буолуоҕа диэбитэ луохтуур. Мин аллараа түһэн туох ханнык буолбутун билиэм, кыысчааныам, хойутаатахпына утуйан хаалаар. Хайрыллаах бэйэ киһитин кытта бүтүн чааһы быһа тугу эрэ быһаарсыбыта. Кини үөһээҥҥи этээскэ тахсарыгар сирэйэ кып-кыһыл оттон хаастара да түрдэстибит этилэр. Онбаши тоҕо кэлэ сырытта, көннөрү билээрибин ыйыппытым. Луохтуур кыыһыра сылдьар буолан миэхэ ырдьыгынаабатаҕа эрэ. Мин эйиэхэ утуйаар диэн эппэтэҕим этэ дуо? Эн тугун кыһалҕатай тыгар орооһон киирэн бардыҥ? Бу быччаҕар кыргыттар иирээри гыммыттар быһыылаах. Туох ааттаах дьаабы быһытай? Тус дьыалабар орооһо сорунумаҥ. Мин Хайруллаах бэйэ майгытын-сигилитин билбитим ыраатта. Маннык кыыһыра сылдьар кэмигэр хадьардаһан туох да туһа тахсыбатын бэркэ диэн билэрим. Ол иһин туох да саҥата суох бэспиэһинньикпин туппутунан бэйэм хоспор барбытым. Сарсыҥҥаттан уһуктан баран Хайрыллаах бэйэ хараҕын хайа тардаат туох эрэ улахан дьыалатын үмүрүтэ куорат диэки тэбиннэрбитин билбитим. Кини бүгүн төннөн кэлбэтэҕин да иһин мин долгуйуо суохтааҕым туһунан илдьэ хаалларбытын иһитиннэрбиттэрэ. Бадаҕа онбаши аҕалбыт солуна луохтууру тугунан эрэ улаханнык олуйбут быһыылааҕа. Күнүс дьиэни хомуйа сылдьаммын үөрэҕирии министиэристибэтэ бэчээттээх кэмбиэр хайа тардыллыбыт быстаҕаһын булан ылбытым. Онно «Кушадасы», «Оскуола», «Мют» диэн тыллары булан аахпытым. Бадаҕа кэмбиэр миэхэ анаан ыытыллыбыт быһыылааҕа. Бу быстаҕас кумааҕыттан сылтаан улахан санааҕа оҥоһулларбытым. Сэрэйдэххэ бэҕэһээ киэһэ онбаши сурук аҕалбыт эбит буоллаҕа. Ол эрэн Хайруллаах бэй ону тоҕо миигиттэн кистээтэ? Миэхэ анаан ыытыллыбыт суругу көҥүллэппэккэ эрэ тоҕо аһан ааҕыахтааҕай киһи өйдөөбөт да итэҕэйбэт да суола. Баҕар мин алҕаһыырым дуу. Кэмбиэр быстаҕаһа кинигэ быыһыгар кыбылла сылдьан баран Кушадасыттан кэлсибитэ буолаарай? Кушадасы балаҕан ыйын 25 күнэ. Туох да диэбит иһин олох диэн дириҥ дьэбэрэ диэн бөлүһүөктээччилэр саамай сөпкө да этэллэр. Күннүгүм бүтэһик сиригэр бу күннэр кэнники кэмнэригэр буолбут түгэни хайдах баарынан суруйабын. Бэйэм тус ааппыттан бырачыастыыр биир эмэ тылы эбэр-сабар да, ытыыр-соҥуур да, муҥатыйар да санаам суох. Хайруллаах биэ миигин икки хонугу быһа кэтэһиннэрбитэ. Үһүс күнүм киэһэриитэ хайдах даҕаны тэһийэн-тулуйан кэтэһэр-манаһар кыаҕым уурайбыта. Мин күн сарсын ойон тураат, бобуоскаланан, таймаланан кушадасыыга бардахпына сатаныыһы диэн сорунуулаахтык быһаарыммытым. Ол эрэн сын сарсыардатыгар турбуппар луохтуур кэлбитэ диэн эппиттэрэ. Мин мэлдьи холку уонна туох да бэйэлээхтик соччо-бачча уолуйан, соһуйан уйулҕата айманыы суох айылаах, хайырыллаах бэйим маннык айылаах суулан түспүтүн уонна олус сылайбыт-элэйбит көрүҥнэммитин өссө көрө илигим. Кини өрүүтүн буоларын курдук баттахпыттан сыллаан уураан ылбыта, сирэйбин болҕомтолоохтук одууласпыта уонна эппитэ: «Эй, Аллаах күтүр өстөөхтөрө чааҕыларын тарпат ээ, кинилэри сах сиэтин» Мин үрдүбэр эмиэ ханнык эрэ алдьархай аҥнаабытын сэрэйбитим, ол эрэн туох да диэн ыйыталаһан ынньаҕалаппатаҕым. Хайруллаах бэйэ илиитин сиэбигэр уктан баран туох эрэ туһунан толкуйдуу-толкуйдуу хос устун уһуннук киэҥник өрө-таҥнары хаамыталаабыта. Кэмниэ кэнэҕэс мин иннибэр кэлэн тохтообута, санныбар илиитин уурбута уонна эппитэ: «Кырачааныам, эн тугу эрэ билэҕин дии?» «Суох, билбэппин. Билэҕин, хайдах да буолтун иһин туох эрэ сатамньыта соччото суох быһыы буолбутун сэрэйэҕин. Миигиттэн тугу эмэ ыйыталаһыаххын саныыгын дуо? Мин испэр аймана саныы-саныы санаарҕаабыттыы саҥарбытым. Суох луохтуур, тугу да билбэккэ олоробун. Ол эрэн эн туохтан эрэ санаан алдьаммытын эрэйдэнэргин сэрэйэбин. Эмиэ алдьархай ааҥнаабыт быһыылаах. Эн мин үтүө санаалаах араҥаччылааччы араҥаччылааччым, аҕам кэриэтэ чугас киһим буолаҕын, ол аата эн муҥуҥ-соруҥ, мин иэдээним, туох аймалҕана алдьархайа буолла Феридей, кыысчааным, субу түгэҥҥэ бэйэҕин чиҥ туруктаахтык сананаҕын дуо? Билиэх-көрүөх баҕа санаам кутталбын саба баттаабыта, төһө кыайарбынан холку буола сатыы-сатыы хоруйдаабытым. Луохтуур бээй, Мин халбаҥнаабат кытаанах майгылаахпын бэркэ диэн билэр буолуохтааххын, кэпсээ. Феридэ, илиигэр бу ручканы ыл уонна мин эйиэхэ тугу этэрбин суруй. Кырдьаҕас доҕоргор эрэн. Хайруллаах бэйэ толкуйдуу-толкуйдуу тохтоон ыла-ыла маннык ис хоһоонноох тыллары суруйтарбыта. Кушадассы куорат күрэҕириитин дириҥ ытыктабыллаах сэбиэтигэр мин доруобуйам туруга айгыраабытынан сибээстээн үөрэҕирии эйгэтигэр салгыы үлэлиир кыаҕым суох, онон Кушадассы куорат кыргыттары үөрэтэр кыһатын сэбиэдиссэйин дуоһунаһыттан босхолуургутугар көрдөһөбүн. Дьэ ол кэнниттэн кини мин диэки көрөн туран, «Кыысчааныам, оттон билигин туох да туһунан толкуйдаама, тугу да ыйыталаһыма, аллараа өттүгэр илиигин баттаа уонна миэхэ биэр. Феридэ, илиилэриҥ салҕалыыллар дуо? Мин диэки көрүөххүн да куттанаҕын дуо? Оннуга өссө ордук курдук, кыысчааныам ордук курдук, өскөтүн эн мин диэки аньыыта-харата суох хараххынан көрдөххүнэ мин саатан өлүөм. Киһи кэтэспэтэҕэ, үөйбэтэҕэ буолла, эн сэрэйбэккин дуо, дьэ оччоҕо иһит, Фрида, иһит, ол гынан баран эн олус долгуйан уонна айманан, сайманан бардаххына мин тохтоон хааларбар, оннук күһэллэрбэр тиийэбин, эн төрдүттэн төбөтүгэр тиийэ барытын биллэххинэ сатанар Үс сыл устата бэйэҥ бэйэҕин иитинэн, күннээҕи кыһалҕаны суос-соҕотоҕун мүлүрүтэн олороҥҥун дьону-сэргэни бэркэ биллим дии саныыгын дуо? Алҕаһыыгын. Мин 60 сыл кэриҥэ бу күн анныгар олоробун. Ол үрдүнэн кинилэри ситэри билбэт уонна өйдөөбөт эбиппин. Үйэм тухары эҥин араас сидьиҥ быһыыны, мара майгыны кэрээнэ суох сыһыаны билэн кэллим ини. Ол эрэн бу билиҥҥи дьаабы быһыы мин төбөбөр хайдах да батан киирбэт. Бу бүгүн аан дойду да үрдүнэн эн биһикки доҕордоһуу курдук ыраас уонна кэрэ туох эмэ баара буолуо дуо? Эн быстан-ойдон сыттаххына, төрөппүт кыыспын быыһыыр курдук сананан, хас эмэ нэдиэлэни быһа эйигин көрөн-истэн, эмтээн-томтоон, харайан аҕай биэрбитим. Оттон эн биһикки туһунан туох дии саныылларын, туох диэн Баллыргыылларын билэҕин дуо, суох, суох, эн итини олох кыайан сатаан саныаҥ суоҕа. Кинилэр дойҕоохтуулларынан мин эн тапталлааҕыҥ үһүбүн. Илиигинэн сирэйгин саптыма, төбөҕүн үөһэ көтөх, мин харахпын утары көр. Суобастара киртийбит эрэ дьон сирэйдэрин саба тутталлар. Ама эн биһикки сыһыаммытыгар киһи саатыаҕа, кыбыстыаҕа баар дуо? Феридэ иһит Ситэр иһит, ити сидьиҥ баһааҕырдыы эн үлэлиир оскуолаҕыттан силистэнэн-мутуктанан төрөөн-үөскээн ууһаан тахсыбыт. Эн бииргэ үлэлиир учууталыҥ, учуутал дьахталларыҥ аан бастакынан куу-хаа дэһиспиттэрэ, биричиинэтэ биллэр. Ханнык эрэ саҥа үлэлии кэлбит эдэр кыыһы ким көмөтүнэн оскуола сэбиэдиссэйинэн анаатылар, оттон кинилэри тоҕо тумнан-умнан кэбистилэр. Мин сыл аҥаарын анараа өттүгэр эйиэхэ туох да диэн эппэккэбин эрэ тус санаабынан салайтаран үчүгэйи оҥороору үлэҕэр үрдүүрүн курдук мэктиэ сурук суруйан Измиргэ баар доҕорбор ыыппытым. Ону баара үтүөмсүйбүт быһыы муокка арыыны куппукка тэҥнэспит холуннарыы бастаан утаа чох умайан сыыгыныырын курдук сытан баран күөдьүйдэр күөдьүйэн кутаа уокка кубулуйбут. Дьыала үөрэҕирии сэбиэтигэр Каймакам оройуон начальнигар Кулгааҕар тиийэ тарҕаммыт кэнсэлээрийэлэргэ араас сиһилии хасыһыылар ымпыгар-чымпыгар тиийэ ирдэбиллэр ыытыллыбыттар, кумааҕы бөҕөтүн марайдаабыттар, үөрэҕирии салаатын салалтата эн олоҕуҥ туһунан чинчийиини ыыппыт уонна онно үгүс кыайан быһаарыллыбат түгэннэри булбут. Эн тоҕо Стамбултан барбытыҥ, онтон быга үлэлии сылдьан уурайа охсон кэмискэччи баҕайатын сиргэ көһөн хаалбытыҥ, икки аҥаар сыл анараа өттүгэр биллибэт киһи илиитэ эйиэхэ көмөтүн ууммута эҥин уорбаланар үһү. Эн үөрэҕирии министиэристибэтигэр хаһан да буолбатаҕыныы киһи сөҕүөн курдук судургутук тыа сирин биллин биллибэт-көстүбэт учууталыттан саҕалаан учуутал буолан иитиллэн үөрэнэн тахсыахтаах кыргыттары үөрэтэр кыһа омук тылын учууталыгар тиийэ үүнэн үлэлээбиккин. Онтон эмиэ бэрт дьиктитик уурайан хаалаҕын. Атын куоракка үлэлии кэлэн баран, онно өр буолбаккын чуу үөрэҕириитин сэбиэтиттэн ыйыталаһа сырыттылар, харда сурук кэлбитин көрдөрдүлэр. Мин дьааты ыйыстыбыт курдук туруктана сырыттым. Феридэ, эн билэриҥ буоллар, эн ол онно суох-суох хатылыыр этэр кыаҕым суох. Үөрэхтээх, култууралаах, иитиллиилээх ааттаах дьон киһи олоҕор ити курдук чэпчэкитик сыһыаннаһан, санаалара кэлэн суобастара көҥүллээн хобу сибиктэһэн тиһэн суруйа турбуттарын мин толоос, көлөттүгэс тылым хайдах да иһиллэр курдук хатылыыр кыаҕа суох. Мин бэйэм тылбын-өспүн хонтуруоллуур кыаҕа суох куруубай киһи буоларбын эн бэркэ диэн билэҕин, туох баҕарар диэн үөхсэн маатыралаан туруохпун сөп. Биир тылынан эттэххэ Фрида, бааһырбыт табаны күөйэ көтө тиистэрин килэтэ сылдьар ыттары санаттылар. Ол курдук эйигин эмиэ күөйэ көппүттэр. Боротокуоллары, силиэстийэ кумааҕыларын сирийэн көрдөххө, эн туох да кэтэх санаата суох быһыыларыҥ туох эрэ ынырык быһыы-майгы курдук көрдөрүллүбүттэр уонна эйигин утары туоһулар курдук тиһиллибиттэр. Үөрэнээччи кыргыттаргыттан ким эмэ ыарытыйа быһыытыйдаҕына эн миигин көмөҕө ыҥырарыҥ. Биһиги кырачааммыт өлөөрү сыттаҕына эн миигин тирэх оҥостон төбөҕүн санныбар сыстыбытыҥ. Онтон кэлин бэйэҥ ыалдьыбыккар мин күнү-күннүктээн эн оронуҥ таһыгар олорбутум. Ону барытын тиэһэннэр буруйу оҥоруу курдук көрдөрбүттэр. Биһигини саатар сирэйэ суох ханнык да сиэри-майгыны чиэһи харыстааһыны, өйдөөх-төйдөөх буолууну билиммэт үгүс үйэлэр тухары тутуһуллубут үгэстэри кэспит, тулалыыр дьоҥҥо-сэргэҕэ силлиэхтэрин да баҕарбат дьон курдук сыаналаабыттар. Эйигин ыалдьар диэн киһи аайы кэпсээн бараммыт, олох даҕаны сиэттиһэ-сиэттиһэ хонууга күүлэйдии сылдьыбыппыт, өссө аакка олорон хатааһыл акка олорон хатааһылаабыт үһүбүт оскуола үлэтэ саҕаланар бу тиийэн кэлбитин үрдүнэн туох да бэлэмнэнии үлэтин ыыппакка эн ат миинэ-миинэ мин саатпар күүлэйдүү оонньуу сылдьар үһүгүн эбиитин мэһэҕэ тэптиэбиккэ дылы аны олох даҕаны куорат таһынааҕы бас билэр сирдэригэр бүкпүттэр дэһэллэр эбит Фрида сэгэриэ миэхэ туох да тупсарыыта суох хайдах баарынан көҥүл көнөтүнэн кэпсиибин дьиҥинэн түһэр кэм устата эн бииртэн биир эрэлгин сыыйа-баайа үрэйэн, сымыйанан кэпсээн албыннаан хайаан уҕалдьыта түһүөххэ сөп этэ. Ол гынан баран оннук гымматым. Мин ийэм үйэм тухары илдьэ кэлбит идэм, олохтон ылбыт уопутум этэр, дьааты биирдэ истэн кэбиһиллиэхтээх. Киһи өлөр эбэтэр тыыннаах хаалар. Дьааты уулаан, хаардаан, кыра-кыратык ыймахтаан иһээһин диэн туохха холоонноох буолаахтыай, иһэ суруммут киһи биирдэ хантатан кэбиһиэхтээх. Иэдээн туһунан кыра-кыратык барбах аҕай быктаран иһэ-таһа биллибэттик этээһин син биир киһини тыыннаахтык эрбиинэн эрбээбиккэ тэҥнээх. Даа Фридэ эҥин олох дьэбэрэтэ тимирдэ сатыыр. Билиҥҥи олоҕуҥ хаамыыта дьаабы туруктаах, сирэйгэ ыараханнык охсуллубуккар тэҥнээх. Эн суос-соҕотох буолтуҥ буоллар ити охсуу эйигин өлөрүө этэ. Уонунан ахсааннаах киһи чыычаах курдук кырачаан кыыска саба түстэхтэрэ үһү, саныахха да ыарахан. Хата дьолго биир үтүө түгэн бөххө быраҕыллыбыт оҕонньору кытта билсиһиннэрбитигэр махтал. Мин олоҕум чаһыта сотору 12 чаас буолбутун биллэриэ турдаҕа чэ туох буолуой, эйиэхэ көмөлөһөрбөр оннук айылаах уһун кэм ирдэниэ суоҕа. Санаабыт санаа туолуон эрэ наада. Бу дьаабы бутуур кэми оннун-тойун булларар туһуттан мөхсүбүт, түбүгүрбүт күннэрбин аһыйыам суоҕа. Фридэ эн куттаныма, бу да алдьархай ааһыаҕа. Эн эдэргин, санааҕын түһэримэ, өссө да кэрэ кэмнэри көрүөҕүҥ. Бастаан утаа мин эн көрдөһүүгүн бэйэм илдьэн туттарыам дии санаабытым, онтон толкуйдаан көрөн баран ол санаабытын санаабыттан аккаастанным. Маннык туруктаах киһини эйигин соҕотохтуу хаалларар сатаныа суох. Оҕолор олохторугар солуута да суох түгэннэр сүүнэ улахан суолталаах буолан хаалыахтарын сөп. Чэрэ Фрида, ыраас салгыҥҥа таска тахсыахха эрэ, хата ынахтарбытын уонна барааннарбытын көрүөххэ-истиэххэ дьаһайыахха, кырдьыгы баара дьиэ кыыллара кимнээҕэр да ордук үтүөнү кыһамньыны сыаналыахтара диэн сүрэҕэр ыарыылаахтык ылыммыт, ыар баттык гына сылдьыбыт санааларын кытта миигин бүүс-бүтүннүү сиһилии билиһиннэрбитэ. Луохтуур бэйэммин үлэбиттэн уурайарым туһунан көрдөһүүбүн кэмбиэрдээбитэ уонна он башыыга биэрбитэ. Ити кумааҕы сыыһыгар олоҕум сорҕото эрэ буолбакка, чалыкуушу эрэйдээх тиһэх санаатын чэпчэтэр эрэлэ түмүктэнэрэ. Уу, наһаа да курус кэм ыкта эбээт, мин оҕолоох кууруса чоппуускаларын элиэттэн харыстыырын курдук ыра санааларбын наһаа да саба тутан харыстаан бүөбэйдээн биэрбитим. Ону баара эрэл санааларым эргиллибэттик эһиннилэр, сүрэҕим түгэҕэр сөҥөрдөн илдьэ сылдьыбыт күндүтүк саныыр, таптаабыт дьонум утуу-субуу өлөн иһэллэр. Үс сыллааҕыта күһүөрү сайын биир киэһэ Чалыкуша эдэркээн эрдэҕинээҕи ыра санаалара самныбыттара, ону кытта сэргэ төрүү илик оҕолорум, күндү чыычаахтарым эмиэ өлбүттэрэ-өспүттэрэ. Ол кэнниттэн Мунисия эрэйдээх күн сириттэн күрэммитэ, онтон аны үөрэнээччилэрбин букатыннаахтык сүтэрэр ыар дьылҕаланным. Дьэ кыһыы, оттон мин үөрэнээччилэрим соҕотохсуйбут сүрэхпин уоскутуохтара, дьоло суох олохпун киэргэтиэхтэрэ диэн ыралана саныырым эбээт. Ити курдук күһүн сэбирдэхтэр биир-биир кууран-хатан сүтэн-оһон иһэллэр. Мин өссө да 23 сааспын толору туола иликпин. Сирэйим-хараҕым этим-сииним өссө да оҕо сааһы санаталлар. Оттон сүрэҕим хайы-сах өспүт күндү дьоммун кытары тэҥҥэ өлбүт курдук. Үс күн устата Хайруллаах бэйэ миигиттэн харыс да халбарыйбатаҕа. Кини мин тирээн кэлбит ыарахан кэми холкутук уонна эрдээхтик көрсүбүппүн соччо-бачча итэҕэйбэт быһыылааҕа. Оннооҕор түүн хоһум ааныгар тиийэн кэлэрэ уонна ыйытара: «Феридэ, эйиэхэ туох эмэ наада буолаарай? Кыайан утуйуо суох буоллаххына киирэ сылдьабын дуо?» Мин үһүс күнүм сарсыардатыгар олус эрдэ уһуктан ойон турбутум. Наһаа сылаас сырдык күн этэ. Ыам ыйа үүммүтүн курдуга. Хайрыллаах бэйгэ анааммын үүт ыан киллэрбитим, сарсыардааҥҥы аһы-үөлү бэлэмнээбитим, луохтуур хоһугар үөрэ-көтө дьоллоохтук да диэххэ сөп, бодьунуос тутуурдаах мичээрдээбитин киирбиппэр үөрэ көрсүбүтэ. Ферида маладьыас, олус да үөрдүм, оннук-оннук сүрэххэ чугас ылыныма. Ол аан дойдуга мунньуллубут эрэйи-муҥу эн суос-соҕотоҕун сүтүөхтээх үһүгүн, сүгүөхтээх үһүгүн дуо? Мин түннүгү аспытым, хоһу хомуйа түспүтүм, хаһаайыстыбаҕа сыһыаннаах түбүгү чуолкайдаабытым, ол тухары сирэйбиттэн мичээрим сүппэтэҕэ. Оннооҕор мөссүөҥҥэ олорор эрдэҕинээҕим курдук иһиирэн ылбытым. Хайрулла, Хайруллаах бэй үөрүүтүн киһи тылынан кыайан эппэт этэ. Кини дуоһуйбутун, көнньүөрбүтүн көрө-көрөбүн, мин тэптэ-тэптэ өрө баран күлбүтүм-үөрбүтүм. Кэмниэ кэнэҕэс кэмэ кэллэ дии санааммын луохтуур кириэһи Кириэһилэтин түннүк аннын диэки сыҕарыппытым, тобуктарын түү былаатынан саппытым, оттон бэйэм түннүк сэҥийэтигэр олорбутум. Луохтуур, мин эйигин кытта кэпсэтэрдээхпин диэбитим. Хайруллаах бэйэ хараҕын илиитинэн саба туттубута уонна эппитэ: «Этэрин эт, ол эрэн бастаан аллараа түс. Аллаах баарына аныан үҥүө өттүгэр элис гынан хаалыҥ. Долгуйума, мин оҕо сааһым үксэ мас үрдүгэр ааспыта, холкубун уонна туохтан да долгуйбаппын, бэйэҥ көрөн олороҕун дии. Бэҕэһээ киэһэ олус дьоһуннаах быһаарыныыны ылынным, ону эн да сөбүлүөҕүҥ. Ханнык быһаарыныыны? Олоҕу салгыы олоруохха диэн. Ол аата, олус судургу суол. Мин бэйэбэр тиийинэр санаам да, баҕам да суох. Дьиҥэ ол туһунан хас да күн устата өйбөр оҕустаран ылбытым. Чахчы да оннук гыныах баара диэн дьоһуннаах санаа дьоһуннаахтык саныы сылдьыбыт түгэннэрдээхпин. Мин ити тыллары оҕо дьээбирэн саҥарарын курдук туох да кыһалҕата суох үөрэ-көтө эппитим. Оттон кырдьаҕас луохтуур долгуйбута тугу-тугу лахсыйаҕын, мээнэни саҥараҕын, ол аата туох буолар быһыыгыный? Өскөтүн мин билигин эн оннугар олорбутум буоллар сирэйдээх соһуйбутум, өмүрбүтүм бэрдиттэн тас диэки аллараа куугунуу туруом уонна сиикэй лэппиэскэ курдук ньаҕаччы баран түһүөм этэ. Дьэ эрэ туох да диэбит иһин бэттэх кэл, түс, Аллаах туһугар туох баҕарар буолан хаалыан сөп. Мин күлбүтүм уонна эппитим, «Луохтуур бэйэй, олоҕу салгыы олорууһукпун диэн быһаарыммытым кэннэ хайдах буолан аһаҕас түннүгүнэн аллараа диэки ыстанан кэбиһэр диэн куттаныахха сөбүй? Мин тоҕо итинник түмүккэ кэлбитим буолуой? Билигин быһаарыам. Биричиинэтэ үгүс. Бастакынан мин бэйэбин бэйэм дьаһанар, бэйэбэр тиийинэр кыаҕым суох эбит. Дэҥ-дэҥ өлүү-сүтүү туһунан санаан аһарабын, ону баалаама, туох да диэбит иһин өлөн хаалыы диэн ынырык суол. Луохтуур бэйэм мин субу сибилигин субу билиҥҥи кэмҥэ быыһаныы хайалаах атын ханнык да үүтүм-хайаҕаһым суоҕун да иһин өлө охсорго тиэтэйбэт эбиппин. Мин ити тыллары умса көрөн олороммун буолуохтаах буолуохтааҕын курдук холкутук уонна судургутук эппитим. Хайрыллаах бэйэ олус долгуйан миигин илиибиттэн харбаан ылбыта, түннүк сэҥийэтиттэн сулбу тардан түһэрбитэ уонна кыра ыскамыайка турарыгар олорорбун ирдээбитэ. Феридэ, эн киһи дэбигис өйдүү охсубат дьикти киһитэҕинэ дии. Эйигин саба быраҕан көрдөххө куукула куукуланан элбэхтэн улахана суоххун. Дьэ уонна барыны бары дириҥник ырытан көрөҕүн. Мээнэ киһи өйдүү охсубат киһитэҕин. Хайа уонна күүстээх санааҥ ооккото. Чэ сөп Феридэ, салгыы саҥар мин истэбин. Эн мин соҕотох доҕорум, араҥаччылааччым, аҕам кэриэтэ киһим буолаҕын. Мин хайдах да бэйэбэр тиийинэр кыаҕа суохпун билэн бараммын олох олоруохпун баҕарабын. Ол эрэн хайдах салгыы олордохпуна сатаныай? Ыйан-кэрдэн кулуо. Эн тугу эмэ тобулан толкуйдаан таһааран сүбэлиирин-амалыырыҥ буоллар олус бэрт буолуо этэ. Хайруллаах бэйэ хааһын түрдэһиннэрбитэ толкуйдаан олоро түспүтэ онтон санаатын-оноотун этэн тыынан барбыта. Феридэ, бу туһунан толкуйдуу саныырым, ол эрэн биһиги өссө да тохтуу кэтэһэ түһэн баран кэпсэтиэхпит диэн былааннааҕым. Билиҥҥи кэмҥэ көрдөхпүнэ эн бэйэҕин кыана туттунар кыахтаах эбиккин. Аан бастакынан. Эн мантан ыла учууталлыыр, оскуолаҕа үлэлиир туһунан санаан да көрүө суохтааххын. Бүгүн ааспыкка эппэтэхпин ымпыгар-чымпыгар тиийэ ситэри кэпсиэхпин сөп. Уон хонук анараа өттүгэр эн үлэлиир оскуолаҕар инспектор тиийэн кэлбитэ. Дьэ дьүһүн-бодо киһи, киһи көрө саллар. Ынырык баҕайы дьүһүннээх, сиэмэх кыыл аһыытын курдук тиистэрэ килэйэн көстө сылдьаллар. Ол иниспиэктэр бэрэссэдээтэллээх ирдэһэр хамыыһыйа кэриллибит, эйигин үлэҕиттэн үүрүөхтэрин иннинэ доппуруостуу ыҥырыахтаахтар эбит. Ол түүн Анбаши аҕалбыт суруга суукка ыҥырар бэбиэскэ курдук сурук этэ. Фрида, оннук хамыыһыйа иннигэр эн бэйэҥ хайдах туох сананыаҥ этэй? Ким чопчу буруйдуура биллибэт, булкуллаҕас дьон айан таһаарбыт буруйдарыгар туох диэн хоруйдаһыаҥ этэй? Аҥаардас итини санаатахпына, иһим буһар, өйүм-санаам ытыллар. Мин харахпар хамыыһыйа дьоно хантаһан олороллорун, эн кинилэр иннилэригэр хара өҥнөөх чаршафкын бүрүммүтүнэн муҥура суох элбэх аньыылаах-харалаах дууһа курдук умса туттан, дьолу-соргута суох дьүһүнүн кубарыйа өлөн турарын көрбүтүм. Аны салгыы инспектор ырдьыспыт тиистэрин бэйэтин курдук дьаабы холуннарыыны бигэргэттэрээри били бөрө уонна бараан оҕото остуоруйаҕа кэпсэнэр кыыл курдук эйигин хайдах гынан тырыта тыытарын толкуйдуу тобула сатыы олорон оҥорон көрбүтүм. Эн оннооҕор түөһэйэрэ чугаһаабыт оҕонньор оннук айылаах киһи ороһуйа истибэт мөҥүттүүтүттэн үөхсүүтүттэн уолуйа соһуйар, кытарыар диэри кыбыстар оҕолуу ыраас сэбэрэҕин ити ынырык киһилии киһилиин биир-бииргэ хаалларыахтаах этим дуо? Суох. Хайрыллаах бэйэ сымнаҕас сырдык харахтарыгар мин урут хаһан да көрбөтөх ынырык чаҕылыҥнас уотун көрбүтүм. Сирэйэ ханньары таттарбыта, сыҥаахтарын ыбылы ытар ытырбыта, чочумча саҥата суох барбыта, сутуругун өрө көтөҕөн кимиэхэ эрэ суоһурҕаммыта уонна салгыы саҥаран барбыта. Биллэн турар, мин туттумматаҕым айаҕым аһыллыбыта, дьэ уонна киэптэҥэлээбит инспектор умнубатын курдук үчүгэй соҕустук үрдүгэр кутаа уот оттубутум. Мэктиэтигэр кинини сонно түүннэри түннэри ытан түһэрбит буоллар хааппыла да хаан бычыгырыа суох этэ. Иллэрээ күн миигин суукка биэрбит сурахтаахтара. Ол дьоллоох түгэммин тэһийбэккэ-тулуйбакка кэтэһэбин. Суукка дьон-сэргэ истэрин курдук барытын ыраас мууска ууран биэрэр санаалаахпын. Кырдьаҕас луохтуур саҥата суох хам барбыта. Кини харахтарыгар көстүбүт ынырык уот сүппүтэ, сирэйэ кытара ыгыллыбыта ааспыта. Дьэ ол эрэ кэнниттэн мин диэки эйэҕэстик көрө-көрө уруккутун курдук сымнаҕас куолаһынан саҥарбыта. Эйиэхэ ордук ыарахан, алдьархайга түбэспит эн буолаҕын. Кэлин мин туспунан эн куһаҕаннык саныаххын баҕарбаппын. Дьиҥинэн мин күүспүнэн кэриэтэ эйигин үлэҕиттэн уурайаргын ирдэстим. Оннук суолга күһэйдим. Туох да буолбутун иһин, эн олоҕуҥ кэнники кэмнэрин кытары сибээскин сорунуулаахтык быһыахтааххын. Аллаах эн сирэйин-хараҕын мэлдьи үөрэ-көтө сырыттын, тулалыыр эйгэни киэргэттин, дьону-сэргэни кэрэхсэттин диэн айбыт буолуохтаах. Ол ынырык инспектор иннигэр куттанан титирии-титирии сирэйин-хараҕын уунан-хаарынан бычалыйан турдун диэн айбатах буолуохтаах. Фридэ, эйиэхэ өссө биир суолу этэрдээхпин. Билиҥҥи кэмҥэ эн иннигэр эппиэтинэһим икки бүк төгүл улаатта. Эн эрэйиҥ-муҥуҥ төрүөтүнэн мин буолабын. Онон мин барытын көннөрөр иэстээхпин. Үлэлиир-хамсыыр туһунан санааны киэр кыйдыахха наада диэн өссө төгүл чиҥэтэн этэбин. Билиҥҥи кэмҥэ бу дьаабы түгэнтэн босхоломмуппут да иһин, күн сарсыҥҥыттан саҕалаан эйигин эмиэ быһааҕырдыбытынан, киргэ-хахха сыбаабытынан, сыыска-буорга тэпсибитинэн барыахтара. Арай ол кэмҥэ мин бу күн сириттэн күөммүт буолуум. Дьэ оччоҕо Эн биһикки көмөлөөн толкуйдуох, баҕар дьиэҕэр-уоккар дьоҥҥор-сэргэҕэр төннүөҥ буолаарай? Мин умса көрөн кэбиспитим уонна хардарбытым. Луохтуур биэй суох төннүбэппин, сүрэҕим кинилэри ылыммат, дууһабар өлбүттэр ыраатта. Оччоҕо атыннык бэбэ, оттон биир эмэ үчүгэй эдэр киһиэхэ кэргэн тахсыаххын сөп дуо? Суох луохтуур биэй, мин кыыһынан кырдьан олохпун түмүктүүр санаалаахпын. Феридэ, мин да эйигин кэргэн тахсыахха эрэ диэн тахсан дьоллонуо дии санаабаппын. Били хара кырыыстаах эн сүрэххэр туох да, ким да бэйэлээх туура тардыбатын курдук иҥэрдии иҥмит. Луохтуур биэки үрдэһэбин туох баҕарар туһунан саҥарыаххын сөп, ол эрэн ити туһунан ончу. Кырачааныам сөп-сөп, махтанабын. Хайруллаах бэйи маҥхайбыт бытыгын төбөтүн быһыта ыстыы-ыстыы саҥата суох толкуйдаан олоро түспүтэ. Дьэ, оччоҕо биһиги тугу гыныахпытын сөбүй? Күннээҕи ас-үөл кыһалҕата эйигин кыһарыйыа суоҕа, онтон куттаныахха сатаммат. Мин сэмэй баайым-дуолум иккиэммитигэр тиийиэҕэ, уурунуу үппүн туохха туттуо баҕайыбыный диэн төбөбүн сынньыа суохпун, эн дьоллонорум туһугар туттар кыахтаахпын дуо? Мин харда хоруйум луохтуур биэйи кыыһырдыан сөбүн билэрим, ону хайыам баарай? Кинини сэрэммиттии тобугуттан имэрийбитим уонна эппитим: «Луохтуур бэйэй, бэйэҥ да санаан көр, эйиэхэ кимиҥ, тугуҥ буоламмын эйигиттэн үбүнэн-харчынан көмө ылыахтаахпыный? Ол кэнниттэн хайдах бэйэбин киһи-хара курдук сананыахпыный?» Хайруллаах бэйэ кыыһырбатаҕа, санаарҕаабыт курдук ону аһыннарбыттыы мин диэки көрбүтэ. Киһи саатыы хайылаах Феридэ, итинник тыллары этэр сааттаах быһыы. Эн биһикки бэйэ-бэйэбитигэр наһаа убанныбыт, ол эрэн тугу да гынар кыахпыт суох курдук. Эн бастаан утаа саба быраҕан көрүүгэ эрэ көҥүл босхо кимтэн да туохтан да тутулуктаммат уонна харса-хабыра суох курдуккун. Ис дьиҥэр киирдэххэ, эн ийэтэ дэлби тараҥнатан имэрийэн-томоруйан ииппит кыыһын курдук ычаҥ кыра уонна аһынар харыстыыр диэни билбэт тыйыс тоҥуй сүрэхтээххин. Эн кырааскалаах барааннар диэн ааттанар дьон сыдьааннараҕын. Оннооҕор ыкса чугас доҕотторуттан быыкаайы да көмөнү ылыан баҕарбат эн курдук киэҥник киэннээх кэрэхтээх кыыс хайдах суос-соҕотоҕун олоруон сөбүй? Ордук бу дьаабы быһыы хопсип дойдубутун хойдубутун кэннэ диэ. Ол иһин Фрида эн эргэ тахса оҕустаххына сытатын ыыһы дии санаатым. Эн кимтэн да көмө эрэйэр да ылар да санааҥ суох, үлэлиир-хамсыыр санаалааххын ону баара эн ол олох сатаммат, кыаллыбат баҕа санаа. Өскөтүн мин эйиэхэ арахсымыахха, бииргэ олоруохха диэтэхпинэ да эн эмиэ сөбүлэһимээри олороҕун буолбат дуо? Төбөҕүн умса туттаҕын дуу, хоруйдуоххун куттанаҕын ээ? Кистээбэккэ эттэххэ мин бэйэм да итини бу ыарахан түгэнтэн төлөрүйэр быыс хайаҕас курдук көрбөппүн. Биһиги субу билиҥҥи тирээн турар кыһалҕаттан сиэттэрэн хайдах баарынан аһаҕастык кэпсэттэхпитинэ сатанар. Маннааҕы эргин олохтоохтор мин аймаҕым да, тугум да буолбатах эрээри кырдьаҕас луохтуурга кимэ-туга буоларга биллибэт эдэр кыыс дьиэтигэр дугуйданан дьуоҕаран олорор диэн оройуон тойонугар үҥсэр, тыллыыр санаалаах дьону тэрийэн-бэрийэн ыыппыттар. Кинилэр этэллэринэн ол олохтоох сокуону, сиэри-туому кэһии, билиммэт буолуу холобура үһү. Онон эйигин ханна эмэ ыраах утааралларын курдук туруорсаллар үһү. Эн бэйэҥ да бэркэ билэҕин, Мин санаабыппын туруору уот харахха этэр идэлээхпин, ол иһин сорохтор миигин сөбүлээбэттэр. Онон түгэнинэн туһанан эрдэхтэрэ, эмэһэбин тэбиэлиэхтэрин баҕардахтара. Биир тылынан эттэххэ, Фрида, сигариэм, эн миигинниин биир дьиэҕэ олорор кыаҕыҥ суох, суос-соҕотоҕун эмиэ олорор кыаҕыҥ суох. Ханна тиийбитин түгэммитин иһин төрүт да төрүөтэ суох уорба санаалар мэлдьи эйигин эккирэтэ сылдьыахтара уонна олоххун уустугурдуохтара. Бу орто дойдуга баарын тухары кыратык да сыыһа үктээбиккин албын-көлдьүн сирэй көрбөххө буоччу, ибиэччи дууһалар сыыска түһэрбэккэ хомуйа тутан ылан эйигин хараардар, холуннарар суолларыгар сатабыллаахтык туттуохтара. Фрида, дьэ хайдах туох буолабытый, тугу гынабытый, хайдах гынан эйигин көмүскүүбүнүй? Мин өлөрүллэргэ ыйаахтаммыт ыар буруйдаах киһи курдук курустук туттан олорон луохтуур диэки көрбүтүм уонна мичээрдээбитэ буолбутум. Киһи тылынан кыайан эппэтин эппэтин курдук сүрэҕим хам тутан кэбиһиэх айылаах кураанахсыйбыт, курутуйбут этэ. Дьэ, эн кэмниэ кэнэҕэс мин өлөр өлүү туһунан саныахпын сөбүн билинниҥ. Луохтуур бээй бу күнтэ эрэ сырдыыр күнү, бу чэлгийэ көҕөрө үүнэн турар мастары бу ыраахтан ымсыырдар мэндээрэр муораны көр. Мин курдук иэдээҥҥэ түбэспэтэх киһи ама бу үлүгэрдээх кэрэ сиртэн-уоттан аккаастанан күн сириттэн күрэнэр туһунан саныан сөп дуо? Хайруллаах бэйэ айахпын саба тутта тута охсубута. Феридэ, сөп буолуо, тохтоо. Мин олоҕум устата биирдэ да оҥорботох акаары быһыыбын оҥортороору гынным. Ытыахча буоллум. Луохтуур күһүҥҥү мастар суйдаммыт лабааларын быыһынан тыгар күҥҥэ көрдөһөр киһи курдук илиитин ууммута. Мин кырдьаҕаспын. Олох олорбутум устата дьон-сэргэ муҥун-сорун кыһалҕатын быстыбат быстыбыт ойдубут олоҕун көрбүтүм аҕай. Бу илиилэрбин олохтон барбыт төһөлөөх элбэх дьон харахтарын саппытым буолуой? Ол эрэн сылтах эрэ көһүннэр күлэн-үөрэн быычыгырыы сылдьыахтаах дьикти кэрэ оҕо, өлөр өлүү эрэ быыһыахтааҕын курдук маннык холкутук саҥарара диэн иитэ суох иэдээн аана суох алдьархай буолбатах дуо? Маннык ыар суолга өссө түбэһэ илигим. Хайруллаах бэйэ тобугуттан сымнаҕас былаат сутулбут тардан ылан, киэр элиппитэ уонна ойон туран хос устун балачча кэм устата өрө таҥнары хаамыталаабыта. Кэмниэ кэнэҕэс мин иннибэр кэлэн тохтообут уонна эппитэ: «Дьэ оччоҕо тиһэх куоһурбутун туттарбытыгар тиийэбит. Мин эйигин мусульманнар итэҕэллэрин быһыытынан сокуоҥҥа олоҕуран дьиэбэр-уоппар салгыы хаалларабын уонна көмүскүүргэ бэлэм буолуохтаахпын. Фрида, кытаат, эн эмиэ бэлэмнэн, ол түгэн кэлэр нэдиэлэ чиэппэригэр буолуоҕа. Биһиги. Кушадасыыга кэлбиппит хайы-сах нэдиэлэ буолла, сарсын кэргэн тахсар күнүм. Хайруллаах бэйэ бэҕэһээ ол-бу дьыалатын чөкөтө уонна дьиэҕэ-уокка саҥа малы-салы атыылаһа Измиргэ барбыта. Кини киэһэ кэлиэм диэн илдьиттээбит. Мин ону-маны атыылаһа сатаан ночоотурума диэн луохтуурга этэ сатаабытым да истибэтэҕэ. Кини дьикти-дьиибэ төрүөтү куоһур туттан сорунуулаахтык утарсыбыта. Суох сэгэриэм, күндү кэргэн буолуохтаах кыысчааным тугу даҕаны атылыаһыннарбат буоллаххына, ол аата эн миигин наһаа ньүдьүрээбит оҕонньор диир эбиккин. Даа, айылҕа биһиги икки ардыбытыгар 40 сылы мэһэй-таһай гына туруоран улаханнык сыыспыт. Ол эрэн ити мэһэй улахан суолталаах буолбатах, дьиҥнээх эдэр саас, дууһа эдэр курдук сананыыта. Эн мин элбэх саастаахпын көрүмэ, дьиҥэ 20 саастаах чолоҕочуус эдэр киһитээҕэр быдан ордук чиргэл туруктаахпын. Онуоха эбии эн Саамай кырасыабай уонна мааны таҥастаах-саптаах кыыс хотун буолуоххун баҕарабын. Мин бэйэм быһаарыныыбын төлөрүппэппин. Измиртэн ким да хаһан да көрбөтөх сыбаайба сиэдэрэй таҥаһын сабын киэргэлин аҕалыаҕым. Мин ити түгэҥҥэ инним диэки көрбүтүнэн саҥата суох турбутум, Хайруллаах салгыы саҥарбыта. Ону таһынан эйиэхэ сыбаайба күн күүтүллүбэтэх күндү бэлэҕи оҥоруоҕум. Ол ким да хаһан да кимиэхэ да биэрбэтэх бэлэҕэ буолуоҕа. Чэ эрэ таай эрэ, ытарҕа дуу, биһилэх дуу, чөмчүк эбэтэр бирилийээн таастар дуу. Суох, суох, өссө төгүл суох. Таайа сатааҥҥын туһата суохха төбөҕүн санньыма. Үйэҕэр да таайыаҥ суоҕа. Эйиэхэ, эй, тулаайах оҕолор дьиэлэрин бэлэхтиэҕим. Мин олус дьиктиргээммин Хайруллаах бэйэ диэки көрбүтүм, оҕонньор сирэйэ үөрэн-көтөн чэмэлийэн олороро. «Көрдүм дии, эн санааҕын хайдах табарбын бэркэ билэбин» дии. Бу бас билэн олорор сирбитин 40 тулаайах оҕо олорор, үөрэнэр сирэ-уота гына тэрийиэхпит. Чугас эргиннээҕи дэриэбинэлэртэн ийэтэ-аҕата суох оҕолору хомуйуохпут. Мин кинилэри эмтиэм-томтуом, онтон эн үөрэтиэҥ-иитиэҥ, ийэлэриҥ солбуйуоҥ. Бу тыллар билигин мин ыалдьан Бас быстара сыппыт хоһум түннүгүн аттыгар суруллаллар, саат мастарын сэбирдэхтэрэ суйданан эрэллэр, мастар лабаалара сыгынньах хаалаллара чугаһаабыт, тыал балаһата аһаҕас түннүкпүнэн хаппыт сэбирдэхтэрэ иһирдьэ тамныыр, сэбирдэхтэр тэтэрээтим саһарбыт илиистэригэр кэлэн түһэллэр. Мин кырдьаҕас доҕорум өлбөөрбүт халлаан күөҕэ харахтарыгар көстөр имэрийэ көрүү, аһыныы, хараһыйыы, ханнык да харда хардата суох ыраас сахалыы таптал сүрэхпин угут Туллара. Ол дьиҥэ сэбирдэҕэ суйданан хаалбыт мас лабаатыгар бэрт дьиктитик иҥнэн хаалбыт тыал туора охсо илик суос-соҕотох сэбирдэҕэ этэ ээ. Ону баара ол соҕотох сэбирдэх да кырдьаҕас луохтуур мин кэргэн тахсыахтаах киһим буолбут күнүгэр эмиэ кэхтэн хаалбыта. Хайыам баарай, олоҕум оннук салалыннаҕа эбээт. Мин бас бэринэрбэр тиийэбин. Бу күннүгүм тиһэх сирэйэ. Кини саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри кымырдаҕас хаампытын курдук кып-кыра бып-бытыгырас буочарынан тилэри суруллубут. Мин эрэйбин муҥмун кытары тэҥҥэ тэтэрээтим бүттэ, хайдахтаах курдук курустук сөп түбэстэ ээ Туох да иһин саҥа күннүгү саҕалыам суоҕа, хаһан да саҥа олоҕум туһунан суруйуом суоҕа, мин аны туох да туһунан кэпсиирим суох. Күн сарсын Хайруллаах бэйэ хотун ойоҕо буолуом уонна атын олоҕум туһунан кэпсиир да, суруйар да быраабым да, баҕам да суох буолуоҕа. Өйүүн кырдьаҕас луохтуур хоһугар уһуктубут дьахтары уонна судургу ырыа икки аҕыйах хааппыла харах уута икки аргыстаах олоҕу олорбут кыыһы туох Бииргэлэһиннэриэ баарай даа, бүгүн Чалыкуушу ырыа чыычаах хараҕын уута саккырыы тохтон илиппит күннүгүн саһарбыт илиистэригэр сытар сэбирдэхтэр анныларыгар киирэн бүгүөҕэ уонна өлүөҕэ. Арахсыы бүтэһик чааһыгар тоҕо да кырдьыгы кистии сатыахха сөбүй? Кэмраан эн хаһан да аахпат күннүккүн дьиҥэ эйиэхэ анааммын суруйбутум. Даа, Бу манна туох туһунан саҥарбытым, суруйбутум барыта эйиэхэ эрэ ананар. Бүгүн хайаан да билиннэхпинэ сатанар. Мин көннөһүллүбэт курдук улаханнык алҕаһаабыт эбиппин. Да, туох да диэбит иһин эн миигин таптыырыҥ. Биллэн турар, эйигинниин дьоллоох буолуом этэ, ону билэрим эбээт. Ол оччотооҕу Оҕо кэнэн санаабар ситэтэ суоҕа. Мин наһаа-наһаа сиэри таһынан наһаа тапталлаах буолуохпун баҕарарым, саатар бэйэм таптыырым. Оннук буолуон хайдах да сатаммат курдук соҕус таптатыахпын баҕарарым. Оннук күүстээх дьиҥнээх тапталы билэр бырааптаах этим дуо? Кэмраан оннук дии санаабаппын. Мин баара-суоҕа ньүдьү-балай кыра кыысчаан буоллаҕым дии. Эн дьиҥэ бэйэҥ сүрэҕиҥ тугу сипсийэринэн таптыыр, хайдах бааргынан таптатар буоллаҥ эбээт. Кэмраан оннук дии, оттон мин ону өйдөөбөтөх эбиппин. Эн араҕас сибэккиҥ төһө умсугутуулаах кэрэ дьахтарын ким билиэ баарай? Кэмраан, итини эйигин буруйдаан хайаан дуу эппэппин. Миигин итэҕэй, өскөтүн кини эйигин дьоллообут буоллаҕына, мин тус санаабар да кинилиин эйэлэһэргэ бэлэммин. Кини эйиэхэ ханнык истиэхтэн кэрэ тыллары эппитин, ханнык дьикти нарын истиҥ тыллардаах суруктары сатаан табан суруйбутун ким билиэ баарай? Оттон мин Сэрэйдэххэ, эн оҕолоруҥ, биһиги оҕолорбут истиҥ ийэлэрэ буолуом этэ, онтон ордугу миигиттэн эрэйиллибэтэ буолуо. Кэмран, мин эйигин таптыырбын эн биһикки арахсыбыппыт эрэ кэннэ өйдөөтүм. Бу сыллар усталарыгар олох аһыы-ньулуу намтанын дьиҥнээхтик билбиппиттэн эбэтэр атыттары таптаабыппыттан буолбатах, суох. Мин ону эн мөссүөҥҥүн сүрэхпэр илдьэ сылдьан мэлдьи таптаабыт буоламмын өйдөөтүм. Зейнилииргэ хабыс-хараҥа кылабыыһаҕа уһун түүн устата хара сарсыарда буолуор диэри тыал улуйар ынчыктыыр кэмигэр иннэ-кэннэ биллибэт киэҥ истиэпкэ бааһынайдар көлөлөрүн хоболорун хоҥкунас тыаһа иһиллэр кэмигэр сылаас уонна дыргыл сыттаах муохтаах үөт-арыы ыллыктарын устун хаамар кэммэр мин эйигин мэлдьи аттыбар баар курдук саныырым, эн сылаас хоонньугар куустарарым. Оҕонньор эрэйдээх эдэркээн ойоҕун маҥан лилия сибэкки курдук ып-ыраас туох да аньыыта-харата суох кыыс оҕо курдук санаахтыыра буолуо. Кини наһаа да сыыһаахтыыр, эйигин таптыырын бэрдиттэн дууһам муҥнанна, таҥнанна, кураанахсыйда, этим-сииним куурда хатта. Кэмран, эн биһикки бүгүн арахсар күммүт. Даа, бүгүн мин огдообо буолбут күнүм. Туох да диэбит буолуох буолтун да иһин, эн мэлдьи син биир бүүс-бүтүннүү да буолбатар миэнэ этиҥ, оттон мин сүрэхтиин-быардыын бүүс-бүтүннүү эйиэнэбин. Ферида күннүгүн бүтүүтэ. Бэһис чааһа, бастакыта. Кэмран, Аллаахха да андаҕайым этэ эйигин кытта аргыстаһан айаннааһын хара накаас. Икки чаас айаннаабыппыт тухары мин эйиэхэ сэрэйдэххэ, сүүс ыйытыгы биэрдим быһыылаах, ол тухары эн баара-суоҕа суох уонна оннук диэн харда тылгыттан атын тылы-өһү истибэтим. Уолчааныам туох ааттаах үлүгэрэй, өйдөн эрэ. Кэлээскэ мөлтөх туруктаах суол устун түөрэ-лаҥкы түһэн иһэрэ, киэһэ этэ, тыал үрэрэ. Кэмран сонун саҕатын туруору тардынан кэлээскэ муннугар симиллэн олорон тугу эрэ толкуйдаабыттыы мраморнай муораны одуулаһара. Кини кэмниэ кэнэҕэс уу урсунун одуулаһарын тохтотон, бэттэх диэки хайыспыта мичээрдээбитэ уонна эппитэ: «Абаҕаа, мин саныахпар икки чаас иһигэр сүүс ыйытыкка төһө да бэрт кэмчитик хардарбытым иһин, оннук айылаах киһи ороһуйуох курдук аҕыйах тыл-өс буолбатах ээ. Уолчааныам оннугун оннук курдук эрээри эн толкуйдуу да суруммакка саҥата суох эрэ хаалымыахха диэҥҥин хоруйдаабытыҥ дии. Абаҕаа, туох диэн баарый, эһиги сынньанар сиргитигэр олус бэркэ эмтиир-томтуур ньымалаахтар эбит, бадаҕа эн миигин анаан-минээн толкуйдатан сынньанар кэммэр сэниэлэммиппин, тэбээн кэбиһэр санаалааххын быһыылаах. Ээх, суобаһа да суоххун ээ, эн санааҕын хаһан да таптарбаккын даа, мин эйигин чахчы толкуйдата, төбөҕүн үллэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Ол эрэн сыалым-соругум эйигин сылатыы-элэтии буолбатах, эйигин атыҥҥа аралдьытыы аралдьыта сатааһын, чэ туох да диэ, эрэлбин сүтэрдим. Эйигин киһи хайдах да гынан уһугуннарбат киһитэҕин. Бу дьэ холобур үс хонуктааҕыта дэриэбинэҕэ тэриллибит сыбаайбаҕа бара сылдьыбыппыт дии. Төһөлөөх элбэх киһи мустубут этэй, төһөлөөх үтүө умнуллубат өйдөбүлү ыллыбыт этэй, биһиги Давулга улахан барабан, зурнааҕа бас өттө тэллэгэр быһыылаах ойоҕос өттүнэн дьөлөҕөстөрдөөх үрэн тыаһатыллар мас инструмент. Оонньуулларын истибиппит, эдэр уолаттар үҥкүүлэрин, пехлеваннар тустууларын көрбүппүт. Тус бэйэм үөрбүтүм-көппүтүм, астыммытым аҕай, онтон эн суох, мэлдьэһимэ. Мин харахтаахха дылыбын, барытын көрө-истэ сылдьабын. Абаҕа, туох диэн быһаарыахха сөбүй, бадаҕа мин атыннык айыллыбыппын быһыылаах. Суох уолчааным, эн бэйэҕин ончу көрүммэккин, эн миигин холобур оҥостуоххун сөп. Мин сотору кэминэн 60 сааспын туолаары сылдьабын эрээри күн-түүн эдэрбэр түһэн иһэр курдукпун. Саҥаһым Айше биллэҕинэ атыны туойан тураайыккыный? Биллин ээ, онно киһи одуулуоҕа туох баарый, мин манна сынньана кэлиэм иннинэ бэйэбэр сааспынааҕар аҕа саастаах курдук көстөр этим дии, Кэмран мичээрдээбитэ. Тикирдаакка кэлэ сылдьыбатаҕым ырааппыт да эбит, хайа сах уон сыл ааһа охсубут, ону баара билиҥҥэ диэри күн бэҕэһээ буолбут курдук саныыбын. Бу курдук атырдьах ыйын киэһээтэ этэ. Азиз бей ытыһын охсуммута даа, көрбөккүн дуо, сыл-хонук көтө-көтө элэгэлдьийэр буоллаҕа. Эн уолуҥ сотору кэминэн түөрт сааһын туолуо дии, биэс сыллааҕыта Феридээни кэргэн ылыахтаах эдэр киһи этиҥ эбээт. Эх, Камарян, кинини ити айылаах аһымматаххын мин билигин даҕаны сатаан санаабаппын. Биһиги чалкуушубут барахсан оруоса сибэкки курдук нарын-намчык мөссүөнүн абылыыр кэрэ куолаһын санаан кэллэхпинэ, билиҥҥэ диэри сүрэҕим ыалдьар. Да, хайа сах 10 сыл биллибэккэ-көстүбэккэ ааһа оҕусто. Оттон мин биһиги дьиэбит аттынааҕы саады көрдөхпүнэ сүрэҕим тэһитэ кэйиэлиир буоллаҕа. Камрян, мин өлөөрү да сытаммын эйигин бырастыы гыныам суоҕа. Абаҕа, сынньан диэн сыҥаланан туран этэн-тыынан бараҥҥын хайдах санаан булаҥҥын ыалдьар ааттаах киһиэхэ итинник этэҕиний? Сөпкө этэҕин. Ол эрэн эн иэдээниҥ мин эппит тылларбар туох даҕаны сыһыана суох. Эн таптыыр дьахтаргын кэргэн ылбытыҥ, хомойуох иһин ол дьолгун уһаабатаҕа, саатар биир да сыл буолбакка, Мүнүөввер ыалдьаахтаабыта. Кинини биэбэйдээҥҥин үс сыл устата аттыттан арахпатаҕын, сир-сир аайы илдьэн эмтэтэ сатаабытын, принцтэр арыыларыгар Швейцарияҕа тиийэ илдьибитиҥ да, хайдах да гыммыт иһин, дьылҕаҕыттан куоппат эбиккин. Кини ааспыт кыһын суох буолбута да эн ол сүтүккүттэн кыайан өрүттүмээри гынныҥ. Быстыбыт-ойдубут, ыалдьыбыт көрүҥнээххин. Дьиҥэ ити барыта Феридаҕа туох да сыһыана суох. Эн атын дьахтары таптыыр этиҥ. Кэмран куртуйбуттуу сонньуйан кэбиспитэ. Абаҕа олох да оннук буолбатах, ким да итэҕэйбэт. Биллэн турар, эн эмиэ итэҕэйиэҥ суоҕа, эчи даа, дьиктитин баҕаһын диэҕин. Кырдьык, олоҕум устата умсугуйуу түгэннэрэ, тапталга ылларыы кэмнэрэ бааллара. Ол эрэн кырдьыкпын этэбин, Феридээттэн ордук күүскэ уонна дьиҥнээхтик кими да таптаабатаҕым. Алдьархайдаах таптал, иэдээннээх имэҥ, Азиз бэй тииһин быыһынан сыыйбыта. Эн эмиэ итэҕэйиэҥ суоҕа диэн эппитим дии, ким да итэҕэйбэт. Мюжган миэхэ хас эмэ сыл устата кыыһырар. Ферида аатын ааттатыан да баҕарбат. Кини эн Ферида туһунан ахтар ханнык да быраабыҥ суох диир. Ийэм эмиэ, саҥаһым эмиэ, бары да кэриэтэ инньэ дэһэллэр. Арай Нерминниин эрэ Ферида туһунан кэпсэтиэхпин сөп. Ферида кэлэ сырыттаҕына Нермин баара-суоҕа сэттэ эрэ саастааҕа. Кини Феридэни үдүк-бадык өйдүүр. Эдьиийим кыһыл өҥнөөх былааччыйалааҕа миигин хачыаллатар этэ диир. Уонна бүттэ. Ол кыһыл былаачыйалаах эдьиийин туһунан кэпсэттэрээри төһөлөөх уус тылбын киллэрэммин саҥарда сатааммын муҥнанарым буолуой. Кэмран, эн да бүгүс өйдүү охсуллубат дьиибэ киһигин дии, оттон били атын Ол дьахтарым ыарыһах этэ, хаһан баҕарар өлүөн сөбө. Феридэниҥ бииргэ буолар кыахпыт суоҕун билэн бараммын аһына санааммын Мүннивердыын дьылҕабын холбообутум. Киһи соччо-бачча быһаара охсубат үлүгэрэ. Кэмран, эн бэйэҥ да наһаа бутуур киһигин. Оннук ээ, бэйэм да хаһан да тугу баҕарарбын билбэт курдукпун. Арай биир суолу дьиҥ чахчы чопчу билэбин, ол Феридааҕы тапталым. Кини сүрэхпэр умнуллубат өйдөбүлү хаалларбыта. Мин өлөөрү да сытаммын кинини санааммын хараҕым уутунан суунуоҕум. Быраастар миэхэ доруобуйаҥ оннун тойон булуор диэри олорор сиргин-уоккун уларытыыһыгын диэбиттэригэр хара ааныттан Тикирдаагы саныы биэрбитим. Эн эмиэ ыҥырбытыҥ иһин аралдьыйа түһээри дэриэбинэ дьонун сыбаайбатыгар күүлэйдээри манна кэлэ сылдьар дии санаабытыҥ дуо? Өһүргэнимэ, хомойума, дьиҥэ баара үлтүрүйбүт ыра санаам кыырпахтарын хомуйаары кэлбитим. Сөп оннук да буоллун, эн акаартыйбыт да буол, ол эрэн ама сыыспыккын көннөрүөх айылаах түгэн көстүбэтэҕэ дуо? Абаҕаа, мин киһи сиргэ силлиэх айылаахтык ааһа баран сидьиҥник быһыыламмыппын Феридэ билэн, улаханнык кэлэйэн биһигиттэн барбыта. Кинини ир суолун ирдээн булан бараммын аны көрсүөхпүн куттаммытым. Феридэ сүрэҕэ эрэ хайдыбатаҕа, ис дууһатыгар тиийэ таарыйтарбыта биллэр суол этэ. Турар бэйэтэ тосту туора дойдуга барара төһөлөөх ыараханын саллымарын ким билбитэ баарай, кини миигин сыл да аҥара ааһа илигинэ көрбүтэ буоллар, дьэ олох да өйүттэн тахсыа, тугу да гыныа биллибэт этэ. Мин эрэй бөҕөнү көрөн саас буоларыгар нэһиилэ тиийбитим уонна кинини үлэлии сылдьар тыатын сирин оскуолатыттан булан ылаары суолга хомунан киирэн барбытым. Ол кэмҥэ болдьоон туран улаханнык ыалдьан хаалбытым. Үс ыйы быһа орон тэллэх киһитэ буолбутум. Онтон атахпар туран баран бу куоракка барбытым эрээри хойутаабыт этим. Миэхэ Феридэ ыарыһах баһыыттары таптыыр диэн кэпсээбиттэрэ. Кини ол киһини көрүлгэн аттыгар хайдах курдук таамбырга иэйиилээхтик оонньоппутун, хайдах тапталлааҕын тобугар төбөтүн ууран олорон ол киһи хараҕын одуулаабытын барытын кэпсээбиттэрэ. Абаҕа, санаан да көрүүй, хас эмэ сыл устата кини хараҕа миигин эрэ имэрийэ көрүөхтээҕин туһунан төһөлөөхтүк ыралана санаабытым буолуой? Миигин эрэ таптыы одуулаһыахтаах дии санаабыт хараҕым биир үтүө күн Кэмран хам барбыта төбөтүн муора диэкиттэн үрэр тыалтан харыстыыр киһи курдук сонун саҕатын иһигэр өссө эбии иһирдьэ киллэрбитэ, балыксыттар кутаа уоттара кумах биэрэккэ кытыастаран одуулаһар санааламмыттыы түҥнэри хайыспыта. Азизбей кытта санаата-оноото алдьанан барбыта. Кемран уолчааным, эн иккис төгүлүн акаарытыйбыт эбиккин дии саныыбын. Чалыкуушу оннук быһыыланар барытын умна охсор уонна атынынан аралдьыйар кыргыттартан биирдэстэрэ буолбута буоллар, былыр үйэҕэ дьолун булбут буолуо этэ. Ону баара хата төттөрүтэ буолуохтаах дии саныыбын. Кемран эмиэ курутуйбуттуу сонньуйан кэбиспитэ уонна төбөтүн быһа илгистибитэ. Оо, абаҕаа, долгуйуо суоххун сөп. Ферида олус дьоллоох буолбута хайы-сах иккис сыла буолла. Миэхэ итини илэ хараҕынан көрбүт уонна кинини билэр киһи кэпсээбитэ. Эрэ кырдьаҕас баай киһи үһү, Ферида бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт дьүөгэтэ чунуобунньуктары бэлэмниир тэрилтэҕэ инспиэктэринэн үлэлиир билсэр атаһым ойоҕо. Ол дьахтар Кушадасыга сылдьан кинини көрсө түспүт Чалыкушу олох да туга да уларыйбатах үһү, уруккутун курдук күлэн-үөрэн, саҥаран-иҥэрэн дьээбэрэн сүрдээх үһү. Кини дьүөгэтигэр куораттан хас да чааһынан айаннаан тиийиллэр тэйиччи бас билэр сирдэригэр тулаайах оҕолору иитэн олороллорун кэпсээбит. Сүүрбэччэ оҕону харайар үһү. Олус дьоллоохпун диэбит. Эринээн чаас да аҥаара арахсар кыаҕа суох дииллэр. Дьүөгэтэ Стамбул дьонун-сэргэтин тутуһан туһунан ахтан кэпсэтэ сатаабыт, ону Ферида истэ да сорумматах, ол куорат, ол дьон туһунан истиэхпин да баҕарбаппын диэбит. Кини иннигэр улахан буруйдаахпын билинэбин, буруйбун олох мэлдьэспэппин. Абаҕаа, саатар эн сөпкө сыаналаа, санаан да көр, Чалыкушу миигин умна охсубута түргэниэн. Ол эрэн тоҕо да муҥатыйан бардамый саҥата суох хаалбытым ордук. Мин арааһа манна түстэхпинэ сатаныыһы, сатыы тиийэр инибин, суол нэксиэтэ бэрт эбит, дэлби сахсылынным, чэ, этэҥҥэ айаннаа. Эх, дьэ ити ээ, чунуобунньуктар барахсаттар мэлдьи да суланан биэрээхтииллэр. Хас эмэ сыл анараа өттүгэр бу суол оҥоһуутун улаханнык эриһэн туруорсаммын ситиспитим. Мин бэдэрээтчит курдук күн уотугар сыраллан, буһан-хатан да биэрбитим. Суох, суол эйигин үлтү сахсыйбат сахсыйбыт буолбатах, баһааҕырдыма, айыым таҥарам. Миигин сэттэ сыл анараа өттүгэр үлэбиттэн босхолооннор наһаа да бэркэ гыммыттар. Бар-бар уолчааным хаама түс, ол эрэн наһаа хойутаама, кырдьар саас саҥаһыҥ биһиккини уларыппыт, эн наһаа хойутаатаххына саҥаһын өйүттэн тахса сыһыар диэри долгуйуоҕа, оттон мин аһаабакка аччыктыы-аччыктыы кэтэһэн олоруоҕум. Кемран муоста аттыгар түспүтэ. Уон сыл анараа өттүгэр бу маннык эмиэ атырдьах ыйын киэһэтигэр атаҕын таҥнары ыйаабытынан муоста эргэрэн-эмэҕирэн эрэр мас тэллэхтэригэр олорбута. Кини бу билигин кэмҥэ, билиҥҥи кэмҥэ Тикирдаакка кэлэн үһүс нэдиэлэтинэн Нэдиэлэтин ыалдьыттыы сылдьар уонна хас күн аайы киэһэ буолуута манна тиийэн кэлээччи. Олох хараҥаран эрдэҕинэ санаатын оноотун соспутунан дьиэ диэки аа-дьуо төннөөччү. Биирдэ Мүжган кини тойон эрэ уһун кэмҥэ Анатолияҕа быстах үлэҕэ анаммыт киһимэ буолан, оҕолорун илдьэ Тикирдаакка кэлэ сылдьара. Кэмырааҥҥа эппитэ: «Эн сылайбыт, быстыбыт Быстыбыт-ойдубут көрүҥнээххин дии, сэрэйдэххэ ыраах баҕайы бара сырыттыҥ дуо? Кэмран мунчаарбыттыы мичээрдээн кэбиспитэ. Мүжган, таайдыҥ дии, мин наһаа ыраах баран кэллим. Олоҕум уон сыллааҕыта буолбут түгэнигэр бара сырыттым. Кини салгыы саҥарыан баҕарбыта да Мүжган уоһун хам туттан баран мэлдьи буоларын курдук өйдөөбөтөҕө буолбута. «Эй, оннук дуо?» диэбитин уонна түҥнэри хайыһан баран тэйэ хаампыта. Мүжган хас эмэ сыл тухары Кемраҥҥа кыйаханара, дьахтар сүрэҕэ төһө өһөстөх хадьардаһарый да соччо уһуннук кыыһырара кыйыттара. Быраата баар буоллаҕына, Фериде туһунан тыл да аҥаарын быктарбата. Кемран бэрт наҕыллык сааттар тастарынан төннөн испитэ. Хараҥара быһыытыйбыт эрээри хайалар чыпчааллара кэм даҕаны өһөх кыһыл өҥүнэн күндээрэллэрэ түүн буолан эрэрэ. Халлаан өҥө хойутаан үүнэн турар фиалка сибэкки эминньэхтэрин кытыы өттүлэрэ кубарыйа быһыытыйбыттарын санатара. Эдэр киһи мастар быыстарынан тыргыллар ыллыкка тиийэн тохтообута уонна от күөх хараҥаҕа уоттаах хомурдуостар дэҥ-дэҥ сырдаан ылар быыкаайык чаҕыл уоттара сулус курдук буолан көстөллөрүн одуулаан турбута. Уон сыллааҕыта биирдэ бу ыллыкка Ферида кини иннигэр хааман иһэрин көрбүтэ. Кыысчаан мотуруоска дэнэр таҥастааҕа бэргэһэтин иһиттэн баттаҕын эриллэҕэс сүүмэхтэрэ быга сылдьаллара. Кэмеран субу билигин Илэ көрөргө дылы, иннигэр чалыкуушу хобулуга хобулуга суох кыракый түүппүлэтин төбөтүнэн сиргэ сытар бытархай таастары тарыйа-тарыйа хааман иһэр. Бириэмэ ырааппыта, эдэр киһи дьиэлээхтэр кэтэһэ саныылларын бэркэ билэрэ, ол эрэн бу ыллыкка ааспыт дьолун, суолун булаары гыммыт киһи курдук соруйан бэрт бытааннык аа-дьуон аҕыллык хаамара, дьиэҕэ чугаһаабыта. Олбуор ааныгар ыраахтан дьахтар бар, барыала күлүгүрэн көстөрө. Мюжган кэтэһэн турара. Кини хас киэһэ аайы кыракый уолчаанын кытта күүлэйдиир идэлээҕэ уонна ол сылдьан кырачаанын хонноҕун анныттан өйүү тутан хаамтара үөрэтэрэ. Мюжган быраатын көрөөт, тэһийбэтэх-тулуйбатах курдук илиитинэн далбаатаабыта. «Кимран, хайа ааттаах нэһиилэ сыылаҥхайдаан хааллаҥый? Ханна буойулаах өр буоллуҥ?» «Эй, таах, күн-дьыл үчүгэйэ бэрт. Мюжган бу сырыыга оҕотун илдьэ сылдьыбат этэ уонна бэйэтэ да бэрт дьиибэтик туттара-хаптара. Кини туохтан да долгуйуо суох айылаах сирэйэ-хараҕа олус сэргэхсийбит, сүргэтэ өрө көтөҕүллүбүт курдуга. «Мюжган, хайдах буоллуҥ, туох буолла?» Кэмран бэркэ дьиктиргээн ыйыппыта. Эдэр дьахтар тугу эрэ этиэн баҕарар курдуга да тугу да саҥарбатаҕа. Кинилэр киирэр ааҥҥа ыйанан турар банаар халлаан күөҕэ өҥнөөх уота сырдаппыт олбуоругар киирэн кэлбиттэрэ. Мюжган кэннин диэки биир хардыыны чугурус гыммыта, илиитин бүтэй диэки ууммута уонна эппитэ: «Биһиэхэ ким тиийэн кэлбитин көр эрэ». Кемран кэннин хайыспыта уонна Феридэ күлбүт-үөрбүт сирэйин көрө түспүтэ. Кыыс хараҕын харата халлаан күөҕэ өҥнөөх кыымнарынан чаҕылыҥнаһаллара, уостара мичээрдииллэрэ, ол эрэн сирэйэ олус сылайбыт көрүҥнээҕэ. Даа, Кемран иннигэр чахчы бааччы Феридэ турара. Эдэр киһи кыыһы санаан кэлэн хараҕын симтэр эрэ, кинини мэлдьи субу баардыы көрөрө эбээт. Кемран кэрэ түүлү түһүү сытан уһуктан хаалыам диэн куттаммыт киһи курдук соһуччута бэрдиттэн чылҕан түгэнэ хараҕын быһа симээт тэмтээкэйдээн ылбыта. Онтон туохха эрэ тайаныан санаабыттыы уолуйбут дьүһүннээх тула өттүн көрүммүтэ. Кинилэр олус долгуйан хаалан бэйэ-бэйэлэрин саҥата суох көрөн баран турбуттара. Уостара мичээрдиэхтэрин баҕараллара да харахтара уунан-хаарынан бычалыйа туолан барбыттара. Бадаҕа Мүжгэн бу көрсүһүү мүнүүтэтэ олус долгутуулааҕын, ыараханын сэрэйбитэ быһыылаах. Феридээни илиититтэн харбаан ылаат, Кемран диэки үтүрүйбүтэ уонна оонньуу-күлүү курдук эппитэ: «Эһиги дьиҥэ сиэн балыс убай буоллаххыт дии, Кемран, эн Феридээҕэ аҕа саастаах убай киһи быһыытынан кытаатыый, балтын кытта бастакынан дорооболоһууй. Кемран иннин диэки саҕарыйбыта, Феридэ баттаҕын уоһунан таарыйбыта уонна кулгааҕар сибигинэйэн эрэр киһи курдук иһиллэр-иһиллибэттик эппитэ. Феридэ хааным эйигин субу илэ көрөрбүттэн төһөлөөхтүк үөрэрбин тылбынан сатаан этэр кыаҕым суох. Ити тыллар Феридэҕэ күүс-уох укпут курдук буолбуттара. Кимран бей, эйиэхэ махтанабын, мин эмиэ олус үөрдүм. Чалыкушу ыраас кэрэ куолаһа хайдах эрэ аһыннарыы хайылаахтык эһиллибитэ, итинник уһуйбут хурустаал таас эрэ тыаһын сөбө буолуом. Хаһан кэллиҥ? Бүгүн күн ортотун саҕана, дьиҥэ Стамбулга уон хонуктааҕыта тиийэн кэлбитим уонна дьоммуттан ким да суоҕун билбитим. Оттон мин аймахтарбын барыларын көрүөхпүн наһаа баҕарбытым. Баҕар дьоммуттан ким эмэ миигин ахтара саныыра буолаарай дии санаабытым. Хайа уонна айанныы үөрэммит киһиэхэ Тикирдаакка тиийэн кэлэр диэн туох айылаах ыраах айан аатырдаҕай? Кемран бей, оннук буолбат дуо? Мюжган эмиэ кыттыспыта. Чэ сөп, ханым бей, тугу силиктэнэ турдахпытый, мин эһиэхэ эттим дии, эһиги убайдыы балыстыгыт, Феридэ, ол иһин эн Кемраны Агабей убай диэн ааттыырыҥ сиэрдээх суол. Эдэр дьон симиттэн хаалбыттара. Кемран, кырдьык даҕаны мин эйигин итинник ааттыырбын көҥүллээ. Фрида килбиктик эппитэ. Харда тылы кэтэһэ туран кыыс кими эрэ көрөөрү гыммыт киһи курдук хараҥаны кыҥастаспыта. Фридээччи эн баҕарарыҥ да курдук буоллун. Кемран хараастыбыттыы хардарбыта, сүрэҕин хайдах этэринэн ааттаа. Дьэ бары уоскуйбут курдук буолбуттара Ферида айанын туһунан ойом-сойом кэпсээбитэ. Стамбулга мин быһаарсыахтаах ханнык эмэ дьыалалаах этим. Хайа уонна инники эппитим курдук эһигини көрүөхпүн олус баҕарбытым. Луохтуур миэхэ икки ыйдаах уоппуска биэрбитэ. Эһиги бары этэҥҥэ сылдьаргытын көрөн наһаа үөрдүм. Кемран, арай эн кутурҕаннаах эбиккин дии. Ол туһунан Стамбулга сылдьаммын истибитим уонна наһаа хомойбутум. Эдэр сылдьан огдообо буолуу дьолу мүччү тутуу. Ол эрэн уол оҕолоох эбиккин. Аллаах уолгар Недждеккэ ийэтиттэн былдьаабыт сылларын ат аныахтын. Кемран, уолуҥ наһаа кырасыабай уонна эйэҕэс оҕо дии, кинини мин олус сөбүлээтим. Биһиги көрсүһээт сонно тута доҕордуу буола оҕустубут. Оҕоҥ киэһэ буолуор диэри ньилбэкпиттэн түспэтэ. Мин, дьиҥэ, уопсайынан да кыра оҕолору кытары дөбөҥнүк биир тылы була охсооччубун. Ферида аа-дьуо урукку чөлүгэр түспүтэ. Кини саҥата, туттара-хаптара холку, ньымса уонна инники манна баар эрдэҕинээҕитин курдук мэник-тэник оҕо эрдэҕинээҕитигэр майгынныыра. Кемран кини куолаһын истэ-истэ мичээрдээбит уоһун көрө-көрө үрдүк бадык хараҥаҕа сырдык кыымнарынан тырымныыр хараҕын таптыы Туох да туһунан толкуйдаабата. Оннооҕор Феридэ атын киһи кэргэнэ буоларын уонна бу билигин дьол баара-суоҕа ый балтараа ый кэриҥинэн эмиэ түүлгэ кубулуйуохтааҕын таһыччы умнубута. Кэмран кини кэлбитин туһунан дьиэ иһинээҕилэр билэ охсуохтарын баҕарбатаҕа. Ону баара кинини Нермин көрө охсубута уонна ол туһунан киһи барыта истэрин курдук куолаһын муҥунан үөгүлээн биллэрбитэ. Ол кэнниттэн ойон кэлэн Фериданы кууһа түспүтэ. Мин эйигин умнубатаҕым туһунан убайым Кэмран да бигэргэтиэҕэ. Үчүгэйкээн Ферида, мин кини, кинилиин кимнээҕэр да элбэхтик кыһыл былаачыйалаах эдьиийим туһунан эн тускунан наһаа элбэхтик кэпсэтээччибит. Кэмран, мин сымыйалаабаппын дии. Иккис. Бу күн киэһээҥҥи аһылык дьоро күн малааһыныгар майгыннаабыта. Азизбей остуолга олорон оҕо курдук оройунан көрөн кэбиспитэ. «Эх, чалыкушу!» кини саҥаллайбыта. «Эн миигин олох дьоло суох оҥоро сырыттыҥ. Куоласкын санаатарбын эрэ ытыы сыһар буоларым. Хайдах курдук мин эйигин күүскэ таптаабыт эбиппиний?» Чугас дьон аны кинини көрөрбүт саарбах диэн эрэллэрин сүтэрбиттэр эрэллэрин сүтэрбиттэрин кэннэ Чалыкуушу хас эмэ сыл буолан баран төрөөбүт уйатыгар төннөн кэлбитэ. Кини көтөн кэлбит кынаттарыгар дьолу-соргуну, итии тапталы, үөрүүнү-көтүүнү сүгэн-көтөҕөн илдьэ кэлбит курдуга. Тулалыыр эйгэ сылааһынан угуттуура, сүрэх-быар сылаанньыйара, санаа-оноо манньыйара. Эчи да үчүгэйин, бары да ыар таһаҕаһы сүгэ сылдьыбыт курдук туруктар аастаҕа, киэҥник-куоҥнук түөстэрин толору тыыннахтара, бу күнтэн ыла кэлэр кэмнэри күлэ-үөрэ көрсүөхтэрэ эбээт. Дьоро күн түмүктэниитэ саҥас бисимиэ, ону-маны буолары-буолбаты ахта саныы олорон эмискэччи баҕайы ытаан тоҕо барбыта. «Ээ, оҕолор, кыһанымаҥ, кыысчааным, ийэҕин Гүзиде барахсаны санаан кэллим» диэбитэ. Ол кэмҥэ Фериде Недждети түһэҕэр көтөҕөн олорон минньигэс аһынан күндүлүү олорбута. Кини умса көрөн кэбиспитэ уонна сирэйин оҕо сырдык баттаҕын кудараларыгар кистээбитэ. Сыччах ити түгэн уонна бүттэ. Чалыкушу эмиэ мичилийэ күлэ үөрэн саҥаран-иҥэрэн барбыта. Бисимиэ хааным ханым трапезин трапезундеҕа олорор Неджмие туһунан кэпсээн барбыта. Эрэйдээхпит сыыһа, ааспыт сыл кыыс оҕотун сүтэрбитэ. Дифтерит. Фериде курус тыллары истэн дириҥник үөһэ тыынан кэбиспитэ. Саҥа сити төһө ыараханын бэркэ билэбин. Мин кырачааным эмиэ дифтериттэн суох буолбута. Ол аата эн оҕолоох этиҥ дуо? Саҥа сайышы дьиктиргээбиттии саҥаллайбыта. Биһи билбэт эбиппит дии. Фериде санааҕа баттаппытыы туттан олорон төбөтүн хамсатан сөбүлэспитэ. Эх, эһиги кинини көрбүккүт буоллар ньии, хайдах курдук кэрэ дьүһүннээх кыыс этэй кырасаабысса! Кырачааммын кыайан быыһаабатахпыт. Ол оҕоҥ хас саастаах этэй? Саҥа Айша эмиэ ыйыппыта. Фериде санаарҕаабыттыы үөһэ тыыммыта. Мунисия барахсан 13 сааһын туолбута. Киниэхэ бастакы чаршафпын тикпитим. Мин ийэ кылын буоларга бэлэмнэммитим. Остуолга олорооччулар бары күлэн тоҕо барбыттара. Эх, Чалыкушу, Азиз бей саҥаллайбыта. Эн олоҕуҥ устата дьээбэҥ-хообоҥ мэлдьи да батыһа сылдьара буолуом. Фериде 13 саастаах оҕолоно сылдьыбытын ким да итэҕэйбэтэҕэ. Кини хараҕа уу-хаар баһан Недждети түөһүгэр ыга кууһан олорон Мунисия туһунан кэпсээн киирэн барбыта. Төһөнөн кэпсиир да соччонон саҥата-иҥэтэ аччаан, курустук иһиллэр буолан барбыта. Ол киэһэ олох хойукка диэри олорбуттара. Түмүгэр Азизбей долгуйан киирэн барбыта. Фериде кыысчааныам, эн айантан сылайдаан буолуо, утуйан сынньаныаҥ этэ дии. Кыыһа былыр үйэҕэ утуйан буккуруу сытарын Недждети түөһүгэр сыһыары тута-тута хардарыта хардары күлэн эрэ кэбиспитэ. Туох буолуой абаҕаа, мин эһигини кытта олороммун дьиҥэ сынньанабын ээ, соҕотохсуйууттан онто да суох сылайдым, элэйдим. Фериде халлаан күөҕэ чаҕылхай харахтара киһи көрө кэрэхсиэх нарын уостара истиҥник мичээрдииллэрэ. Кини кыратык да аах барба бара түспэккэ тохтоло суох кэпсиирэ-ипсиирэ, Чалыкушу ханна да тэйэ сылдьыбатах курдук илэ бэйэтэ бэйэтинэн этэ. Кини туох да туһунан саҥарбытын-иҥэрбитин иһин кинини болҕойон иитэллэрин, таптыы-имэрийэ көрөллөрүн, тугу да гыммытын иһин син биир бырастыы гыналларын билэр оҕо курдук тыллары араастаан уларытан саҥарара, үчүгэмсийбиттии уоһун мунньаҥнатара, тылын төбөтүн былтаҥнатара, иэдэстэрин этин кимиһиннэрэрэ. Түмүгэр кырдьаҕас абаҕата Азиз Бей үөрүүтүттэн холуочуйан хаалан баран туттумматаҕа урукку дьээбэтин хоботун хатылыырга санаммыта. Кини Фериде кыра эрдэҕинэ сэҥийэтиттэн тутан ылан «Эх, быччаҕыр баары чалыкушу, эмиэ мин черешнебыттан уоран сиэтиҥ дуо, төттөрү аҕал диибин» дии-дии кыра хара күүһүнэн уоһуттан уураан ылара. Бу да сырыыга кыыһы кыыһа төһө да утарса сатаабытын үрдүнэн барыларын күлүүлэрин ортотугар хам тутан ылан эмиэ уруккутун курдук уураабыта. Онтон балтын хараҕын тобулуо дуулуо-дуулуо эйэҕэстик эппитэ: «Чалыкушу, хайыаҥ баарай, эн бэйэҥ буруйдааххын, дьоһуннаах дьахтар ыал ийэтэ буолбуккун эрээри син биир уруккун курдук оҕолуу дууһалааххын, оннооҕор сирэйиҥ оҕотуга уларыйбатах. оҕотуга. Бу эдэр дьахтар диэн ким этиэй? Кэмран кубарыйан хаалбыта кини бу түгэҥҥэ эрэ аан бастаан Чалыкушу атын киһи анала буоларын толору өйдөөбүтэ. Үсүһэ. Икки күн ааспыта, Кемран Феридеяны көрбөтүн кэриэтэ этэ, кыыс уон сыллааҕыта Текирдаакка кэлэ сылдьан хас даҕаны бэйэтин саастыта кыргыттары кытта доҕордоспута. Ол кыргыттара билигин эрдээх дьахталлар этилэр, билиҥҥи кэмҥэ дьоһуннаах дьахталлар түгэн эрэ көһүннэр ыалдьыттыы кэлэллэрэ, күнү-күннүктээн сэлэһэ олороллоро. Түмүгэр ааһа баран Феридэни билэр дьонноругар эбэтэр пааркаҕа күүлэйдэтэ илдьэ бараллара. Оттон Мүлдьээн Кэмран кистии-саба эрэйдэнэрин көрө-көрө сэтэрии сатыыра. Кини харахтара күлэ саныы сылдьан аһыммыта буолан үөннүрэрэ. Ойобуун, сүрүн суох-суох кыыспытын хаһан да соло гыныа суохтар. Дьиҥэ да, Чалыкушу туох ханнык иннинэ аралдьыйан сэргэхсийэ түһүөн наада. Кэмран Феридэни кэлиэҕиттэн баара-суоҕа иккитэ эрэ көрөн аһарбыта. Биирдэ киэһээҥҥи аһылык кэмигэр иккиһин билэр ыалыгар ыалдьыттаан баран төннөн истэҕинэ, дьэ уонна суох. Үһүс күн сарсыардата үүммүтэ. Кэмран хойутуу уһуктар бэйэтэ бүгүн эрдэ турбута, дьиэтээҕилэр өссө да утуйа сыталлара. Эдэр киһи түннүгүн нэлэччи аспыта уонна саадка Феридэ сылдьарын көрбүтэ, кыыс ыстаабын аһыллар тыаһын истэн төбөтүн өрө көтөхпүтэ үөһэ күөрэйэн эрэр күн уотуттан хаххаланан ытыһын сүүһүгэр сыһыаран симириктии-симириктии чарапчыланан көрбүтэ. Кимран бэй уһугуннуҥ дуу? Эн урукку үөрүйэҕиҥ уларыйбыт эбит дии. Урут эйигин уһугуннараары сайын таас кыра кыырпахтарын, оттон кыһын хаар сымнаҕас мөчөкөтүн тамныыр буолуллара. Эн бадаҕа кыратык да буоллар Анатолия олохтоохторугар майгыннаабыт эбиккин. Ол онно баччаҕа уһуннахпына олохтоохтор күлүү гыналлара. Оо, сүрэҕэ да суоххун туох буолбут киһи күн уота үөһэ күөрэйэр диэри утуйа сытыан сөбүй дииллэрэ. Ферида бу түгэҥҥэ урукку көрдөөх уонна эйэҕэс чалыкуушуга олус майгынныыра. Кини куолаһа сүрэххэ сөрүүн салгыны илгийэн, дьэп-дьэҥкир уулаах дьүүктэ чырылыы-чырылыы сүүрүгүрэрин санатара. Кэмеран торуттубуттуу ыйыппыта: «Мин саадка тахса сылдьыахпын сөп дуо?» Ферида илиитинэн күн уотуттан хаххаламмытынан сылдьан, уруккутун курдук күлүү гына саныырын кистии сатыы-сатыы хоруйдаабыта. Оннук да буоллун бэрт дии, сарсыардааҥы сииктэн эн миэһиҥкэ этиҥ-сииниҥ алларыйа дии санаабат буоллаххына таҕыс ээ, мин эйигин Анатолий олохтоохторун астарынан күндүлүөм. Фериде Кемраны батыһыннаран кэлэн сүрдээх ырааҕынан тайаабыт хойуу лабаалардаах мас аттыгар бэҕэһээ киэһэ умнуллан иһирдьэ киллэриллибэтэх устуул турарыгар олордубута. Кемран бэй, миигин кыратык кэтэһэ түс. Эн биһикки сиэри наһаа тутуһуох буолбатахпыт этэ дии. Кыратык тулуйа түһүөх, саҥалыы үгэспит олохпутугар сыр-мыр киирэн иһиэ буоллаҕа дии. Мин эйиэхэ тута ытыктаабат курдук сүрдээх хорсуннук туттаран туттарым сатаммат. Кемеран мичээрдээбит уонна эппитэ. Ол эрэн ити төттөрүтүн өссө ордук ытыктаабат быһыы дии саныыбын. Эн итинник сыһыаннаһаргын бобобун. Кемран Бей диэн ааттыыргын иһиттэхпинэ мин саныахпар эн миигин күлүү гынар курдуккун. Ферида эмиэ мичээрдээбитэ. Оннук ээ, сөпкө этэҕин. Оттон билигин мин эйиэхэ үүт сылтан иһэрдиэм. Суох-суох, наадата суох. Эн тааҕа аккаастыгын. Анатолий дьахтарыгар саамай улахан дуоһуйуу кини тугу сат саныырын, өҥөлөһө сатыырын хааччахтаспакка оҥорторуу. Фериде оонньуу-күлүү курдук ол быыһыгар курустук эппитэ. Биһиги дьахтар аймах эр киһи кэрэхсэбилин биир эрэ суолунан ситиһэр кыахтаахпыт. Ол дьиэтээҕи түбүгү-садьыгы кэмиттэн кэмигэр үмүрүтэн иһии. Чалыкушу барбыта. Кини субу соторутааҕыта аҕай оронуттан оронон тураат илиитигэр алтан купсун туппутунан өрө таҥнары хаамыталыы сылдьан сиргэ түспүт хаппыт мутуктары хомуйа сылдьан сылдьар саат үлэһитин кытары кэпсэтэрэ тэйиччиттэн иһиллэрэ. Кыыс кэмниэ кэнэҕэс буруолуу сылдьар үүттээх чааскыны туппутунан тиийэн кэлбитэ. Кимран, эйигин күндүлүөхпүн баҕарбытым курдук үүт буолбатах, ол эрэн үс хонугунан. Бээрэ, бүгүн нэдиэлэ ханнык күн этэй? Ээ, дьэ өйдөөтүм, чэппиэр күн сарсыарда эйигин күндүлүү ыҥырабын. Бу билигин ыан ылбыт тыһы барааным үүтүн иһэрдиэҕим. Ол эрэн көрөөр да истээр, ол ураты амтаннаах дьикти үчүгэй утах буолуоҕа. Ону эн хайдах гына Мин итэҕиний диэн ыйытыаҕыҥ, сэкириэт, интэриэһиргээбэппин да. Амараҕа суох быһыы буолаайаккын, дьэ оччоҕо эйиэхэ кистэлэҥи арыйыам. Үс күнү быһа тыһы барааммын грушанан аҕай аһатыам. Тоҥо саныы олороҕун дуу тугуй? Кырдьык сөрүн соҕус. Эн миигин саҥаһым бисимиэҕэ мөхтөрөөрү гынаҕын дуо? Иирээки кыыс уолбун тымныппыккын дии диэҕэ. Тохтоо эрэ мин тымныыга икки сыыраска икки Үөрэннэҕим дии, саал былааппын ыл эрэ. Феридия кыһыл өҥнөөх түү былаатын ылан сарсыардааҥҥы сииктэн дьагдьайа быһыытыйан биллэр-биллибэттик титирии олорор Кэмеран санныгар саба уурбута. Эдэр киһи дьиҥэ атын кэми өйдөөн кэлэн санаата кый ыраах сылдьара. Ол уон сыллааҕыта буолбут умнуллубат түгэн этэ. Оскуола оҕото таҥастаах кырачаан кыысчаан. Кинилэр иккиэйэҕин саатка улахан таас аттыгар тураллара кыысчаан хараҥа халлаан күөх өҥнөөх сонун устубута. Оҕотук тарбахтара күөх чэрэниилэнэн марайдаммыт этилэр. Кини «Эйигин ыарыыттан харыстааһын аны мин эбээһинэһим» диэбитэ. Каммериан Кемран, эн оҕонньор курдуккун, чааскыгын тоҕо түһэрээри итии үүккэ тобуккун буһараары гынныҥ, туох санаатыгар оноотугар түстүҥ? Эй, ааспыты санаан кэллим. Мин эмиэ Фрида эдэр киһини ситэри саҥардымаары тутуу былдьаһар курдук түргэн үгэдик быһа түһэ охсубута. Бу былаат эн санныгар сытарын көрдүм уонна эйигин Кемран хааным диэн дьээбэлиирбит дьээбэлэрбитин санаан кэллим. Фериде Кемраны утары кукуукуна ыскамыайкатыгар олорбута кини тыа сирин олохтоох дьахталлара туора дьон хараҕыттан тас таһааларын кистээри кэтит иҥээһиннэрдээх гына тиктэллэригэр майгынныыр бэрт судургу быһыылаах-таһаалаах киэҥ-куоҥ былаачыйалааҕа. Бу кэнники мэлдьи кэтэр буолбут таҥаһа бурси Бурсияҕа оҥоһуллубут болоорхой өҥнөөх дьилэй солкоттон тигиллибит этэ. Кыыс тоҥолохторунан тобуктарыгар тирэнэн ытыстарынан сэҥийэтин өйөөн, оттон тарбахтарынан иэдэстэрин саба туттан баран кэпсээн-ипсээн чыбыгырыы олорбута. Кэмеран кини ыраас, сырдык сирэйин аан бастаан маннык чугастан уун утары көрөрө, эдэр киһи өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ кыыс сирэйэ биллэр-биллибэттик дьүдэйбит, сулбу түспүт курдуга. Ол онтон Ферида харахтара өссө кэҥээбиккэ дылылара, онтон хараҕын кырыытынааҕы биллэр-биллибэт күлүк харахтарын хараҥа өҥнүүллэрэ, биэс сыл анараа өттүгэр чалыкуушу халлаан күөҕэ харахтара сырдык чаҕылынан тобус толорулара, оттон билигин уокка хаарыйтарбыт сибэккилэри санаталлара. Харахтара син биир уруккутун курдук күлэллэрэ-үөрэллэрэ туох эрэ аньыылаах-харалаах курдук кыбыстан умса көрбөттөрө, ол эрэн Кэмран уруккутун курдук түгэҕэр тиийэ дириҥник иҥэн-тоҥон көрөр кыаҕа суоҕун өйдөөбүтэ. Феридия баттаҕын эмиэ тыа олохтоохторун курдук оҥостор эбит. Ол курдук иннинэн хайа тардыы сииктэммит, кэтэҕинээҕи баттаҕа сүүһүн чэчигэйдэрин, тириилэрин уонна хаастарын кытыы өттүлэрин биллэр-биллибэттик үөһэ тарда сылдьарын курдук кытаанахтык көрөн, икки суон суһуох гыммыт. Ол онтон кини нарын тириитин аннынааҕы халлаан күөхтүҥү синньигэс тымырдара өссө ордук чопчу көҕөрөн көстөллөрө. Кэмеран Фериде тугу кэпсиирин болҕойон истибэт кэриэтэ этэ, кини кыыһы таптыы көрө-көрө куолаһын дорҕоону истэ-истэ көннөрү олороро. Ол олорон Фериде сирэйин өҥө-түүтэ дьиэ кэргэн олоҕо дьоллообут эдэр дьахтарын дьүһүнүгэр ханан да майгыннаабатын болҕойо санаабыта, ону таһынан быһа тардыллыбакка үүнэн турбутун кэхтибэт оруоса кэхтибит оруоса сибэккини санатардыы таптал утаҕын ыймахтаабакка, кыыһынан кырдьан хата Куура быһыытыйбыт эдэр дьахтар сирэйигэр ыарыһахтыйа быһыытыйыы бэлиэлэрин өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, ону сэргэ киһи хараҕар ылбычча көстө охсубакка эрэ дууһа түгэҕэр күлүбүрүү умайар уот суоһун итиитин билбитэ. Сарсыардааҥы сырдык бу көстөн олорор кэрэ мөссүөнүн наһаа да нарын-намчы номоҕон гына көрдөрөр буоллаҕа эбээт. Эдэр эр киһи абылаппыттыы таалан олорбута. Кини ытыах санаата кэлэрэ. Кэмран эрэйдэнии, муҥнаныы кыыс дьүһүнүн маннык кэрэ гынара буолуо диэн хаһан да өйүгэр оҕустаран көрбөтөх эбит. Фреди мичээрдээбитин курдук мичийэ көтө олороро. Ол эрэн биир түгэҥҥэ ыраас куолаһа эмиэ хурустаал таас биллэр-биллибэттик хайа барбытын курдук иһиллэн ааспыта. Кини оҕо сааһын санаан ылбыта быһыылааҕа. Эдэр киһи харса суоҕун киллэрэн кыыс кэнники сылларга хайдах-туох олорбутун туоһуласпыта. Фериде дьоһумсуйан хаалбыта уонна төбөтүн быһа илгистибитэ. Кэмран, мин ону чопчу бу диэн өйдөөбөппүн ээ. 15 сааспар диэри олорбут сылларбын Тикирдаакка аан бастаан кэлэ сылдьыбыт кэммин бу күн бэҕэһээ буолбут курдук саныыбын. Онтон атын кэмнэрим туман кэтэҕэр саспыт курдуктар. Харахпар кыайан көрбөппүн ээ. Кыыс бэйэтин да хараҕын туман бүрүйбүт курдук буолбута, кини төбөтүн кыҥначчы туттубута уонна ханна эрэ ыраах да ырааҕы көстөр-көстүбэти одууласпыта. Ол да буоллар Ферида олоҕун кэнники сылларын туһунан кэпсээбитэ. Кини Хаджак Алфа Зейнилер ыстаарыһатын, дьикти-дьиибэ сигилилээх Реджеп Эфенди туһунан ахтыбыта. Кэпсиир кэмигэр сирэ, сирэйэ-хараҕа үөрэр-көтөр курдук эрээри, өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө харахтарыгар уонна туттар-хаптар хамсаныыларыгар сылайыы-элэйии күлүгэ көстөн ааһара. Оччоҕо кини куолаһыгар били барбах иһиллэ-иһиллэ сүтэр уһуйбут хурустаал таас тыаһа бааһырбыт сүрэх ынчыгын курдук күүһүрэн кэлэрэ. Фриде өрүс биэрэгинээҕи түгэни ахтан санаан барбытыгар. Кэмран бэйэтэ да өйдөөбөтүнэн хараҕын быһа симэн ылбыта уонна ити күрүлгэн таһаа кини тамбурга оонньуу олорбут тапталлааҕын тобугар төбөтүн ууран олорон ол киһитин харахтарын одуулуу олорбут сирэ-уота буолуо дуо дии санаабыта. Чалыкуша олоҕун сорох туох да улахан суолтата суох түгэннэрин туһунан кэпсээмэхтии түһэн баран алҕас санаан кэлбит киһи курдук соһуччу эппитэ. Кэмран, эн эс түбэһэ Хайруллаах бэй хаартыскатын көрө иликкин дии. Фериде моонньугар иилинэ сылдьар киэргэлин устан ылан киниэхэ ууммута. Эдэр киһи кубарыс гыммыта уонна хаартысканы ылбыта. Фериде кинини кытта тэҥҥэ хаартысканы көрөөрү моонньун уһаппыта. Кэмиран бу дьүһүнү өйдөөн көрүү, хайдах курдук кырасыабай, хайдах курдук үтүө, мааны көстүүлээх киһиний. Оннук дии. Эдэр киһи Фериде диэки элэс көрөн ылбыта, кыыс туох эрэ санааҕа ылларбыттыы уонна уйадыйбыттыы хаартысканы кэрэхсээн көрө турар буолан, Кини көрөн ылбытын билбэккэ да хаалбыта. Сэрэйдэххэ ити кыл түгэнэ Кэмран олоҕор саамай хомолтолоох, саамай муҥнаах-сордоох уонна тыйыс түгэн буоллаҕа буолуо. Ол аата Фериде аньыыта-харата суох, нарын-намчы этиэхтэн ураты кэрэтэ бу куруубай дьүһүннээх, хаар маҥан баттахтаах, сүүнэ улахан уҥуохтаах оҕонньор киһиэхэ тиксибит эбит буоллаҕа. Өйгө оҥорон көрүү ынырык хартыыналары уруйдаабыта. Фериде муҥнаах бу оҕонньор илиитигэр мундулуу мөхсөрүн илэ көрөргө дылы гыммыта. Оннук-оннук кыыс сэгэйбит харахтарыттан сал саатыттан суутуттан кытаран хаалбыт иэдэстэригэр хараҕын уута халыйа устар. Оҕолуу намчы уостара аһыннараары, хараһыйтараары көрдөһөн эрэр курдук титирэстииллэр. Чалыкушу Кемран диэки көрбөтөҕө, ол эрэн кини тугу саныы олорорун сэрэйбитэ быһыылаах. Дьигис гыммыта киэргэлин түөһүгэр кистээн кэбиспитэ уонна эппитэ: «Кемран, бырастыы гын, мин билигин бардахпына сатаныыһы, бадаҕа бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар кэлиэхтээхтэр этэ». Төрдүс. Чалыкушу төрөөбүт сиригэр-уотугар кэлбитэ баара-суоҕа 10 эрэ күн буолбута. Хас киэһэ буоллаҕын аайы Азизбей биири хатылаан этэрэ: «Оҕолоор, өйдөөн-дьүүллээн көрөҕүт дуо, дьиэбит-уоппут хайдах эрэ атын тыыннаммыт курдук дии, Чалыкушу барахсан хараҥаччы курдук кынаттарыгар сандал сааҕы сүгэн-көтөҕөн илдьэ кэлбит ээ. Хомойуох иһин биир күндү күммүт эмиэ күрэнэн эрэр эбээт ынырык да Фериде күлбүтэ, абаҕа ынырык дэниэх айылаах туох да буола илик, хас да сыл буолан баран эмиэ көҥүллэтиэм уонна тиийэн кэлиэм буоллаҕа санаарҕааман, мин барар кэмим билигин да тэйиччи дии, эрдэттэн тоҕо да биһиги үөрүүбүтүн-көтүүбүтүн күлүгүртэхпитий. Чалыкушу урукку чөлүгэр түспүтэ, буурҕа кэнниттэн күн сырдык сардаҥаларыттан күүс-уох ылан тыллыбыт сибэкки курдук тиллибитэ, сэргэхсийбитэ. Кини эмиэ уруккутун курдук оҕо аймаҕы, дьиэ иһинээҕи кырачааннара баһылаан-көһүлээн илдьэ сылдьыталыыра. Мүжган үс саастаах кыыс оҕотуттан уонна Неждеттэн саҕалаан 18 сааһыгар сылдьар Нермиҥҥэ тиийэ бары Чалкушуга убаммыттара. Оҕолор харахтарын хайа тардыахтарыттан утуйуохтарыгар диэри дьиэ иһин үөрүүнэн-көтүүнэн, күлүүнэн-салыынан толорон эдьиийдэрин кэнниттэн саппарай уопсан тахсаллара. Кинилэр ардыгар сиэри таһынан мэниктээннэр дьиэ иһин таһын өрө сүгэн кэбиһэннэр аҕа саастаах аймах-билэ дьонноруттан буойуллар этилэр. Дьиҥэр баара Чалыкушу мэнигэ-тэнигэ барыларын үөрдэр эрэ этэ. Туох да диэбит иһин кини Кемранныын кэргэннии буолуох буолан кэпсэтиилээхтэр этэ дии. Бары да бастаан утаа 5 сыллааҕыта аймалҕан бөҕөтүн таһаарбыт сурах сүрэх сырхан бааһа саҥалыы хаҕыланан харах уута эмиэ халыйа устуо диэн куттана санаабыттара. Манна диэн эттэххэ хата Фериде үүнэ-тэһиинэ суох босхо барбыт көрүттэн-нарыттан уонна Кемран туохха да атыҥҥа аралдьыйа сатаабакка таптыыр кыыһын ыраахтан көрө-көрө уу-чуумпу дьолунан муҥурданарыттан дьиҥэ чугас дьоно-сэргэтэ бары да уоскуйа үөрэ саныыллара. Арай саҥастар эрэ сэрэхэдийэллэрэ, сэрэх буолуу хаһан да мэһэйдээбэтэҕэ дии саныыллара. Төһө кыайалларынан эдэр дьон икки ардыларыгар убайдыы-балыстыы сыһыаны олохтуу уонна бөҕөргөтө сатыыллара. Ыарыһах оҕо утуйдаҕына хос иһигэр улаханнык саҥарбат, тыаһаабат буола сатыылларын курдук, эдэрдэр баалларына ааспыт кэм хомолтолоох кэмин туһунан ончу ахтыбат, санаабат этилэр. Арыт ардыгар Азизбей эмискэччи баҕайы Феридээттэн ыйытара, биһиэхэ уһун соҕустук ыалдьыттыырын хайдах да сатаммат дуо? Кыыһа сабыччы туттан кэбиһэр уонна хоруйдуура, абаҕаа, ол хайдах да сатаммат, Чалыкушу атын уйа ийэтэ, онно кинини кэтэһэллэр. Кемран ыалдьытын кырачаан уолугар Недждеккэ күнүүлүү саныыра, оҕо Чалыкушу ньилбэгэр көтөхтөрөн олорон утуйар идэлэммитэ, уолчаан утуйдаҕына эрэ Ферида босхолонор курдуга. Биирдэ Кемран маннык түгэҥҥэ түбэһэн турар, Ферида уолчааҥҥа этэ сатыыра: «Чэ Недждет эт эрэ, өссө төгүл эт эрэ, эдьиий, эдьиий, эдьиий». Оҕо сөбүлэспэтэ, куударалаах сырдык баттахтаах төбөтүн илгистэн кэбиһэрэ уонна эппитин этэ турара. «Ийээ, ийээ, ийээ, Феридэ күһэйимэ, Кэмран муҥкутук, муҥкуктук эппитэ: «Ийээ да ийэтин ээ, туох куһаҕана баарый, баҕар уолчаан ис дууһатыттан эйигин итинник ааттыыра буолуо». Феридэ тугу да хоруйдаабатаҕа, төҥкөйөн туран Нидждет баттаҕын өргө диэри имэрийбитэ. Бэсиһэ. Кимран биир үтүө сырда түннүгү барбах аҕай табыгыратан тоҥсуйар тыастан уһуктубута. Кини истээт да сэрэйбитэ. Итинник дьыманан Феридэ эрэ уһугуннарыан сөп. Чалыкушу кинини эмиэ билэ Эриэхэлээх бөдөҥ мас аттыгар сарсыардааҥҥы аһылыкка ыҥырбыта. Остуолга хайа сах иһиттиэх буолан эрэннэрбит груша амтаннаах үүтүн кытта кэккэлэһэ тыа сирин дьоно астыыр кыракый чараас лэппиэскэлэри уонна бүлүүһэҕэ оруоса сибэкки чаҕылхай өйүгэ өҥүгэр майгынныыр барыанньа бэлэмнэнэн тураллара. Фериде лэппиэскэни барыанньанан сыбаабыта уонна кемраҥҥа ууммута. Мин тус бэйэм илиибинэн астаабыт аспын амсай эрэ, бу барыанньа гүлбишекер диэн ааттаах. Кыыс эмиэ инникитин курдук куукуна намыһах ыскамыайкатын ылан Кемран атаҕын аттыгар кэлэн олорбута. Дьэ онтон билигин Кемран, эт эрэ Гульбишекери сөбүлээтиҥ дуо? Сөбүлээтим, эдэр киһи мичээрдээбитэ. Ол аата эн Гульбишекери таптыыр буоллааҥ дии? Таптыыбын. Кемран, эн итинник эрэ этимэ ээ, мин Гульбишекери таптыыбын диэн эт. Мин Гульбишекери таптыыбын. Кэмран тук хоту хатылаабыта уонна бу дьикти дьиибэ көрдөһүү туох суолталааҕын билбэт буолан бэркэ муодарҕаан симиктик күлбүтэ. Феридэ иэдэстэрэ тэтэрэ кыыспыттара, харахтара уоттаммыттара, кыбыста санаабытыттан кыламаннара кытта титирэспиттэрэ. Кини Кэмран диэки сыҕарыс гыммыта уонна долгуйбуттуу көрдөспүтэ. Чэ, Кэмран, өссө этэрэ, мин Гульбишекери таптыыбын. Эдэр киһи сөхпүт-махтайбыт курдук Феридэ ибигирэс буолбут уостарын көрөн олорбута. Кыыс өскөтүн тугу көрдөһөрүн биэрбэтэх Биэрбэтэхтэринэ субу ытаан тоҕо бараары гыммыт оҕо курдук уостарын бэрт дьиктитик туттубут этэ. Мин Гульбишекери олус таптыыбын, олус таптыыбын. Эн хайдах баҕарарыҥ курдук олус да олус таптыыбын. Фериде ойон турбута уонна үөрэн-көтөн ытыһын таһын да таһын буолбута. Уоһа ыпсар кыаҕа суох мичээрдиирэ, оттон хараҕын уута саккырыы тохторо. Кини атын тосту туора киһи буолуо суохтан санаата оонньообутун саатырдар курдук бэйэтин бэйэтэ күлүү элэк гыммыта. Оо, акаары быһыы, чахчы акаары быһыы дии, баара-суоҕа астаабыт аһылыкпын хайҕаабыттарыттан ити айылаах үөрдэҕим үһү. Феридей хараҕын уутун сотто сатаабыта да тохтуох быһыыта суоҕа, хата өссө ордук саккыраабыта. Кини эмискэччи баҕайы бүтэҥитик кыламмыта, сирэйин саба туттубута уонна ытыы-ытыы дьиэ диэки сүүрбүтэ. Хас да хонон баран киэһэ буолуута Кемран уонна Азизабей ырыынактан төннөн кэлиспиттэрэ, дьиэ аттыгар оонньуу сылдьыбыт оҕолор кинилэр кэлэн иһэллэрин ыраахтан көрө охсон илэ кэмпиэт, сакалаат, бичиэнньэ курдук минньигэс киһи кэһии эрэйэннэр олбуор аанын аттыгар кэккэлии турунан кэбиспиттэрэ. Маннык кэтэһэллэрэ үгэскэ кубулуйбута ырааппыта. Кемран илиилэрин уунан турааччыларга кэһиитин түҥэтэ сырыттаҕына ким эрэ атаҕын анныгар биир ытыс кыракый таастары бырахпыта. Кини саамай кэнники кырачааҥҥа кэһиитин туттараат кэннин хайыһан көрбүтэ. Чалыкушу кэлэн турара. Кыыс тэйиччи соҕус улахан каштан анныгар туран илиитинэн, илиитинэн туох эрэ диэн суолталаах бэлиэлэри көрдөрөрө. Кемран бэй, сэрэйдэххэ туох туох ис хоһоонноох бэлиэлэр буолалларын умнубатыҥ ини, хайдах да өйдүүр буолуохтааххын. Мин эмиэ баарга дылыбын диэ. Фериде күлүү гынаары эбэтэр оонньуу күлэ буруйдаары гыннаҕына буоларын курдук эмиэ эһиги диэн туһаайан ыҥырбыта кини. Кини ити аата кэмим иннинэ миигин кыра аатырарбыттан тохтотон ууратан кэбиспиккин эбит дии мичээрдии-мичээрдии оонньуу күлүү курдук эппитэ. Оттон миэхэ анаммыт кэһии ханнаный? Эфиэндим урукку кистэлэҥ түгэниҥ умнуллубута дии саныыгын дуо? Субу сип-сибилигин кимиэхэ да кэпсээбэтэҕим иһин төлөбүргүн аҕал, эбэтэр бүгүн киэһээҥҥи аһылык кэмигэр баар дьоҥҥо барыларыгар Чинара аттыгар буолбут түгэни түөрэ кэпсээн биэриэҕим. Уон сыллааҕыта эмиэ маннык курдук тылын төбөтүн көрдөрө-көрдөрө олбуор ааныгар көрсөн дьээбэлээбитин санаан Ферида күлэн бөҕө этэ. Эдэр киһи сонун сиэбиттэн хоруопканы ороон таһаарбыта. Ферида, ама хайа муҥун кэм даҕаны төлөһөн бүтэ иликпин дуо? Кини эмиэ күлэ саныы-саныы ыйыппыта. Хата быыһаныам быатыгар сэрэйбит курдук бүгүн ромнаах кэмпиэттэри атыыласпытым. Бэйэм эрэ кистии саба мэтийиэм диэн бүөмнүк санаммытым баара. Ол кистэлэҥим арыллыах куттала тэрээһин буоллаҕына хайыам баарай? Феридей сирэйэ оҕолуу үөрэн мичилийэ түспүтэ. «Эх, тоҕо да бэрдэй, тоҕо да үчүгэйэй!» кини саҥаллайбыта. Ол эрэн чалы-куушу, кэһиим биир услуобуйалаах, мин бэйэм кэмпиэттэри эн айаххар угуом. Ол аата хайдах? Олох судургу суол, уон сыллааҕыта оннук сиэтиэхтээх этим ээ. Кэмран кэмпиэти Ферида уоһугар чугаһаппыта, кыыс кыл түгэнэ саарбахтыыр курдук туттубута, онтон иннин диэки нөрүйэн кэмпиэти уоһунан тардан ылбыта. Ол кэнниттэн эдэр киһи төһө эмэ сорунуулаахтык көрдөспүтүн үрдүнэн маннык ньыманан салгыы иккис кэмпиэти сииртэн кыккыраччы аккаастаммыта, түмүгэр «Кэмпиэккин аҕал эрэ» диэбитэ. Недждет биһиги иккиэн киэһээҥҥи аһылык кэннэ сиэхпит. Феридэ, ол көстөр бүтэйгэ диэри хаамса түһүөххэ эрэ, муораны көрүөхпүт, кини бу күҥҥэ олус кэрэ көстүүлээх буолааччы. Муораны таптыы көрө-көрө кэпсэтиэхпит, сэлэһиэхпит. Сөп, хоруопканы дьиэҕэ илдьэ охсон кэлиим, сипсибилигин. Кемран аан бастаан Феридэни сорунуулаахтык илиититтэн тутан ылбыта. Суох-суох, Феридэ, итэҕэйбэппин, сипсибилигин дииги диэҕиҥ уонна кэлиэҥ суоҕа. Кэлбитиҥ да иһин ким билиэ баарай хаһан уонна хайдах туох кэлиэҥ биллибэт. Эйигин аны итэҕэйбэт буолан турабын. Фериде утары тугу да саҥарбатаҕа умса көрөн кэбиспитэ уонна эдэр киһилии кэккэлэ киһилиин кэккэлэһэ хаамсан бытааннык иннин диэки барбыта. Кемеран бу киэһэ устата сүрдээхтик санаарҕаабыт уонна болҕомтото суох буолбут курдуга. Кини туттуна сатаабакка ааспыт олоҕун кыһалҕаларын туһунан хайдах эрэ туох да сибээһэ суох онтон-мантан быһыта тардан ойдом-сойдом ойом-сойом кэпсээбитэ муҥатыйбыта аҕай. Киэһэрэн муора кытылыгар борук-сорук буолан барбыта, ыраах көтөр үөрэ өрө-таҥнары көтөрө көстөрө. Фириде, көрүүй ол көтөрдөр курдук эн эмиэ көтөн барыаҥ турдаҕа, оннук дии, кыыс тугу да саҥарбатаҕа. Эт эрэ эн саҥастаргын, абаҕаҕын, балтыларгын, бырааттаргын, доҕотторгун оҕо сааһын ааспыт төрөөбүт түөлбэтин кытта кыратык да хомойо түспэккэ ыллыҥ да арахсар санаалааххын дуо? Фириде эмиэ тугу да саҥарбатаҕа. Ама туох да диэбит иһин эн бэйэҥ дьиэҕэр толору дьоллоох уонна атын дьону эмиэ дьоллуур буоллаххына, оҕо сааһыҥ уйата эйигинэ суох тулаайахсыйарын, кураанахсыйарын баардылаабаккын дуо? Кыыс олох да истибэтэҕэ даҕаны, хоруйдаабатаҕа даҕаны, кини тоһоҕос харандааһынан хоруопка тас өттүгэр тугу эрэ сото-сото, көннөрө-көннөрө суруйара. Хоруйдуоххун да баҕарбаккын дуу? Кэмран ыйыппыта. Кини куолаһыгар хомойбут быһыы биллибитэ. Чалыкушу кини диэки тугу эрэ толкуйдаабыттыы көрбүтэ. Кимыраан, бырастыы гын, санаам-оноом олус ыраахха диэри тэлэһийэ сырытта. Эн эппиккин өйдөөн истибэтим. Мин тоҕо эрэ эмискэччи баҕайы урут истэн баран умнан кээбиспит ырыам тылларын субу санаан кэллим. Ону эмиэ умнан кэбиһэ, кэбиһимээри бу суруйан кэбистим. Ааҕыаххын баҕарар буоллаххына аах. Миигин бырастыы гын, дьагдьайа быһыытыйдым, дьиэбэр барыыһыкпын. Мин сырдык тапталым эн миэхэ тугу да диэмэ, наадата суох. Миигин ыллаа диэн аны көрдөһүмэ, сүрэҕим эрэйинин толору. Майгыҥ хаҕыс, туорайдаһыма миигин, эйиэхэ эрэ үрдүк дьолум. Миигин ыллаа диэн аны көрдөһүмэ, сүрэҕим эрэйинэн толору. Алтыс. Фериде Кемрантан куота көтө сылдьар буолбута. Эдэр киһи кыыстыын иккиэйэҕин хаалар санаалаах эҥин араас угаайылары толкуйдуура да туох да туһа суоҕа. Чалыкуушу барытын эрдэттэн сэрэйэн эбэтэр таайан иһэрэ. Атын аймах билэ дьоно баарына кэпсэттэҕинэ эдэр киһи сирэйин диэки олох көрбөт буола сатыыра, хараҕын куоттара сылдьара. Биир күн киэһэ буолуута дьиэлээхтэр хомуллан оҕолуун-уруулуун түөрэ бары билэр ыалларыгар ыалдьыттыы барар буолбуттара. Киэһэ олох хойут төннүөхтээхтэрэ. Таһырдьа соччото суох күн-дьыл турара курус күрүс-күрүс күүһүрэн ылар тыал быыл бөҕөтүн өрүкүтэ көтүтэрэ, чугастаах үрдүк сирдэринэн иһиирэ-иһиирэ улуйан ыла-ыла сүр күүскэ үрэрэ. Ол эрэн Кемран дьиэҕэ-уокка соҕотох хаалбыт киһи быһыытынан хайдах да тэһийиэ-тулуйуо суох курдук сананан кэрийэ түһээри таска тахсыбыта. Мастар лабаалара эрэ буолбакка бэйэлэрэ эмиэ тыалтан куоҕаҥнаһа бөҕө этилэр, куоҕаҥнаһыы бөҕө этилэр. Киһи хараҕар көстүбэт ардах түһэн табыгыратарын курдук тыас-уус иһиллэрэ, ыраахха диэри тыргыллар суол омооно көстүбэтэ, суол устун кумах өрө ытыллан олороро. Киһи хараҕын чарбаччы көрөн сылдьыах курдук буолбатах этэ. Кемран хараҕар быыл бөҕө киирбитэ, хас биэстии хастыы атылыы оҥоро-оҥоро тохтуу түһэн тыын ыллахха тыалга көхсүгүнэн турдахха хатаныах курдуга. Эдэр киһи мас, от үүммэтэх намыһах булгунньаҕар хас даҕаны күрбэ таастар сыталларын көрбүтэ, булгунньах аттыгар суос-соҕотох кыра иинэҕэс мас суйданан хаалбыт лабааларынан далбаатана-далбаатана тостон хаалыах айылаахтык умса-төннө түһэ-түһэ тыалы кытта өрө тустара. Эдэр киһи суолтан туораан күрбэ таастарга тиийэн тыал үрбэт хахха өттүгэр олорбута, кумах куйаарга курдук чугас эргин ким да көстүбэтэ. Кемран айылҕа маннык айылаах кыйыттыбытын соччо-бачча өйдөөбөт этэ эбит. Тула олох тохтообут, айылҕа кэрэтэ кэхтибит курдуга. Эмискэ муора кытылын батыһа тыргыллыбыт. Көстөр-көстүбэт суол устун киһи кэлэн иһэрэ көстө түспүтэ. Ыраахтан көрөн эриэн таҥаһынан сылыктаатахха дьахтар быһыылааҕа, Кэмеран тоҕотун бэйэтэ да билбэккэ хахха сириттэн тахсан утары барбыта. Кини аҕыйах мүнүүтэ буолаат Нермин сырдык өҥнөөх чаршаабын билбитэ. Кыыс кинини эмиэ көрбүтэ уонна суончугунан далбаатаабыта. Тоҕо дьиктитэ, Нермин атыттары кытта бииргэ сылдьыбакка Тоҕо соҕотох кэлэн иһэр буоллаҕай, Кэмеран дьиибэргии санаабыта уонна түргэнник утары барбыта. Кыыс умса туттан баран биир илиитинэн өрө сыҕаллан тахса сатыыр былаачыйатын, иккис илиитинэн тыал үөһэ тардан таһааран көтөр кынатын курдук тэлибирэтэ оонньуур чаршаабын кытта суончугун тута сатыы-сатыы утары кэлэн иһэрэ. Кэмеран ыкса чугаһаан баран көрөөт сүрэҕэ мөхсө түспүтэ. Нермин чаршаабын Феридэ бүрүммүт этэ. Аҕыйах Атыл хаамыы хаалбытын кэннэ тыал эмискэ баҕайы кыыс суончугун илиититтэн туора охсон ылбыта, Ферида хаһыыра түһээт суончугун кэнниттэн ыстанаары гыммыта ол кэмҥэ тыал аны кини былаачыйатын өрө ытыйан таһаарбыта, чаршаабын арыйа баттаан баттаҕын ыспыта. Кемран хата оруобуна ойон кэлбит этэ. Кини суончук талахтарга тиийэн иҥнибитин баран ылбыта, төттөрү сүүрэн кэлбитэ уонна кыыһы тыалтан харыстаан сонун эҥээринэн саба туппута, чаршаабын көннөрүнэригэр көмөлөспүтэ. Кэмран, эйигин көрсүбүтүм үчүгэйиэн, тыал дьиҥнээх чалыкуушалар үөрдэрин курдук саба түстэҕэ уонна илдьэ бара сатаатаҕа үһү. Кыыс өссө тугу эрэ этээри гыммыта эрээри тыал эмиэ күүһүрэн төбөтүн умса туттубута, хараҕын уонна айаҕын сабарыгар тиийбитэ. Суол устун салгыы барбыттара. Кэмеран эмискэччи баар буолан хаалбыт аргыһын баарыҥҥытын курдук сонун эҥээригэр тыалтан харыстыы сатыы испитэ. Ферида кэм да тыалтан быыһанан саҥарар-иҥэрэр кыахтаммыта, ол эрээри кини тоҕо эрэ күлүөн эрэ баҕарар курдуга. Тохтоло суох күлэн-күлэн баран нэһиилэ тыынын ылбыта уонна куолаһа бысталанан кэлэҕэйдээн ыла-ыла ыган ыган эппитэ. Кэмран, тоҕо күлэрбин билэҕин дуо? Ыалга ыалдьыттыы олорон баһаарга хайаан да бара сылдьыахтаахпын умнан олорорбун санаан кэлбитим. Мин уулуссаҕа тахсан хаамыталыыр курдук сөптөөх таҥаһым суох этэ. Хата, ньиэрбин өрөһүйбүтэ. Дьэ, онтон баһаартан тахсан баран истэхпинэ кэннибиттэн ханнык эрэ байыаннай эдэр киһи батыһан испит эбит. Кини миигин ситэ баттаан ылбыта уонна ньиэрбин хааным, эн манна кэлэ сылдьар эбиккин, хааным эфенди наһаа да дьоллоннум диэбитэ. Балтым барахсан миэхэ өҥөлөспүтэ атынынан эргийэн таҕыстаҕа. Бэйэтин кистэлэҥин арыйтардаҕа үһү. Мин наһаа күлэ санаабытым кыайан туттумматаҕым уонна күлэн сыһыгырыы түспүтүм. Били эдэр киһи эрэйдээх бэйэтин алҕаһын өйдөөт куотар аатыгар барбыта. Эдэркээн ньиэрмин оннугар саастаах хотуну көрөн соһуйан өлө сыстаха дии. Кэмеран мичээрдээбитэ, Фериде салгыы саҥара испитэ. Дьиҥэ баара атын киһи кистэлэҥин эйиэхэ кэпсээн биэрэн соччото суох быһыыланныммыт дии. Мин Киһи кыбыстыах айылаах аһаҕас айахтаахпын, саҥаран бүтэн баран биирдэ өйдөнөбүн. Сэгэриэ, маллаах баарына кимиэхэ да этээйэккин, сөп дуо? Ол эрэн ким билбитэ баарай? Ньиэрбин баҕар ол эдэр киһини таптыаҕа, сатаныах буоллаҕына кинилэргэ хайдах эмэ гынан көмөлөһүөх баара. Фериде эрэннэрэбин, ол эрэн ньиэрбин олох оҕо дии. Оннук да буолуон сөп, Фрида куолаһыгар аһыннарыах айылаах дорҕоон иһиллэн ааспыта. Оҕо да дьон сүрэхтэрэ сүр күүстээх иэйиилээх буолаллар. Эдэр дьон чочумча хам баран саҥата суох хаамсан испиттэрэ, тыал хаптайа быһыытыйбыта, кинилэр хаамыыларын бытаардыбыттара. Эй, хайалар да суол маннык дөбөҥнүк бүтэ охсон түмүктэниэн баҕарбатаҕа, Кемран курустук саныы испитэ. Субу соторутааҕыта аҕай айылҕа туохха да наадата суох өһөн хаалбыт эйгэ дии санаабытым. Бэйэбин туох да туһата суох киһинэн ааҕыммытым. Дьахтары тыалтан харыстыы сатыы сылдьан киһи тылынан кыайан эппэтин курдук наһаа дьоллоох курдук сананабын. Бу курдук мэлдьи буолуохтаах этэ ээ. Баҕарыах эрэ кэрэх. Мин бу кыракый уҥуохтаах кэрэ дьүһүннээх дьахтары олус дьоллоох оҥоруом уонна бэйэм эмиэ туох да наһаа дьоллоох буолуом этэ. Буоллаҕа эбээт. Эх, дьэ киһи хомойуон эрэ курдук дии. Фериде эмиэ санааҕа ылларан бытааннык хааман иһэрэ, кини бэрт холку куолаһынан буолуохтаах буолуохтааҕын курдук саҥара испитэ. Туох да буолбутун иһин бу кып-кылгас алтыһан ааһыыбыт мин санаабын көтөхтө. Бу бүгүҥҥү түгэни үгүс сыллар устарын тухары өйдүү-саныы сылдьыаҕым. Төһө эрэ кэм буолан баран эһигини Барыгытын эмиэ олус аҕыннахпына кэлэ сылдьыаҕым. Сыллар ааһан иһиэхтэрэ, баттаҕым маҥхайан барыаҕа, биллэн турар эн баттаҕын эмиэ маҥхайыаҕа. Биһиги көрүстэхпитинэ билиҥҥибит курдук олус үөрэ көрсүһүөхпүт. Ол эрэн арахсарбытыгар оннук айылаах айманыахпыт суоҕа. Ким инникитин чарапчыланан көрбүтэ баарай, баҕар букатын да көһөн кэлиэм. Оннук буолуон сөп дии, олох аата олох буоллаҕа, туох баҕарар буолуон сөп. Эн миэхэ дьиҥнээхтик аҕа саастаах убайым буолуоҥ, Кырдьаҕастарбыт биһигиттэн утуу-субуу букатыннаахтык баран иһиэхтэрэ, оттон биһиги кэм даҕаны бэйэ-бэйэбитин ордук сыаналыыр, аһынар, алҕаспытын билинэр буолан иһиэхпит. Олохпут тиһэх сыллара оҕо сааспыт ааспыт сиригэр ааһыахтара. Кыыс куолаһыгар уһуйбут хурустаал таас тыаһа чуолкайдык биллэр буолан саҥата-иҥэтэ ордук хомолтолоохтук уонна санаарҕабыллаахтык иһиллэрэ. Суол устун умнаһыт дьахтар оҕотунаан утары кэлэн иһэллэрэ, атах сыгынньах уолчаан эккирии-эккирии Феридэни тула көппүтэ, куурбут-хаппыт илиитинэн былаачыйатын тэллэҕиттэн тардыалаабыта, Кэмеран тохтоон дьахтарга манньыат биэрбитэ. Оттон Феридэ тулаайах кырачааннары кытта бодьуустаһа үөрэммит буолан уолчааны эйэҕэстик төбөтүттэн имэрийбитэ. Эдэр дьон салгыы баран истэхтэринэ умнаһыт дьахтары кэннилэриттэн саҥара хаалбыта. Аллаах эһигини хаһан да араартаабатын, Аллаах кырасыабай кыыһы мэлдьи эйиэнэ гыныахтын. Эдэр дьон тохтуу биэрбиттэрэ, Кэмераан хараҕар сиэркилэҕэ көстөрүн курдук сүрэҕэр мунньа сылдьыбыт абата хомолтото ырылыччы көстөрө. Феридэ, кини эппитин иһиттиҥ дуо? Кыыс тугу да хардарбатаҕа, иэдэһин устан хараҕын уута тохтоло суох сүүрэрэ. Кинилэр салгыы барбыттара эрээри, бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи хаамсан испиттэрэ. Борук-сорук буолуута дьиэлэригэр чугаһаабыттара, тыал чуумпурбута, мастар тыалы кытта хапсыһыыттан сылайан, сындалыйан, кэмниэ кэнэҕэс уоскуйан нуктуу турар курдук буолбуттара. Муора биэрэгинээҕи күрбэ таастар ис өттүлэриттэн сырдык сыдьаайарын курдук толбоннуран көстөллөрө. Феридэ өссө да эрдэ дии, Кэмран эппитэ. Биһиги дьоммут төннө иликтэр, күрбэ таастар диэки хаамса түспэппит дуо? Феридэ саарбахтаабыта. Кэмеран бырастыы гын, мин таҥаспын уларыттыам этэ, тыал баттахпын дэлби ыһан кэбистэ. Кини куолаһыгар сылайыы-элэйии иһиллэрэ, чаас аҥарын анараа өттүгэр сырдык өҥнөөх чаршаба тыыннаах харамай курдук, түөһүн тобуктарын имэҥнээхтик кууһа-кууһа нарыннык намчытык имэрийэ тэлибириирэ, оттон билигин кыыс санныгар көннөрү өрбөх ыйанан сылдьарын санатара. Феридэ олбуор иһинээҕи көһөҥө тааска сэниэтэ суохтук олорунан кэбиспитэ уонна суончук төбө аттынан кумахха бэйэтин олоҕун курдук ботуурдаах, тоһуттаҕас сурааһыннары тардыалыы олорбута. Кемран кини аттыгар турбахтыы түһэн баран сарын-сарыннарынан таарыйсар курдук кыыһы кытта кэккэлэһэ олорбута уонна илиититтэн туппута. Феридэ дьигиһийэ түспүтэ, уолуйбута бэрдиттэн куотан хаалыах курдук тула өттүн көрүммүтэ. Кини хараҕа кыл түгэнигэр бэрт дьикти сытыы уоттана сылдьан баран тута умуллубута, сымнаабыта. Кыыс хас да төгүл төхтөрүйэн үөһэ тыммыта. Феридэ Кэмераҥҥа муус курдук буолан тоҥмут титирии сылдьар иккис илиитин ууммута. Бу курдук иккиэн харахтарын сим симпитинэн ыга сыстыһан кэккэлэһэ олорбуттара. Кэмеран чэчэгэйэ тэһитэ кэйиилэрэ кини субу билигин Феридэ нарын намчы тарбахтара мин ытыспар титирэһэллэр. Ама аптаах түүллэр олоххо киириэхтэрин сөбө буолуо дуо дии санаабыта. Онтон Феридэ түһээн ытамньыйбыт оҕо курдук эмиэ үөһэ тыынан кэбиспитэ уонна ыараан хаалбыт төбөтүн Кэмран санныгар уурбута. Эдэр киһи кыыс хас хамсаатаҕын аайы киниэхэ курдук күүскэ сыстан өссө кытаанахтык илиилэринэн ыга тутуһан иһэрин билбитэ. Эмискэччи баҕайы эдэр киһи бэйэтэ да билбэтинэн уостара «Мин Гульбишекери таптыыбын» диэбитэ. Калитка аан аһыллар тыаһа эдэр дьон кэрэ туруктарын үрэйбитэ. Чалыкушу ытыллан Куттаммыт, соһуйбут көтөрдөөҕөр чэпчэкитик ойон турбута. Бастакынан Нермин хааман иһэрэ Феридэ киниэхэ ойон тиийбитэ. Туохтан эрэ олус долгуйбут курдук кууһа түспүтэ уонна кыыс сирэйин хараҕын баттаҕын уураа да уураа буолбута. Дьонуттан хайалара да кыыстара туохтан сылтаан маннык омуннаахтык үөрбүтүн-көппүтүн кыайан өйдөөбөтөх өйдөөбөтөҕө. Чалыкушу сибилигин аҕай илдьи сынньыллыбыт киһи курдук сэниэтэ суох курдуга ханна эрэ сүтэн хаалбыта. Кини кырачааннар харбаан ылалла салгыҥҥа үөһэ быраҕа-быраҕа хабан ылаттаабыта, ол бытырыыс дьон күлэллэрин быыһыгар киһи мэйиитигэр хатаныах айылаах часкыыр бөҕөтүн түһэрбиттэрэ. Бары дьиэҕэ киирбиттэрин кэннэ Фрида хараҥа көрүдүөргэ кыратык хаала түһэн Кэмран чугаһыырын кэтэспитэ уонна сибигинэйбитэ. «Махтанабын». Сэттис. Сарсыныгар Фрида эмиэ соҕотоҕун куоракка барбыта уонна күн ортото ааһыыта үлтү сылайан быстан ойдон тиийэн кэлбитэ. Ону ол диэбэккэ мэлдьи буоларын курдук оҕолору мунньан саад дьиэ кэннинээҕи ырааһыйатыгар хачыал оҥорон түбүгүрэн барбыта. Кэмран киһи истэн сылайыах элбэх саҥалаах кырдьаҕас Азизбейтэн төлө туттаран саадка тиийэн кэлэригэр хачыалга хайысах Феридэ уонна Недждет олороллоро. Кыыс туох баар күүһүнэн хачыалы хамсатара, оттон Недждет сүр сытыытык часкыйа-часкыйа куоска оҕотун курдук кыыс моонньугар хатаастара. Уон сыллааҕыта курдук саҥас Айше хаһытаабыта: «Феридэ, кыысчааныам, акааратыма эрэ, оҕону быһа түһэрээйиккин». Чалыкушу хаһан истибитэ баарай, оҥорбутун оҥоро турар буоллаҕа эбээт. Кини сааһыгар хардары үөгүлээбитэ. Саҥаһыгар: «Уой, саҥаас, тоҕо да наһаа долгуйдаҥый, Недждет сүрүн тойоно туох да диэбэт дии, оннук буолбат да Кемран?» Фериде оҕолору үөрдээри-көтүтээри хас биирдиилэрин утуу-субуу хачыаллата сылдьыбыта. Нервин улахаммын диэбэтэҕэ, саамай улуу куттас аатырбыта, хачыал хас сырыы ахсын үөһэ күөрэйэн таҕыстаҕын аайы сур сүр омуннаахтык часкыйара. Чалыкуушу кэмниэ кэнэҕэс бүтэн сиргэ ыстанан түспүтэ баттаҕа буралла ыһыллыбыт уонна сорох-сорох сүүмэҕи көгүлүһүннүрбүт сүүһүгэр хам сыстыбыт этэ. Кини илиитигэр быа түүтэ сыстыбытын тэбэнэ-тэбэнэ ыйыппыта. Бадаҕа бары хачыаллаатыгыт быһыылаах дии. Кэмэрэн саараабыттыы туттан туран симиктик эппитэ. Фриде, оттон миигин умуннуҥ дии. Чалыкуша эмиэ саараабыттыы мичээрдээбитэ, аккаастыаҕын сүрүргээбитэ, сөбүлэһиэҕин быһаарына охсубатаҕа. Кини хачыал быатын быа иитиллибит суон мутугун көрбөхтүү турбута. Кыыс Кэмераны кытта хачыаллыан сөбүн ким эрэ туораттан көҕүлүөн, бигэргэтиэн баҕарбыта. Хайдах баҕайыны дьэ билбэтим ээ, кини симиктик ботугураабыта. Мин саныахпар хачыал биһигини уйбата буолуо дии саныыбын. Мүжгаан, оттон эн туох дии саныыгыный? Мүжгаан хачылы быатыттан харбаан ылбыта уонна Кэмеран хараҕын холкутук утары көрбүтэ кини быа да, мас лабаата да уйарыттан уйбатыттан тутулуга суох. Феридэ, хайа муҥун наһаа сылайда. Кимран, бэйэҥ да көр, мин саныахпар үттү сылайбыт дьахтары өссө эбии түбүккэ түһэрии дьиҥэ сиэргэ баппат быһыы. Фериде утары этиэн санаабыта эрээри Мижган тылларын дьиҥ ис хоһоонун уонна кини диэки таайтарыылаахтык көрөрүттэн сэрэйэ санаан буруйдаах оҕо курдук кыбыстыбыттыы уонна толлубуттуу умса көрөн кэбиспитэ. Даа, мин олус сылайдым. Инньэ диэт Фериде сирэйэ сонно тута саппаҕыран, оттон харахтара мэник-тэник уота умуллан хаалбыта. Мүжган Кемраны батары көрбүтүн уларыппакка сылдьан киниэхэ чуумпутук эппитэ: «Мин саныырбынааҕар эн өссө ордук аһынар сүрэҕэ суох киһи эбиккин. Тоҕо инньэ диигиний?» эдэр киһи эмиэ бэрт чуумпутук ыйыппыта. Мүжган Кемраны туора илдьэ барбыта: «Ама эн кини хайдах турукка сылдьан көрбөккүн дуо? Ама эн кини дьолун уонна олоҕун алдьаппытыҥ кыра дуо? Мүжган. Биһиги төһөлөөх сыл устата бэйэ-бэйэбитин билсибэккэ сырыттыбыт этэй, Феридэ арахсыы аһыы амтаны атаҕастабыл кыһыытын-абатын умнан тиийэн кэлбитэ. Кини кэм да урукку чөлүгэр түспүт курдук, оттон эн саҥа оһо сатыыр бааһын үүтүн хаҕылыы сатыыр курдуккун. Мүжган хараҕа уу-хаар баспыта. Кини сарсын мантан барарыгар төһөлөөх муҥнаныаҕын саныы-саныыбын сүрэҕим ыалдьар. Да, Кэмеран, Феридэ сарсын барар, барыта бэлэмнэнэн турар. Кини аны олоҕун да дууһатыгар тугу да сылдьарын да туһунан кэпсээбэт. Эмискэччи барар буолбутун истэн баран мин эмиэ соһуйбутум. Тоҕо ыксыырын ыйыталаспыппар эрбиттэн сурук туттум, онон барар буоллум диэбитэ. Мин ону сымыйа, ханнык да сурук кэлбэтэҕэ диибин. Кини эйиттэн куотар. Эрэйдээх хаһааҥҥа диэри муҥу-сору көрүөх бэйэккэтэ буолла. Кемран, мин эйиэхэ итини кэпсиэх эрэ диэммин этэр-тыынар буолбатахпын. Кини бу да сырыыга арахсан бараана сүрдээх ыарахан суол буолуо дии саныыбын. Феридэ дьиҥэ күүстээх, ураты күүстээх санаалаах киһи. Ол эрэн кини дьахтар буоллаҕа дии. Эн кини иннигэр төлөрүйбэт иэстээххин, олоҕун алдьаппыт, дьолун тохпут буруйдааххын. Кини барыан иннинээҕи хаалбыт аҕыйах чааһын устата эр киһи эр уонна холку санаалаах буоларын ситис, кытаатан кыһан-мүһэн. Кемран кумааҕы курдук кубарыйан бара турара, баран турара. Эн Феридэ олоҕо алдьаммытын эрэ туһунан этэҕин. Оттон мин олоҕум эн бэйэҥ оннук буолуоҥ баҕарбытыҥ. Мюжган наһаа да итинник кытаанахтык эппэтэргин. Буолбут буоллаҕа, атын балаһыанньа буолбута буоллар чыҥха атыннык саҥарыам этэ. Ону өйдөөн кэбис. Оттон билигин биһиги тугу гыныахпытын сөбүй? Феридэ атын киһи кэргэнэ Илиитэ-атаҕа баайыылаах, хайа уонна эн да олох дьоло суох көрүҥнээххин. Мин эйиэхэ аны кыыһырбаппын. Дьэ, туох да диэбит иһин хайыыр да кыахпыт суох курдук. Феридэ бэйэтин дьиэтигэр-уотугар төннүөхтээҕин туһунан сурах дьиэни тилийэ көппүтэ, киһи барыта билбитэ. Ол эрэн ол туһунан ким да киһи истэрин курдук саҥарбата, киэһээҥҥи аһылыкка иин иһинии иһиллээбиккэ дылы ылы-чып этэ. Арай иһит-хомуос тыаһа барбах аҕай иһиллэр-иһиллибэт курдуга, Азизбей өссө ордук кырдьыбыт, быстыбыт-ойдубут көрүҥнээҕэ, кини Феридэни аттыгар кэккэлэһиннэрэ олордубута, саннын имэрийэрэ, биир түгэҥҥэ сэҥийэтиттэн тутан хараҕын уун-утары көрбүтэ уонна «Эх, чалыкуу-шуу, мин кырдьар сааспар сүрэхпин хайыттыҥ эбээт» диэбитэ. Бу киэһэ бары эрдэ арҕам-тарҕам тарҕаспыттара. Ахсыс. Мүжгаан түүн ортото ааһыыта дьиэлээхтэр бары утуйа сыттахтарына хоһуттан тахсан кэлбитэ. Санныгар чараас саал былааты саба быраҕыммыт, оттон илиитигэр бэспиэччиги туппут этэ. Кини атаҕын төбөтүгэр барбах аҕай дугунан ардыгар тохтуу түһэн иһиллээн ылала Кэмран хоһугар тиийбитэ. Аан нөҥүө иһирдьэ чуумпу уонна уота суох этэ. Эдэр дьахтар бэркэ сэрэнэн, тоҥсуйан табыгыраппыта уонна сибигинэйэн ыйыппыта: «Кэмран, эн утуйа сытаҕын дуо?» Аан аһыллан кэлбитэ, боруокка Кэмран турара. Кини сыгынньахтана да сорумматах этэ, чүмэчи барбах кылаҥныыр уота кини кубарыйан хаалбыт сылайбыт-элэйбит сирэйин сырдаппыта. Эдэр киһи мөлтөх уоттан хараҕа сааппат, сааппыт киһи курдук чыпчылыҥнаа да чыпчылыҥнаа буолбута. «Кэмран, эн өссө да сыта илик эбиккин дуу?» Көрөрүҥ курдук. Оччоҕо тоҕо лаампаҕын умуруоран кэбистиҥ? Бу түүн харахпын сырдык саатырдар курдук. Хараҥаҕа ол тугу гынар буолаҕын? Кэмеран курустук сонньуйан кэбиспитэ. Суох, тугу гыныамый, бэйэм кутурҕаммын, бэйэм аһыыбын, кутуубун хос-хос эргитэн аҕалан санааҕа-онооҕо ылларан олоробун. Эн бачча хойут тоҕо тиийэн кэллиҥ, туох наадалааххыный? Мюжган биллэрдик долгуйбута. Дьэ, эн биллэххинэ соһуйуоҥ, дьиктилээхэй сонун. Кэмран, олус наһаа санаарҕаама, кытаат, кыатан, билигин билиэҥ. Мюжган хоско киирэн кэлбитэ, чүмэчитин остуолга уурбута уонна хос аанын сэрэнэн саппыта. Кини туохтан саҕалаах бэйэккэбиний диэбит курдук чочумча саҥата суох хам барбыта. Кэмниэ кэнэҕэс эппитэ: «Күндү Кэмиран, куттаныма, мин эйиэхэ туох да куһаҕан сонуннаах кэлбэтим, төттөрүтүн үтүө сонуннаах курдукпун. Ол эрэн эн наһаа долгуйар буоллаххына, Мюжган быраатын уоскута сатыыра эрээри хата бэйэтэ өссө ордук долгуйар курдуга, харахтарыгар таммах уу бычалыйа кылапаччыйара куолаһа быһытталана-быһытталана иһиллэрэ. Кэмеран иһит эрэ, киэһэ Фрида хоспор тиийэн кэлбитэ, кини хайдах эрэ олох атын дьикти баҕайы курдук туруктааҕа. Мюжган диэбитэ, эйиэхэ эрэ сүрэхпин толору аһар кыахтаахпын, эйигиттэн ордук чугас киһим миэхэ суох, эн өссө мин биир кистэлэҥмин билиэххин баҕарабын. Ол кистэлэҥмин Сарсыарда мантан барыахпар диэри харайаар, онтон кэлин барыларыгар кэпсээр. Эһиги бары да кэриэтэ мин эмискэччи манна тиийэн кэлбиппэр соһуйбут аҕай буолуохтааххыт. Эһиэхэ ол ону барыгытын олус ахтыбытым, суохтаабытым бэрдин иһин тиийэн кэлбит курдук быһаарбытым. Даа, кырдьыгын да оннук. Ол эрэн ити сүрүн биричиинэ буолбатах. Мин саамай күндү киһим өлөөрү сыттаҕына киниэхэ биэрбит андаҕар тылбын толороору манна тиийэн кэлбитим. Мюжган эһиэхэ сымыйанан этэргэ күһэллибитим. Эрим үс ый анараа өттүгэр ыарахан ыарыыттан суох буолбута. Фериде инньэ диэт төбөтүн төбөтүнэн мин санныбар сыстан баран марылаччы таабыта, ытыырын кыатана сатыы-сатыы салгыы кэпсээбитэ. Луохтуур өлүөн аҕай иннинэ миигин ыҥыран ылбыта уонна эппитэ: «Феридэ, эйигин эрэйи-муҥу, кыһалҕаны билиэ диэн билигин куттаммаппын. Мин сирим-уотум, баайым-дуолум эн туһаҕар бас билиигэр хаалар. Сэмэйдик тэринэн олордоххуна, Хаалларбыт үбүм-харчым үйэҥ устата тиийиэҕэ, ону баара миигин атын суол аймыыр. Дьахтар төһө да баай кыахтаах буолбутун иһин соҕотоҕун олоруо суохтаах. Үп-харчы олох олорорго туһата үгүс эрээри дьиҥнээх таптал, итии-истиҥ сыһыан дьоллоох олох арахсыспат аргыстара Феридэ, мин эрэйдэммэккэ муҥнаммакка бу олохтон арахсыахпын баҕарар буоллаххына, өлбүтүм кэннэ хайаан да Стамбулга баран аймах-билэ дьоммун кытта дьоммун кытта көрсүһүөм диэн миэхэ андаҕай. Эн өскөтүн кинилэри кытта бииргэ олоруоххун баҕарбатаҕын да иһин, хайаан да 2-3 ый устата кинилэри кытта бииргэ буола сатаа. Олох уһун, киһи үөйбэтэҕэ тиийэн кэлиэн сөп. Баҕар аймах дьонуҥ эйиэхэ наада буолан хаалыахтара. Эбэтэр биир үтүө күн эн төрөөбүт сиргин-уоккун аймахтаргын ахта санаан кэлиэҥ. Биир тылынан күндү Феридэ эн чугас дьонуҥҥун кытары эйэлэһэр кытаанах санааны ылыммыккын биллэхпинэ, мин ыар санаата-оноото суох холкутук, санана сытан өлүөм, эн инники төлкөҥ түөрэккэй буолбатыгар эрэллээх бу дойдуттан күрэниэм. Мин ытыы-ытыыбын улуохтуур тиһэх баҕа санаатын толоруох буолан тылбын биэрбитим. Ол эрэн киниэхэ биэрбит мэктиэ тылым итэҕэс курдуга. Кини мин кэргэн тахсыах буола сылдьыбыт киһибиниин хайаан даҕаны эйэлэһиэхтээхпин ирдээбитэ. Луохтуур этэринэн Кэмран хаһан эмит миэхэ аҕа саастаах убай буолуохтааҕа, кини миэхэ сургуустаммыт бакыаты биэрбитэ. Бакыаты хайаан да тус бэйэҕинэн Кэмераҥҥа туттараар диэн тоһоҕолоон эппитэ. Кини бу бакыакка хаһан эрэ миигин наһаа хомоппут эргэ тэтэрээт баар. Тэтэрээти эйигин кэргэн ылыах буола сылдьыбыт киһиҥ ааҕыан баҕарабын. Бакыаты хайаан да тустаах киһиэхэ тиксэриэҕим диэн андаҕай диэбитэ. Мюжган, эн билигин түөрэ Барытын билэҕин, мин күндү луохтуурум олус чиэһинэй, көнө сүрүннээх, истиҥ дууһалаах киһи этэ. Кини аймахтарбын кытта эйэлэһиини саамай сөптөөх быһыынан, соҕотохсуйуу муҥуттан соруттан быыһаныы соҕотох суолунан ааҕара. ааҕара. Ол эрэн кини мин төһөлөөх кыһалҕалаахтык бэйэбин күүс өттүнэн күһэнэн бу бакыаты туттарыахпын сөбүн учуоттаабатах этэ. Луохтурбун Кыысчааным Мунисияны кытары кэккэлэһиннэри көмпүтүм, Стамбулга кэлбитим эрээри, ол онно эрэ ити тылбын биэрбит андаҕарбын толорорум сүрдээх ыарахан суол буоларын биирдэ өйдөөбүтүм. Миэхэ Мунивер өлбүтүн туһунан иһитиннэрбиттэрэ. Өссө мин туспунан наһаа куһаҕаннык саныылларын, саҥаралларын билбитим. Кэмран кэргэнэ тыыннааҕа буоллар, киһи ороһуйа саныаҕа оннук айылаах суох буолуо этэ. Мин эмискэччи аймах-билэ дьоммор тиийэн кэлиим буолуохтаах буолуохтааҕын курдук көстүө этэ. Эрим өлбүт, огдооботуйбут дьахтар буоллаҕым дии. Оттон билигин эһиги оннооҕор Кэмран эн кытта, Мюжган, миигин кимнээҕэр да ордук билэр киһим, мин туспунан туох да наһаа куһаҕаннык саныаххытын сөп. Ханна эрэ Атах балай мээнэ барбыта, илэчиискэ сылдьыбыта, сэрэйдэххэ туохха-туохха түбэспитин ким билиэ-көрүө баарай, баҕар, кырдьаҕас баай оҕонньорго суот-учуот быһыытынан бэйэтин атыыламмыта буолуо. Оттон Кэмран босхоломмут сураҕын истэн, саатар кыбыстар сирэйэ хараҕа суох, туох да буолбатаҕын курдук туттан, биэс сыллааҕыта атах балай барбыт дьиэтигэр төннөн кэллэҕэ үһү. Эмиэ кытаанах суот-учуот дэһиэххитин сөп. Баҕар эһигиттэн сорох-сорохторгут үтүө санаалаахтаргыт уонна аһынар сүрэхтээхтэргит мин толкуйдуурум курдук санаабаккыт буолуо. Ону баара кинилэр да иннилэригэр бэйэбин хайдах эрэ сатамньыта суохтук бэрт кыбыстыылаахтык сананабын эбээт. Мюжган төһөнөн кэпсиир да соччонон долгуйара күүһүрэн иһэрэ сирэйэ-хараҕа наһаа санаарҕаабыт көрүҥнээҕэ. Эх, Кэмран салгыы саҥарбыта, эн кини кэпсиирин истибитиҥ буоллар ньии, эрэйдээҕим сыыһа ытаан-соҥоон, муҥнанан, таҥнанан да биэрээхтээтэ. Кини кэнники эппит тылларын хайдах да умнар кыаҕым суох. Феридэ, ол саҕана ама да ааспытын иһин төрөөбүт дьиэбиттэн күрээн сирэйим хоту мээнэ барарым саҕана мин наһаа да ыарахан турукка киирэ сылдьыбытым. Олоҕум кэнники сылларга төһөлөөх кыһалҕаны көрсүбүтүм буолуой, туох кыһалҕаттан сылтаан эргэ тахсыбытым туһунан кэпсээтэхпинэ, ким да соччо-бачча итэҕэйиэ суоҕа. Өскөтүн хайа үйэҕэ 25 сааһын туолбут олоҕун устата киһи үөйбэтэх быһылааннарыгар түбэспит, ону ааһан өссө эргэ тахса сылдьыбыт кыыс кинини хаһан да эр киһи уостара уураабатаҕа, этин-сиинин таарыйбатаҕа, кырыллыбытынан кыыһынан сылдьабын диэн кэпсээтэҕинэ ким да итэҕэйиэ суоҕа. Тоҕо бэрдэй сымыйаччыта дэһиэхтэрэ. Мюжган оннук дии санаабаккын дуо? Оннук да Оннук да буолбатах диэн хайдах да дакаастыыр кыаҕым суох. Манан мин этэрим бүтэр, луохтуур Кэмераҥҥа анаан биэрэр бакыатыгар туох баарын ончу билбэппин, баҕар онно туох эрэ ураты дьикти баара буолуо, төһө да сүрдээх ыараханнык бэйэбин сатамньыта суох санаммытым иһин бу дойдуттан күрэммит аҕа саастаах күндү доҕорум кэриэс баҕа санаатын толорор кыахтанным. Дьэ ол эрээри бүтэһик хардыыны толорорум туохтааҕар да кыаллыбат суол эбит. Сарсын барыта бүтүөҕэ. Мин борхуокка киирэн олорбутум кэннэ бу бакыаты Кэмрааҥҥа биэрээр диэбитэ. Мюжган хам барбыта. Эдэр дьахтар олоҕун хайдахтаах да ыарахан түгэнигэр бэйэтин кыана туттар, өйүн-санаатын саалыыр кыахтаах этэ да бу түгэҥҥэ кыайан туттуммакка оҕо курдук ытамньыйара. Кэмран биһиги мантан ыла Феридээни соҕотохтуу хаалларбатахпытына сатанар. Кини быраатын диэки сап-салыбырас илиилэрин ууна-ууна ытамньыйа-ытамньыйа эппитэ. Наада буоллаҕына хара күүспүнэн да тутуохпут. Кини ааспыт олоҕо хайдах да буолтун иһин эһиги арахсыа, икки аҥы барыа суохтааххыт. Мин көрдөхпүнэ эһиги иккиэн да буорайыыһыккыт курдук. Кэмран дөйдө дөйбүтүнэн таалан хаалан баран саҥата суох турбута. Төһөлөөх эрэл санаа уһугунна, төһөлөөх сүрэх иэйиитэ көптө. Бу ыра санааҕа уйдаран олорор намчы дууһалаах киһиэхэ сүрдээх сүдү суолталаах күүтүллүбэтэх кэрэ түгэн буоллаҕа эбээт. Кини уһун кэм устата өйө суох сыппыт ыарыһах өйдөнөн кэлбитин курдук дьиэ кэмниэ кэнэҕэс өйүн-төйүн булунан чыпчылыҥныы-чыпчылыҥныы тула өттүн көрүммүтэ. Мюжган саал былаатынан саба тута сылдьыбыт сургуустаах кыһыл өҥнөөх бакыатын быраатыгар ууммута. Феридээҕэ биэрбит тылбын кэһэн тураммын маны эйиэхэ билигин туттарабын. Эдэр дьахтар былаатын көннөрүнэн баран тахсан барыан санаабыта, Кэмеран кинини тохтоппута. Мюжган, мин эйигиттэн көрдөһөбүн, эн бу дьыалаҕа кимнээҕэр да ордук сыһыаннаах, кыттыгастаах курдуккун дии, бакыаты бииргэ аһыахха уонна иккиэн ааҕыахха. Мюжган туох да саҥата суох остуолга турар лаампаны умаппыта, Кэмеран бакыаты арыйбыта, бакыат иһигэр өссө биир чиҥ бакыат уонна адаархай буочаранан ыгыта баттаан суруллубут сурук баара. Уолчааным, Кэмеран бэй, эйиэхэ олоҕун күннэрин быһар аҥаарын кинигэ ааҕыытыгар иккис аҥаарын олох диэн ааттанар охсуһууга баас-үүт ылбыт дьону. Эмтииргэ анаабыт бу күн сирин бүппэт түбүгүттэн арахсаары сытар оҕонньор киһи суруйабын. Быһа сэрэйдэххэ бу сурук эн илиигэр хаһан тиксиэр диэри оҕонньор бу кэрэгэй оҥоһуулаах дойдуттан букатыннаахтык барбыта ырааппыт буолара буолуо. Өлөр өлүү тимир кытаҕаһыттан төлө туттарар кыаҕа суох тыын быһаҕаһынан тыына сытаммын, сирдээҕи дьолу өссө билэ илик, олус күндүтүк саныыр сүрэҕим чопчута буолбут кэрэ киһибэр бүтэһик үтүө дьыалабын олордох оҥордохпуна сатанар диэн баҕа санаам күүспэр күүс тэбэн суруйан эрэбин. Биирдэ түҥкэтэх дэриэбинэ наһаа эргэ сууллары чугаһаабыт дьиэтигэр мин Стамбултан төрүттээх күн сырдыгын курдук ыраас, ыра санаа курдук кэрэ кыысчааны көрсүбүтүм. Хаар тохтоло суох түһэ турар кыһыҥҥы түүнү санаан кэлиҥ. Эһиги түннүгү аһаҕыт арай эмискэччи баҕайы хантан эрэ хараҥаттан чыычаах дьырыла сырыыта иһиллэр. Ол кыысчааны аан бастаан көрбүт түгэммэр мин итинниккэ майгынныыр турукка киирэ сылдьыбытым. Туох айылаах кырыыстаах төлкө эбэтэр түбэһиэх быстах суол айылҕа дэҥҥэ айан таһаарар маннык кэрэ, нарын-намчы кыысчаанын бу дьаабы, хаалыылаах түҥкэтэх сиргэ аҕалан бырахпыта буолуой. Кини сүрэҕэ хараҕын уутугар чачайа туран харахтара уонна уостара күлэ тураллара. Кыысчаан миигин үтүө дьыала иһин бэйэтин сиэртибэлэнэрин туһунан кэпсээннэринэн кэнэҥник албынныы сатаабыта. Мин онно «Эй, кыракый кыысчаан эрэйдээх, эн айан кэпсиир остуоруйаларгын ким эрэ итэҕэйэн эрэрэ буолла. Мин кини Стамбулга хаалларбыт акаары, аҥала ньүдьү-балай тапталлааҕа буолбатахпын эбээт» дии санаабытым. Кини минньигэс түүлүн ситэри көрдөттөрбөккө, оронуттан ойутан туруорбут оҕолорун курдук нууралхай харахтара, ибигирэһэр уостара, саараабыттыы көнтөрүктүк туттара-хаптара миэхэ олох атын быһыыны-майгыны кэпсээбиттэрэ. Мин инники өттүгэр Меджнун тапталлааҕа Лейланы, эдэр дьон тапталларын туһунан үһүйээннэри илиҥҥи дойдуларга наһаа тарҕаммыт Азербайджан улуу поэта Низами ол үһүйээннэргэ олоҕуран Лейла уонна Меджнун диэн поэманы айбыта. Көрдөөн, кумах куйаары туораабытын туһунан үһүйээни сөҕөн-махтайан истинник иһирэхтик санаан кэлэр буоларым. Феридэни көрсөн баран ол үһүйээни таһыччы умнан кэбиспитим уонна олох атын кырачаан-кэрэчээн халлаан өҥө ып-ыраас харахтаах туох да аньыыта-харата суох үтүөкэн Лейланы түҥкэтэх дэриэбинэ иннэ-кэннэ биллибэт үгүс барыспыт мэҥэ таастарын быыстарыгар хаама сылдьан таптал туһунан түүллэрэ олоххо туолар кыаҕа суоҕун биллэр даҕаны санаатын көнньүөрдэ сатыыр саҥа кэм Лейлатын санаан аһарар буолбутум. Биһиги икки сыл буолан баран эмиэ көрсө түспүппүт. Били бастакы көрсүһүүбүтүгэр өйдөөн-дьүүллээн көрбүт ыарыым, таптал ыарыыта кыысчааным кыаҕын сэниэтин эмньэритэн эрэрэ. Эх, били бастакы көрсүһүүбэр кинини ыҥыырым иннигэр биллэҕи быраҕан тоҕо илдьэ барбатаҕым буолуой? Тоҕо хара күүспүнэн соһон аҕалан Стамбулга төрөөбүт дьиэтигэр этэҥҥэ олорор аймах билэ дьонугар туттарбатаҕым буолуой? Хайдахтаах сыыһа туттунуунуй? Кинилиин иккиһин көрсүһүүбүтүгэр тугу да гынар сыыһаны көннөрөр кыах сүппүт этэ. Эн хайа сах кэргэннэммит этиҥ, кыысчаан өссө да оҕотук, олоҕо иннигэр сатамматах тапталын умнуо дии саныырым. Ферида олус улаханнык ыалдьар кэмигэр алҕаска мин илиибэр кини күннүгэ түбэспитэ. Дьэ ол эрэ кэнниттэн биирдэ бу оҕотук сүрэх олус дириҥ баастааҕын өйдөөбүтүм. Кыысчаан олоҕун туһунан бүүс-бүтүннүү суруйбут этэ. Кини эйигин хайдах тумнар кыаҕа суоҕа. Ол эрэн мин кинини төрөппүт оҕом курдук эмтээн үтүөрдүөхпүн баҕарбытым. Ону баара куһаҕан нэгэй дьон уодаһыннаах санаалара иирсээннэрэ баҕа санаабын хам баттаабыттара мэһэй-таһай буолбуттара. Дьэ ол онно биир эмэ киһилиин эдэр киһини буламмын кэргэн биэриэхпин санаабытым. Ол эрэн ол эмиэ саарбах быһаарыныы этэ. Эрэ хайдах да бэйэлээх үтүө киһи буолбутун да иһин Феридээттэн тапталы эрэйиэхтээҕэ. Мин кыысчааным бу сиргэ уокка таптаары уонна таптатаары төрөөбүтэ тапталтан эрэйдэнэрэ. Ол эрэн сөбүлээбэт киһитин аҕала сатыы-сатыы таптыыра өссө ордук муҥ-сор буолуо этэ. Биир киһини таптыы сылдьан атын киһи хоонньугар түбэһии. Суох, сатаммат, кинини олох да өлөр өлүүгэ умса анньыахпын сөбө. Кыыһы хайдах да быыһаатахпына сатанара. Мин Феридэни бэйэм кэргэн ылыахтаах кыыһым гыммытым уонна тыыннааҕым тухары көмүскүүргэ бэлэм этим. Мин өлбүтүм кэннэ олус улахан да буолбатар баар баайым-дуолум бас билэр сирим кини айаҕын төһө баҕарар иитэр кыахта кыах кыахтаахтара огдообо соҕотоҕун олорор олороро одууламмат оттон эрэ суох кыыһы кырыы харахтарынан көрүөхтэрин сөптөөҕө кыысчааным ыра санаата биир үтүө күн хайаан да туолуоҕа диэн эрэнэ саныырым олоххо ноор буолуох киһи үөйбэтэх түбэлтэлэрэ буолан эрдэхтэрэ эбээт. Эн кэргэниҥ суох буолбут сураҕын истэн баран уларыйыы-тэлэрийии тахсыан сөп эбит диэммин эрэх-турах санаммытым. Мин эһиги тускутунан Стамбултан кэлэр сурахтан садьыктан истэ-билэ олорорум. Сэрэйдэххэ ол сүтүк эн дьиэ кэргэҥҥин сүрдээҕин хомоттоҕо, ол эрэн мин эмиэ хомойбутум диэн эттэххэ, икки сирэй курдук көстүөм этэ. Мин Феридэни сымыйанан кэргэннии буолуу эбээһинэһиттэн босхолооммун эһиэхэ тиксэриэхпин баҕарар этим. Ол быһаарыныыбын дьон-сэргэ туох ханнык диэн сыаналыахтара биллибэт этэ. Ээ, манна диэн эттэххэ ол-бу буолар буолбут хопко-сипкэ сапсыйан кэбиспитим ырааппыта. Оруобуна ол кэмҥэ мин ыарыым көбөн, хам ылан киирэн барбыта. Аҕыйах ыйынан ити эриирдээх боппуруос быһааралларыгар эрэл үөскээбитэ. Мин саныахпар туох баарын барытын тиһэн кэпсиир наадата суох дии саныыбын. Ханнык эмит сылтаҕы буламмын Феридэни Стамбулга ыытыам диэн быһаарынным. Кини бу суругу эйиэхэ тиксэриэҕэ, мин кини ис туругун олус бэркэ биллим, үөрэттим дии саныыбын, ылбычча киһи дэбигис өйдүү охсубат бэрт дьикти кыыһа. Сэрэйдэххэ хапырыыстыаҕа, киһи үөйбэтэҕин толкуйдаан таһаарыаҕа, кыаллыбат өттүнэн олуйуоҕа, ол онно олох кыһаныма, туох да бэйэлээх сылтах көстүбүтүн иһин бэйэҕиттэн ончу араарыма. Наада тирээтэҕинэ дьахталлары уорар хайа олохтоохторун курдук быһаарыныылаах, ааһа баран дьиикэй уонна куруубай буол. Өскөтүн Кини эйиэхэ куустар куустарбытынан өллөҕүнэ да ол аата дьолуттан өллө диэн өйдөө. Дьиҥэ баара түмүкпэр эн тускар кыратык да кыһанан-мүһэнэн өйбөр оҕустаран көрбөппүн диэн этиэхпин баҕарар эбиппин. Мин тус бэйэм эн илиигэр оннооҕор дьиэм куоскатын да биэриэм суох этэ. Ону баара хайыам баарай ити иирээки кыргыттарга хайдах да гынан өйдөтөр кыах суох. Эн курдук аһынар хайыыр диэни билбэт кураанах дууһалаах, дьэбир сүрэхтээх дьоҥҥо хайдах сүрэхтэрин сүүттэрэллэрин, дууһаларын туттаралларын олох сатаан санаабаппын. Билиҥҥи кэмҥэ олохтон туораабыт Хайруллах. Бакыакка Феридэ күннүгэ баар. Ааспыт сыллаахха биһиги Аладжа Кайааҕа кэлэр кэммитигэр мин киниэхэ биллэрбэккэ эрэ кэлээскэттэн кыракый сундуугун ылан кистээн кэбиспитим. Кэлин оспуоччуктар уорбуттар эбит диэн эппитим. Сундуукка күннүк баарын билэр этим. Кыыһым сүрдээҕин санаарҕаабыта эрээри, ону улаханнык биллэрбэтэҕэ. Бу күннүк хаһан эрэ наада буолар кэмэ кэлиэҕэ дии санаабытым чахчы да туһалыыр кэмэ кэллэ. Тохсус. Эдэр дьон халлаан күөҕэ тастаах күннүк бүтэһик лииһин ааҕан бүтэн, саба туталларын саҕана таһырдьа хайы-сах сырдаан чыычаахтар уһуктан ырыа-тойук бөҕө буолан эрэллэрэ. Кэмран субаҕай тапталлааҕын туһунан дьиҥ чахчыны билбититтэн санааҕа-онооҕо да ылларан сылайбыта да бэрдиттэн ыараан хаалбыт төбөтүн тэтэрээт сааһырбыт лииһигэр төҥкөппүтэ уонна суруктарга хас эмэ сиринэн харах уута таммалаан суурайбыт күндү бээтинэлэрин уураан ылаттаабыта. Эдэр дьон тэтэрээти ууруохтарын санаан эрдэхтэринэ Межган тэтэрээт халлаан күөҕэ хаҕын лаампа сырдыга чугаһаппыта, кичэйэн кыҥастаспыта уонна эппитэ: «Камеран өссө да барытын аахпатах эбиппит, бу хаҕыгар туох эрэ диэн сурулла сылдьар. Ол эрэн халлаан күөх өҥҥө, халлаан күөх чэрэниилэ буолан кыайан көстүбэт эбит. Кинилэр лаампаларын битиилин көннөрбүттэрэ уонна эмиэ тэтэрээт үрдүгэр төҥкөйбүттэрэ бэрт эрэйинэн манныгы ааҕыахха сөбө. Бэҕэһээ мин күннүкпүн саппытым, кэргэннэммит бастакы түүнүм кэнниттэн сарсыарда туох эмэ туһунан суруйар эҥин туһунан төбөбөр соҕустаран көрүөхтээҕэр буолуох, сиэркилэҕэ да көрүнэр, ону ааһан саҥарар-иҥэрэр бэйэм куоласпын истэр санаам ончу суоҕа. Ол эрэн, дьэ бэҕэһээ кэргэн тахсыбыт кыыс-дьахтар аатырбытым. Мин бурулҕан ытыырыгар түбэспит хаппыт сэбирдэх курдук хайа дьаабы буолар диэбитим бас бэринэн кэбиспитим тугу да эттиннэр тух хоту толорон иһэрим туох да диэн утарсыбатаҕым оннооҕор луохтуур Измиртэн аҕалбыт уһун маҥан дьүһүннээх былааччыйатын кэтэрдибиттэригэр кыһамматаҕым Баттахпар үрүҥ көмүс саптары өрөллөрүн да көҥүллээбитим, ол эрэн миигин сиэркилэҕэ үҥүлүппүттэригэр кыл түгэнэ харахпын симэн ылбытым. Онон бүппүтэ. Мин бырачыам бырачыаһым итинтэн ордук өрөйбөтөҕө. Миигин көрөөрү дьон бөҕө тиэстибитэ, оннооҕор үлэлээн ааспыт оскуолам дьоно кытары көстөллөрө. Мин дьүлэй киһи курдук кинилэр тугу саҥаралларын кыайан истибэт туруктаммытым. Арай аһыннарыах айылаах киһи курдук барыларыгар биир тэҥник мичээрдээбитэ буоларым. Биир Ханнык эрэ эмээхсин миигин көрөн баран тыл ыһыктыбыта. Кырдьаҕас түһээҥки абыраммытын көрүөххүт этэ, туруйачааны харахха ытан түһэрбит дии. Хайруллаах дьиэтигэр киэһээҥҥи аһылык буолан эрдэҕинэ тиийэн кэлбитэ, кини толору этин-сиинин ыы-бычча тута сылдьар кэтит курдааҕа, уһун эҥээрдээх сүртүүктээҕэ, ону кытта сэргэ киһи сөҕүөн курдук дьикти баҕайы быһыылаах кыҥнары баайыллыбыт уот кыһыл хаалтыстааҕа. Мин ону көрөн төһө да санааҕа-онооҕо ыллара сырыттарбын кыайан туттуммакка иһиллэр-иһиллибэттик күлэн ылбытым, туох да диэбит иһин оҕонньору күлүүгэ-элэккэ ыыппыт буоллаҕым дии санааммын хаалтыһын устан ылан бырахпытым уонна атын хаалтыһы баайбытым. Хайруллаах бэйэ күлбүтэ уонна эппитэ, «Кыысчааныам дьэ бэрт, эн дьиҥнээх хаһаайка буолар толору кыахтааххын. Мин кэргэним буолбутун туһалааҕын бэйэҥ да көрөҕүн. Ыалдьыттар тарҕаспыттара, биһи иккиэйэҕин түннүк аттыгар аһыыр сиргэ олорбуппут. Кырачааным сыысчаана тоҕо хойутаабыппын билэҕин дуо? Мин Мунисеҕа баран кэлбитим. Көмүллүбүт буоругар хас да манньыаты уонна үрүҥ көмүс сап утахтарын илдьэн уурталаатым. Кыысчааммыт эйиэхэ этиэн торуттара, оттон биһиги иккиэйэн хааллахпытына кини миэхэ мэлдьи эдьиийим кэргэн тахсарыгар баттаҕар маннык көмүс саптары иилиниэҕэ, оччоҕо мин эмиэ иилиниэҕим диэхтиирэ. Мин илэ бэйэбинэн биһиги ырыа чыычаахпыт уот кугас баттаҕар көмүс утахтары иилиэм этэ буоллаҕа. Ону хайыаҥ баарай? Мин кыайан туттумматаҕым, түннүк диэки түҥнэри хайыспытым уонна ытаабытым. Хараҕым уута бу курус киэһэ түннүк нөҥүө көстөр туман курдук барбах бычалыйбыта, таммахтар кыламаммар барбах биллэ түһээт кууран хаалбыттара. Мэлдьи буоларын курдук бу да киэһэ биһиги аллараа этээскэ аһыыр хоспутугар өр олорбуппут. Хайруллаах бии муннукка Кириэһилэҕэ дьобуччу түһэн олорон ачыкытын кэппитэ уонна ньилбэгэр ууран ханнык эрэ халыҥ кинигэни арыйбыта. Кэргэн тахсыбыт хотун хаан эдэр эрин кинигэ ааҕан хантайан олороро сатаммата буолуо да, хайыаҥ баарай, эн миигин бырастыы гын, кыһаныма, түүн да уһун эйиэхэ таптал туһунан устуоруйаны ааҕарбар бириэмэ элбэх буолуоҕа диэбитэ. Мин саҥа өйдөөн-дьүүллээн көрөр киһи курдук кытыылыы тигэ олорор былааппар умсан өрүйбүтүм. Эх, бу кырдьаҕас луохтууру көрүөҥ этэ. Кинини инники хайдах курдук таптыыр, ытыктыыр этибиний, оттон билигин хайдах курдук абааһы көрөбүнүй? Ол аата мин аһыыбыттан, кутурҕаммыттан өйүкү-төйүкү буолуохпар диэри иэдэйэммин кини санныгар өйөммүппүн. Ол аата туох да аньыыта-харата суох курдук көстөр туртаҕар кыламаннардаах халлаан өҥө харахтар миигин дьахтар, ону ааһан уруккуттан да кэргэн ылыахтаах дьахтарын курдук көрөллөр эбит буолбаат. Чаһы 11 чаас буолла диэн охсуор диэри мин итинник санааҕа ноҕалларан олордохпуна луохтуур кинигэтин остуолга бырахпыта, тыыллаҥнаабыта, сыҥааҕырдаабыта, кириэһилэттэн туран кэлбитэ. Кини миэхэ «Кэргэннэммит хотун хаан утуйар кэм кэллэ, барыахха» диэбитэ. Мин тутан олорбут ииспин төлө тутан кэбиспитим. Тураммын остуолтан бэспиэччиги ылбытым, сабыытын сабаары түннүккэ чугаһаабытым уонна балачча өр түүҥҥү хараҥаны одуулаан турбутум. Төбөбөр биир уол уолҕамдьы санаа охсуллан ааспыта. Арай билигин биллэрбэккэ эрэ күрээн хааллахпытына, хааллахпына, ити көстөр хараҥа суол устун инним диэки тэлээрэ турдахпына, кэргэннээх хотун хаан эн тоҕо эрэ олус санааҕа-онооҕо түспүт курдуккун дии, чэ үөһэ тахса тур, мин Онбашига сорудах биэрэн баран эмиэ үөһэ тахсыаҕым. Луохтуур кырдьаҕас киһи дьиэ көрөөччүтэ эмээхсин ыала дьахтары кытары мин таҥаспын уларыттарбар көмөлөспүттэрэ, илиибэр бэспиэччиги туттарбыттара уонна эрим хоһугар илдьибиттэрэ. Хайруллаах бэйэ өссө да кэлэ илигэ. Мин биир сутурукпар бэспиэччиги кыбыс-кытаанахтык ыбылы туппутунан тымныыттан көмүскэнэр киһи курдук илиилэрбин кэриэстии туттубутунан ыскаап аттыгар хороллон турбутум. Ис-испиттэн титирээ да титирээ буолбутум, чүмэчи илибирэс уота баттаҕым кытыы өттүн салаан ылбахтыыра. Кэмниэ кэнэҕэс көрүдүөргэ кирилиэһинэн ыттан тахсан иһэр атах тыаһа иһиллибитэ. Хоско муннун анныгар ханнык эрэ ырыаны ыллаан кигинэйэ-кигинэйэ хааман иһэн сүргүүтүн, сүртүүгүн уста-уста хайруллаах бэйэ киирэн кэлбитэ. Кини миигин көрө биэрээт олус соһуйбута. «Хайа кыысчааным, Эн кэм да сыта иликкин дуо? Мин хардарыахпын баҕаран айахпын аспытым эрээри, биир да тылы кыайан саҥарар кыаҕа суох тиистэрим тииспэр охсуллан лаһыгырыспыттара. Луохтуур ыкса чугаһаан кэлбитэ уонна харахтарбын уун-утары көрбүтэ. «Кыысчааным, туох буолла?» диэн дьиктиргээбиттии ыйыппыта. «Мин утуйар хоспор эн тугу гынар буолаҕыный?» Эмискэ баҕайы наһаа улахан күлүүттэн хос иһэ салыбырыырга дылы гыммыта. «Кыысчааным, дуо? Баҕар, эн?» Луохтуур күлэрэ бэрдиттэн мэктиэтигэр тыынын кыайан ылбат курдук буолбута. Кини онтон тобугун охсуммахтаабыта, тарбахтарынан айаҕын саба туттан туран нэһиилэ кыбытан эппитэ: «Ол аата эн манна Ээх, содур кыыс баара, эн биһикки дьиҥнээхтик эрдэ ойох буолбут үһүбүт дуо? Эх, суоба суох кыыс, эх, саатар сирэйэ суох, аллаах ити быһыыҥ иһин эйигин моһуораҕын көннөрөө ини, аҕаҥ кэриэтэ саастаах киһибин, онтон эн, санаабар дьиэ эркиннэрэ эккирэһэргэ оттон өһүөтэ төбөбөр сууллан түһэргэ дылы гыммыттара. Эх, сүрэхтиин-быардыын буорту буолбут содур кыыс баар, ай-ай-ай-ай, дьэ уонна эн мин утуйар хоспор ис ырбаахылаах эрэ кэлэргиттэн кыбыста санаабатыҥ дуу? Ол түгэҥҥэ бэйэбин бэйэм харахпынан көрбүтүм буоллар ини, кустук ханнык өҥүнэн сирэйим уоттуу умайбытын көрбүт киһи баар ини. Луохтуур бэй, Аллаах аатынан да андаҕайыам этэ, мин хантан билиэм баарай, эппиттэрин хотум. Кинилэр баҕар акаарытыйбыт да, ону-маны санаабыт да буоллуннар, оттон эн, төбөбөр тугу баҕарар оҥорон көрүөхпүн сөп этэ, бу эрэ түгэн буолбатах. Билиҥҥи сааспар диэ суобаһа суох кыыс мин ыраас сигилибэр аньыыта-харата суох дууһабар суудайда. Айыым таҥарам туох аатта ыарахан муҥа тэҥэ эбитэй, мин уоспун хаан оҕолуор диэри быһыта сыстаабытым сирдээн тимириэхпин сир кытаанах халлааннаан көтүөхпүн халлаан ыраах этэ. Оннук дөйдү дөйбүтүнэн таалан турбахтаан баран дьэ өйбүн-төйбүн булан эрдэхпинэ элэк оҥосто турбут луохтуурум силигин ситэрэн түннүккэ ойон тиийэн аймаммыт аҕай. Кыысчаан, миэхэ чугаһыы сорунума, куттанабыын, Аллаах баарынан даҕайабын, сибилигин түннүгү аһыам, доҕотторуом, көмөлөһүн, мин бу билиҥҥи сааспар миигин. Мин салгыы истэ сатаабатаҕым уонна аан диэки ыстаммытым, ол эрэн сонно тута төннүбүтүм, тоҕотун бэйэм да билбэппин, бадаҕа сүрэҕим эппитин истибитим. Аҕаа, ытаан тоҕо аҕам барахсан, мин луохтуур моонньугар илистэ түспүтүм. Кини миигин кууһан ылбыта сүүспүттэн уураабыта уонна дууһатын саамай түгэҕиттэн кэлэр куолаһынан эппитэ: «Оҕом кыысчаана, ырыа чыычааҕым, кыысчааным барахсан». Аҕам кэриэтэ күндү киһим уураан ылбытын, долгуйбута бэрдиттэн үтүө санаалаах уостара ибигирии турбуттарын үйэм тухары умнуом суоҕа. Мин бэйэм хоспор төннөн кэлэн баран эмиэ да ытыырым, эмиэ да күлэрим, олус наһаа аймаммытым, айдаарбытым иһин луохтуур бэйэтин хоһуттан истиэнэ нөҥүө тоҥсуйа-тоҥсуйа улахан баҕайытык саҥарара. «Кыысчаан, эн дьиэни көҥүлүтээри гынныҥ дии. Туох алдьархай айдаанай? Кырдьаҕас түөһээҥки эдэр ойоҕун бөлүүнү быһа сарсыарда буолуор диэри саралата хонно диэн хобу-сиби таһааччы ыалларбыт миигин буруйдуохтара дии. Инньэ диэтэр да луохтуур бэйэтэ эмиэ айдаар да айдаар буолара. Хоһун иһигэр өрө таҥнаран хааман лиһиргиирэ уонна сымыйаны сымыйаны мөҥүттүбүтэ буолара иһиллэрэ. Айыым таҥарам мин ааппын-суолбун харыстаа, аныгы кубулҕат кыргыттартан быыһаа, абыраа. Бу түүн устата луохтуур биһикки кини бэйэтин хоһугар мин бэйэм хоспор кырата уончата уһугуннахпыт буолуо. Биһиги истиэнэни охсуолуурбут, бөтүүк буолан хаһыытыырбыт, иһиирэрбит, оннооҕор баҕа буолан баҕырҕаһарбыт. Дьэ, мин эргэ тахсыбытым туһунан ити курдук кэпсээннээхпин. Луохтуурум барахсан олус ыраас, сырдык санаалаах киһи буолан бэйэтинэн охсон биһиги кэргэннии буолубут дьиҥнээх буолбатаҕын миэхэ сэрэтэ да сатаабатах. Айыым таҥарам киниэхэ оҕолоотоххо мин тыал курдук тэлээрбэ, үчүгэйимсик кыыс эрэйдээх эбиппин. Кини биһикки туох да хара мэҥэ суох доҕордоһуубутугар кини эр киһи буоларын таһыччы умнан, оттон мин кыыс-дьахтар буоларбын кэм да саныы сылдьыбыт эбиппин эбиппит. Эр дьон үксүлэрэ кэтэх, кыыбаҕа санаалаахтар, ону мөккүһэ да сатыыр наадата суох. Ол эрэн тарбахха баттанар аҕыйах да буоллаллар, ыраас санаалаах, көнө сүрүннээх, сырдык дууһалаах, аһынар сүрэхтээх эр дьон бааллар. Оттон дьахталларга итинник ыраас, сырдык буолууну ончу булуоххут суоҕа. Онус Ферида сынньаныахтааҕар буолуох бэҕэһээҥҥи күнүнээҕэр өссө ордук сылайан-элэйэн быстан-ойдон уһуктан кэлэригэр хайа саах күнүс 12 чаас буолбут этэ. Күн үөһэ күөрэйбитэ быданнаабыт, кини уруогар хойутаабыт үөрэнээччи оҕо курдук куттанан уолуйан кырабааттан биирдэ чиккэс гына ойон турбута. «Эдьиий, дьэ маладьыас киһигин дии, бүгүн барыахтаах этим дии, тоҕо миигин уһууннарбатыҥ?» Мүжгэн мэлдьи буоларын курдук холкутук хоруйдаабыта. «Мин хас да Төгүл киирэ сылдьыбытым да эн утуйа сытар этиҥ. Сирэйиҥ наһаа сылайбыт көрүҥнээҕэ, ол иһин хайдах да санаам буолан уһугуннара санаабата, сатаабатаҕым. Куттаныма, эн саныырыҥ курдук оннук айылаах хойутаабыт буолбатаххын. Хайа уонна бүгүн борохуот кэлэрэ кэлбэтэ биллибэт, муораҕа тыал-куус бөҕө. Мин хайаан да бардахпына сатанар. Аҕабын бириистэҥҥэ баран тугун ханныгын билэн кэлбэккин ээ диэн ыыппытым. Кини бэлэм буолаарыҥ дии диириҥ диэбитэ өскөтүн борохуот тиийэн кэллэҕинэ чэпчэки тэлиэгэлээх көлөнү ыытыах буолбута эбэтэр бэйэтэ тиийэн кэлэн эйигин илдьэ барыахтаах Фериде барар күнүн олох атыннык хараҕар оҥорон көрөрө Мюжган кыралары кытта бодьуустаһара иккис саҥа мэлдьи буоларын курдук икки саҥас мэлдьи буоларын курдук кэпсэтэ-кэпсэтэ күлсэ-күлсэ таах олороллоро. Кэмараан олох да көстүбэт ханна эрэ тэбинэн хаалбыт быһыылааҕа. Фериде санаарҕаан хаалбыта. Кини бараары сылдьарын билэ-билэ ким да киниэхэ кыһаммат курдугун. курдугуттан хомойо санаабыта. Мюжган аргыый аҕай эппитэ: «Ферида, мин эйиэхэ кыратык да буоллар өҥөлөспүтүм, эйигин ордук хоһу долгуппатын диэн Кемраны дьиэттэн атын сиргэ утаарбытым. Көрдөһүүбүн төһө да ыараханнык ылыннар мин этиибэр сөбүлэспитэ. Ол аата кини уонна кэлбэт дуо? Баҕар эйигинниин бырастыылаһаары бириистэҥҥэ киирэ сылдьыаҕа. Эн биллэн турар мин өҥөлөспүппүн сөбүлээтиҥ дии, ини?» Фрида санаарҕаан хаалан харахтара сонуурбут этилэр, оттон уоһа бигирии сылдьара, чэчэгэйэ тэстиэх айылаах ону аһараары тарбахтарын ыбылы тутара. «Ээ, сөп-сөп махтанабын, олус бэркэ гыммыккын». Фрида түбэһиэх махтал тылларын эппитэ кини сүрэҕэр сөҥөрдөн илдьэ сылдьыбыт оҕо сааһын тапталлаах доҕоро эргиллибэттик дьиҥнээхтик өлбүтүн курдук ылыммыта уонна хаһан да кинилиин эйэлэспэт буолбут буоллаҕым дии санаабыта. Дьиэлээхтэр эбиэт буолуон эрэ аҕай иннинэ ыаллыы олорор олохтоох салалта председателиттэн ыҥырыы сурук туппуттара. Тойон киһи дьиэ кэргэнэ куоракка аны сайыҥҥа диэри кыстыы төннөрүнэн сибээстээн уонна Фрида дьонугар-сэргэтигэр эргиллибит үөрүүтүн үллэстэ дьоро күн тэрийэригэр ыҥырбыт, ону баара Чалыкушу кыккыраччы аккаастаабыта. Хайдах да сатаммыт, субу сотору миигин сылгылыы кэлиэхтээхтэр дии. Кыыс туох да иһин буолунар санаата суох быһыылааҕа. Саҥастара иккиэн киксибит курдук кинини уоскута сатаабыта. Фрида, хайдах да аккаастанарбыт сатаммыт, саата бэрт буолуо. Баара-суоҕа 5 мүнүүтэнэн хааман тиийиллэр сир. Тугу улаханы тэринэ сатаатаҥый? Чаршавкын саба быраҕан бүттэҕэ ол дии. Дьоно туох буоллулар? Инники өттүгэр саҥастара киниэхэ куоталаспыт курдук ийэлии сыһыаннаһар, кыһанар-мүһэнэр буоллахтарына билигин ыалдьыбыт куосканы хайдах туох буолла диэн долгуйартан ордуга суох сыһыаннаһар курдуктар. Феридэ хомойбута бэрдиттэн кинилэри көрүмээри түҥнэри хайыһан кэбиспитэ уонна чэ сөп буоллун даҕаны диэбитэ. Күнүс үс чаас чугаһаан эрэрэ. Феридэ күн уота быһа сиэн уоттуйан эрэр бүлүүс таҥаһынан бүрүллүбүт чарапчы анныгар турара уонна суолу кыҥастаһара. Кини эмискэччи саҥаллайбыта. Мүжган чэпчэки тэлигэлээх көлө кэлэн иһэрин көрөбүн, бадаҕа миигин сылгылыы кэлэн иһэр быһыылаах. Оруобуна ол кэмҥэ ыраах биэрэк үрдүнээҕи мастар быыстарынан кыһарыйан кыҥастастахха, борохуот устан иһэрэ көстүбүтэ. Сүрэх түөс иһиттэн көҥү көтөн тахсыах айылаах сүр күүскэ тэбиэлээбитэ. Иһэр, иһэр, Ферида хаһытаабыта. Түптэ түрүлүөнү өрө оргуйа түспүтэ, дьиэ үлэһиттэр кыргыттара хотуттарын санныларыгар иилинэр таҥастарын аҕала охсон биэрээри өрө таҥнары сүүрэкэлэспиттэрэ. Ферида саҥастарыгар «Чэ мин таска урут тахса туруум, эһиги кэлиэххит буоллаҕа дии» диэбитэ. Кини Мүжганныын саадынан биэрэккэ быһа тахсар суолунан барар курдук ойбуттара эрээри, тахсар аан аттыгар ас астааччы үлэһит дьахтардарын кытары уун-утары кэтиллэ түспүттэрэ. Дьахтар Феридаҕа туһаайан Баарыһынай мин эйигин сылгылыы сылдьабын, тойоттор кэлбиттэрэ эһигини кэллиннэр дэһэллэр диэбитэ. Борохуот кэллэ хайаан да кэллиннэр диэбиттэрэ. Азизбей уонна Кемран эдэр дьахталлары иккис этээс көрүдүөрүгэр көрсүбүттэрэ. Дьэ бу икки иирээки кыыс сүүрэккэлэһэ сылдьаллар, аргыый айманыҥ эрэ диэбитэ Азизбей. Онтон Феридэни баһаттан атаҕар диэри таҥнары көрөн түһэрбит уонна сэмэлээбиттии эппитэ. Сэгэриэ мин хайдах-хайдах таҥна сапта сылдьаҕыный, дэлби тириппиккин дии. Борохуот кэллэ. Азизбей мичээрдээбитэ, Феридаҕа чугаһаан кэлэн мэлдьи буоларын курдук сэҥийэтиттэн ылбыта уонна хараҕын уун-утары тонолуппакка көрбүтэ. Борохуот кэлбитэ, ону туох баарый? Кэллин да бардын, эйиэхэ ол туох да сыһыана суох, эн тойон эриҥ бараргын көҥүллээбэт. Ферида соһуйбута бэрдиттэн кэннин диэки чугурус гыммыта уонна өмүттүбүттүү ботугураабыта. Абаҕаа, эн туох диэтиҥ? Азизбей тарбаҕынан Камеран диэки ыйбыта. Кышаныам, ити кини эн эриҥ көҥүллээбэт, мин туох да сыһыаным суох. Феридэ хатын баҕайытык кыланан ылаат сирэйин саба туттубута. Кини охтуох курдук талбааран эрдэҕинэ ким эрэ илиитэ кинини икки тоҥолоҕуттан харбаан ылбыта, кыыс хараҕын аһаат Кемраны көрө биэрбитэ. Азизбей үөрэ-көтө күлбүтэ. Дьэ, кэмниэ кэнэҕэс биһи чалыкушубут килиэккэҕэ хаайтарар курдук түбэстэ эбээт. Феридэ сирэйин саба тутта сатаабыта да Кэмеран кытаҕас курдук кэлиититтэн кыайан төлөрүйбэтэҕэ. Кини босхолоно сатаан мөхсө сатаабыта ол быыһыгар эмиэ да сирэйин саһыара сатаан төбөтүн булкуй да булкуй буолбута эрээри, хайдах да гыммытын иһин эдэр киһи түөһүгэр санныгар анньылла турара. Азизбей күллэ күлбүтүнэн сылдьан салгыы саҥарбыта. Чалыкушу аймах бэйэ чугас дьонун киксэн баран эйигин угаайыга түбэһиннэрдилэр. Таҥнарыахсыт Мүжгэн эн кистэлэҥҥин кэпсээн биэрбитэ. Аллаах бу дойдуттан букатыннаахтык арахсыбыт Хайруллаах бэйэ сырдык аатын былаҕастабыы гыныахтын. Кини эн күннүккүн Кэмераҥҥа ыыппыт этэ. Мин ол тэтэрээти ыламмын Кадига итэҕэл судьуйата бара сырыттым. Киниэхэ сыһыаннаах хас да сирэйи көрдөрдүм. Биһиги дьолбутугар Кадий өйдөөх-төйдөөх киһи буолан биэрдэ. Туох да торгуйа суох эн Кэмеранныын кэргэннии буолар дуогабаргыт. тын бигэргэттэ, эһигини кэргэннии буолар гына холботолоото. Өйдөөтүҥ дуо, Чалыкушу? Мантан ыла бу эдэр киһи эн сокуоннай эриҥ буолар уонна мин саныахпар кини бу күнтэн ыла эйигин хаһан да соҕотохтуу хаалларыа суоҕа. Фериде кыбыстан кытаран хаалбыта, мэктиэтигэр халлаан өҥүн курдук өҥнөөх харахтара кытта кыыһан, кытархай өҥнөммүттэрэ. «Чалыкушу, хаппырыыстаама, эн дьолломмуккун биһиги көрөбүт дии. Чэрэ, мин кэннибиттэн абаҕам барахсан бэркэ да гыммыккын, мин маннык буолуоҕун ыралана саныыр этим» диэн хатылаам. Азизбей хара күүһүнэн кэриэтэ Феридаҕа ити эппит тылларын хатылаппыта. Ол кэнниттэн хос аанын тэлэччи аспыта уонна мичээрдии-мичээрдии өрөгөйдөөхтүк саҥаллайбыта. Мин шариат шариат мусульманнар сүрүн итэҕэллэрэ. Аатыттан боломуочуйалыыр толору бырааптаахпын. Чалыкушу сирэй аатыттан «Эй, алҕас бырастыы гыныҥ, Ферида ханым сирэй бэйэтин аатыттан Кемран Бейдин кэргэннии буоларга сөбүлэһэрин иһитиннэрэбин. Мэлииппэни ааҕыҥ эрэ, оттон мин Амин диэн бигэргэтиэм. Кини Ферида диэки хайыспыт уонна ситири эппитэ: «Чалыкушу, туох эмэ диэн этэрдээххин дуо? Эх, баракаастаах да кыыскын баара-суоҕа быһах угун саҕа эрээри хас эмэ сыл устата биһигини барыбытын эрэйдээтиҥ дии. Хайа, туох дии саныыгын? Дьэ бу сырыыга баҕас эйигин эрбэҕим үрдүгэр сэттэтэ эргиттим эбээт ээ. Саад диэкиттэн оҕолор айманан кэлэн иһэллэрэ биллибитэ. Билигин уһун синньигэс эҕэрдэлэр илии уурааһыннара саҕаланыахтара. Ити сиэри-туому тутуһууну киэһэ салгыы ыытыахпыт. Мин тус бэйэбинэн ким да хаһан да көрбөтөх сыбаайба остуолун тэрийиэм. Хайа уолчааным, хамсаан иһий, биһиги ньалларҕаһарбытыттан туох туһа кэлээхтиэ буоллаҕай? Мин саныахпар эһиги бэйэ-бэйэҕитин тигэр этэргит-тыынаргыт элбэх буолуохтаах. Харааны көрөҕүн буолбат дуо? Ити көстөр синньигэс кирилиэс устун кэргэҥҥин ханна баҕарбыт сиригэр сиргэр ырыых-ыраах илдьэ элэстэнэ тур. Онтон быһа холоон баччаҕа буолуо дии санааҥҥыт кэлээриҥ. Азизбей сүр өрөгөйдөөхтүк санаатын ситэриппитэ. Кемран Феридэни илиититтэн туппутунан кирилиэс диэки дэллэритэн эрдэҕинэ кинилэргэ Межган ойон кэлбитэ, дьүөгэлиилэр ытамньыйан ыла-ыла сылласпыттара уураспыттара. Азизбей иэдэстэрин устун хараҕын уута тохтоло суох тохторун кистии сатаан, тыастаах баайдык сыыҥтаабыта хаахтаабыта уонна дьиҥнээх араатар киһи курдук аҥаар илиитин өрө көтөҕөн күөрэҥнэтэ-күөрэҥнэтэ дорҕоонноохтук эппитэ. «Эй, Чалыкушу, мин черешня отоммун кистии саба таһар кыыс, эн өскөтүн атыттары уорарга үөрэттэххинэ моһуораҕын көннөрөрүм буолуо. Чэрэ, отоммун аҕал эрэ аахсар кэммит тиийэн кэллэ эбээт». Азизбей Кемран ыһыктар санаата суох кэм даҕаны тута сылдьар Феридээтин түүрэ харбаан ылан үөһэ күөрэччи өрө көтөхпүтэ, онтон кууһан туран күүскэ уураабыта уонна эдэр киһиэхэ эмиэ куустара иннин диэки үтүрүйбүтэ. Бу түүн эйигин муора дохсун бурҕата кэтэспитэ. Биһиги ол бурҕаттан эйигин быыһаатыбыт. Ол эрэн бу түүн эйигин уот кугас буурҕа кэтэһэр. Мин саныахпар ол буурҕа ордук ынырык буолуохтаах. Чалыкушу эйиэхэ Аллаах көмөлөһүөхтүн. Эдэр дьон кыараҕас кирилиэс устун аллараа диэки элэстэнэ турбуттара. Кинилэр эмискэччи кынаттаммыт курдуктара. Кемран Феридэни тууйан кэбиһээри гыммыт киһи курдук тыына-быара хаайтарыар диэри ыбылы кууспут тарбахтарын лаһыгырыар диэри ыга туппут этэ. Фериде сүүрэн тэлээрэн иһэн былаачыйатын тэллэҕиттэн кирилиэс өйөнөрүттэн иҥнибитэ. Кини ыарахан-ыараханнык тыына-тыына кыл түгэнэ тохтоон ылбыта. Эдэр кыыс таҥаһын иҥнибит сириттэн араара сатаабыта. Ол кэмҥэ Кемран бэрт долгуйбут куолаһынан эппитэ. Фериде, эн миэнэ буоларгын хайдах да итэҕэйиэ суох курдукпун. Сүрэҕим кырдьык диэн итэҕэйэрин туһугар мин илиилэрим эн этиҥ-сииниҥ төһө ыараханын билиэх тустаахтар. Уонна оҕону көтөҕөн ылар курдук кыыһы көтөҕөн ылбыта. Чалыкушу тыына хаайтарара, титириирэ, төлө туттара сатыыра, чаршаабын анныттан баттаҕын сүүмэхтэрэ бураллан тахсыбыттара. Кемран тапталлааҕын баттаҕа сирэйинэн сыстыбыта, эдэр кыыс этэ-сиинэ чугаһыттан хаана-сиинэ оонньообута, күүһүгэр күүс эбиллибитэ. Кемран кыыһы көтөхпүтүттэн аллараа диэки элэстэммитэ, чалыкушу таалан хаалбыта аллараа көҥүс диэки ыстанан кэбиспит киһи курдук салгына тиийбэтэ. Кини эмиэ да күлэрэ, эмиэ да тыыра. Таас олбуора ааныгар чугаһаан иһэн Ферида көрдөспүтэ: «Кемран, миигин көрүүй, маннык таҥастаах-саптаах сылдьан уулуссаҕа көстөрүм сөп буолуо дуо? Баара-суоҕа биир мүнүүтэ иһигэр бэйэм хоспор сүүрэн тахса сылдьыым, таҥаспын уларыттыам уонна сонно тута кэлиэм. Эдэр киһи кыыһы илиититтэн тутан туран күлэ-күлэ эппитэ: «Сэгэриэм, эн көрдөһүүҥ хайдах да туолар кыаҕа суох. Маннык түгэн үйэҥ устата олоххор биирдэ эрэ буолар буолуохтаах. Эн мин илиибэр түбэспитиҥ кэннэ төлө тутар санаам суох. Хайа муҥун кэмниэ кэнэҕэс Фрида утарса сатыыр күүһэ-уоҕа намыраабыт курдуга. Кини сирэйин Кэмран түөһүгэр кистээбитэ уонна саата кыбыста саныы-саныы бэркэ курутуйан туран дьиҥ ис сүрэҕиттэн билиммитэ. Ол саҕана атах балай барбытым кэмсиммэтэҕэ буолуо дии саныыгын доо? Кэмран кини сирэйин көрбөт этэ. Ол эрэн тапталлааҕын иэдэстэрин уонна уоһун имэрийэр тарбахтарын харах иитэ Харах итии уута хаарыйарын билбитэ. Эдэр дьон суол устун куустуспутунан баран иһэллэрэ. Ол иһэн иннилэригэр икки балыксыт утары кэлэн иһэллэрин көрөн бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи хаамсыбыттара. Кинилэр кэпсэппэттэрин кэриэтэ кэккэлэһэ хаамсан иһэр да хайдахтаах дьолуй, эдэр эт-сиин чугаһыттан холуочуйбут курдуктара. Кэмеран Феридээни уон сыл анараа өттүгэр бу бинигирээт үүммүт сирин ортотунан тыргыллар суолга көрбүтэ. Эн Ферида, сэрэйдэххэ бу миэстэни өйдөөбөтүҥ буолуо ээ. Кыыс ыллык суол ырыых-ыраах тиийэн көстүбэт буолан хаалар сирин диэки көрөн турбута уонна мичээрдээбитэ. Ол аата эн умна иликкин дуо? Кэмран ыйыталаһан билэ сатаабыта. Ферида иһиллэр-иһиллибэттик өрө тыынан кэбиспитэ уонна ыра санаатын санаан мичээрдии-мичээрдии Кэмеран сирэйин кыҥастаспыта. Ама ол кэмҥэ хайдахтаах курдук күүскэ үөрбүппүн хайаан умнуохпун сөбүй? Кэмран кыыһы түҥнэри хайыһан кэбиһиэ диэн сэрэхэдийэ санаан сэҥийэтиттэн тутан ылбыта, кини тапталлааҕын харахтарын хайаан да уун-утары көрдөҕүнэ сатанар курдуга. Эдэр киһи бытааннык уонна чуумпук чуумпутук саҥаран саҕалаабыта. Күндү Феридээм, биһиги бары мучумааннарбыт бу мантан саҕаламмыттара. Эн харахтан араас үчүгэйи да, мөкүнү да көрдөхтөрө, бэйэҥ эрэй-муҥ бөҕөтүн биллэҕиҥ аҕай. Онон миигин бэркэ өйдүүр буолуохтааххын. Мин эйигин аан бастаан Таптыы саныыр кэммэр эн өйгүн-санааҕын тутуоҥ ыраах ис-искиттэн дьээбэҕэ-хообоҕо тиллэр, тыал курдук тэлээрбэ, мэник-мэник, мэник-тэник кыыс курдугуҥ. Эн кыратык да уоскуйа түспэт таба туттарыгаһа суох ырыа чыычаах этиҥ. Мин эйигин олус күүскэ таптаабытым. Хас сарсыарда аайы уһуктаат да эйигин таптыырым күүһүрдэр күүһүрэн иһэрин бэйэм бэйэбэр билинэрим. Мин ол иэйиибиттэн саата саныырым уонна өссө куттанарым. Арыт ардыгар эн мин диэки бэрт дьиктитик көрөрүҥ, эмиэ оннук дьиибэтик тыллаһарыҥ. Оччоҕо мин хайдах да буолуохпун билбэт буолуохпар диэри ыксыырым. Ол эрэн эн санааҥ-онооҥ түргэн баҕайытык уларыйар-тэлэрийэр буолара. Ардыгар эн оҕолуу күлэ-үөрэ сылдьар эбэтэр үөннээх-күрдьэҕэлээх харахтаргар урут көстөн ааспатах кымнар сырдырҕа сардырҕаһаллара. Ити кыыс оҕо нарын уонна уйан сүрэҕэ уһуктан эрэрэ, кыл түгэнэ уонна барыта көстө сүтэрэ. Мин суох-суох сатаммат, ити оҕо миигин өйдүө суоҕа, олохпун алдьатыаҕа диэн бэйэм бэйэбэр этэрим. Ол саҕана эн маннык эрэллээх уонна уйан сүрэхтээх буолуоххун, олоххун да толук уурарга бэлэмҥин, олус күүскэ таптыаххын хантан билиэм баарай. Сэрэйдэххэ эн долгуйарыҥ бэрдиттэн сирэйиҥ кубарыйарын Үчүгэйкээн уоһун ибигириирин биллэримээри, ол туруккун миэхэ көрдөрүмээри куотан хааларгын мин сыыһа өйдүүр эбиппин. Чыычаах курдук хаһан баҕарар элэс гынан хаалар кыахтаах, чэпчэки эрэлэ суох дии саныырым уонна ол санаабыттан санааргыырым. Фридэ, билигин миэхэ эт эрэ, Чалыкушу быыкаайык сүрэҕэр бу курдук сүҥкэннээхэй дириҥ иэйии, тулахадыйбат эрэл санаа хайдах батан сылдьыбытай? Кэмран чочумча хам баран ылбыта. Нарын-намчы тириилээх чэчэгэйигэр көлөһүн бычыгыраан тахсыбыта. Кини төбөтүн умса нөрүппүтэ уонна өссө чуҥкутук кэпсии олорбута. Фридэ, мин муҥнаныым, таҥнаныым итинтэн эрэ бүппэт этэ. Мин эйигин оннооҕор күлүкпэр кытта күнүүлүүрүм. Биирдэ санаан көрдөххө, үрүҥ күн анныгар хаһан да өлбөөдүйбэт, хаһан да мөлтөөбөт, ахсаабат, хаһан да кырдьыбат иэйии диэн суох буолуохтаах диэн толкуйдуур этим. Мин арай кэлин Феридэни бу билиҥҥим курдук күүскэ таптаабат буоллум, минньигэс алыптаах иэйим умуллан хааллын, дьэ оччоҕо хайдах туох буолуох муҥмунуй дии саныырым. Умайан күүдэпчилэнэ турар кутаа уоту уунан саба ыһалларын эбэтэр кутаа маһа ото умайан бүтэн хааларын курдук буолуо диэн куттанаммын, эн мөссүөҥҥүн сүрэхпиттэн төһө кыайарбынан үүрэ үтүрүйэ үтүрүйэ сатыырым. Феридэ хайаларга биир от үүнэр, хомойуох иһин аатын өйдөөбөппүн, өскөтүн ол от сытын тохтоло суох сыттаатахха киһи тугу да билбэт буолан хаалар. Дьэ оччоҕо миигинньик курдук киһи быстах санааҕа ылларан саҥалыы алыптаах сыты-сымары билэр, баҕа санааҕа бас бэринэн атын сибэккини, атын сытыыча баҕар араҕас сибэкки да сыта буоллун, көрдөөбүтүнэн барар. Ол дьикти оту бэйэтин. Аптаах сыта-сымара өлөрөр, кинини дьон турута тыыталлар уонна илиилэринэн мэһийэ-мэһийэ быраҕан иһэллэр. Феридэ элбэх эрэйи-муҥу көрсөн эн харахтарыҥ маннык түгэҕэ көстүбэт дириҥ буолбуттара буолуо. Оттон үгүс турута тыыта-тыыта өллүн диэн төһөнөн кичэйэн мэһийэллэр да, соччонон сыта-сымара өссө күүскэ дыргыйа тарҕанар сибэккини санатар. Эн миигин бэркэ өйдүүгүн буолбат дуо? Ылбычча киһи өйдүү охсубат долоҕойугар тохтоппот тылбын-өспүн истэ-истэ, эн харахтарын уруккун курдук күлүү-элэк гыммыттыы күлбэттэр, хаадьылаабыттыы одуулаабаттар. Ферида утуктаан быстарбыт оҕо курдук хараҕын симэн кэбиспитэ. Кини кыламаннарыгар дьэҥкир харах уута кылабаччыйара. Бу кэнники утуу-субуу буолбут олоҕун көһөтүллүбэтэх түгэннэриттэн илдьи ыһылайан атаҕа да уйбат курдук буолбута. Кэмеран өйүү туппата буоллар охтуох буолуо эбит. Кини түһүү сытар киһи курдук уостарын барбах хамсатан сибигинэйбитэ. Көрбөккүн доо, чалыкуушу букатыннаахтык өллө. Кэмеран Фериданы өссө күүскэ ыга кууспутун уонна иһиллэр-иһиллибэттик эппитэ. Ити туох да куттала суох, чалыкуушуга анаабыт итии тапталбын аны атыҥҥа утары уунабын. Кини Гүлбишекер диэн ааттаах. Кэмран бу аҕай иннинэ кыыс сэниэтэ суох нукаай булан хаалбыт этэ-сиинэ тиллэн, тыҥыы түспүтүн тута билбитэ. Кэмран эйигиттэн көрдөһөбүн инньэ диэмэ. Феридэ төбөтө уруккутун курдук эдэр киһи түөһүгэр сытара, кини кыратык төбөтүн хантаппытын уонна Кэмран диэки көрбүтэ. Кыыс быстах-быстах тыынарыттан моонньун этэ дьигиҥниирэ, көҕөрөн көстөр тымырдара титирэһэ тэбэллэрэ, иэдэстэрэ уоттуу умайаллара, оттон хараҕа кылабачыгас кыымнарынан ыһыахтанара. Оттон Кэмран өсөһөн туран нарыннык намчытык эппитин этэ турбута: «Гүлбишекер, мин Гүлбишекерим, миэн эрэ» Феридэ бары этэ-сиинэ титирэстии-титирэстии атахтарын төбөтүгэр турбута, эдэр киһини санныттан кууспута, туох баар хаана уоһугар ыгыллан мустубут курдук буолбута, кыыс үөһээ диэки таласпыта. Феридэ тапталлааҕа кууһан турарыттан босхолоноот олус утатан, иэдэйэ сылдьыбыт чыычаах ыраас уулаах дьүүктэттэн утаҕа ханыар диэри уулаабытын курдук сирэйдиин-харахтыын туттардыын-хаптардыын чыҥха атын буола түспүтэ. Хайдах эрэ уһуннук утуйа сытан баран саҥа уһуктан, олоҕу атын хараҕынан көрөр киһи курдук дьикти сэргэх туруктаммыта. Кини омуннаахтык илгистэн дьигиһийэн ылара, Кэмран хараҕын уун-утары көрүмээри түҥнэри хайыһара уонна оҕо курдук кыбыстан «Оо, айыым таҥарам, сааттахпын, кыбыһыннахпын, ити эн буруйдааххын, чахчы этэбин, эн буруйдааххын» диэмэхтиирэ. Уоллаах кыыс аттыларыгар чалыкуушу чыычаах ыллаан дьырылатара.